Velkomin í úrval vikunnar sem við köllum, þar sem við tökum fyrir ýmis viðtöl sem hafa verið send út í vikunni og röðum svona upp með öðrum hætti. Það margt sem í boði í dag, pólitík og mannfélagið og sálinn og samfélagið. Við ætlum að byrja hérna á spjalli sem að María Lilja Ingveldar Þrastardóttir Kemp tók við þær Guðrúnu Margréti Guðmundsdóttur sem mannfræðingur sem hefur, að ég held, búið í Líbanon og Magneu Marinósdóttur sem hefur starfað meðal annars á Gaza, hún alþjóða stjórnmálafræðingur. María Lilja kemur hérna inn til þess að fjalla og verður hérna að fjalla Gaza með svona innslög hérna sem við köllum Radio Gaza og hún byrjar með þessum hætti. Oddný Refsdóttir hérna hjá mér. Fylgdistu með þessu viðtali? Já, mér skal gaman að heyra að það var ekki beint að takast á en svona einmitt að skiptast á sjónarhornum hérna, Guðrún Margrét sem að sagði okkur svona frá sjónarhorninu innan úr þessum heimi sem var rætt. Það var áhugavert. Við skulum heyra viðtalið við Guðrúnu og Magneu sem að María Lilja tók og eins og ég sagði áðan þá mun María Lilja koma inn með innslög hérna við rauða borðið svona næstu vikum allavega, sem við kallum Radio Gaza. Svo sjá byrjunin á því. Komið þið sæl aftur, hér að rauða borðinu í Radio Gaza. Ég heiti María Lilja og hér nýtekin við. Hjá mér eru góði gestir og við ætlum að fara yfir málin Guðrún Margrét Guðmundsdóttir, mannfræðingur og Magnea Marinósdóttir, alþjóða stjórnmálafræðingur. Verið velkomnar. Takk fyrir. Nú, það svo sem að nóg taka. Það sem að við kannski, svona liggur beinast við að nefna það sem hefur verið að gerast núna síðan á þriðjudaginn í Líbanon þegar að það fara það hefst landhernaður, það fara svo 200 skotflaugar á valin skotmörk í Ísrael frá Hezbollah og nú erum við á barmi einhvers konar stórátaka mögulega eða þetta búið, ég veit ekki, ég spyr þig kannski einmitt, maður alltaf að pæli hvar byrja maður, þú veist, hvar byrjar þessi saga, þessi nákvæmlega saga til upprifjunar þá náttúrulega Hezbollah búin til búið til í kringum hernám Ísraela í Líbanon frá 82. Þannig að Hezbollah hefur raunar verið, þeir urðu miklar hetjur þegar þeir ráku út Ísraela kringum 2000 og urðu þannig miklar hetjur í Líbanon. Einhvern veginn tókst þetta. Svo einhvern veginn verður Hezbollah bara svona lögmætt eftir 92 þegar stríðið hættir og friðars akkord þannig einhverjir, ég man ekki hvað heiti, voru svona samkomulag frið var gert og þá allt í einu lendir Hezbollah sem svona meira svona trúarhópur, þeir eru með þetta klassíska svona velferðararm, herinn og stjórnmálaaflið og allt í einu varð Hezbollah að raunverulegu stjórnmálaaflið þarna 92. Svoleiðis að þá fara þeir að gera sig mjög gildandi og verða aftur miklar hetjur árið 2006 þegar Ísraela ráðast inn í Líbanon. Við raunum að segja að Ísraela hafa tapað því stríði og svoleiðis að eftir það verða þeir mjög óvinsælir vegna þess að þeir einhvern veginn bökkum aðeins þeirra hugmyndafræði þeir eru miklu meira spenntir fyrir svæðinu sem slíku. Það að hafa svona einhvern veginn íslamskt gott samfélag í staðinn fyrir að vera eitthvað að pæla í einhverju leiðinda pólitík. Þið vitið, það ekki þeirra löngun, einhvern veginn þeir lenda þar meira. Og svoleiðis að það sem gerist þarna 2011 að þeir
drífa sig í stríðið að miklum ákafa til hliðar við Assad og félaga í Sýrlandi, þannig að þá einhvern veginn verður einhvern veginn svona tilfinninga fólks gagnvart þeim sem hið sterka afl gegn Ísrael óvininum, það breytist og verða hérna rosalega svona brútal þar sem þeir vinna með stjórnvöldum Sýrlands gegn sínu fólki og svo veitum við það auðvitað flæktist það mjög mikið, það komu utan að komandi hópar, alls konar islamista hóparnir, Bandaríkjamenn voru að senda sína proxies, Gulflöndi voru að sína ok, svo þetta er marglaga en ok, svo en saga Hizbollah náttúrulega er samofin sögu Ísraels algjörlega, fullkomlega og væri aldrei til án Ísraels en sko, ok, ég þurfti að koma þennan bakgrunn vegna þess að nú erum við komin af 8. október í fyrra og fyrir tæpa ári síðan að þá hafi Hizbollah verið með hernað með Palestínuarbum, bara opinberan hernað, tilkynntu það strax, við ætlum að verja okkar okkar suður landsvæði á móti norður Ísrael og síðan þá hafa þeir verið í raun og veru að bomba á hverjum einasta degi skotmörk þann með þeim afleiðingum að 60.000 Ísraelar hafa neyðst til að flytja frá svæðinu og það er náttúrulega svona pretext eða þú veist svona ástæðan fyrir akkur Ísrael telur sig hafa rétt til þess að fara einn vegna þess í raun og veru má segja að Hizbollah blandaði sér strax í það stríð sem við köllum ekki stríð vegna þess að þetta er náttúrulega bara slátranir, þjóðamorð skilur við, en samt sem áður svoleiðis að það er svona og fyrir ekki magna ég aldrei smá áfram sko en sko svoleiðis að núna þegar sko þetta byrjar náttúrulega ekki fyrir nokkrum dögum, þetta byrjar raun og verið kannski fyrir 2 vikum þegar símbúðarnir springa allir og þá er maður bara wow, ok, þetta hlýtur að vera skipulagt fyrir löngu síðan, þetta er mjög undarlegt og þarna sko segja arabavini mínir bara já, sjáu þið Ísrael er skítsami fólk. Já, ég menn þetta virðist hafa verið skipulagt sko með alveg allavega árs og þetta er beint af fólki. Þetta er beint af fólki þetta eru bara skilgreiningin á hryðjuverkum akkurat og við Vesturlandabúa getum verið að segja já, nei, þetta eru símbór Hizbollah-liða en Hizbollah eru í ríkisstjórninni, þeir eru á spítalum þar Hizbollah spítalar og þar fyrir utan eru þeir með símbóðana sína heima hjá sér akkurat, og eru með börnin sín í bílnum þannig að dóu börn í þessu tilræði þetta er bara svona einhvern veginn svona fólk lýsir sem verið mér bara svona pínu heimsendatilfinning vegna þess að þú veist ekki hvað er að gerast þú veist ekki hvar springur. Þannig að þetta er svona dæmigert Ísrael með sína svona þessar miklu hörku sem er einhvern veginn fer yfir öll mörk hjá manni. En allavega, þar náðu þeir að drepa náttúrulega og veikja Hizbollah. Það er ekki þetta að líta fram hjá því. Og og eftir það er náttúrulega Nasrallah, Hassan Nasrallah, hann er náttúrulega bara tekin af lífi í bækistöðum Hizbollah í Dahia sem er suðupartur Beirút og ég er einhvern veginn bara búin að vera að spyrja vini mína hvernig ósköpunum maður sem er búin að vera í felum svo Yasser Arafat, hann er bara það verður engin nokkuð til að vita hvað hann er akkur í fjandanum er hann í bækistöðunum og er drepinn þar, já ok, það er svona og við sem fylgjast með Arabaheiminum erum mjög höllundir alls konar samsæriskenningar og auðvitað en einhvern veginn, já sem eru oft sannar svoleiðis að þá er hann einhvern veginn tekin að lífi og þú veist, maður er bara ok, þú veist, þetta eru þetta búið að veikja Hizbollah heil mikið og svo náttúrulega nýta þér tækifærið að koma inn og Magnea þú mátt Já Svona hvernig þetta hefur hver áhrifin eru þá við höldum áfram í Íran og allt það kannski svona í samhengi svona alþjóðastjórnmálana hver er tilgangur Ísraela með þessum landhernaði akkurat núna? Nei, sko ég er náttúrulega í raun og veru að þá
það náttúrulega ríki Ísrael sem hvað óútreiknanlegast, finnst mér, á þessu svæði. Og það eru þeir sem nota alltaf ákveðna taktík til þess að senda skilaboð. Þeir eru í raun og veru ekki að treysta því að ná neinu samkomulagi eðlileg stjórnmálasamskipti þó það sé búið að gera einhverja samninga. Þannig að það eitthvað gert á þeirra hlut. Þeir svara, þú veist, með margfalt sterkar hætti tilbaka og til þess að skapa einhvern fælingamátt. Hins vegar að það sem að þeir eru náttúrulega og líka það að þeir eins og með Hamas að veist, það engin friðarvilji hjá þessu ríki. Það er þannig með þegar PLO, Frelsissamtök Palestínu voru stofnuð af Yasser Arafat, að þá var að þeirra stefnuskrá að Ísrael ætti sér ekki tilvistarrétt og þeir ætli að berjast gegn Ísrael með vopnum. Þeir breyta svo stefnu sinni 87 og ná þessum friðarsamningi 93. En hins vegar að þá hafa þeir breyttu stefnu. Hamas kemur síðan til sögunnar 87 og það eru auðvitað ákveðna ástæði fyrir því og það má alveg halda því fram að það hafi verið slæmt að þeir skildu ekki vera tilbúnir að styðja þessa friðarsamninga. En það var svo sem ekki heldur Ísraela, þeir létu ekki af byggingu landtöku byggða. Þannig að það var grafið undan forsendu friðar á báða vegu. En hins vegar að þá hefur það gerst tvisvar, minnskosti, að Hamas hefur verið tilbúið til þess að hverfa af gera tilslaganir, viðurkenna Ísraelsríki og bara að semja það að það veri stofnað palestínskt ríki og Ísraelsríki sé þar við hlið. Það hefur hins vegar aldrei verið tekið mark á því. Það hefur aldrei verið gert í stað þess að þá náttúrulega fara þeir í þetta að uppræta Hamas í eitt skipti fyrir öll og þeir að gera nákvæmlega sama núna, þú veist, hvetja fólk til þess að flýja í burtu, þeir ætla að uppræta Hezbollah og svo eru þeir náttúrulega með Íran sem þarna á bakvið og þeir eru líka, Íran hefur held ég, samkvæmt því sem ég lesi mig til og líka bara það sem maður hugsar, ef þú ert skynsamlegt ríki, þeir hafa engan áhuga á átökum við Ísrael. Þeir eru náttúrulega að svara fyrir sig og það var náttúrulega komið gagnrýni á það. Það var ekkert að gerast eftir að Ismail Haniyeh var drepinn, þú veist, í Teheran og eftir að þeir drápu Nasraf og þeir sendu náttúrulega flaugar núna 200 á ákveðin skotmerk og Íranar vita það alveg að þeir eru loftvarnakerfi Ísraels og með stuðningi síðan Bandaríkjanna sem voru skipaðir í Miðjarðarhafinu og Breta og Jordana aðstoð til við það að það verða ekkert mannfall og utanríkisráðherra Írans sagði þetta var svar við þeim árásum hafa orðið. Við munum ekki senda fleiri sprengjur yfir til Ísraels nema Ísrael ákveði að þeir ætli að hefna fyrir þetta. Vegna þess að þeirra yfirlýsingar eru í raun og veru alltaf á þennan hátt. Þeir eru að svara fyrir sig og líka það. Og maður hefur tekið eftir því líka með Íranina. Þeir hafa verið mjög skýrir með það að þeirra skotmörk eru hernaðarskotmörk. Og þeir fari sérstætt markvisst í sínum hernaði í því sem á að heita hernaður í að svona lama ákveðna innviði, hernaðarlega innviði og skemma í rauninni andstöðu herinn en þeir sérstætt ganga ekki það harkalega fram að það verði mannfall. Nei og þeir náttúrulega hafa líka tilkynnt fyrirfram að þeir séu að fara að senda sprengjur en það sem gerist líka, það kemur gagnrýni frá öðrum Arabalöndum það að þeir séu ekki að styðja við þessar sveitir, Hamas og Hezbollah og bara Palestínu og málstað Palestínu með að gera ekki neitt. Þannig að þeir verða að svara fyrir sig. En svo náttúrulega Íran, þetta síaríki, þetta minnihlutahópur í Mið-Austurlöndum. Það hefur alltaf hefðbundi verið átök og svona tókstreita á milli til dæmis Sádi-Arabíu, svona sunni múslimana og Írak og þeir í raun og veru eins og ég hef lesið
sem aðeins til sko og reyndar mjög áhugaverður sem sagt sérfræðingur í málefnum Írans sem heitir Ori Goldberg og hann gyðingur og Ísraelsbúi og hann kennari í einum svona einkarekna háskólanum í Ísrael og hann það búið útilokan frá fjölmiðlum meira og minna fyrir utan það sem hann rekur bara sjálfur núna en hann út af því að hann fer í viðtal og þeir taka alltaf hann svarar spurningum og svo fara þeir með til ritstjórnarinnar og honum ekki boðið viðtal og út af því að hann með svona óhefbundnar skoðanir á því hvað málið en hann náttúrulega verið að benda á það að Íran í sjálfu sér sko órétt sína stöðu, nákvæmlega eins og Ísrael órétt með sína stöðu. Íran fer í það að finna sér svona bandamenn sem náttúrulega líka, þú veist, síamúslimar eins og Hezbollah, Hamas ekki síamúslimar en það sama. Þeir eru líka styðja andspyrnuna og mótspyrnuna gegn Palestínu þó að hann haldi fram að það sé svona sko undirmarkmið. Á meðan að sko Ísrael að gera nákvæmlega öfugt. Þeir leita ekki eftir sko friðsamlegum lausnum eða samkomlu við sína nágrannaríki nema auðvitað þeir sigruðu bæði Egyptaland og Jórdaníu í stríði og þeir neyddust til að gera friðarsamninga. En aðra þeir reiða sig algjörlega á það að sýna mátt sína megin með notkun hernaðarvalds, svara öllu miklu kröftugri, reyna að skapa fælingamátt og segja hei, ef þú vogaðir að gera eitthvað þá svörum við bara tvöfalt tilbaka, svo reiða sig algjörlega á stuðning Evrópu og Bandaríkjamanna. Þeir eru þarna eins og ríki í ríkinu sem nefnilega svolítið merkilegt sem að valda líka mikil ólgu og það sem óhugulegt í þessu finnst mér og það við erum náttúrulega ekki vön að hugsa Bandaríkin öðris en kannski svona sem eitthvað svona benign state eða svona gott ríki. Já, bara við erum bara bandalagsþjóð. Já, og við erum bandalagsþjóð, en þú veist Bandaríkjamenn rosalega með að við mína reynslu, ég vann eins og í Bandaríkjasendiráðinu og var í námi í Bandaríkinu. Þeir eru rosalega mikið svarthvítan hugsunarhátt og það eins og þessar yfirlýsingar, þú veist annarkvort bandamaður okkur eða andstæðingur, you're either with us or against us. Og og þeirra mantra, sko, það að þeir koma strax með þetta að Biden, að Ísraelar geti sko varið sig gagnvart árásum frá Íran en það þurfa að vera í samræmi við tilefnið, proportional, eins og notað í lögum. Nema hvað að til dæmis Kínverjar, þeir eru að hafa skoðanir á þessu og þeir eru að benda á það að Bandaríkin að í staðan fyrir að leika svona uppbyggilegt ról í þessu, þá séu í raun og veru alltaf að ýta undir ólguna þarna á svæðinu og stigmögnunina með því að vera alltaf með þessa möntru og ég var einmitt að lesa út af því að Íran sem sagði nei, við gerum ekkert meira svo framalega sem Ísrael bara ákveða að hefna sín ekki og eins og þessi, þetta einhver hann yfir Mið-Austurlanda fræðum í Fudan háskóla í Kína og hann sagði, ég ætla að lesa á ensku, við getum bara þýtt þetta, the US has sent the wrong signals to the wrong allies at the wrong time, leading to an escalation of the situation that is out of control and spreading. Therefore, it is likely that multi-point conflict will inevitably erupt next. Og þeir sko, svona, það mjög áhugavert að sjá sko dýnamíkan líka. Ég aðeins að fá þetta heilan sem á milli sko Bandaríkin og Kína sko í Mið-Austurlöndum. Já, mikið rétt. Já, það nú allt undirliggjandi en ég má aðeins taka þráðin frá þeim með ég held maður þurfi nefnilega að fara voðalega varlega í þetta sunni-shia dæmi. Já, ég veit það. Og ekki. Ég var að veitni Ori Goldberg. Ég skil það vel og ég skil að maður hafi tendist til að hugsa þetta og auðvitað þetta satt að mörgu leyti en eins og til dæmis einmitt með Palestínu, sko tengsl Palestínu við Íran, að það bara einfallega vegna þess að Arabarnir hafa yfirgefið málstæðin. Þú veist, þess vegna einhvern veginn hafa þeir þurft að reiða sig að segja sumir, einhvern veginn þeir hafa þurft að reiða sig á Íran vegna þess að Arabarnir hafi bara farið í sæng með óvinnum í raun og veru, restina af Arabalöndunum. En líka sko það sem það svo fróðlegt einmitt sko, að því að Magni svo ógeðslega góð í þessu svona, hvernig við á Vesturlöndum
erum að greina hlutina, Já. en það rosalega gaman að vera arabamegin Já. og skoða einhvern veginn að því það þú veist, jú, og það eru þetta sjónarhort sem að við fáum ekki í gegnum fjölmiðla og okkar eigin stjórnmál og bara sjáum ekki. Bara alls ekki. Þetta er svolítið, okkar heimur er svolítið einhliða. Hann það og einhvern veginn eins og sko Magni var að segja þessi ólíka tragedía, sko, þú veist, þessi tragedía einmitt eins og við vorum að tala um að sko Íran með hernaðarleg skotmörk á meðan Íran og Hizbollah líka, þeir alltaf hernaðarleg skotmörk og arabavinni mínir segja sko sjáðu, þeir sem eru hérna þar megin, sjáðu, þú veist, Ísraelar og Bandaríkin bara bomba og sprengja og halda einhvern veginn þeir geti útrýmt hugmyndum með því, skilurðu, eins og þetta tala alltaf að vera við erum í stríði gegn Hamas, ekki palestinsku þjóðinni, en samt einhvern veginn bara murkar úr fólki lífið, þú veist, skilurðu, þetta meikar enga sens og maður segir auðvitað þetta palestinska þjóðin sem þú ert í og einhvern veginn, þú heyrir á RÚV og öllum svona, þú veist, sjónvarpsstöðum, það má aldrei segja neitt annað. Það er bara Ísrael og Hamas. Sama með Hizbollah. Samt eru þeir farin að sprengja langt út fyrir og líka einhvern veginn svona, þú ætlar að útrýma hópum sem eru með hugmyndafræði. Og hugmyndafræði sem sprettur út frá mikilli kúgun og þörf. Og raunveruleg þörf. Svolítið að fólk hefur alveg hinum megin jafn mikið að pæla í þessum hlutum þar, nema bara það, þetta er svo mikil rosalega alvöru mál og eins og þið sjáið, sko, ég gagnrýni líka arabaleiðtogana, skilur mjög mikið fyrir að vera ekki að styðja Palestínu, ég meina mjög mikið og fólk einhvern veginn að veikum mættir reyna að vera með andóf, en eins og maður átt að sjá í þessum löndum, þegar sko, þú býrð í einræðisríki, þú býrð í Sádi, þú býrð í Alsír, þú veist það sem mismunandi náttúrulega tegundir af stjórnarfari en náttúrulega bara allt rosalega svona mikil kúgunarstjórn. Fólk það hefur ekki, það telur svo ekki geta gert neitt. Það er algjörlega lama gagnvart stjórnvöldum, en samt hefur þetta núna, þessi þjóðamorð í Gaza, olli því að fólk finnur til sín vegna þess að stjórnvöld þor ekki að einhvern veginn að fara tala kannski enn frekar á þá leið að þeir styðji Ísrael og Bandaríkin eins og voru byrjar að þora. Já. Svo þarna erum við með alls konar, þarna erum við komin með alls konar, sko, Sátarnir neita því að fara í þetta sko normalization deal, sem þetta haldi upp í þessum eðlileg samskipti, sem einhvern veginn Sameinuðu furstadæmin gerðu og Marokkó og Súdan. Já, en þeir voru náttúrulega farnir að semja það, þeir bara hættu út af árásinni. Næstu því komnir alla leið. Já, það voru komin sög. En mitt point er það, að það er fólkið sem er að rísa upp, þó þau gerir það ekki. Ég meni, í mjög fáum af þessu löndum má mótmæla. Já, en það var... Það má ekki mótmæla í ekkert rætti, það mátti einu sinni. Einu sinni bara með leyfi. Alsír það bannar, Alsír tala mjög, er eitt af þeim ríkjum sem tala mjög með Palestínu, þú er miklu meira en margar aðrir þjóðir. Jórdanía svona er náttúrulega í algjörum einhverju svona pattstöðu. Ég er bara að segja, þú veist, þetta er í raun og veru ekki undarleg, þú veist, það er einhvern veginn öll þessi lönd eru náttúrulega bara að hugsa um sig, þó að, sko, að hjarta fólksins má segja að það eru þetta bara mikill meirihluti Araba og Írana, þá skilur við, sem halda með Palestínu en einhvern veginn geta það. En ég ætla aðeins að velta því fyrir sér hvort að þessar þjóðir einfallega líti á sem svo að það sé á ábyrgð vestrænna ríkja að bregðast við ástandinu og laga það sem við fer, að því að þetta eru við. En það eru nefnilega þannig að auðvitað sko er vandi Palestínu og í raun og veru Ísraels líka. Það er vandi samstöðuleysis í Evrópu og Bandaríkjunum. Þeir geta ekki komið sér saman hvað þeir eru að gera, en það sem ég var að vitna í Orri Goldberg í sambandi við sko Íran og hvernig þeir leita bandamanna sko í Miðausturlöndum út af einhverju í raun og veru svona upplifa einhverja ógn sem sagt bara frá nágrunn sínum á meðan að hann var að segja það og Ísrael leita hana út fyrir svæði fyrst og fremst. En málið er það ástæðan fyrir því að hann er náttúrulega óvinsæll er að hann er að benda það að það sem að sko
hópar koma, þeir berjast með vopnum, þeir eru tilbúin síðan að gefa tilslækjanir og það samið frið. En Ísrael ekkert tilbúin til þess. Nei. Og þetta þeirra sko aðferð, það bara að viðhalda þessu, taka Hvað yfir. ætla Ísrael að gera? Margt, ég Bara spyr ég nú bara þig sem í raun og veru, Hvað ætla Ísrael sér? því miður, veistu það, ég orðin svo svartsýn að sko ég farin eins og farin að halda að sko þeirra stefna sé jafnvel bara innlim allt svæðið og í öðru lagi eins og að ég líka verið haldið fram að Netanyahu hefur hagsmuna að bíða fram yfir næstu kosningar í Bandaríkjunum og fá vonandi Trump og þá fær hann Bandaríkjaforseta sem að hann með í vasanum. Rauninni Kamilu Harris sem finnst vera líka. Já, og ef það gerist ekki eins og núna og svo ákveð tómarúm núna, það forsetakosningar og Ellings hefur líka verið bent á það að þú veist, hann gengur, þú veist, sko Ísrael hefur aldrei gengið eins langt en svo náttúrulega árásinn, Hamas árásinn og það hafa aldrei verið svona stórkostlega árás á Ísrael eins og þessi árás Hamasliða. En það sama, þeir eru svona eins og notið þetta tómarum bara til þess að senda rosalega sterk skilaboð til Hamas. Þið skul ekki reyna að berjast gegn okkur. Við munum bara uppræta ykkur og þeir eru berjast gegn Hezbollah og senda sömu skilaboð og mér finnst þeir vera að reyna að senda þessi skilaboð og koma því til leiðar að lama þá algjörlega. Þannig að þeir missi stuðning, líka ekki bara stuðning sko eins og Írans hugsaðlega sem að fer þá að stafa aukin ógn af Ísrael og árás þaðan. Maður heyrir viðbrögðin frá Íran, þeir vil ekki fara þangað, heldur líka bara stuðning fólksins. Vegna þess að leið og það orðið svona mikið mannfall, það geta sprottið úr þeim röðum, sko einhverju hugmyndafræði innblásnir einstaklingar sem bara búa til nýtt Hamas eða nýtt Hezbollah eða eitthvað. En þeir eru að senda þessi skilaboð og ég held að þegar að kosningarnar fara fram, þá munu þeir vera, sjá þeir fyrir sér og þeir komin með einhverju yfirborðsstóðu. Þeir eru búin svona lama Hamas, það hefur ekkert verið að gerast. Hamas hefur ekki minna árásið, þeir geta ekki lengur. Hezbollah og þá fara þeir, sko Bandaríkjaforseti, allir Bandaríkjaforsetar hafa viljað stuðla að friði í Miðausturlöndum. Þá þetta sett bara upp í hendurnar á nýjum Bandaríkjaforseta, núna tækifæri til friðar. Við erum bara, þú veist, Hamas át, Hezbollah át, drepa alla og málið það að Trump, hans friði var þessi. Að jaðarsetja Palestínudeiluna, gera samning við Arabíuríki, þá voru stofnaði mjög sterkir efnahagslegir hvatar eins og fyrir Súdan, þau voru teknir að lista yfir ríki sem að veita hryðjuverka samtökum stuðning og þeir fengu aðstoð við að borga niður skuldir sínar hjá Alþjóðabankunum, Alþjóðagjaldeyrissjóðnum með eitthvað slíkt sko. Marokko fekk yfirráð yfir Vestur Sahara og sem hafa verið, það hefur sjálfstæðisbaráttu þar síðan 1956. Þeir keyptu sko stuðningin og þeir voru farnir að semja við Sádi-Araba, Biden hélt þeim samningum áfram og þannig ætlaði hann að stuðla frið, bara hreinlega með jaðarseta Palestínum, flutti í Bandaríkjasendir til Jerúsalem, þeir viðurkenndu yfir á Ísraels á Gólanhæðunum og svo framvegis og ég held að sko núna það bara haldi áfram að þessari braut og margir, og þeir svartuðinstu fólkið sem ég komið þangað, sko þeir sjá bara fyrir sér, þú veist það oft búið að tala nei, 2 ríki, það gengur ekki, það verður 1 ríki þar sem að fólk býr og það hefur jafn mikið réttindi, en núna önnur sín að þetta verði meir og minna 1 ríki, þar sé að Palestína verið innlimuð inn í Ísrael og svo verði bara svona einhver lítil sjálfstjórnarsvæði Palestínumanna svona, bara eins og kallast enclaves. Það mjög áhugavert þú segir að þetta verði 1 ríki og Palestína verði þar innlimuð sem svona aðildarþjóð en þá hvernig horfir þú við ykkur orð okkar eigin utan ríkisráðherra Þórdísar Kolbrúnar sem að núna bara helgina á þingi Sameinuðu þjóðanna talar ennþá 2 ríkja lausnina og hún virðist ekki vera í ég ætla bara að segja það nokkrum tengslum við það sem raunverulega gerast á svæðinu. En sko þetta svo merkilegt að mynda að fylgjast með þú veist, einhvern veginn svona okkur Vesturlandabúum hvernig við lítum á þetta sko. Þetta svo maður einhvern veginn bara svona pínu stúm einhvern veginn þetta, sko við erum að horfa á þjóðarmorð við einhvern veginn höldum með
sko Ísrael í þessum málum ef við höldum kannski ekki með þeim við byggjum þau vinsanlegast að gerast að vera aðeins sko bara aðeins að þyrma fleiri lífum en að þau hafi réttindi til að drepa nokkra verja sig og hvað þýðir að verja sig það þýðir að verja land sem var gefið af fólki gefið þeim af fólki sem átti ekki landsvæðið og við sko sú gjörð bjó til það ástand sem að við erum að upplifa í dag og höfum verið að upplifa síðustu 80 árin ég meina í rauninni má maður segja gat þetta eitthvað tíma virkað það og þú veist verja sig sem Ísrael rétt til að verja eða hefur Ísrael rétt til þess að verja einhverja últna imperialiska hugmyndafræði sko, en það þetta sem að ég held að sé svona ég held að þetta sko tengst Bandaríkjanna við Ísrael á einhverjum level sem maður alltaf einhvern veginn rosalega forvitin hvað í óskopunum þetta ekki bara peningar, maður veit að það þarf meira en málið að Chomsky útskýrði eitthvað tímann að þetta eru þessi nýlendu ríki eins og þeir sem tóku yfir annar landsvæði og drápu innfædda Bandaríkin, Ástralía, Kanada eru einna kappsömust að Ísrael haldi sér einhvern veginn að þeir haldi þessari svona vestræna útnára og einhverjir segja sko að það sé svo mikið kappsmál þetta mjög svona sálrænu forsendu vegna þess að annars var í nýlendu tíminn vondur annars gerðar þá er svolítið erfitt að líta í einn par og líta í speilin og þetta náttúrulega Ísrael náttúrulega eins og Netanyahu alltaf að undirstrika að Ísrael sé eini raunverulega bandamaður sko Bandaríkjanna þú veist á Mið-Austurlöndum og það sé bara og alltaf að í raun og veru og notar það rosalega mikið til þess að fá allan þennan óskilyrta stuðning til þess að halda áfram að verja sig og svo líka en svo ég vil aðeins bæta við að sko málið líka það að þú veist að þetta alltaf mála þessum litum líka að Ísrael sé í raun og veru fórnarlamb vondra nágranna og það þessi tilhneiging líka eins og ég var að segja líka í samtíð Bandaríkinu og auðvitað bara líka dálítið á Vesturlöndum og hefur meðal annars komið fram í málflutningi í samtíð við Úkraínu og Rússland þetta sé barátta góðs og ills og það svona að þetta svo svartkvít Ísraelin þau eru endalaust undir að verja sig árásum vondra nágranna sem hafa enga góða ástæðu til þess að vera eitthvað að berjast gegn þeim og þeir gera auðvitað allt í sínu valdi til þess að verja sjálfan sig og það einhvern veginn ansi margt búið að réttlæta og málega þær árásir sem hafa verið gerðar eftir að náttúrulega Gaza fór undir herkví í 2007 það 2008 og 2009, það 2012, 2014 og núna 2023 það hefur orðið stigmögnun í því hvaða skopmörk Ísraelsher leyfir sér að skjóta og það var gerð rosalega góð analýsa á því af fjölmiðlum ísraelskum magasín 927 og einhver með öðru sem mann ekki hvað heitir en þeir greindu alveg bara nákvæmlega sko, eins og til dæmis núna í þessu stríði það hefur nægt að það búi einn Hamasliði í fjölbýlshúsi og þá öll fjölbýlshúsi orðið skopmark og það sprengt og ef að fólki hefur ekki náð að flýja þá deyja auðvitað allir eða drepast undir rústunum eða hvernig sé það og það hefur orðin algjör stigmögnun og það líka það sem að hefur auðvitað verið að ræða í sambandi við alþjóðlegi núna og þetta alþjóðakerfi sem við erum með vegna þess að sko það vita allir að ef þú kemst upp með eitthvað þá miklu leikur á því að þú haldið áfram eða gangir ennþá lengra og Ísraelsríki og Ísraelsríki gengur alltaf lengra og lengra og lengra. En ég held að hafa verið í gær þá komu tölur tilkynning frá Oxfam í hjálparsamtökunum að aldrei síðustu 20 ár hafi fleiri konur og börn látist í átökum á jafn skömmum tíma
Og allir fjölmiðlamennirnir. Allir fjölmiðlamennirnir, allir hjálparstarfsmennirnir, allt starfsfólk Sameinuðu þjóðanna og alþjóðapressunar. Og það og fjölmiðla eins og Al Jazeera náttúrulega eru reknir í burtu frá Gaza og Vesturbakkanum. Og svo líka, það allt að gerast þarna í skugga Gaza á Vesturbakkanum, hörmulegi hlutir. Fólk verður fyrir gegntalis og ábeldi, það eru, þú veist, íbúar sko svona hátt í 20 þorpa sem hafa flúið með allt sitt hafitas undir árásum landtökufólks sem hlífir engum og mér fannst líka ef við tölum fjölmiðla, ég var að horfa bara frekar nýlega á þó reyndar þátt BBC World sem að þeir voru búin að, þetta var rannsókna blaðmennska, þeir eru búin að raða saman myndbrotum bara sem að almenningu var að taka af ástandinu á Vesturbakkanum og setja þetta upp þannig að þeir gátu séð sko hvaða aðilar voru að baki árásum, hvernig herinn var að haga sér og svo framvegis. Þannig að þetta allt byggt á staðreyndum og þarna eru menn mjög herskáir sem eru búin að koma sér upp þarna, sem svona outpost sem ekki samþykkt af Ísraels stjórn, þeir fá að vera þarna. Þeir eru með vopn og fá að beita þeim gegn palestínumönnum sem eru landtökumönnum sem eru ekki vopnaðir og svo stendur Ísraels hér hjá og gerir ekki neitt og hugsi ykkur þetta ástand og þetta skelfingar ástand og það eiginlega færstir að tala þetta. En Stelpu, við verðum líka að setja þetta í samhengi við það sem að sko María Lilja, þú varst að tala áðan, þannig að ráðherrann okkar hjá UN, hvernig hún talar og þetta sko, það svo, mér finnst bara svo merkilegt að vera einhvern veginn áhorfandi af þessu sem eftir 20 ár verður litið tilbaka og við verðum bara, hvernig gat þetta gerst? Ætla maður að vona. Hugsa ykkur allar þessar svona red lines, hvað segir maður, rauðu strik. Ég meina þetta hvað erum við að tala um? Við erum búin að tala um að Ísraelar hafa gengið svo brjálaðislega hart fram, ekki meina hvað, 37 spítalar, ég meina nauðganir, það var ekki verið að mótmæla sko nauðgununum í fangelsum, sem sagt þegar var verið að nota nauðganir sem refsing í fangelsi, heldur var að vera að móðga að þeir mætti ekki nauðga. Ég meina, og þið munið, það var að henda líkum fram á hústökum, þú veist, hvað og hvað viljum við meira, öll dánu börnin sem við sjáum bara í símunum okkar á hverjum einasta tími. Akkurat, hvað þyrfti Þórdís Kolbrún að sjá til að segja bara wow, ok, nei, ég meina, þú veist, mér finnst það svo sálrænt spennandi hvernig hugsaður, en þá þetta, stelpur, þá þetta heimsmyndin okkar. Þetta er sko, við höldum alltaf við einhvern veginn tökum upplýsingar og við bara einhvern veginn metum þau og komum með eitthvað svona útkomu. Nei, við erum með ákveðna heimsmynd og hluti af heimsmyndin og sérstaklega alltaf hægrisins Bandaríki góð, Ísrael gott. Þetta þú veist, við erum svo rosalega basic manneskjur og þetta er einhvern veginn, minnst bara heillandi á hryllilegan máta að átta sig hvernig svona skeytingarleysi gagnvart manneskjum. Hugsið ykkur þegar Bjarni Ben ákveður einhvern veginn að sjálfstáðum að hætta við sendingu, þú veist, sama dag og alþjóðadómstóllinn segir að sé möguleika þjóðamorðum, að þá er það fyrsta sem þú gerir, þú hugsar, aha, nei, guð, það voru þarna einhverju hamastýðar, skrúa í UNRWA fyrir líflínuna þeirra, látum drepa þau enn meira. Þú veist, ég maður bara leyfðu þeim aldrei að njóta vafans og það er það sem er svo merkilegt með íslensk stjórnmálafólk og þá verðist ekki skipta neinum máli hvort það sé á sko hægri eða vinstri væng af því að við höfum verið að horfa á vinstri græn sem er svo sannarlega í ríkisstjórn bara með nákvæmlega sömu orðræðu. En í samband við að láta njóta vafans þá langar mig einmitt að segja það, ég eins og segi sá hlusta á og las þessa ræðu utanríkisráðherra þar sem hún einmitt að vitna í það að sjúkrahús á Gaza hafi orðið skotmörk vegna þess að Hamas var þar með bækistöðar þarna einhvers staðar í göngum undir og það kölluðu yfir sig sjálfir og það er ekki endilega sannar, það er alltaf vísbendingar en ekki beina sannir og málið er það að þetta er samkvæmt alþjóðalögum þá geturu, þá er heimild að skjóta, alls ekki heimild að skjóta sjúkrahús nema svo framalega sem þetta er notið einhverjum tilgangi sem að þjónar hernar hagsmunum viðkomandi nema og svo er þetta spurningin, akkurat þetta í staðin fyrir að utanríkisráðherra segir hefðu Ísraelsmenn ekki átt að láta fólkið þarna
og á Gaza njóta vafans. Nei, það var í raun og veru bara því miður, það var margir dáið, en það er vegna þess að þetta var út að Hamas notaði sjúkrahúsin sem aðsett bækistöð og þess vegna þetta Hamas að kenna. Svo það líka aðferðafræðin sko og bakvið þetta, að því að ef maður rýnir aðeins í það, þá þetta ekki bara ein eldflug sem kemur og sprengir eitt spítala. Heldur þetta sko markvisst, það eru landgönguliðar sem fara inn gangana og þeir skjóta fólk og fólk sem hleypur út, það lendir í drónaskotárásum og svo það skriðdrekarnir og síðan það loftskeytin sko. Þannig að þetta ekkert smáræði. Og það sem ég finnst mjög áhugavert við þetta, með við það að þetta eitt tæknivættasta herriki heimi og stunda svo kallar mannúðlegan hernað og þvílíkt. En veistu það sem þeir eru með náttúrulega Mossad og þeir eru með leyniþjónustur og allt hvað eina. Sko, það sem ég skil ekki sko, þeir fara þarna inn með landhernað. Jú, þeir vita Hamasliðar eru þarna í undirgöngum. Síðan hvenær var ekki hægt að fæla fólk út úr undirgöngum? Og nota infra svona, þú veist, ég veit ekki hvernig þessi göngu eru, en þú veist, það að mæla hita á fólki undir yfirborði jarðar og svo frá alls konar tækni. Með allar þessa tækni, af hverju þurfti að sprengja allar þessa sjúkrarlega, gátu ekki farið inn með bara landhernað og farið undir og náð í það. Hanni er drepin alveg bara svona eins og leysi. Hanni er drepin, það heitir bara precision. Allt í henni mátti það. Já, þetta svona precision weapons, eða þú veist, mjög nákvæm vopn. Og máli það að ég efast að það sé ekki sko möguleiki nema þá að bara Ísrael sé að forðast mannfall í ein röðum og þá ná þeir árangri hernaðlegu markmiðum með að skapa sem mest mannfall í röðum sem sagt Gazabúa og á ensku heitir þetta bara sko að þeirra óbreytti borgara falla og svona óvart í einhverjum hernaðlegum tilgangi þá þetta bara collateral damage, bara því miður þið og veistu það, mér finnst óhugulegt einmitt þegar utanríkisráðherra okkar tekur undir það að þetta hafi því verið réttandalegt og því miður vegna þess að þetta voru notin sem bækistöðvar Hamas og því miður dó fólk í staðin fyrir að leggja áherslu á það, já, þrátt fyrir það að þá er þetta hugsanlega ekki að fullu sannað íbúarnir ætti að njóta vafans og það hlýtur að vera Ísrael sem er tæknivættasta hernaðaríki heimi og gat skotið Ismail Haniyeh á færi í Íran hafi ekki tök á því að uppræta Hamas bara í göngunum sjálfum. Svo líka bursi frá lögunum, sko, það má líka vera gagnrýnin á það að það sé einhvern veginn í lagi að sprengja spítala ef að það eru hugsanlega mögulega veistu það uppalega, það sem við köllum mannúðlega þau voru ekki uppalega gerð til þess að hugsa óbreytta borgara, það voru allt bókanir seinna meir sem voru á 8. áratugnum þau voru hugsu fyrst og fremst til að vernda sko hermenn og koma á reglum í hernaði en það var ekkit verið að hugsa óbreytta borgara, það var fyrst og fremst að hugsa hermenn og hernaðlega skotmörk og þvílíkt, það er ekki fyrir en sko 1973 sem kemur bókun við Genfarsáttmálana sem lítur að vernd óbreyttra borgara og svo önnur sem lítur auðvitað, þú veist, áður hafði við komið auðvitað eða þú ert hermaður og tekin í hald af óvinaliðinum og svo framvegis en þannig að hugsunin hann á bakvið er hernaðleg, hún er ekki þó við köllum þetta mannúðleg, þá er þetta hernaðleg hugsun sem liggur á baki hvernig á að verja heraflanir. Það eru reglur. Það eru reglur, veist, já. Það er náttúrulega mál. Og akkur gengur þá svona langt? Akkur gengur lengra en þú raun og veru þarst? Þú veist, það er það sem að spyr sig. Það sem að, sko bottom line hérna, svo ég slettu nú enn meira. Þú veist, þurfum við í samfélagi og bara í alheimssamfélaginu nútímans á hernaði að halda og þú veist, ég held að grunnspurningin sé bara þessi, við stöndum á sko, ef við ímyndum okkur að hér stöndum við frammi fyrir 3. heimsstyrjöld, þá er hún sannarlega hafin á Vesturlöndum hugmyndafræðilega og við þurfum að fara að spyrja okkur að því hvað er það og í hvaða heimi viljum við búa og hvað er það sem að við viljum í framtíðinni og viljum við halda í
einhver gömul gildi, imperialisma, blóðbaðs og þessari hugsunar eitthvað aðra fólk og aðri kynstofna eða ætlum við kannski að byrja upp á nýtt og breyta öðruvísi. Nákvæmlega og ég eins og Guðrún Margrét var að segja, af hverju gengur svona langt? Nú, þú gengur svona langt út af því að leið það rosa mikið mannfall á meðal óbreyttra borgara, þá eru þeir að reikna með því að stuðningurinn við samtökin eins og Hezbollah og Hamas, hann minki. En það er akkurat eins og Guðrún Margrét var líka að koma inn á, það gerist oft í öfuga. Og í sambandi við það sem þú ert að segja, þetta og við vorum að tala heimsmyndina. Mér finnst það mjög óhugnalegt í raun og veru þessi normalisering á hernaðarhyggjunni og að hún sé, veistu það, að það sé eins og segi og það er kannski, ég meina það er fullt sem er hægt að gagnrýna við ríki eins og Íran og Kína og auðvitað Bandaríkin líka, en ég meina eins og Kína, og auðvitað, þú veist, það er Hong Kong og Tævan og fleira, en þeir hafa þó gengið fram, sem sagt, og notað í raun og veru bara peningamagni til þess að ná sambandi við fólk og byggja upp viðskiptahagsmuni og ná í hráefni og allt þetta, allt belt og braut, það eru 155 lönd sem eru í belt og braut, það er ekki smáræði, en þeir eru samt alþjóðavengjandi mjög mikið að ekki bara að halda því fram að Ísrael hafi óskilistan rétt til að verja sig, heldur að það verði að koma í veg fyrir frekari stiðmögnun og engi verið að stíga skrefi tilbaka og á hverju er aldrei eins og til að mynda þegar að Hamas árásin var gerð 7. október og sem er hörmuleg. Ég meina á hverju er ekki sagt já, nú er komið nóg, Bandaríkin segja við Ísrael, nú er komið nóg, nú skulu þið vera svona the benign eða góða ríkið sem hugsar þetta gengur ekki lengur, nú skulu við semja frið. Nei, það er farið fram með hernaði og það skal sko vera helst þannig hernaður að því að dettur þetta aldrei í hug aftur og en þú leysir ekkert með þessu og þú skapar bara framtíða kynslóð fjölda Hamasliða, Hezbollah og svo framvegis og þetta er eins og John Galtung sem er svona höfundi friðarrannsókna, hann talar neikvæðan og jákvæðan frið og neikvæði friðurinn er bara að það er ekki hernaður í gangi, það er absence of armed conflict, það þýðir það ekki að sé alls konar ekki óréttlætt í gangi eins og þú veist, það er aðskilnaðarstefna þú veist, í Palestínu og ég meina þú sé ekki alltaf endalaust einhverju vopni átök að þá er þetta neikvæði friður og jákvæði friður er tengist félagslegu réttlæti þar sem fólk nýtur virðinga og nýtur mannréttinda og hefur jafna stöðu en þetta er kannski helst á svolítið í hendur að þú þurfir fyrst að ná fram einhvers konar friði saman hvort að hann sé þá neikvæður eða að einhverju leiti jákvæður en að því til þess að búa til hinn fullkomna jákvæða frið það þarf fólk að geta lifað en það er líka í sambandi við heimsmyndina, ég meina eins og segi, þú veist þessar hörmungar sem gengur í gegnum og hverju voru ábyrgi fyrir því í Evrópu og það er leyst og verður nokkuð svona syndaflaust að fá ríki, þetta voru gyðingar líka í Miðausturlöndum, en þeir fá þarna ríki og óréttlæti gagnvart þeim er svona leysmið að skapa óréttlæti fyrir alla og einmitt mjög mikið í anda þessar hugmynda að þú veist, það skiptir engu máli hvað þessi Palestínuarabar hvað þeim finnst. Þetta var líka hvít sko yfir hvað heiti það yfir á hyggja og ég menna og það er rosa mikið þannig í Ísrael að gyðingarnir sem koma frá Evrópu, þeir eru hvítir ég menna Netanyahu og allir eru hvítir og það eru líka gyðingar frá Íran og öðrum löndum og þeir eru lítar og þeir njóta ekki eins mikillar stöð þegar elitan í Ísrael er hvít og það er þannig mjög alltaf það er alltaf rosa mikið kynþáttahyggja sem að líka tengist öllu þessu ástandi en sko má ég aðeins minn ykkur stelpur á að sem stríði gegn hryðjuverkum. Ég held að það hafi sko, það gæti hafa verið svona byrjun endans, beginning of the end fyrir vestrana hegemóníu. Þetta yfirráðast hugmynd Vesturlanda, þú veist þarna einhvern veginn fá þeir tækifæri til að virkilega fara og bara
í raun og vera eyðileggja Miðausturlönd. Já. Gera það að fá mikla og góða ástæðu til þess. Já. Fara inn í Afganistan, eru þar í 20 ár og meðal annars til að bjarga konum. Einmitt. Af því þær voru svo, þú veist, kúar og hræðilegt og þannig að Bara ég meina, góður. þú veist, og fara svo inn í Írak á einhverjum upplögnum forsendum og náttúrulega tragikómedían er það að þú einhvern veginn auðvitað, þarna vondi Saddam Hussein sem hérna sunni muslimi. Allt persónugert, það er mjög þannig. Skilurðu, þú tekur, hann hérna, þau eru rosalega hissa að fólk, hérna byggustu að fólk fyrir út á götur að fagna þeim, sprengjuregninu, þú veist, hver myndi gera það? Já, og þú veist, ég bara að tala um þessi naífu hugsun, þetta naífa hvernig þú heldur að lífið virkar. Fyrstulega er það fara að ráðast inn. Er þetta ílska eða er þetta bara heimska? Ég held, hvoru tveggja verður að vera, en ég held að punkturinn hljóti að vera sá, ég er æðri en þú. Það, ég held að það hljóti alltaf að vera og það er það sem einhvern veginn rekur þessu öllum, þú veist, Magna er búin að lýsa svo vel þessari hugmyndum hvernig við höldum að hinir, eða þú veist, ekki vestlundabúa hugsi. Ég meina, hvernig þú heldur að þú ætli bara útrýma Hamas og útrýma Hezbollah og þá er bara allt hangi-dóri. En leiði mig stelpur aðeins að halda áfram ef ég má. Hérna með sko, þessa stríði gegn hryðjuverkum. Ég meina, þessi hryllilega hringaveitlisa sem þetta varð svo að lokum og hverju ræðist inn í Írak. Saddam Hussein er náttúrulega stolt, myrtur náttúrulega bara ekki lífið þarna og það er náttúrulega búið til kosninga því að lýðræði er gott eins og við munum. Þú veist, það verið að boða þeim lýðræði. Svoleiðis að þá náttúrulega kjósa allir kúuðu síatmúslimanir með síatmúslima og baðhestanir fara einhvern veginn og eru settar í fangelsi og radikaliserast hryllilega, þið vitið, og Íran bara og sátarbrjálaðir af því allt í einu, sko einhvern veginn ég veit ekki, föttuðu ekkert hvað myndi gerast? Þannig er Shia Sunni dýnamikinn að byrja. Þetta verður hún að raunverulegu vegna þess að þetta er náttúrulega bara frábært besta sem gæti komið fyrir Írak. Og Saddam Hussein var náttúrulega Sunni og hann var rosalega og ekki gleyma Gölflöndistelpur það er minnihluta hópar síatmuslima sem eru kúaðir. Já. Og þá fyrir þetta að skipta máli ég veit það, það gerir það heldur út af þessu en höldum aðeins áfram þetta er löngsaga ok, svolítið að það er Írak og svo einhvern veginn komar arabíska vorið þetta er 2011 og þá byrjaði það náttúrulega þessi hryllingsstríð og Bandaríkin einhvern veginn ákveða nei, við erum ekki að fara inn í þessi stríð en hvað gerist og ég var einmitt ekki ég var svo lengi að fatta einhvern veginn hvernig stríði í Sýrlandi sprakk út eins og kjarnorkusprengja á einhverju nokkru mánuðum og þá áttaði maður þessi auðvitað á geopólitíkin í öllu saman. Það er einhvern veginn réðu. Það fóru Hezbollah og unnu með Ansvitninni? Nei, Hezbollah náttúrulega með stjórnvöldu með Assad og Gölfríkin sem voru skítrætt við Íran fara að senda sína proxy sem sagt, svona trúarhópana þið vitið og einhvern veginn allt í hennu springur allt í loftið, svo allt í hennu komin ISIS þannig að ISIS er einmitt brjálaðir sárir stjórnmálamenn og stuðningar Baath-flokksins sem að sameina stríðinu í Sýrlandi þarna verður einhver kalafeit rugl og allt í hennu fara Al-Qaida sem voru gamlega óvinnurinn muniði að vinna með Bandaríkjamönnum og einhvern veginn rugglið og þvælingunni þarna og pluss það að hann 2009, verða ekki 2015 þegar rússar blanda sér í stríðið í Sýrlandi þá einhvern veginn breytist þetta algjörlega og og þá fara sko sátar og emiratis sko út af kjarnorku samningunum Obama við Írani að þá fá Katarar Emiratis frá Sameinuðu furstadæmunum og sátar leyfi til að höfna sín þarna á síatmuslima hópunum í Sýrlandi. Svoleiðis einhvern veginn einhvern veginn dýnamikinn verður svo kolruglu á þessum tímabili. Algjörlega. Trump tekur við Trump fer til Sádi-Arabíu, fyrsta opinbera heimsókn og segir og ég veit ekki hvort þið minna eftir þessu það var eitthvað svona hnöttur, þú voru að opna eitthvað friðarsetur Trump, rosa góðu vinur Mohammed bin Salman
og Sisi var þarna og þeir héldu yfir á svona netti af því að það voru opningur friðarsetur og fyrir framan 50 múslimaleiðtoga segir Trump, heyrðu, ok, nú ætlum við bara að setja línu í sandinn, vondu eru Shia, góðu múslimanir eru sunni, þó að það séu Wahhabi, þó að það séu Al-Qaida og ISIS, skilur? Og talbanar. Já, og talbanar, skilur? Allt í einu bara einhvern veginn, og maður sá svona svipin á leiðtogunum bara, ok, og Sádar áttu að verða leiðtogar Arabaheimsins og áttu að taka til í sínum málum og það sem hefur gerst náttúrulega í Sádi undanfarin ár það að konum með að keyra, það alls konar tónleikar og gaman og frjálst en alltaf svona kapitalísku forsendum og núna erum við á þeim stað að einhvern veginn Sádarnir sko eftir að Trump fór og Biden einhvern veginn búin að vera eitthvað pöngast þeim að þá eru þeir einhvern veginn ekki nógu miklu stuðningsmenn við Ísrael lengur. Þið vitið, svo leiðis að það einhvern veginn og svo eru Sádar og Íranir farnir að tala saman. Já, nei, Sádar og Íranar fóru náttúrulega að tala saman vegna þess að sko, þeir slítu stjórnmálasambandi í 7 ár. Biden, já, þegar Biden tók við. Nei, það var en þeir slítu stjórnmálasambandi þegar að það var Shia-klerkur sem var drepinn í Sádi-Arabíu sem einn af einhverjum myndum hryðjuverkamönnum sem voru að vinna gegn ríkinu í Sádi-Arabíu, þá slítu þeir stjórnmálasambandi og svo var auðvitað búið að reyna svona tilraunir að gera það og það var svo Kína svona opinberlega sem kom á aftur stjórnmálasambandi og þetta lítur svona dálítið að hlutverki líka Kína í þessum heimsluta. En talandum þegar Trump fór í fyrstu heimsóknin til Sádi-Arabíu, þá gerði það líka eitt. Þá hafði Ismail Haniyeh komið á CNN og þær voru búin að vinna að sem sagt með stuðningi sko að ríkja eins og Noregs og fleiri að því að breyta stoppskrá sinni Hamas. Þeir voru tilbúin að viðurkenna ríki að handan landamæra Palestínu og myndust ekkert á Ísrael með nafni og að hætta vopnaðri baráttu og þeir hafa líka verið að undirstrika það að þeir eru ekki berjast gegn gyðingum heldur síonistum. Eru nema hvað og hann fer svo í viðtal CNN og hann eiginlega biðlar til Trump sem var búin að segja að hann ætlaði að koma að friði í miðjasturlundum og hann sagði að nú hefur Ismail segir svona eitthvað á þá lund að nú hafi Trump tækifæri til þess að leiðrétta það óréttlæti sem að palestínumenn eru búin að þurfa að þola, þú veist, alveg síðan 1948. Heyrðu, og svo fer hann til Sádi og segir, já, Hamas, þeir eru engu skári en ISIS og Al-Qaida og þar með var það farið. En talandi líka heimsmyndina út að nú voru að tala Írak. Ég var semst þarna þetta var náttúrulega hvað 2003 og ég var í námi í Bandaríkjunum á þessum tíma frá 2024 og það var ótrúlegt að upplifa þetta út af því að það kom mér svo óvart, bandarískir stúdendar eða nemendur, þeir eru að halda kannski fyrirlestur og þeir segja bara we think and we the Americans and we in the US, þeir eru alltaf að samsama sig því að vera bandaríkjumenn. Ég fór ekki að segja við á Íslandi, ég sagði bara, þú veist, ég tala ekki svona eitthvað, en alltaf þessi samsömun. Heyrðu, svo svona bara innrás sem gerði þarna í mars og nokkrum mánum á undan þá var þetta bara 75% stuðningur við innrás út af því að ógnin væri svo mikil og þetta var náttúrulega svona preemptive attack eða svona fyrirframvörn eins og er kallað og það var svona tabu að tala um þetta. Það var ekki hægt að tala um þetta og ef þú reyndir að tala um þetta það var bara, sko fólk fór bara undan í flæmingi eða bara, já heldur þú með Írak þú veist alveg svona, þú varst eitthvað að setja spurningamerki við þetta og svo kemur þetta í ljós að þetta ég man alltaf eftir þegar Colin Powell fer svo í öryggisráðið og kemur með sannanirnar sem var meira og minna allt falsað og allir vissu þetta og aldrei hafa þeir verið látnir taka Bandaríkjamenn ábyrgð á þessu og Ísland var hérna í þessu samfloti með ríkjum hinna viljugu og hugsaðu ykkur, þú veist Írak sem var sko vel stætt ríki þú veist með gott menntakerfi og heilbrigðiskerfi, auðvitað vondan leiðtoga en það
ég meina það réttlæti þetta ekki. Eins manns leiðtogi, annars manns kannski svona kúari. Þeir voru sprengdir aftur til miðalda, þú veist, ISIS náði fótfestur yfir svona þriðjungjalandsvæðinu, það er allt í rúst og það þeir eyðilögu landið og það tekur sko áratugi, þú veist, að byggja eitthvað upp þarna aftur og líka eiga við sem við kannski og svo kannski bara svona rétt áður en við lokum þessu þá kannski förum við hinga heim og hérna að því að þú minnist á flóttafólkið og við erum að tala um hugmyndafræðina sko, og hérna og nú notar hægrið sem sagt þessa hugmyndafræði sem hérna svolítið svona einhverja réttlætingu á því að það hleypa hér ekki að fólki að því að það er svo ofboðslega erfitt að hérna blanda hérna saman hugmyndafræðin okkar er svo ólík menningar heimarnir þeir rekast á hvað hérna og við höfum tekið eftir því að það er meira það er svona allavega rasismi er meira ábyrrandi heldur en nokkuð tíma áður normaliseraður og hann normaliseraður af sko forsætisráðherra og öðrum ráðherrum og þingmönnum og fjölmiðlafólki og fjölmiðlum jafnvel hvað sjáu þið fyrir ykkur hvernig snúum við þessari þróun? Ég menn, hvað getum við gert hérna í bara svona... Já, sko, við þurfum að fatta fyrsta lagi að við tókum þátt í því að skapa þetta flóttamann ástand. Já. Og þú veist, það er bara aldrei talað um það, skilur við. Svo það náttúrulega, sko, það sem þarf sko, svona praktísku lausnir eru bara það að fólk komist út á vinnumarkaði, fá aðstöðu til þess, sé ekki svindla á því þar, það geti einhvern veginn að börnin komast í skóla og þar geti börn lært íslensku, mennta sig. En þá komum við aftur að innviðunum, sko, sem eru brostnir og það eru önnur rökin sem að notuð eru gegn fjölmenningarsamfélagi í rauninni hérna á Íslandi, það er að innviðunur okkar bjóði ekki upp á það. Það þarf auðvitað að fjárfesta bara í þeim og gera ráðstafanir og þessi vandi, ef það er hægt að tala um þetta sem einhvern vandi, það er náttúrulega þegar að stjórnvöld gera ekkert til að gera ráðstafanir. Þú veist, ég er stundum bara til þess að einfalda máli að segja, þú veist, hvernig ætlar að koma með skemmtifaraskip ef þú ert ekki með viðeigandi sko búnað við höfnina og þýli, þá getur ekki lagt stóru skemmtifaraskipi og þú veist, og þú þarft auðvitað byggja upp innviði og taka á þessum málum, en þetta hefur, ég meina það er fyrst núna verið að gefa út langtíma stefnu um mál með innflytjenda og flóttafólks á Íslandi sem er búið að leggja fram, er verið að fara að leggja fram á Alþingi og hérna og það er ekki hægt að kenna fólkinu sem kemur hérna til landsins nota bene, allt út á rétt að því þú veist, það er enginn hérna á landinu sem hefur ekki rétt til að vera hérna og kenna þeim hvernig ástandið á innviðunum er, það er auðvitað ábyrgð stjórnmálmanna og það svona vera gaslýsa fólk og kasta ríki augu þess og koma ábyrðina á ástandinu yfir á þá sem að hafa ekkert með það að gera og færa ábyrðina, þetta er bara eins og í einhverju kynferðisofbeldismáli þar sem að sko, þú veist, það er þolendarskömm en ekki hérna gerendurnir sem bera ábyrgð og veist, þetta er svona svipa og þetta er bara ekkert rétt að stilla þessu svona upp. Nei, og ég kannski, við látum þetta vera lokaorð, en það voru þið nokkuð góð. Ég þakka ykkur kærlega fyrir komuna, ég gæti setið hér bara langt fram á nótt og spjalla við ykkur, ég meina hver veit að við gerum það bara kannski hér og bak við tjöldin, en við þurfum að hleypa öðrum að. Við þökkum fyrir okkur hér í Radio Gaza og við sjáumst bara, mér langar að nota tækifærið reyndar og minna á að það eru samstöðu mótmæli, hérna á laugardaginn 5. október en 7. október þá er komið ár síðan að innrásin og ofbeldið á Gaza í núverandi mynd hófst og vil ég hvetja fólk til þess að fjölmenna á, ég held að sé á Skólavörðuholti klukkan 2 en ég skal setja það inn á síðuna svo það sé allt á hreinu. Og við þakkum þeim Guðrúnu og Magnu fyrir staldrið við. Hér kemur Gunnar Smári og eftir með Arnari Þór. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Já, þetta var viðtal Maríu Lilju við þær Magnu Marínarsdóttur og Guðrúnu Margréti Guðmundsdóttur
innrás Ísraelsmanna í Líbanon og ástandið í þeim heimsluta. Hann hefur stundu komið hingað, hann Tjörfi Schött sem doktorsnemi í sagnfræði. Hann að skrifa doktorsritgerð kjarnorkustríð og það að skoða hernað í gegnum söguna og svona hugmyndir manna hernað. Og hann mjög glöggur á því að greina stöðuna í Úkraínustríðinu fyrst og fremst. Komið hingað og lesi stöðuna á vígvellinum sem að kannski fáir gera og mér finnst alltaf gott að fá hann hingað til þess að taka svona stöðuna og hvern stríð að þróast og fékk hann núna eiginlega til þess að reyna að velta upp sko hvað Putin gengi til, hvað Zelenski gengi til, hvað NATO gengi til og Bandaríkjunum og svo líka hvað Ísrael gengi til og hvað Bandaríkjur gengi til á því að styðja Ísrael í hernaði á Gaza og Líbanon sem að svona erfitt að átta sig ástundum því að það ekki alveg gefið hvaða hagsmuni Bandaríkjamenn hafa af því að reka stríð bæði í Miðausturlöndum og í Úkraínu. Hlustar þú á viðtölum við Tjörfa? Nei, það var aðeins of mikið vopna glamur. Já, en ég ætla að gera það samt. Þegar maður búin að brynverja sig, þá getum maður hlustað á. Herðu, þú færði tækifæri að hlusta á hér. Við skulum skipta yfir á Tjörfa Schött að greina vígstöðuna í Úkraínustríðinu. Herðu, nú ætlum við að ræða stríð. Það stríð út allan heim og færist alltaf nær. Við erum náttúrulega með stríð í Evrópu, í Úkraínu sem allt bendir til þess að muni stigmagnast með einhverjum hætti og eiginlega engar vonir til eða ekkert sjáanleg lausn á því að það muni enda. Aldrei áfram að grafa sig í Evrópu eins og krabbaminn og svo erum við með átök og núna stríð í Ísrael og Gaza. Þar erum við með þjóðarmorð og nú ísraelski herinn búin að varpa sprengjum á Líbanon og fremja þar ýmiss konar morð, drepa marga, fremja þar hryðjuverk og eru núna á leiðinni inn í landið til þess að aðeins að skilja hvað í gangi og hvert þetta getur leitt hingað komin Tjörfi Schött, doktorsnemi í sagnfræði. Velkomin. Herðu, við erum að byrja í Líbanon. Þar einhvers konar innrás hafin, kannski svona takmarkaðri heldur en að búist við fyrst, kannski erfitt að ráða í það. Hvað það sem að Ísraelsmenn ætla sér þarna? Já, þeir hafa lýst yfir að þeir hafi hafið takmarkaða innrás í Líbanon. Þeir lýsa þessu sjálfur sem takmarkaðri innrás. Hljómar eins og hvernig Putin skilgreindi innrásina í Úkraínu. Takmarkaða hernaðaraðgerð. Hann skilgreindi þessi sérstaka hernaðaraðgerð og það vissulega skilgreind sem takmarkað, en þetta mun takmarkaðara því að þetta bara ein herdeild sem þeir eru að nota þarna í þessari, það hægt að kalla það incursion í staðinn fyrir innrás, af því þetta bara ein herdeild sem að fer inn í landið, inn fyrir landamærin. Til að valda bara einhverju skaða? Það talað að þetta sé 98th Paratrooper Division, 98. fallívar herdeildin og nokkur brigades í þeirri deild hafi farið inn. Þetta eru paratroopers, commandos, þetta eru sérsveitir, þetta eru elít hermenn, skilur. Það bendir alltaf þess að þetta sé svona afmörkuð sérstök aðgerð en ekki allsherjar innrás. Þá myndir notast við infantry og artilleri og allt það. Til að gera hvað? Til að gera hvað? Nú til þess að herja á Hezbollah samtökunum sem að þeir eru búinir að vera í svona stríði við, því það náttúrulega frá því 7. október í fyrra eru búin að vera átök á landamærunum milli Ísrael og Lebanon og báðar hliðar hafa verið að skjóta sprengjum og eldflugum á hvern annan og það hefur haft það að verkum að Ísrael hefur þurft að brottflytja fullt af íbúum sem að búa þarna í Ísrael við landamæri Líbanon. Það talaði 100.000 manns hafi þurft að flýja heimili sín og flutt sig sunnar í Ísrael
og þeir hafa verið að láta mjög mikla pólitíska pressu á sko Netanyahu og hans ríkisstjórn að gera eitthvað í málunum sko. Og náttúrulega annarkvort að semja vopnahlé, binda enda átökin á Gaza, að því að Hezbollah hafa lýst því yfir að þeir muni halda áfram sko að skjóta eldflaugum og svo framvegis á Ísrael á meðan þjóðarmorð á Gaza heldur áfram svo lengi sem að það ekki stöðvað af sko. Og þá þessi pólitíska pressa á Netanyahu og hans ríkisstjórn að gera eitthvað til þess að sko leysa úr þessum átökum hann á landamannum við Líbanon svo að íbúar Ísrael geti snúið aftur til síns heima. Og það tala að það sé ein helsta ástæðan sko fyrir því að þeir eru að reyna að gera eitthvað núna í málunum sko, og maður spyr sig sko, markmiðið að eyða sko Hezbollah samtökunum eins og þeir lýstu yfir að markmiðið væri sko að eyða Hamas samtökunum að Gaza. Þeir tóku leiðtogana lífi. Þeir eru að segjast það var í ástæðan fyrir þjóðarmorðinu á Gaza væri að ganga milli Bols og Höfuðs og Hamas, en það hefur ekki tekist og það hefur engin trú á því að það muni takast. Hamas hefur aldrei verið sterkara, raunverulega. Aldrei haft meiri ítök meðal palestínumanna. Ætlar Netanyahu að segja að sama eigi að gerast með ykkur innrásin í Líbanon, að þeir ætli að bara eyða Hezbollah, en því trúir við allan okkur maður. Þannig að þó þetta sé sagt að þá hlýtur að vera eitthvað svona erindi annað í þessu. Já, sko það alveg stór spurning sko hvað gengur Ísraelismönnum til og ríkisstjórn Netanyahu með þessari innrás og það margt það að segja sko og sumir vilja meina sko að hann með svona öfgamenn í sinni ríkisstjórn, hann alltaf sjálfur öfgamaður og svo hann með ennþá öfgafyllri sko svona fanatics í sinni ríkisstjórn og sumir vilja meina að þeir líta svo á að þeir sé bara stefni í einhvers konar heimsenda. Þeir vilja bara þeir sko vilja ólmur komast í stríð í Íran sem að þeir líta á sem rót alls ills og sem bakkjarl sko ekki bara Hezbollah samtökin í Líbanon heldur einnig Hamas sko. Og reyna sko draga Íran inn í stríðið af því Íran styðja Hezbollah að Íran myndi þá senda hersveitir eða eitthvað til Líbanon sko og með þessu myndi sko Netanyahu komast í stríð sko við Íran fyrst með því að ráðast á Hezbollah í Líbanon og þá myndu Bandaríkin dragast inn í stríði í Íran og þetta einhvers konar apokalyptísk átök skiluru milli góðs og íls til þess að einhvern veginn leysa vandamál Ísraels á svæðinu bara fyrir fullt og allt sko. Sumir vilja meina að þetta sé eitthvað svona dæmi sko. Og þetta hljómar að maður heyrt þessar raddir til dæmis í Eystrasaltslöndunum að það sé ekkert öryggi í Eystrasaltslöndunum fyrir að það er búið að brjóta Rússland eiginlega bak aftur helst að brjóta það upp. Þannig að það er einhverjar sambærilegar hugmyndir sem eru í Ísrael að það verður aldrei neitt öryggi í Ísrael á meðan að Íran til í þeirri mynd sem er núna. Þannig að við erum komið svo langt inn í þetta stríð að það er best að bara fara með það nógu langt til í vonum það að það geti leitt til þess að Íran verði bara brotið á bak aftur. Og til þess að það gerist, að við getum ekki gert það einir, þannig að þá verðum við að stilla þessu þannig upp að Bandaríkin drægist inn í stríðið og það verði eiginlega stríð á milli Bandaríkjanna og Íran. Þetta er eiginlega, í Úkraínu er þetta sömuleyti sambærileg hugsun, að þeir vilja alltaf fara lengra, búa einhvern veginn til þannig hnútana að það verði ansvar frá Rússum sem verði svo yfirgengilegt að NATO og helst Bandaríkin drægist inn í stríðið þar. Það sé eiginlega eina leiðin til þess að Úkraína tapi ekki stríðinu. Er þetta einhvern veginn? Já, það má líka svo saman á þennan hátt og það sko áoft við þegar það er sko smerra ríki í stríði sem er sko annarkvort háð eða með bakkjarl sem er stórveldi að það vill draga bandamannin stórveldið inn í stríðið með sér af því að það hefur hagað því sko að fá hann til þess að ekki bara til þess að hjálpa sér heldur jafnvel til þess að há stríðið fyrir sig af því að hann er miklu öflugri sko þannig að Úkraína vill draga sko Bandaríkjun og NATO inn í stríðið við Rússland af því að það mun gagnast þeim og á sama hátt vill Ísrael draga sko Bandaríkin sem er þeirra helsti bakkjarl inn í stríð þeirra sko ekki bara við Hezbollah heldur einhvern veginn Netanyahu vonast eftir því að komast í stríð við Íran til þess að loksins einhvern veginn afmá rót alls íls í Miðausturlöndum út sko. Það er ekki endilega hagsmunir Bandaríkjanna eða Bandaríkjastjórnar sem eru alls konar hagsmunir þar, það er líka tengt í hvernig er kosið og alls konar svona hlutir sem er blandast inn í það. En hagsmunir Bandaríkjanna getur verið það að ekki láta draga sig inn í stríð við Íran eða Rússland beint. En hins vegar getur Bandaríkjan haft hagsmuni á því að stríðin og átökin drægist á langinn.
að þau leiði til þess að Rússland veikist, að þau leiði til þess að Íran veikist, að staða þeirra í Mið-Austurlöndum sé ekki sterk eða hvað? Já, það er rétt að að þetta þjónar ekki til að hagsmunum Bandaríkjanna og það má spyrja sig hvaða hag þau hafa því að styðja þetta rogue state sem er Ísrael, sem er að ganga þarna Persnesgang svæði fyrir botni Miðjarðarhafs, Þau hafa kannski hagaði, líta svo á, þau hafa hagaði bara veikja svæðið í heild og ég meina Bandaríkjan hafa verið með þannig utanríkisstefnu til í Mið-Austurlöndum að bara helst að ekkert ríki sé þar sterkt, engin samstaða sé á milli ríkjana, að þau geti svona deilt og drottnað, að það er eiginlega búið að stefna þeirra frá stríði. Já, en það fer eftir hvað markmiðið er, af því að núna segja margir í Bandaríkjunum sem eru mjög áhrifamiklir í Bandaríkjunum að markmiðið sé núna er Kína orðið mest ógnin, því það er orðið svona peer competitor, það er orðið jafnvel stærra hagkerfi til Bandaríkin og þá er talað pivot to Asia, skilur að þið þurfa að fara huga að Kína, það er orðið aðal stórveldi til þess að keppa við og þá segja menn að þeir eru með hendur sínar bundnar í Mið-Austurlöndum og í Úkraínu og það sé að halda þeim aftur, þeir þurfa að binda enda á þessi átök svo þið getur farið að innbyggja sér að Kína, þetta er það sem margir segja í Bandaríkjunum ef þú túlkar hagsmuni Bandaríkjanna þannig og þá getur þú sagt að þau hafa hagað því að stöðva þessi átök sem fyrst og þess vegna hefur náttúrulega Biden verið að tala fyrir vopnahlé og það er ekki bara þjóðarhagsmunir Bandaríkjanna, það er hans hagsmunir, pólitísku hagsmunir út á kosningunum. Þegar hann talar fyrir vopnahlé, er einhver merking á baku þetta? Þú veist að sama tíma eru þeir að senda vopn sem eru notuð til þess að efla enn frekar þjóðarmorðið á Gaza, notað til þess að hrekja palestínumenn á Vesturbakkanum. Og síðan í Líbanon, þar eru meira sem menn að flýja yfir til Sýrlands af völdustum. Já, þá komum við að náttúrulega Ísrael-lobbyinu, að það eru sterkir hópar í Bandaríkjunum sem að lobbya mjög sterkt fyrir stuðningi við Ísrael og Bandaríkjaforseti á mjög erfitt með að fara gegn þeim, af því þeir náttúrulega leggja mjög mikið fé til kosninga og allir stjórnmálamenn sem sérstaklega þingmenn, ef þeir styðja ekki Ísrael, þá eru lagðir mjög miklu peningar af þessu samtökum eins og AIPAC í mótframbjóti gegn þeim og það er farið í bara svona smear campaign gegn þeim og Biden lítur svo á og þú sér að Trump er að gera það líka, hann er með Sheldon Adelson sem er lobbyisti fyrir Ísrael, er að styðja hann marga milljónir dollara. Biden er háður skilur stuðningi Ísrael lobbyisins, þannig að hann getur ekki farið á móti þeim. Þannig að hann getur sagt vilja vopnahlé og það er það sem hann hefur verið að segja en hann getur ekki fylgt því eftir með gjörðum, hann getur sagt það en hann getur ekki hætt að senda vopn eða knýjað Netanyahu til þess að hætta sem vopnahlé, hann getur það ekki út af þessum sterku ítökum og áhrifum í Bandaríkjunum og Ísrael-lobbyinu, en hann vill það greinilega, það meiti hagnast honum pólitískt. Það er bara stendur í Biblíunni að við höfum að horfa á það sem hann gerir, ekki það sem hann segir. Já, nákvæmlega. Það sem hann gerir er það sem hann raunverulega vill og það sem hann raunverulega vill er að viðhalda þjóðarmorðinu og styðja Ísraelsmenn í einhverju tilraun til þess að bara hrekja palestínumenn út úr. Nei, ég held að hann vilji vopnahlé. Málið er bara að hann getur það ekki, af því að Netanyahu gerir bara það sem honum sýnist og hann veit að hann er með Bandaríkin í vasanum. Þau styðja hann sama hvað, af því Ísrael-lobbyið er svo öflugt og það er ekki hægt fyrir stjórnmálamenn í Bandaríkjunum að fara á móti Ísrael-lobbyinu. Þá er þeim bara, þá eiga ekki sens, skilur. En Ísrael er bara lítið land og en Bandaríkin eru öflugasta ríki í heimi, öflugasti her í heimi og máttugasti. Þannig þetta er eiginlega svona harmleikur þar sem að músin er eiginlega búin að taka ljónið á taugum þannig að það gerir eitthvað sem það vill ekki gera. Þetta er eitthvað neginn... Já, þetta er kallað þetta er tail wags the dog er þetta kallað. Í bókum kaldastríði þá er talað að það voru stórveldin og þau voru með svona proxies og það átti til dæmis við Suður-Víetnam þegar Bandaríkin voru að styðja ríkisstjórnina Suður-Víetnam að þá fer litla ríkið að stjórna stefnu stórveldisins og það er kallað tail wag the dog, það þýðir að skottið fer að stjórna hvert hundurinn fer, skilur. Það er myndlíkingi sem er notað, Og það er í þessu tilfelli getur verið þannig að harðlínu stefna Ísraels sem að Bandaríkjamenn eru neydd til þess að styðja stríðir algjörlega gegn hagsmunum Bandaríkjanna af ýmsum ástæðum
til dæmis eins og þú varst að nefna áðan að það eru hugmyndirinn í Bandaríkjunum að hinn raunverulegi andstæðingur Bandaríkjanna í heiminum sé Kína og þeir eru að fara að undirbúa sig undir viðskipta átök og mögulega bara stríð við Kína og þar alveg þetta bara töf og eyðilegging á stefnu þeirra að vera fastir þarna í Miðausturlöndum. Já, eins og það fer eftir hvernig við skilgreinum hagsmuni Bandaríkjanna, en ég held að það geti allir verið sammála það að það ekki í þeirra hag að styðja við þetta rogue state sem að vera að ganga hérna bersisgang Miðausturlönd og fremja þjóðamorð, af því það veldur bara til þess að Bandaríkin og þeirra bandamenn og löndin sem styðja Ísrael að þau missa trúverðugleika í sjónum alþjóða samfélagsins, skilurðu, af því að þú veist þetta bara þjóðamorð í beinni og þess vegna er það ekki í þeirra hag, sko, en samt gera þau það. Að því þau, eins og John Mearsheimer sem við höfum oft fjallað stjórnmálafræðingur John Mearsheimer sem að skrifaði notabenni bókina Ísrael-lobbyið, bókin sem heitir bara The Israel-lobby, hann segir að Ísrael og Bandaríkin eru joined at the hip, þetta bara eins og að Ísrael sé 51. fylkið í Bandaríkjunum, þannig að þó að það sé annað land, þá einhvern veginn hegða Bandaríki sér eins og Ísrael sé bara hluti af Bandaríkjunum. Og þetta sé alveg einstakt samband að Bandaríkin hafa oft verið svona litið út eins og svo bandamenn einhverja þjóða en þeir hafa bara svikið þau þegar þau vilja það. Við þekkjum bara dæmi Afganistan og alls konar lönd þar sem hafa verið, þar sem einhver öflinna ríkja hafa verið að treysta á stuðning Bandaríkjanna til lengri tíma. Þú nefndir Suður-Víetnam og Kúrdar í Írak. Það er út allan heim, þar sem eru þjóðir og hópar sem hafa treyst á stuðning Bandaríkjanna en á endanum svíku Bandaríkjanna verið að setja alltaf sína hagsmuni fram yfir. En það á ekki við Ísrael, það er eitthvað fyrirbrigði þar sem að Bandaríkin taka hagsmuni Ísraels fram fyrir sína. Sko það er náttúrulega heil mikið umfæðsinn út af fyrir sig af hverju stuðningur Bandaríkjanna og Ísrael er svona mikill, sko. Og það, við getum tekið alveg heilan þátt bara í fjallið það, því ég meina það er Ísrael-lobbyið og það er þessi kristni síonismi, það er líka bara það hvað kristni ekki bara sem trúarbrögð heldur sem eitthvað svona pólitísk hugmyndafræði hefur mikil ítök í Bandaríkjunum og það veldur því að margir Bandaríkjamenn ekki bara svona þessi svoköldu evangelicals heldur bara kristni menn almennt einhvern veginn styðja Ísrael af því þeir líta á þetta sem þú veist að þetta er heimaland gyðinganna og það er einhvern veginn mikilvægt fyrir þeirra heimssýn í þeirra trúarbrögðum. Það eru sameiginlega óvinni sem eru villitrúamenn og múslimar. Og þú veist það er bæði þetta þessi trúarbrögð og svo verður þetta líka þetta Clash of Civilizations dæmi að við, að skilur Vesturlönd, Bandaríkin, við erum lýðræðisríki og Ísrael er einhvers konar útangi á vestrænni siðmenningu í Miðausturlöndum, eina lýðræðisríkið í Miðausturlöndum og þá er þetta eins og segir átök á milli vestræna siðmenningar og síðan það má greina rasismann í þessu gegn ósiðmöntu villimönnunum og villutrúamönnunum muslimunum, skilur það er líka eitthvað svona element í þessu. Bush yngri, hann bara lýsti yfir að þegar hann hóf stríð í Miðausturlöndum, hann líkti við krossferðir. Já. Þannig að það væri barátt okkar við villimenn. Og það var líka haft eftir honum mér minnir að það hafi verið Mitterrand eða forseti Frakklands einhvern tímann að fundi með Bush og þegar hann var að tala innrásin í Íraksstríðið 2003 að þá kom óvart að Bush var ekki að tala Gog og Magog sem eru einhverjar fígúrur í Biblíunni, í Gamla testamentinu. Hann var að vísa í einhverjar spádóma í Biblíunni. Að þú veist, innrásin í Írak að þetta var skilur hluti, þú veist að svona kristnir bóksastrúamenn þeir hafa svona ákveðna heimsendafræði. Þú veist þarna opinberunarbókin og það er einhver hugmynd að að þegar heimsendir á sér stað og Kristur kemur aftur þá verða eitthvað mikið stríð á jörðinni og það eru þessir Gog og Magog, þetta er einhverjir biblíu spádómar, þeir tala bara opinskátt þetta þannig að þessar hugmyndir eru þarna líka og í þessu andrúmi verða allar úrslit bara framtíð mannkins og sálarheill allra og þá má líta á þetta skilur þetta mikla showdown núna á milli Ísrael og Íran sem á að róta alls íls, það er einhver svona heimsenda pælingar í þessu skilur En þegar eftir svona síðustu 6-7 mánuði, eða svona fyrir, segjum bara svona áramótin, að þá var að meta stöðuna þegar Ísrael ruddist inn í Gaza og þjóðarmorðið hófst. Að þá hurfu allar hugmyndir svona friðsamleg samskipti Ísraels við önnur Araparíki sem hafði verið svona þróunin kannski áratugin á undan.
og hvort sem að það var vilja stjórnvalda í hverju landi sem að oft eru kannski hlintar í Bandaríkjunum og Ísrael heldur en almenningur. En það sem að gerðist var að það var eiginlega ljóst út af þessu þjóðamorði að almenningur myndi ekki líða það að ríkin færu héldu áfram á þeirri braut að búa til eitthvað svona eðlileg samskipti við Ísrael eins og Ísrael var bara eðlilegur hluti þarna og að gleyma Palestínumálinu. Og það var eiginlega horfið út úr umræðunni fyrir 7. október. Þá held ég að ef ég hefði spurt fólk, kannski bara í janúar, febrúar, þá hefði fólk svona talið að svona innrás inn í Líbanon væri eiginlega skref sem að væri allt og hættulegt fyrir Ísrael. Vegna þess að það gæti sko saminað enn frekar eiginlega öll Arabaríkin á móti sér. En hefur eitthvað breyst? Þetta orðið þannig að það sé fyrst og fremst sko Hamas, Hizbollah og Hútar og Íran sem eru í þessar andstöðu við Ísrael á meðan að öll önnur ríki svona halda að sér alveg höndunum. Sátarnir og Sýrlendingar, Jórdanir, Egyptar, Tyrkir. Já, það var náttúrulega þannig sko eins og segir að það er þessar ríkisstjórnir í ákveðnum Arabalöndum, sérstaklega sko Sádi-Arabíu, Jórdaníu og Egyptalandi sem eru sko hliðhollar Bandaríkjunum í líði með Vesturlöndum og hafa þess vegna sko verið að normalisera samskipti við Ísrael, taka upp eðlileg stjórnarsamskipti við Ísrael, það var þetta sem heit Abraham Accords og og það stemdi allt í það þangað til að 7. október átti sér stað sko. Málið með þessar ríkisstjórnir sem við erum að tala Sádi-Arabía, Jórdaníu, Egyptaland, þetta eru sko oft herforingjastjórnir eins og í Egyptalandi Sisi eða hann var hersöðingi sko, eða spiltar konungstjórnir í Jórdaníu, Sádi-Arabíu. Málið að sko En jáfnvel þær verða að taka tilliti til málið að sko almenningur í þessum löndum mjög hlynntur skiluru að styðja málstað Palestínu. En það þessi stjórnmálelita sem að lítur á það sem sinn haga einhvern veginn sko að reyna að byggja friðsamlegri samskipti við Ísrael að því þau eru líðið með Bandaríkjunum og Vesturlöndum skiluru. En það virðist ekki endurspegla sko almanna viljan í þessum löndum sko. Og svo eru lönd eins og Íran og ákveðin samtök, þessar skæruliða sveitir í Írak og svo náttúrulega sko Hezbollah samtökin í Líbanon og Hútar í Jemen sem eru flokkur sem sko róttækari samtök og oft skilgrein sem hryðjuverkasamtök og þau eru skilur mjög mikið á móti Ísrael og í baráttu gegn þessu sko. Og með metta innrásina og þjóðamorðið í Gaza sem árás á okkur. Já, og sem við verðum að svara sem heild. Og það mjög mikið svona samstæða sko í Arabaheiminum að því þetta náttúrulega sko samstæða sko meðal allra Araba og í Íslam svona ákveðin hugmynd að allir múslimar séu sameinaðir skiluru tala svipað tungumál og svo framvegis sko. Þannig að það þetta mjög mikið samstæða sko á meðal allra þjóða í Arabaheiminum með Palestínu sko og Palestínumönnum. Og eins og sé, og það þannig einnig meðal almennings í þessum löndum, í þessum ríkisstjórnum sem eru hliðhollari sko Vesturlöndum og voru að sko normalisera samskipti við Ísrael og það var meðal annars ástæðan fyrir því að Hamas ákváðu sko að fara í þessa aðgerð 7. október sem að þeir kölluðu Al-Aqsa-flóðið aðgerðin 7. október. Það var vegna þess að þeir gátu ekki bara leyft sko þessu að ganga að Ísraeli myndi bara taka upp sko eðlileg diplomatísk samskipti við öll Arabalöndin og þá myndi sko Palestínumönnum bara verða gleymt þarna á Gaza skilur og þeir myndu bara rotna þarna í þessu fangelsi og eru bara gleymt sko þess vegna þeir lítur svo á að við þurfum að gera eitthvað sko og þetta hefur haft þau áhrif og hefur verið sko árangursríkt á þann hátt að þeir hefur tekist að fá alla á móti Ísrael skilur af því að Ísrael bara brugðist við með því að ganga berserksgang og fremja þjóðamorð og þá ekkert aftur snúið núna sko og svo ráðast inn í Líbanon í framhaldi af því sko þannig að það stefnir allt í einhvers konar showdown, einhvers sko heimsenda átök í staðið fyrir að Ísrael myndi bara róa sig aftur niður og reyna bara, það þetta væri samt sko, ég myndi segja að það væri meira í hag Ísrael og væri klókari strategía. Það ekki í hag Netanyahu því að ef væri friður, verið samið frið og
Ísrael væri ekki í stríði, þá er líklegt að það myndi ekki líða langur tími þangað til að ríkisstjórn Netanyahu verið að víkja á einhver önnur tæki við sem að er ótengt þessum átökum. Svo að tala sko, það í hans pólitíska hag að bara hans eigin hagsmunir að halda þessum stríðum áfram af því að hann var mjög óvinsæll fyrir 7. október og það var mótmæli gegn honum og það var verið að rannsaka fyrir spillingu og það að tala að hann myndi jafnvel lenda í fangelsi sko. Það er fangelsi fyrir spillingamál og þess vegna sko meðan að stríðið heldur áfram þá situr hann áfram sko. Og svo er líka því hann er í stjórnarsambandi við þessa öfgamenn og þeir hafa sagt sko að ef það verið samið vopnahlé og svo framvegis þá myndi þeir segja þessu úr ríkisstjórnina þannig að ríkisstjórnin hans myndi brotna upp sko ef hann myndi sem er vopnahlé og svo framvegis þannig að það er einhvers konar pólitískir hagsmunir sem að halda stríðin áfram og við vorum að tala um Biden það eru hans pólitískir hagsmunir sem er vopnahlé því að hann er sko að líða fyrir það í kosningunum þetta þjóðamorð það er ákveðin sko fylking innan demokrataflokksins sem að eru náttúrulega hafa verið að mótmæla sko, ég meina stúdentarnir á háskólalóðunum í Bandaríkjunum og svo talaði með í Michigan margir múslimar sko og það er svona battleground state, swing state sko og hann er að missa atkvæði sko múslima skilur þannig að það eru líka svona pólitíska kosningahagsmunir skilur fyrir hann að semja vopnahlé sko og þess vegna talaði hann það og vildi gera það en hann bara getur það ekki því að hann hefur ekki einhvern veginn sko eins og við töluðum sko pólitísk kapital til þess að gera það og það eru pólitískir hagsmunir Netanyahu og hans ríkisstjórnar að halda stríðunum áfram bara endalaust sko. Og þá má spyrja sig að hversu miklu leyti er þetta bara hans eigin hagsmunir eða er þetta líka einhvers konar, einhvers konar hugmyndafræði þessara öfgamanna sko, að við viljum núna sko er þetta bara hafið skilurðu, bara þá milli góðs og ills, það er bara the showdown sko, þetta minnir svolítið á seinni heimsstyrjöldina þegar að Þýskaland nasismans fór í sitt stríð gegn öllum umheiminum. Það var svona hugmynd meðal þeirra skilurðu að núna eru að skapa nýja heimsmynd skilurðu. Þú veist þetta voru svona ákveðin hugmynd sko að og þegar Hitler fór í stríðið við Sovétríkin að þú veist við ætlum að útrýma kommunisma skilurðu. Það er vestræna siðmenning henni stafar hætta af kommunismanum þannig að við þurfum bara að ráðast inn í Sovétríkin og bara sem er rót alls íls og bara útrýma þeim fyrir fullt og allt skilur. Þetta er einhver svona, eins og ég, þetta er svona heimsenda einhver sjónarhótt skilur. Til þess að nýr heimur geti fæðist þarf að brjóta inn gamla. Þetta er klassísk hugmynd sem að gengur með manninum í gegnum allar aldrir. En er mjög rík núna. En við nefndum áðan Kína sem óska andstæðing margra í Bandaríkjunum. Kína sömuleyti tengist Úkraínustríðinu til dæmis með þeim hætti að viðskiptaþvinganir vesturveldana á Rússland hefur leitt til þess að rússneskar auðlindir flæða suður til Kína og reynda til Indlands líka þar sem að verður lyftistöng fyrir indverskt efnahagslíf að fá ódýra olíu og fleira sem við meðal annars selja síðan aftur til Vesturlanda. Þannig að það blandast inn í það og Kínverjar hafa neitað að fordæma Rússa og neitað að taka afstöðu með Vesturveldunum. Kínverjar voru líka fyrir október voru þeir svona að gera sig meira gildandi á þessum svæðum. Það var til dæmis hálfgerður friðarsamningur milli Íran og Sádi-Arabíu sem var gerður undir svona blessun Kínverja á sínum tíma og síðan BRICS löndin eru byrjað að teygja sig þarna inn á þetta svæði og eitthvað fleira. Eru Kínverjar að einhver leyti svona tengdir Íran eða eitthvað slíkt þannig að væri hægt að líta á þessi átök sem eitthvað svona hluta af átökum við Kína alveg eins og væri svo sem hægt að gera í sambandi við Úkraínu. Sko, náttúrulega Íran er í BRICS ásamt sko Kína og Rússlandi og það er sko, þetta er ekki formlegt ríkjasamband, þetta er bara svona óbeint samband en þessi lönd eru nokkuð skona bandalagi sko og bandalagið á milli Rússland og Kína hefur verið að styrkjast mjög sko. Og náttúrulega sko Putin og Xi hafa hist margoft og segjast þeir bara vera bestu vinir sko og núna eru til dæmis Kínverjar og Rússar farnir að gera sameiginlegar sko hernaðaræfingar saman og alls konar sko og þannig að sambandið milli þeirra hefur verið að styrkjast og á sama tíma ég veit ekki alveg með sko sambandið milli Kína og Íran en sambandið milli sko Rússland og Íran hefur verið að styrkjast og Rússar hafa verið að senda sko Íranum eldflaugar og loftvarnakerfi
og Íranir sko eru mjög framalega í svona Íranir sendu eldflaugatækni. dróna á mótið, ekki? Jú, Íran hafa verið að Það senda rússum dróna sem hafa notað í stríðinu Úkraínu, alveg rétt sko. Íranir eru með framalega sko í á drónatækni og eldflaugatækni sko. Þannig að þeir hafa hagað því að hjálpa hvorum öðrum með sko, þú veist, að þróa þessa tækni áfram sko. Og Íranir hafa til dæmis, þeir hafa hérna svo kallar hypersonic eldflaugar, ofur hljóðfráðar eldflaugar, það er mjög hérna, hvað maður að segja, hérna, hátækni sko legar eldflaugar sem þeir eru með og rússar eru líka framalega í þróun þeirra sko. Og hérna, málið er sko að þessi lönd, eins og Íran, eru undir gríðarlega miklum efnahagsþvingunum frá Bandaríkjunum og Vesturlöndum og það var meðal annars út af, mástu þarna, með sko þetta þeirra kjarnorku áætlun sko og svo var gerður þessi samningur þannig að Iran nuclear deal sem að Obama gerði við Íran og svo tók Trump við og hann saði sér strax tilbaka úr þeim samningi sko og þá voru setta sko heilmiklar efnahagsþvinganir á Íran og svo herti Trump einni efnahagsþvinganir á Íran þannig að enda þessi efnahagsþvinganir þannig að þessi lönd sem að sko eru undir efnahagsþvingunum Bandaríkjanna og Vesturlanda að það er ekkert skrítið að þau komi saman og myndi bandalag sín á milli og það var til dæmis við Norður Kóreu því við núna sáum við sko Putin fór nýlega í heimsókn til Norður Kóreu og svo eru fréttir af því að þeir hafa verið að senda vopn til hérna Rússlands það er vísu óstaðfest, það hafa verið eitthvað voðalega íkjusögur og falsfréttir að þeir hafa verið að senda jafnvel sko herdeildir til Úkraínu sem að reyndist vera falsfrétt sko en það er talað að þeir hafa sendt sko einhver skotfæri að því að það er merkilegt sko Norður Kóreu með þeir framleiða mjög mikið af skotfærum fyrir stórskotalið sko og hvers vegna eru sko í Rússland Norður Kórea, Íran, lönd sem Bush kallaði the axis of evil, öxurveldi ílskunnar. Hvers vegna eru þau að koma saman? Er það eitthvað skrítið þessu löndur undir efnahagsþvingunum og Bandaríkjunum og Vesturlönd hafa verið að reyna að útiloka þau úr hérna alþjóðasamfélaginu sko. Þannig að það er ekki skrítið að þau komið saman og það sem er svo merkilegt sko BRICS er að uppalega voru ekki bara 6 lönd uppalega sko, BRICS og eftir sko að hérna Úkraínustríðið braust út þá er svo merkilegt að það eru svo mikið 9 löndum sem hafa verið að sækja aðild að BRICS og að því við sáum sko eins og segir það er einhvers konar ný heimsmynd að verða til sko og heimurinn virðist líka að vera að skipta svolítið í 2 blokkir sko í kalda stríðinu voru náttúrulega sko Vesturlönd sem voru hluti af Bandaríkjunum gegn síðan sko Sovétríkjunum hérna kommunísku ríkjum sem voru hluti af Sovétríkjunum sko og það er svipað núna eru ennþá með sko Vesturlönd hluti af Bandaríkjunum sem kallaði frjálsi heimur, the free world sko en í staði fyrir að vera með þannig kommunísku ríkin reyndar í Kína ennþá kommunist þá eru þessi BRICS ríki sko eins og við vorum að tala sko bandalagi á milli sko Rússlands og Kína og svo náttúrulega Íran líka og löndum svo Norður Kórea og fleiri sko og náttúrulega sko hérna svo eru sko löndin svo Indland og Brasilia í svona sérkennilegri stöðu því þau eru svolítið í miðjunni sko þau eru ekki í bandalagi með Kína en sko Indland hefur mjög mikið verið að fara svona milliveg sko þeir hafa til dæmis sko landamæradeilur við Kína en þeir eru heldur ekki sko að fara alveg með Bandaríkjunum og Vesturlöndum skilurðu og svo er Brasilia líka hérna sko ekki beint í liði með Vesturlöndum skilurðu hafa verið að kalla þetta frið í Úkraínu núna eru til dæmis hérna það Kína og Brasilia eru að kalla þetta vopnahlýju sko í Úkraínu sko sem að hérna Zelenski hefur gagnrýnt harðlega sko þannig að eins og segi þessi löndin svo Indland og Brasilia fara svona svolítið mitt í veginn sko en það virðist vera svona sko þessar 2 blokkir sko Vesturlönd annars vegar og svo öxulveldi ílskunnar eins og það eru kallið Rússland, Kína, Íran, Norður Kórea sem að njóta þá frekar stuðnings Kína og ef það myndi, sem við vonum ekki ef það stefnir í 3. heimsstyrjöldina við minnum í 7. heimsstyrjöldinu voru 2 blokkir þá voru bandamenn og öxulveldin þess vegna kallaði Bush þetta öxulveldi ílskunnar sko af því ef það eru 3. heimsstyrjöldin þá eru þau saman í liði á móti okkur skilur þessi aftur komið stríð svona eins og var, 7. heimsstyrjöldin var skilgreind að vera stríð mennskuna og mannúðina að það er að drepa niður ílsku nasismans og það hafi verið þið góða sigrað í því stríði og það er það sem er verið að stilla upp að nú hefjist aftur slíkt stríð. Já, við höfum það sérstaklega sko Rússland eftir hérna innrásin í Úkraínu þá var mjög mikið svona verið að líka svo saman við Hitler og seinni heimsstyrjöldina þetta væri sko, já, eins og segir að það væri bara þetta gegn hinu illa sko og núna heyrum við að sama Íran frá sko Ísraelsmönnum og Netanyahu sko að Íran er sko einhvers konar þeir vilja útrýma öllu gyðingum segja sko þannig að það er alltaf þessar samlíkingar við Hitler sko þú veist Putin er Hitler því hann réðist inn í Úkraínu ég sé ekki alveg tenginguna en ok og svo er sko
Íran og þeirra proxies sem eru þá hérna, eins og ég kalla það, sem eru þá Hezbollah samtökin og Hamas, þeir eru Hitler og nasistar þegar þeir vilja útrýma gyðingum, segja þeir sko. Sem er náttúrulega ekki rétt sko. Þetta er náttúrulega mistökin að rugla saman gyðingum og Ísraelsmönnum sem er skilgreiningun og antisemitisma en þetta er það sem ég segja sko. Það er farið langt með þessar líkingar. Nú er hérna sífellt verið að vitna til Churchill eins og að Churchill hafi unnið seinni heimsstyrjöldar með staðfestu sinni en það var náttúrulega fyrst og fremst herir Sovétríkjanna og hergögn Bandaríkjanna sem að unnuðu stríðið á Austurvígstöðunum. Bretar voru meira og minna í einhverjum herleiðöngurum í Norður Afríku og sjálfum sér, sko, yfirlýsingar Churchill unnu ekki neitt en hann var með sterkt á baku sig þegar hérna, bandamenn urðu til með Sovétríkjunum og Bandaríkjunum en sambærilegar yfirlýsingar sigur ekki stríðið að þú ert ekki með þessa bakhjarla á baku þig eins og getur kannski verið staðan hjá Zelensky sem er verið að draga upp sem Churchill okkar tíma að þótt að Churchill hafi haft hérna allar þessar milljónir sovjetmanna sem að fjallu í stríðinu til þess að brjóta niður herafla þriðaríkisins en þá er ekki þar með sagt að sá bakhjarlar síðu á bakvið Zelensky í hans yfirlýsingu. Já, svo náttúrulega sko talandi það, núna sjáum við sko að á endanum vinnur herafli stríð sko, ekki staðfesta forsætisráðherra. Og við erum náttúrulega að sjá það núna að Rússar eru að vinna stríðið og og stuðningu við Úkraínu er svolítið að hjara út sko. En hver er staðan, fyrst erum komið þangað, hver er staðan á vígvellinum í Úkraínu? Já, við náttúrulega sjáum það sko að stefnir allt í að Rússar eru að vinna stríðið. Þeir hafa verið að sækja fram út nánast alla víglínuna og mikilvægasta óraustan sem hefur verið þessi stað er náttúrulega þarna í Donbass og hefur verið frá sko ekki bara upphafi innrásar Rússa í Úkraínu 2022 heldur frá upphafi sko borgarastríðsins í Úkraínu 2014 og því þar hófust þessi átök borgarastyrjöldin í Donbass sko. Og ég held að sé alveg þess virði að fara aðeins í söguna til þess að skilja það sem er að gerast núna að því að í borgarastyrjöldinni sem að hérna braust út í Donbass 2014 þá voru hérna valdaskiptin í hérna kennigarði þegar Janukovic var hrækinn á brott og ný stjórnvöld tóku við sem voru hliðhöll sko Bandaríkjunum og NATO að þá braust út þessi sko fyrst voru mikil mótmæli út alla Austur-Úkraínu og þá voru líka mótmæli í Krímskaga og þá sá Rússar tækifæri til þess að taka Krímskagan eins og við þekkjum en það voru líka mótmæli þarna í sko austurhlutunum í Donbass, það eru þess að tvær borgir Lugansk og Donetsk og það var það bara allsherjar uppreist sko og lýstu við sjálfstæði, það voru kallað Lugansk People's Republic og Donetsk People's Republic og það voru sko herdeildir sem að sko í Úkraínu sem að bara, að því þetta eru sko rússneskumælandi fólk og rússa sem búa þarna sem að bara fór í lið með uppreisnarmönnum og þá fór sko ríkisstjórnin í kennugarði í stríð við þessu uppreisnarmenn og það var kallað anti-terrorist operation og reynda að ná þessu aftur að sitt vald þessum svæðum sem að höfðu skilið sér frá Úkraínu sko og þeir voru alltaf studdir af rússneska sambandsríkinu sko og í þessu stríði þeir tókst aldrei að ná Donetsk og Lugansk aftur á sitt vald en þeir byggðu þarna svona varnarlínur til þess að umkringja þessar borgir og þessi sko svona fortified towns, hvernig sem maður kalla það, varnarvirki, þess að bæir sem að þeir byggðu upp sem sko varnarvirki, það eru bæir eins og Avdivka, Vuhledar, Toretsk og það er bæri sem heitir New York, náttúrulega ekki borgin í Bandaríkjunum, heldur það er bara nafn á bæ þarna í Úkraínu sko og núna sjáum við sko að fyrst núna þessu ári hafa Rússar verið að ná þessum bæjum á sitt vald sko. Og þeir eru til dæmis núna eru nýjustu fréttir af því að þeir eru búin að umkringja sko Vuhledar sem að er eitt sko virki Úkraínumanna þarna í Donbass héraði og málið er að sko það er merkilegt að því að Rússar voru oft búin að reyna sko að storma Vuhledar áður og höfðu verið það hefði misheppnast sko. Þeir hefðu ekki náð borginni þarna í fyrstu sóksinni þarna fyrir 2022 í febrúar og mars. Já, sko það var hann með flæddi herinn mjög langt. Sko reyndu þeirra að ná Vuhledar og það voru mikla fréttir af því að þá voru sko, það er ekki oft sem sækja frem með skriðdryggum. Þetta hefur verið svona skotgraða hernaður sem fyrir heimsstyrjöldinni en það var þarna 2013 reyndu þeirra að ná Vuhledar með skriðdryggasókn sko. Og þeir voru bara hræktir aftur og skriðdryggarnir eyðilagðir. 23 eða? Já, það var einhvern í fyrra sko. Og það var alveg þekkt dæmi þegar það var svona misheppnuð árás þeirra á Vuhledar en núna eru þau búin að umkringja Vuhledar. Það eru alla fréttir sem að benda til þess.
og það talað sko að þessi herdeild sem stödd í Wúlidar, það 70. önnur herdeild Úkraínuhers sem einn þeirra besta herdeild, að hún umkringd og það óstaðfestar fregnir að því að þeir að semja uppgjöf sko. Og núna deilt skilur munir gefast upp, þessir hermenn sem umkringdir þarna, munir berjast til síðasta manns, Rússar þá búnir að ná Wúlidar, þeir þurfa bara að hreinsa upp skilur. Þannig að þetta þykir vera mikilvæg frétt sko, út af því að Wúlidar með mikilvæg bær, strategist sko, þetta ekkert voðalega stór bær, frekar lítill, en hann voðalega strategist mikilvægt staðsettur og þetta var svona þeirra helsta virki þarna á svæðinu sko. Og það það sem að gerast með þarna Wúlidar, en svo hafa Rússar líka verið að storma þarna eins og segja önnur virki eins og Tóretsk og New York og eru nánast að stóru hluta komin á þeirra vald núna sko. Og málið að sko það var bær sem heit Avdivka sem að Rússar náðu að setja vald sko fyrir þessu ári, í febrúar þessu ári. Og síðan þá hafa þeir bara verið að stímróla líku við sko, allt þetta svæðið þarna í Donbass og núna þeir að nálgast sko mikilvægasti bærin í Donbass heitir Pokrovsk, af því það aðal sko Transportation Logistics Hub, aðal sko járnbrautastöðin og birgðastöðin á svæðinu, birgðastöðin fyrir Úkraínuher og þeir eru komnir að útjáður í Pokrovsk. Úkraínumenn eru búin að senda út fyrirskipun fyrir borgara að yfirgefa bæinn sko. Og það virðist ekkert að geta stöðvað Rússa núna. Þeir eru, það svo merkilegt sko, að þeir eru bara að ná þessum sko brinnvörðu bæjum, Fortified Town á sitt vald sko, sem að bendir allt til þess að varnir Úkraínumanna að hrynja, skilur. Og þegar þeir ná Pokrovsk, þá má segja að sko úrslitin hafa verið ráðin í þessari orustu Donbass sem hefur staðið síðan sko 2014. Af því það mikilvægsta birgðastöðin þeirra og það líka orustað í þessi staðum Chasiv Yar. Eða munið sko aðalorustan í fyrra var Bakhmut og Bakhmut fjall þarna í fyrra vor og næsti bæjar eftir Bakhmut Chasiv Yar og það búin að vera stór orustan Chasiv Yar síðan þá og málið að ef að Rússar ná Pokrovsk þá skera þeir á sko tenginguna skilur þannig að Úkraínumenn geti ekki lengur flutt sko birgðir til Chasiv Yar þannig að þá fellur Chasiv Yar líka skilur það verður svona dominoeffekt sko. Og þá geta Rússar líka farið sko að sækja fram annar staðar heldur í Donbass að sko það borgin Zaporizhzhia. Zaporizhzhia hér það Dnepr-fljótið sem skiptir Úkraínu tvennt og einn stærsta borgin í Úkraínu Zaporizhzhia sem stór iðnaðarborg sem þarna á Dnepr-fljótinu og þó að Rússar ráði yfir stórum hluta Zaporizhzhia héraði þá ráða þeir ekki við borginni. Þeir hafa náttúrulega innlimað þetta hérað, þeir hafa innlimað 4 hérað sko. Það náttúrulega þarna Donbass sem eru Lugansk og Donetsk, Zaporizhzhia og Kherson. Og núna eru fréttir af því að þeir hafa verið að varpa sprengjum á Zaporizhzhia, sem sagt sko shelling, artilleri. Og hafa líka verið að sækja fram að Orikív sem hann í Zaporizhzhia héraði. Það sami staður þar sem að gagnsókn átti sér stað í fyrra. Þetta gagnsókn Úkraínumanna sem misheppnaðist sko. Og málið sko að núna þegar þeir ná Wúlidar og Pokrovsk, þá leiðin opin að Zaporizhzhia, skilur. Og það talað um að Rússar séu með 130.000 manna herdeild þarna í suðurhlutanum. Þannig í Zaporizhzhia og það í kring sko og þá spurning hvort það fara að sækja fram á Zaporizhzhia sko. Þannig að eins og segið, það bendir allt til þess að þetta sé allt að hrynja sko. Og það spurning sko hversu lengi náður að halda út sko. Fyrir 2 mánuðum eða svo þá fór herdeild Úkraínumanna inn í Rússland. Já, í Kursk. Hvað að frétta henni? Það merkilegt með sóknin inn í Kursk hérað sem að hófst fyrir cirka 2 mánuðum að þeir fóru þarna inn á þetta svæði í Kursk sem mest sko bara skóland og lítil þorp og eitt bær sem heitir Sutsja sem náðu á sitt vald sko. Og núna hafa Rússar líka verið að hrinda tilbaka þar sko. Og þeir hafa verið að sækja sko þetta kortið, þá sjáu þetta svona eins og tangasókn, þeir sækja að sko sunnamegin og norðamegin og gætu á endanum umkringt herliði sem í Kursk sko. Og það merkileg frétt sem ég las bara í dag að ég talaði um Wúlidar sem í Donbass, að það einn besta herdeild Úkraínumanna umkringd í Wúlidar, 7000 önnur herdeildin. Það fréttir því að þegar þeir fóru inn í Kursk sem var áður en að hún var umkringd, þá höfðu þeir sent hluta af þeirri herdeild inn í Kursk. Það talaði um hvað það hafi verið mikið glabræði sko, að
varnir þeir að hrynja í Donbass, það sem að stærst og miklast orðan á sér stað, þá fóru þeir í eitthvað ævintýri þarna í Kursk. Sem að markmiðið var líklega að veikja sókn Rússa með því að Rússar þyrftu að senda herlið til þess að verja Kursk, en niðurstaðan var svo að þeir voru eiginlega að veikja sínar eigin varnir og flýttu eiginlega fyrir sókn Rússa. Já, þessu hefur við líkt við hérna í seinni heimsstyrjöldinni. Það er mjög gaman ofta að líka hlutum saman við seinni heimsstyrjöldina. Talandi Kursk, það var náttúrulega stærsta skriðdreka orrusta markinsögunar og í seinni heimsstyrjöldinni var þannig orrustanum Kursk. Og þessu hefur verið líkt við Battle of the Bulge eða The Ardennes Offensive. Munið þegar að bandamenn D-Day, þegar þeir lentu í Frakklandi og voru komnir að landamæri Þýskalands og varnir þeirra voru einnig að hrynja á austurvígstöðunum, þá reyndu þeir síðasta stórsókn Þjóðverja í stríðinu var þarna í desember 1944 og fram yfir 9 ár í Belgíu eða Ardennes eða þar. Þá hugmyndin var að þeir myndu endurtaka Dunkirk. Þeir myndu sækja fram í Belgíu í Ardennesskóginum og umkringja og sækja alla leið að sjónum og þá myndi Dunkirk endurtaka sig. Þeir myndu bara hrekja bandamenn frá meginlandinu, skilur. Það er náttúrulega misheppnaðist og það tala um að þetta hafi flýtt fyrir endalöku stríðsins af því að þeir eyddu sínum síðustu reserve, sínum síðasta mannafla herdeildum í þessa sókn í Ardennes. Og það er talað um þetta Kursk, þetta er náttúrulega ekki nærðið á eins sama stærðargráðu, við þurfum að taka það fram. Þetta er mjög lítið sókn við sóknin í Ardennes. En þetta sé svipað að þeir séu þetta er einhvers konar last ditch attempt, einhvers konar loka tilraun þeirri sókn og sem að hefur það áhrif bara að flýta fyrir endalöku stríðsins. Í staðinn fyrir að nota herdeildina sínar á klókari hátt til þess að verja eins og Þjóðverjar, akkur sendur ekki allar herdeildinar á austurvígstöðunar, þar sem aðalorrusturnar voru að eiga sér stað, skilurðu. Sama dæmi aðalorrusturnar eiga sér stað á austurvígstöðunum, en í staðinn eru þeir að senda sínar bestu herdeildir og jafnvel draga þær tilbaka frá Donbass í eitthvað ævintýri í einhverju skógi í Kursk, skilurðu. Og með þess að stuðningsmenn Úkraínu hafa gagnrýnt þetta og sagt að þetta sé glabræði, Hvað er þeir eiginlega að gera, Þegar ég horft á stöðuna herfræðilega þá í svona stríði, það sem hefur verið að draga aflið úr andstæðingnum, að þá standa Rússar miklu betur, eru með miklu fleiri menn til að fórna. Og meðan að það er byrjað að ganga á herlið Úkraínu, að bæði eru þeir fámennari og það er við erum oft talað um hér að það er svona hólur í aldurspíramídanum í Úkraínu hjá fólki sem er vanalega sendt á vígvöllin. Herliðið er orðið þreytt, það verið fréttir af því að menn hafi verið þarna í einhverjum átökum í meir en 2 ár og eiginlega aldrei fengið pásu. Þannig að því leyti þá ætti þetta að vera eiginlega svona, þetta getur ekki enda nema á einn veg að Rússar vinni stríðið á vígvellinum. Möguleikar Zelenský, kannski eins og Netanyahu í Ísrael, er að draga aðra inn í átökin til þess að verja sig og meðal annars að því að komi til einhverja beinni átaka á milli Rússa og NATO og helst Bandaríkjahers. Það eru hagsmunir Úkraínu eins og Zelenský útskýrði þá og það eru hagsmunir Netanyahu eins og hagsmunir Ísraels eins og Netanyahu útskýrða. En það er ekki endilega hagsmunir NATO og Bandaríkjanna að fara í beint stríð eða starta stríði við Rússa eða fyrir vesturveldin að starta stríði við Íran. En það hins vegar getur gerst. Nei, já, það getur gerst, en við sjáum það að Bandaríkin eru ekki að fara að senda sitt herlið til Úkraínu, þau eru ekki að fara í beint stríði við Rússland yfir Úkraínu. Það eina sem getur mögulega að bjarga Úkraínu væri ef að Bandaríkin, NATO-ríkin myndu senda herlið til þess að taka beina þátt í stríðinu. Það er ekkert annað sem getur bjargað Úkraínu núna. Þeir eru að fara að tapa stríðinu. Eins og segir, þetta er war of attrition og það er bara búið að blæða út. Þess vegna er stríðið búin að taka svo langa tíma. Það er búið að taka næstu 3 ár. Það er að því að Rússar voru vísvitandi hægt og rólega að blæða út og núna erum við að sjá hvað gerist þegar að herinn þeirra blæðir út. Og eins og segir, Rússar eru með miklu meiri mannafla, miklu meiri getur þess að framleiða skotfæri og svo framvegis. Þannig að þetta er bara niðurstaðan. Það var eiginlega sveikt bara allt hagkerfið sitt í svona stríðshagkerfi og eru bara eins og
eru í mikilli framleiðslu sem að Vesturveldunum hefur vel ekki tekist að starta upp hergagnaframleiðslu. Sko nú mjög mikið talað að Rússa séu stríðshagkerfi og sko ef við tölum stríðshagkerfi, hvernig var þetta í seinni heimsstyrjöldinni? Til dæmis Bandaríkin í seinni heimsstyrjöldinni og Þýskaland og Sovétríkin, þau voru að framleiða sko 40% af landsframleiðslunni var að fara í hergagnaframleiðslu sem er alltaf gríðarlega stórt hlutfall. Þannig var það í seinni heimsstyrjöldinni, það er war economy. Rússa núna það er 10% sko. Ok, þannig þurfum að gera greinum þetta er ekki sami hlutur. Það er kannski samanburðinu við Vesturveldi sem hefur ekki tekist að kveikja upp vopnaframleiðslu. Því að þau töldu sig geta stutt Úkraínu með því að senda þeim hergögn en svo kom bara fljótlega í ljós að þau voru að tæma eigin birgðir. Það sem er stórmerkilegt er að sko Bandaríkin eru með svo mikil hernaðarútgjöld, miklu meira heldur en Rússland. Þau eru með meiri hernaðarútgjöld þetta næstu 10 lönd samanlagt. Já, í peningutalið. Já, í peningutalið og öll, ef við tekum sko Bandaríkin og öll NATO-ríkin samanlagt, það eru 70% af hernaðarútgjöldum í heiminum sko. Margfalt á við Rússland. Þrátt fyrir það, eins og segir, þrátt fyrir að öll Bandaríkin og öll Vesturlönd, NATO-ríkin eyði margfalt meiri peningum í hergagna í herútgjöld, þá er Rússland samt að framleiða meiri skotfæri og fleiri skriðdreka heldur en Bandaríkin og öll Vesturlönd samanlagt. Þetta er alveg merkilegt sko. Hljómar eins og að sko Vesturveldin séu bara gríðarlega spilt að þeir peningar sem eru teknir úr almannasjóðum til þess að knýja áfram hervelina, að þeir skilir sig ekki endilega í framleiðslu, heldur skilir sig bara í hagnaði fyrirtækja og hitt og þetta. Og það eru sko margar ástæður fyrir þessu og það er meðal annars það að þú veist Bandaríkin er ekki lengur eins og þau voru þarna í seinni heimsstyrjöldinni. Þau er ekki lengur með þetta risastóra industrial base. Þessu verksmiðjum hefur bara verið lokað og þær hafa verið fluttar til Kína eða Mexíkó eins og er alltaf talað sko. Það er talað að þú veist í Þýskalandi er bara einhver ein verksmiðja sem framleiðir skriðdreka skilurðu og hversu margar verksmiðjur eru í Bandaríkjum sem framleiða hann heimsótti nú þessa verksmiðju Zelensky, hann fór í nýlega heimsótti Bandaríkjanna í Pennsylvania, hann heimsótti þetta verksmiðju sem að framleiðir skotfæri fyrir sko stórskotaliði 155 mm skotfæri. Það er eins og það sé bara einhver eina verksmiðjan skilur, það er svo fáar verksmiðjur og þetta er alltaf verið hólað innan á nýfrjálshyggjuárunum, þetta er náttúrulega nýfrjálshyggjan sko, og Vesturlönd er að framleiða mjög dýr vopn, þau eru miklu dýrari í peningutalið heldur en sko eitthvað ódýrt gamalt sovjetdrasl skilur. En þá kannski kemur ódýra að drasla sig betur að því að það er ódýrara að það er að framleiða meira magnaði. Eins og hefur var nefnt á sín tíma með írönsku drónana sem voru hræbillegir en það spandir, Úkraínumenn spandiruðu rándýrum sko eldflugum Vesturveldana á móti til þess að skjóta það niður. Já, alveg rétt. Kostaði kannski 150 skall drónin en kostaði marga milljónir eldflugin sem var notuð til að granda honum. Það er svona leið til þess að láta menn bara blæða út. Sérstaklega þegar kemur á svona lofthernaði og svona loftvörnum, þá verður þetta svona, eins og segir, reikningsdæmi sko, hvað er sko kostnaðarsamara, hagkvæmara skilur við. Ef þú getur sko framleitt fullt á ódýrum eldflugum og drónum, þá ert alltaf að fara að vinna í svona stríði ef þú þarft síðan að reiða á einhver rándýr sko loftvarnar skeyti skilur við. Því þú ert bara að fara að klára þau og þú ert bara að fara að klára peningana skilur við. Og svo hafa náttúrulega Vesturlönd verið að dæla peningum til Úkraínu en sko það sem að skipti máli eru vopnin sjálf og þau bara Vesturlönd, Bandaríkin framleiða bara ekkert voðalega mikið af vopnum lengur sem er alveg merkilegt með hversu hernaðarútgjöldin eru sko. Og það eru margar fréttir af því að þau hafa sko mörg beinlýst tæmt sínar vopnabirgðir, hafa bara sendt allt til Úkraínu og það hefur bara verið brennt upp. Og við erum að sjá það sko hvers vegna eru núna Úkraínumenn með sko vopnaskort á skotfærum. Það er talið að þeir hafa varla nein sko loftvarnarkerfi lengur. Þeir eru bara búin að klára skotfærin í loftvarnarkerfin. Þess vegna Rússar eru líka alveg endalaust að gera sko dróna og eldflugárásir á Úkraínu og það er að því að þeir eru ekki lengur með getu til þess að sko verjast gegn þeim, skilur við. Þannig að því að nefndi áðan sko staðfestu Churchill og Churchill nútímans sem að menn vilja mála Zelensky upp og þá munurinn sá að þegar Churchill sýndi sína staðfestu þá var það með hergagna afl Bandaríkjanna og tækni þeirra og svo mannafla Rússa en Zelensky yfir hvort. Það er beint quote í Churchill: I will drag the United States in. Það var hans strategi, skilur, ég dreg Bandaríkin og eins og segir, á þeim tíma voru Bandaríkin, það var náttúrulega málið sko að þau voru að koma úr kreppunni miklu og þá var svona bounce back, eða hvernig maður að kalla það sko,
þetta eitt af mest efnaðasundur sem átt sér stað í mannkynssögunni, var þarna Bandaríkin í seinni heimsstyrjöldinni. Mesti hagvöxtur sem átt sér stað sko í kapitalísku ríkjum, af því það var líka mjög mikil hagvöxtur í Sovétríkjunum, en það annar mál. Mesti hagvöxtur sem átt sér stað í Bandaríkjunum í þeirra sögu var þarna í seinni heimsstyrjöldinni, af því þau byggðu upp hergagninu þann. Og einn tala sem alveg ótrúleg, vissuð þið það, þeir framleitu sko 200 flugmóðurskip á stríðsárunum. Þetta alveg ótrúlegasta tala sem ég nokkuð með heitt að hafa framleitt 200, að því þú veist hversu mikið af flugmóðurskipum er framleitt í dag, skilur. Þau framleitt 200 flugmóðurskip í seinni heimsstyrjöldinni. Þá voru þau með sko það er talað sko industrial base, sem sagt getuna til að smíða skip. Bandaríkin voru bara með, þú veist, meiri hluta af allir getur til að smíða skip í heiminum í dag, en þau eru ekki með það lengur sko. Þetta mikla efnaðasundur Bandaríkjanna, og hvernig átti það sér stað? Það var í gegnum miðstýrðan, hvað maður að kalla það, central planning, áætlunarbúskap. Það var sett upp svona central planning board. Þá voru traktorsverksmiðum breytt í skriðdrekaverksmiðjur og þarfundagötunum, en það er ekki grunnur er ekki lengur í Bandaríkjunum. Nei, það er merkilegt, það hefur svo lítið verið gert, af því núna það er það að tala að styðja Úkraínu, við þurfum að senda meira í vopnum. Akkur gerið þá ekki eitthvað í því? Akkur gerið ekki eitthvað til þess að byggja upp, skiluru, meiri hergagnaframleiðslu? Þú veist, fjárfesta í meiri verksmiðjum, það hefur svo lítið verið gert í því. Það má spyrja sig, hvers vegna hefur ekki meira verið gert til þess að auka getuna til að framleiða meiri vopn? Það hefur bara voða lítið verið gert. Herðu, en við erum með þessi 2 krabbamein, það er í Miðausturlöndum og í Úkraínu. Og þú nefndir þetta showdown sem við ætlum að tala um, efna til 3. heimsstyrjaldarinnar. Já. Erum við á leiðinni þangað? Já, sko, náttúrulega stríðið í Úkraínu er mjög hættulegt, af því að það getur verið neisti sem að kveikir í 3. heimsstyrjöldinni, af því að þarna erum við með stórveldin, kjarnorkuveldin, Bandaríkin og Rússland í óbeinum átökum við hvert annað. Og Bandaríkin hafa verið að senda ekki bara að senda háþróðu vopn til Úkraínu eins og þessar eldflaugar sem þeir hafa verið að nota, heldur þeir einnig að aðstoða þeim við að skjóta þeim, af því að til þess að geta skotið eldflaugum þá þurfa þeir intelligence, þeir þurfa upplýsingar, þannig að þeir eru með afnotað gerðinhættanet í Bandaríkjana, skilur. Ef að, þú veist, hvaðan fá þeir allar þessar upplýsingar sem þeir þurfa til þess að geta háð hernaðaraðgerðir á vígvöllunum og þess að geta skotið eldflugum á sín skotmörk í Rússlandi og svo framvegis, það er í gegnum upplýsingarnet Bandaríkjana. Þannig að Bandaríkin eru meira heldur en óbeinn aðila stríðinu, og þess vegna hafa Rússar verið að vara við þessu að leyfa ekki deep strikes að skjóta þessum eldflugum djúpt inn í Rússland. Líta það sem rauða línu, og þeir líta það sem þeir hafa skilgreint þannig að það eru bara Bandaríkin að skjóta þessum eldflugum inn í Rússland. Þeir líta svo á að það eru bandarískir sérfræðingar sem að koma þarna að þessu og þeir þurfa að láta það að fá upplýsingarnar fyrir skotmarkinu og það allt saman. Svipað og bara palestínummenn gera þegar forseti Bandaríkjanna er að tala um vopnahlé og frið og þá bendar á að sprengjurnar sem hefur verið að varpa á okkur og aflið sem er notað gegn okkur er meira og minna kostað af Bandaríkjunum. Já, og þess vegna náttúrulega stúdentar sem hafa verið að mótmæla þjóðamörnum að Gaza á háskólanum í Bandaríkjunum er alltaf að benda á þetta, skilur, að það eru Bandaríkin sem skaffa öll vopnin og eru bara fueling the genocide eins og þau segja. En málið var þetta 3. heimsstyrjöldin á Rússland, þannig að þarna er hættan að svona átök á milli stórveldana og svo náttúrulega hefur heilmikið verið að gera þessi kjarnavopnamálin sem við kannski föllum í öðru þætti, það er svo mikið að segja í þeim málum sem er þitt sérfræði svið, þú ert að rannsaka kjarnorkustríð. Já, hugmyndina kjarnorkustríð. Já, og þessar strategíur og þessi doktrín og það allt saman, og núna voru Rússar að uppfæra sitt nuclear doctrine og það virðist beinast gegn þessu sérstaklega að sé verið að skjóta eldflugum inn á þeirra svæði, af því það sem að þeir breyttu var það að áður var það þannig að þeir áskiluðu sér aðeins rétti svona kjarnorkuvopn ef að kjarnorkuvopnum er beitt gegn þeim eða tillýst ríkisins stend í hættu, þannig sem dæmi seinni heimsstyrjöldin Wehrmacht er að marssera að Moskvu, skilur, einhvers konar þannig scenario en og þeir gáðu út opinberlega plagg það sem þessu er lýst hver er þeirra stefna fyrir notkun kjarnavopna. Núna voru þeir að breyta því og Putin útskýrði á blaðamannafundi eða í ræðu hvernig það er breytt og núna er það þannig að þeir áskilja sér rétt til þess að beita kjarnavopnum gegn ríki sem hefur ekki kjarnavopn ef það ríki er í bandalagi við kjarnavopnaríki og ræðst á landið. Þannig að það sem að þetta geti átt við er til dæmis Úkraína
sem hefur ekki kjarnavopn en í bandalagi með kjarnorkuveldi eins og Bandaríkjunum myndi ráðast inn í Rússland. Þannig að það það sem það þýðir, að núna getur þeir samkvæmt þeirra núklear doktrín beitt kjarnavopnum og þetta á líka með sko að Rússar eru með þarna Kaliningrad svæði sem umkringt af sko Póllandi og Litáin og það hafa verið alls konar hugmyndir að ráðast inn í Kaliningrad sko. Og þetta er ekki eitthvað djók, það hafa verið sko alvarlega verið rætt það að ráðast inn í Kaliningrad, þannig að þá getur maður að sé fyrir sko ef að Eystrasaltsríkin eða eitthvað svoleiðis myndir ráðast inn í eða Pólland sem hafa ekki kjarnorkuvopn eða þau myndir ráðast á Kaliningrad en þau eru skilur í bandalagi með Bandaríkjunum, þá eru þau núna búin að áskilja sér rétt þess að beita kjarnorkuvopnum gegn skilur. Þannig að það er þessi breyting sem var sér stað og einnig það að núna eru þeir komin með svokallar nuclear umbrella yfir Hvíta-Rússlandi. Þeir komin í kjarnorkureglu yfir Hvíta-Rússlandi, líta svo á að Hvíta-Rússland er rauninni bara svo hluti af Rússlandi. Þannig ef eitthvað ríki ræðst á Hvíta-Rússland þá getur Rússland beitt kjarnorkuvopnum gegn því ríki, skilur alveg eins og ef það verið ráðast á Rússland. Sömu forsöndum og þeir voru þú veist að skilgreina. En við skulum taka það einhvern tíma seinna að ræða hættuna á kjarnorkustríði og svona mismunandi afstöðu ríkja til þess hvenær vopnunum er breytt og í hvaða tilefni sem er í breyttum heimi er líka breytast og skiptir máli fyrir okkur að vita og þekkja því að það er margir sem haldaði fram að við höfum eiginlega aldrei verið nær einhverju kjarnorkuátökum frá seinna stríði. Það er rétt sko og heilmikið eins og sé að gerast sko í þessum kjarnorkuvopnumálum og og við sjáum hættuna við það í tengslu við Úkraínustríðið en talandi sko þriðju heimsstyrjöldina þá er náttúrulega átökin með Austurlöndum eru líka mögulegur neisti sem að geti leitt til þriðju heimsstyrjöldarinnar af því ef að sko núna ræðist Ísrael inn í Líbanon í stríði Hezbollah, Íran kemur inn til að styðja Hezbollah og þá er Ísrael komin í beint stríði Íran og svo dragast Bandaríkin inn í stríð Ísrael við Íran og Rússland dregst inn í þau átök að því Rússar eru bakhjallar og stuðningsmenn og bandamenn Íran og þá er ég að tala skilur seinni heimsstyrjaldar scenario skilur að við erum með sko bandamenn og öxulveldin og þá eru skilur Vesturlönd, NATO, Ísrael saman, ein blokk gegn sko BRICS, gegn Rússlandi, Íran, önnur blokk, þarna erum við konum með svona þriðja heimsstyrjaldar scenario skilur. Þannig að það er ekkert sko ómögulegt, það gæti alveg gerst, þess vegna þurfum við að hafa þetta í huga og þetta er mjög óhugnalegt ástand sko. Og þetta er gríðarlega mikil púðurtunna þarna í Mið-Austurlöndum eins og segi og sérstaklega sko hvernig ráðamenn í Ísrael að hegða sér sko. Þetta eins og ég man ekki eftir að séð svona sko síðan bara í seinni heimsstyrjöldinni af því þetta er einhver hugsun að núna það er bara the great showdown, það er bara heimsenda átökin, það er bara því góða er að komið í baráttu við í illa og það er svona heimsstyrjaldar scenario. Þannig heimsstyrjald er ekki bara óumflýjanleg, heldur er hún raunverulega eftir svona verð því að hún er eiginlega við verðum að komast í gegnum hana til þess að komast í nýja heimskipan. Já, svo líta þeir á og þetta er náttúrulega hugmyndafræði sem er innblásin af einhvers konar trúarbröðum af því að í trúarbröðunum, sérstaklega hjá kristnum síónistum, þá er þessi hugmyndum að þegar heimsstyrjaldin verður, þegar kristinn kemur aftur, þá verður eitthvað svakalegt stríð og það er sko stríð milli sko Guðs, hins góða og síðan hins illa Satan og þá er skilur Íran er Satan og þeirra herdeldir skilur. Þetta er hugmyndafræðin sko. Tjörfi Schött, kæra þakki fyrir að koma hingað og fara með okkur yfir 2 stríð og möguleg stríð og næstur að kemur þá tölum við kjarnorku, möguleikana kjarnorkustríð. En ég ætla að sitja hérna áfram og reyna að skilja þennan heim sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já, þetta var Tjörfi Schött að fara yfir stöðun á vígvellinum í Úkraínu fyrst og fremst en líka í Mið-Austurlöndum en næst er það viðtal sem að þú tókst Oddný Eir við 2 heldri menn, Stefán Jón Hafstein og Árna Bragason. Já, þetta eru svona eldri aðgerðasinnar eiginlega og sem að bara gátt ekki hægt að reyna að leggja sitt að mörkum svona til þess að bæta samfélagið og telli að það sé svona, við séum það mikill ögurstund að sé ekki hægt að skilja yngri kynslóðar eftir með vandan þannig að þetta er aðgerðarhópur í svona umhverfis og loftslagsmálum, náttúruvernd og vist. Og er enn að sjónarmið sem þeir eru með heldur en ungir umhverfisinnar, sérðu mun á því?
Nei, ég sá ekki svo, nei, það er mjög eiginlega mikil samsvörun á milli virðist vera. Þeir eru þetta eru bara, þau aldinin eru þau eru mjög mikið svona samræði við yngra fólk og hinn sem sagt félögin sem að náttúruverndar og loftslagsfélögin. Þannig að mér virðist vera eins og það hefur komið fram hérna Rauðaborðið að það er svona byrjuðdaldið meiri samræða heldur en hefur áður verið held ég og kannski svona verkaskiptinga, menn eru orðnir svo vanir að senda til þess ábendingar til stjórnvalda og stjórnvald hlusta kannski ekki mjög mikið og kölluðu ekki til þessa sérfræðinga þegar stjórnvald var að koma saman þessir aðgerðar áætlun sinni og eiginlega flestir sem hafa vita málum eru sammála það að þetta sé aðeins svona marklaust plagg hjá stjórnvaldum eða fylgiði ekki neinar útfærslur, það fylgir ekki neinar tölur, engin raunveruleg loforð eða engin framkvæmt áætlun. Nei, þannig að það voru svona tala út í loftið. Já. Herðu, við skulum hlusta á viðtalið sem Oddný Eir tók við þá Stefán Jón og Árna Bragason. Gjörðu vel. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín eru komnir mjög góður gestir sem titla sig vera Aldin. Það er Stefán Jón Hafstein og Árni Bragason og mér langaði bara að fá ykkar hjálp við að titla ykkur. Þið hafið nú ýmsa titla, þú ert Árni doktori, eða þú ert náttúrufræðingur og þú ert fyrrverandi landgræðslustjóri og fyrrverandi ýmislegt, já. Getur þú nefnt nokkra titla? Ég hef komið að ýmsum málum. Ég var, áður en ég var landgræðslustjóri, var ég forstjóri Norrænastofnunar og skemmtilegasta hlutin af því var umsjón með frægeymslun á Svalbarða. Ég starfaði síðan þar á undan 10 ár í náttúruverndarmálum. Ég held að það sé nóg. Já, það er nóg og Stefán Jón, þú ert nú svona, maður sér þið mest sem eiginlega rithöfund núna. Þú skrifar þarna alveg magnaða bók Heimurinn eins og hann er. Það er eiginlega nýjasta sko, svo er ég að hætta, ég er búin að vera í þjónustu hins opinbera, bæði þróunarsamvinnu og öðru, þetta færi núman áratug, 1,5. Nú er ég bara orðin umhverfisverndarsinni, aktivisti. Þú ert aktivisti, já. Og þú varst nú svona brautryðjandi í fjölmiðlun á Íslandi á sínu tíma þegar þú komst ferskur heim. Það er svo mörg líf síðan. en þið má eiginlega segja að þið séu svolítið núna að taka ykkur þetta, ég veit ekki, farið í þetta embætti sem er að vera svona senior, kallast ekki senior, vera þegar öldungarnir í staðin fyrir bara að fara að spila golf og hugsa bara sjálfa sig og hugsanlega barnabörnina, þá eru þið svona allir að miðla þekking ykkar til okkar og hérna ég heyrði það hérna í spjallum daginn að umhverfissinnarnir voru mjög ánægðir með þennan liðsauka og það var, ég kalla ykkur til núna því að það var gefin út þarna aðgerða áætlur stjórnvalda í loftslagsmálum og umhverfismálum, náttúruverndarmálum kannski, ég veit ekki og hún var nú hérna svolítið skotið niður í spjalli hjá mér daginn. Þótti ómarkviss og ónákvæm og svo var boðið upp á að senda inn athugasemdir í samráðsgátt og þar mátti sjá gríðarlega metnaðarfulla skýrslu og bara athugasemdir í mörgum liðum, mjög mikil og vönduð vinnubrögð samaður og svona skýr sín og það var í nafni þessa aldins. Og þeir eru komin hérna fyrir hönd þeirra, getið þið kannski, viljið byrja að segja mér svona frá stiklum í ykkar athugasemdum eða viljið byrja aðeins að segja mér hvernig kom það til að þið stukkuð inn í þennan félagskap eða stofnuð þennan félagskap? Já, Aldin það var hópur af fólki sem byrjaði að hittast fyrir rúma ári og setti sér það að láta í sér heyra varðandi loftslagsmálin sérstaklega. Reyndar þarna fólk sem er fyrirverandi ýmislegt í öðrum málum líka og það bara þetta er virkilega sterkur hópur og hefur verið að stækka. Þeir sem settu þetta stað hefur líklega verið Halldór Reynisson og Tryggvi Felixson, þeir fóru eitthvað að spjalla saman, drógu fleiri að
og þessi hópur allan sé ekki orðið einhvað hátt í 70 mann sem hafa komið á þessa fundi hjá okkur og við fundum fyrsta fimmtudag í mánuði í Neskirkju milli 10 og 12 og allir velkomnir. Allir sem, og hvað, þurfa menn að vera mikið fyrrvirandi eitthvað eða? Já, hafa brennandi áhuga á því að bæta heiminn, ég vil ekki að segja það sé kannski það sem að við leggjum áherslu á. Við viljum leggja góðum málefnum lið, við viljum styðja hvort sem það við landvernd eða unga umhverfissinna eða hvert sem sem að við höfum skoðanir ennþá, þó við séum fyrrverandi að þá höfum við skoðanir og viljum bara leggja góðum málefnum lið. Þið sjáu þetta gerist ekki alveg sjálfkrafa, þarna yfirfærsla þekkingarinnar, reynsla kynslóðana, hún skila sér ekki bara með, það er ekki hægt að íta á eitt takka einhverju forriti, það verður svona koma þessari þekkingu áleiðis er ekki. Þetta mjög góð punktur hjá þér. Ég hef verið, af því að nú maður að svona verða fyrrverandi, ég hef ekkert botnað í því, af hverju til dæmis hið opinbera stundar ekki það að tappa af fólki með mikla reynslu og komin áleiðis til yngri starfsmanna í einhvers konar leiðsögn. Það er mjög merkilegt. Ég hef rætt þetta við fólk víða og þetta sem heitir á útlensku mentorship eða leiðbeina og vera svona, því að sko þetta fólk er mjög mikið tilbúið að fá sínu metnaði svalað og þarf ekkert að vera í einhverjum drottninga- og kóngaleikjum sko, en mjög brennur fyrir því og maður finnur það í svona hópi eins og Aldin að þekking og reynsla og hugsjónir sem ekki deyja haldi áfram að lifa og það er það sem við erum að gera og það var náttúrulega magna fyrir mig að því að nú ég ekki vísindamaður eins og Árni og þau mörg þarna inni að vera í þessum hópi sem tók saman þessa umsögn. Þetta er náttúrulega fólk sem kann að vinna og veit svo mikið og getur miðlað svo miklu fróðleik og á því byggir þessu umsögn okkar til samráðsgáttarinnar. Og hafið trú að verði á hann að hlusta, þið heyrðu kannski í sérfræðingum svolítið og náttúruverndar forkólfum að menn voru auðvitað bjartsýnir en svona samt hóflega stiltu væntingum sínum í hóf að yrði hlustað á þessar raddir. Ég tala alveg ljóst að það er stór hópur af góðu fólki sem hefur unnið þessa áætlun ríkisins en það sem olli mér kannski mestum vonbrigðum var það að það er allt og mikið sem á hugmyndastigi. Af hverju er þetta ekki meira útfært? Af hverju er mann ekki búin að setja einhverja tölur á hvað hlutirnir kosta eða hversu miklu þetta skilar? Og síðan eru þetta ákveðin atriði og sérstaklega kannski á mínu áhuga sviðu sem landnotkunin. Það gerist andskotan ekki neitt fyrir ekki að segja það. Það er þannig. Já. Þetta er alveg rétt sko að næsta ári vera 10 ár frá Parísar samkomulaginu loftslagsbreytingar þar sem að okkar þáverandi forsætisráðherra Sigmundur Davíð Gunnlaugsson flutti ræðu og staðfesti vilja Íslands til að vera með í þessu átaki, hnattræna átaki. Þá hefði þetta þurft að koma strax fyrir 10 árum og við svo byrja að kortleggja áætlanar. En nú segir maður að við erum hér og við höfum ekki mikinn tíma til að glutra niður lengur. Við ætlum að ná ákveðnum mælanlegum áföngum 2030 og mælt í lífi stjórnmálamanna þá er það 1 kjörtímabil. Þessu er að vera lokið og næst er að taka við og þá erum við komið þangað. Og þá er bara núna að segja allt í lagi, hérna er þessi áætlun, við gefum okkar umsögn og margir aðrir stíga fram og nú væntir maður þess að það verði bara fullt samráð, ég segi ekki vikulega en að ársfjórðungslega uppgjörið komi reglubundið og fólk verði kallað að borðinu. Við höfum öll verkfæri til þess að taka á þessu og Árni nefndi landnotkunina, hann gerist anskotan ekki neitt, það er alveg rétt. Það er rosalega tækifæri nú þegar. Getið sagt svona, í ykkar athugasemdum er mjög mikil áherslu á landnotkun, líka samgöngur, þetta er praktískt plagg sko, þetta er svona ansi nákvæmt og praktísk sýn hjá ykkur. Það eru svo mörg tækifæri, það er svo margt hægt að gera og það er eins og að það skorti bara vilja, ef við horfum á það sem þessi ríkisstjórn hefur verið að gera.
Fyrra kjörtímabil þessar ríkisstjórnar, það var ýmislegt sett upp. Þar var kannski í fyrsta skipti eftir að Parísar samkomulagið er gert, sett upp áætlun, aðeins komin peningar, menn byrja að bjartsýni, síðan kemur COVID og þetta sundurlindis seinna kjörtímabil sem er alveg skelfilegt og þá einhvern veginn gerist bara ekki neitt. Það mörg af þessum málum eins og til dæmis varðandi ríkisjarðirna sem við bendum á og endurheimt votlendis þar. Ég veit ekki hversu marga fundi ég og fleiri áttum út af þessu en þetta einhvern veginn stoppaði allt saman og það eru svo gríðarleg tækifæri þar. Það vantar bara fyrst og fremst pólitískan vilja, pólitíska sýn á þetta og að þora að stíga inn. Ég hef oft sagt að það er kannski svarta hagkerfi sem kemur í veg fyrir að menn taki almennilega á endurheimt votlendis. Hvað er það svarta hagkerfið? Hversu mörg hross eru á beit á framræstu votlendi samkvæmt opinberum tölum. Ég veist að það sé ekki mikið. En ef við bara horfum yfir þennan hóp, þessar 10.000 sem eru hrossar sem eru á beit, ég trú ekki að bændur sé að láta menn hafa þetta fyrir ekki neitt. Nei, þannig að svarta hagkerfi er þetta sem kemur ekki fram í opinberum tölum en er raunverulega svona Ég hef grunum að það sé ansi stór þáttur í þessu þegar að menn er að borga hrossaeigendur fyrir góða beit, kannski einhverja 20.000 fyrir hrossið, fyrir sumarið. Hvar er þetta í opinberum tölum? Og það er náttúrulega eftirlit er ábótavant á Íslandi, svona svolítið mörgum sviðum virðist manni. Við vitum það má ekki vera eftirlit með einu eða neinu. Nei. Það þarna vegast á merkilegur hagsmunir. Ég hef ekki heyrt þetta að þetta framræsta votlendi væri í raun í notkun. Því að opinbera sagan er svo að nei, það er ekki að gera neitt með þetta. Þetta er bara að blása út koltvíildi og verða sér til skammar. En svo erum við bent á það og það er ágætis viðtal til dæmis í Jón Óla Hilmarsson í nýkjörinn fuglafræðing ársins eða hvað það er, veluna hafa. Hann er að tala hvað við erum búin að tapa miklu fuglalífi, bæði á sjó og landi og þarna spila mjög sterkt inn að við erum ennþá að grafa fleiri skurð og ræsa fram meira votlendi heldur en við endurheimtum. Þetta kemur niður á fuglalífi og alls konar vistkerfum sem ég kann ekki að nefna og Árni geti kraft okkur frá en það er einhver ótrúleg það er einhver staðar einhver mjög þung hönd og maður er búin að læra það af löngum ferli og Íslandi. Hvar liggja hagsmunirnir? Eru þeir í felum í einhverju svörtu hagkerfi? Eru þeir undir einhver staðar? Hvar eru þeir? Og núna þurfum við bara að taka á því og það er reyndar víða sem við þurfum að fara af stað. Við nefnum landsamgöngurnar. Af hverju erum við ekki búin að rafvæða landsamgöngur? Ef við höfum byrjað á því strax eða bara fyrir 5, 6, 7 árum þá væru 70-80% búin að því. En nú er að koma bakslag í það og landsamgöngur eru 1/3 af svokallari samfélagslosun. Við hafa gríðarlega þungt bæði hérlendis og á heimsvísu. Ég var að sjá tölurnar á heimsvísu. Það eru rosalegar og það er til svo mikils að vinna og þetta er svo sársaukalust fyrir Ísland og við græðum á þessu. Þetta er hreinn gróði að þurfa ekki að flytja inn olíu og bensin fyrir 100 milljarða á ári og nota orku sem við eigum tilbúna, endurnýjanlega orku. Og hvað er það? Eru það bara einhverjir gamlir samningar, olíukaupa samningar eða er þetta tækni? Svo er talað um orkuskort. Ef þetta væri alvöru mafíumynd sem við værum að skrifa, þá væri það málið. Og þá myndum maður líka spyrja hvað er eitthvað í bílaambúðunum sem segir það. Nú er ég að tala mjög ábyrgðarlaust. Já, við erum ekki að fara. Ég er bara að segja, hvar liggja hagsmunir og hvers vegna drífum við ekki í þessu? Og ég heyri hlusta á forstjóra bílaleiganna kvartas áran yfir því að þá ekki stuðning við þann vilja sinn að fara í umbreytinguna. Já. En orkuskorturinn þá? Það er ekki orkuskortur.
Já, þeir eru sammála það þá. Já. Frábært viðtal við forstjóra Landsvirkjunar núna nýlega sem að mér fannst, já, ég bjóst kannski ekki endilega við þess en það var bara mál til komið að raskjalla þessar óábyrgu raddir sem hafa verið með áróður það að það þurfa að virkja allt og allstaðar. Ég svo maður sé sko bara alveg hreint reyna að vera opin og málefnalegu með það. Að það sé mikil eftirspurn eftir ákveðinu vöru þýðir ekki að vöruna skorti. Það eru bara margir sem vilja kaupa hana og ef þú ert seljandi vörunar þá er það mikið fagnaðar efni og maður sé bara, hér er bara gott tækifæri til að selja okkar ágætu orku á mjög háu verði til útvalina, góðra kaupenda sem stunda sjálfbæra rekstur í atvinnulífinu. Það er möguleikinn. En ef þú ert að til dæmis að segja að það er orkuskortur vegna þess að það er fyrirtæki sem heitir Hver og vill fá sem jafn ígildir 2 Kárahnjúkavirkjunum til að setja upp verksmiðju á Grundartanga til að framleiða rafelsneti sem engin veit nákvæmlega hvernig verður notað í framtíðinni, þá segir mér það er ekki orkuskortur. Það er bara hreinræktu græðgja þeirra hálfu að vilja sölsa undir sig síðustu leifarnar og orkumöguleikum á Íslandi. Það er ekki orkuskortur, það er græðgi. Þess vegna erum við í kjör aðstöðu og að segja, ok, það er hérna biðröð hjá Landsvirkjun, nú veljum við. Hverjir fá? Á hvaða verði? Og mætti koma lagasetning sem tryggir almenningi aðgang að orku og það er nú það sem að bráðum fyrrverandi orkumálastjóri Hallar Hund var að hamra á að benda eða segja frá að það þyrfti lagasetningu til þess að tryggja það að almenningur yrði ekki undir í samkeppninni. Ég held að það er hérna, ég held að sé mjög mikið svona sammæli það. Ég hef ekki heyrt neitt, ekki nema mjög örfá úrtölum en andmæla því. Andmæla því að það þurfi að... Ég held að það séu allir sammála þetta en af hverju er þingið ekki búið að stíga þetta skref? Já, það er einhver, hérna, ég var að reyna að rýna í þessu umræðu þegar Halla Hrund, hún predikar þetta mjög mikið í kringu síðustu áramót og kemur með þetta, það verður bara ganga frá þessu. Hagsmunir almennings verður alltaf fórkaupsréttur almennings sko, og það verður ekki slökkt á sjónvarpinu hjá okkur að horfa á samstöðuna vegna þess að einhverjir stórnotendur vilja bræða ál. Það er númer 1. Og Halla Hrund benti á þetta mjög mikið og ég var að reyna að rýna í hvað það virtist vera einhver svona þröskuldur fyrir einstaka, ég vil segja það næstum því þrákál við þinginu að kalla á stýringu. Það var einhver forsjárhyggja fólkin í því að tryggja hagsmuni almennings sem að mínu vita er bara fínasta forsjárhyggja. Já. Og það má kalla það kannski með eitthvað annað en forsjárhyggju. Það er eins og, sko, öll umræðan sé bara dálítið, það er svo mikil skekkja í málum að því að þau ríki einu sinni sem eru ekki hafa ekki deila verið í neitt forsjárhyggju í Evrópu, þeim finnst alveg sjálfsagt að stýra ákveðnum hlutum og vernda hagsmuni almennings, en Íslendingar eru einhvern veginn fastir í þessu, finnst mér hugsuninu bara kalda stríðinu, þá séum við komin út í einhvern stalinisma og þetta er eitthvað svo óbúslega mikil skekkja. Við höfum mjög gott dæmi hvernig við höfum staðið vel að málum og það er hvernig við höldum heita vatnið. Það er bara hitaveitur í almannaeigu og allir njóta og það meiri sig að tala í svona mjög hastarlegt ef að eitthvað almenn orkuveitan, ég var nú í stjórn þar einu sinni, sko eða átt að fara að skrúfa fyrir hitan hjá einhverju fátækri gamalli konu út í bæ vegna svona átti ekki fyrir reikningnum, þá var það bara nei, hingað ekki lengra. En og þess vegna hefur okkur tekist mjög vel með að stýra þeirri auðlind og hún skila þjóðinni óhemju arði. Við byggðum þetta náttúrulega bara upp eða við, það voru öll aldinin byggðu þetta upp. Við getum þakkað gömlu hitavitustjórunum okkar mörgum, þeir voru nú klárir, kallar að vissu hvað þessum guð. En svo seldum við að vísu, ég var nú aðeins að refna HS Orku fyrir slikk. Já, var það fyrir slikk, ég veit það ekki, en
en við höfum alltaf séð það auðvitað í sambandi við eldvirknina. Ríkið hefur nú aðeins þurft að koma inn í það og meira lítið. Þetta eins og bankarnir, sko, og þetta má ekki fara á hausinn. Nei. Og það rosalega þægilegt að vera í engarekstri en maður tryggður í bak og fyrir. Og það kom í ljós með bankana, þeir voru búin að selja þá, og nú kemur það í ljós með HS Orku að það bara að þetta fyrirtæki of verðmætt fyrir almannahagsmuni, ekki fyrir eiganduna, heldur fyrir almannahagsmuni, til þess að við getum látið að fara og við byrjum á að taka upp budduna og borgum fyrir varnargarða, eðlilega. Já. Og það bara á að gera þannig. En þetta sýnir hvað það er mikilvægt að svona helstu innviðir lúti hagsmunum almennings. Það þegar við erum að tala sko einhvern veginn hvað vistkerfið er mörguleiti náttúrulega sekt og duglegt og mikil útsjónarsemi inn í vistkerfunum kannski, en það er samt viðkvæmt og vistkerfin á Íslandi, þá finnst mér stundum eins og þú ert að tala eins og fuglategundum fækki, þá vanti okkur stundum heildar samhengið og við skiljum ekki alveg kannski hvað mun það bitna á mér og mínum börnum að nokkur færri fuglar fljúi yfir landið. En kemur þið síðan í ljós er það ekki að það samfélag okkar er viðkvæmt líka? Maðurinn er auðvitað hluti af náttúrunni og það er auðvitað það sem við megum ekkert gleyma. Það þarf eiginlega að gera bókina Stefáns að skyldulesefni í grunnskólum en kannski er hún skilgreina sumir þessa bók sem hrollvekju því að staðan er auðvitað grafalvarleg í heiminum og þess vegna er svo mikilvægt að við tökum á og gerum það sem við getum og það er margt sem við getum gert hérna á Íslandi og við höfum aðeins komið inn á þetta með landnotkunina. Ef að við tækjum okkur til og færum í þessa vinnu að endurheimta votlendi á sama hátt eins og við fórum í þennan skurðgróft á sínu tíma. Bændur skammaðir fyrir að hafa verið að ræsa fram en menn gleyma því að það voru kannski þeir sem voru aðal áróðusmenn fyrir því að grafa skurðina voru heildsalar í Reykjavík sem voru að selja vélar og það kemur fram og það kom fram meira að segja í stefnu ákveðin stjórnmálaflokks að framfarir voru mældar í hversu margir skurðir eða hversu stóri skurðir voru grafnir og þeir fitnuðu þeir sem voru að selja vélarnar. Þetta nú kannski svolítið ennþá í gangi að framfærir á Íslandi metnar eftir svona dugnaði í framkvæmdum og stærð versmiðja. En auðvitað er það grafalvarlegt mál í heiminum og tölur, við ætlum kannski ekki að fara mjög djúpt eins og tölur. Nei, en það að lífmassi á jörðinni í dýrum, það er alls ekki orðið 94% af heildarlífmassa, þetta kannt úr Stefán í bókinni. Já, þetta er heildarlífmassi manna og húsdýra er 96% af lífmassanum. 4% það eru hvalir, fílar, villisvín, allt að lífi, kóngulærnar og allt hitt. 4%. Og við erum búin að drepa, tölurnar frá World Wildlife Fund, þar kom alltaf reglulega út, skýrslurnar þeirra, hvernig staðan í vistkerfunum. Og það sem að þeir hafa verið með er að það eru 70% dýra og plantna sem höfum drepið einstaklingana af dýrum og plöntum á 50 árum, 70% á 50 árum, en það eru, svo ég hafi nú fyrirvara réttan, mælingar á dýrum á landi og plöntum, en það er nú bara ansig drúgur partur. Og þetta eru hrollvekjandi tölur og við höfum ekki metið inn í okkar líf og störf þjónustu vistkerfana. Hafið er í fullri vinnu fyrir okkur núna. Það er ljóstillífun í gangi í hafinu, það er að dæla annað hver andadráttur sem við drögum hér inn í þessa þrönga stúdíói kemur úr hafinu. Þessi þjónusta er ekki ókeypis. Er í boði hvalana til dæmis, er það ekki? Já, jú, ok. Hún er í boði svifþörungana. Hún er í boði lífsins í hafinu og það er þessi keðja sem að við höfum bara verið
bara virkilega grimm í að skemma og draga til okkar og þessi fjöldi hvala sem drepið var bara til þess að ná í olíuna og fituna, þetta alveg svakalega tölur. Ég heldur að endurskurðum Íslandssöguna þá munum við aðeins þess að býtu af hverju voru við á móti stöðvun hvalveiða. Það voru drepnir 50.000 hvalir á ári þegar loksins var satt stopp. En það ekki líka bara út því við vitum aldrei hvað málið snýst, við erum aldrei ringluð hvað málið snýst, hvort þú ert bara á móti þessu manni, Kristjáni Loftsinni, hvort það snýst umræðan fer aldrei oft í svona vitlausa átt og að réttast af kannski núna og svo það ungir kannski hvalavinir sem að mótmæla og þá einhvern veginn finnst kannski, mörgum ofboðið, finnst þetta heldur mikið af því góða að hlekkja sig við möstrin og sko þannig að það snýst það að meðan að manni finnst þess og við séum komin einmitt, það svo alvarlegar afleiðingar að við þurfum eiginlega að svona hristu hausinn og hugsa hvað snýst þetta og þar með líka hvað getur við kallað þessi mál, þetta ekki bara loftslagsmál og það náttúruvernd, það vist kerfin. Já sko, af því að Árni var svo huggulegur og þið bæði að nefna bókina mína, þá hún í raun og veru það að tengja það er loftslagið, það hrunvistkerfana og það sem að gerast í fæðukerfum mannsins, þessar 8 milljarða sem að éta okkur út á gatinn með mjög sko röng, ekki að þeir eru margir, heldur það bara framleiðsluhættirnir og neysluhættirnir eru svo rangir og valda svo miklu tjóni. Þetta þrennt hangir saman. Vistkerfin, fæðukerfin og loftslagið. Og það algjörlega óaskiljandi. Ein lausn hér skapar vanda þar. Jú, en ekkert orð yfir þetta þrennt saman eða sko sem að við getum við ekki pantað þetta og nefnt ykkar aldina? Já, sko, heimurinn bara flókin og við, sko, það og ákveðin hætta sem í því fólkin að reyna að einfalda hlutina á mikið og horfa á þröngt á hlutina. Við erum að eyðileggja með þessum nútíma landbúnaði, við erum að eyðileggja jarðveginn, við erum að tapa jarðvegi og til þess að rækta þá þurfum við vatn, við þurfum jarðveg og við þurfum sólarljós og til þess að ef við höldum áfram á sömu braut að þá verður fyrir að síðar hrun en það sem að við getum líka gert og það tengist til dæmis þessu starfi sem að ég var í áður en ég kom til landgræðslunar að það að tryggja það við sem ekki að tapa erfðaauðlindum. Við erum að byggja alla kjötframleiðslu heiminum á meira og minna á 5 tegundum dýra og við erum að byggja meira og minna alla matvælaframleiðslu á ekki nema 3 tegundum, hveiti, hrísgrónum og maís. Þetta stendur undir kannski 60% af öllum kaloríum sem framleiddar á jörðinni. Það eru vaxandi á jörðinni mörg þúsund plöntur sem við getum notað til matvælaframleiðslu. Það gríðarleg tækifæri fyrir okkur vegna þess að margar af þessum tegundum þær geta breytt þessu ástandi, þessari ræktun sem við erum í og við þurfum að staldra við en auðvitað eru hagsmunir eins og þessara stóru alþjóðlegu fyrirtækja sem eru í kynbótum. Þessi fyrirtæki vilja auðvitað bara halda áfram að græða á þessum afbrigðum sem þau eru búin að kynbæta og eru með í sölu. Og eru með einkarétt á. Einkarétt á erfðaefni. Og svo bara til að strá salt í sárin, þá strá ég tilbúnum ábyrgði ofan í ræðu Árna og þá eru komin sko og þá fer keðjan virkilega af stað því að 40% af þeim tilbúna ábyrgðu sem við höfum notað síðan grænabyltingin hófst með Haber-Bosch-affærinu og Norman Borlaug og allir því, hefur farið út í vötn og síðan út í hafið, þar sem þörungablómi tekur við og dreipur allt líf í kringu sig. Þetta og flókið til að fara út í hér, en þannig staðan. Og það þannig að sko helmingur mannkins algjörlega háður því að fá tilbúin ábyrgð.
til matvælaframleiðslu. En þið kallið þetta svona svolítið nýtt hugtak í umræðinu finnst mér erfðaauðlind, sagðirðu, erfðaauðlind, það er að segja og það tengist þá þessur fjölbreytileika fjölbreytileika vistkerfana, það ekki? Jú, og mannkynið hefur maðurinn hefur stundað kynbætur í rauninni í 10.000 ár á þessum plöntum og sem við erum að borða. Það sem að gerist auðvitað þegar menn að kynbæta þá þrengist erfðaefnið en við þurfum að tryggja það að við séum með nægjanlega erfðabreytt til þess að geta staðið undir því að eitthvað kemur upp á til þess að kynbæta fyrir kannski aðstæðum það sem að við þurfum ekki jafn mikinn áburð sem að skemma mikið lífræna ræktun og slíkt, það þarf að vera hægt að nýta þessa erfðaeiginleika til þess að plönturnar vaxi þá við slíkar aðstæður og eyðileggja ekki jafn mikið. Það svo mikið líf í jarðveginum, það 1/3 af öllum lífbreytileika á jörðinni í jarðveginum og við sjáum þetta bara ekki. Þarna kerfi sem að þjóna manninum en við erum með þessari þröngu einhæfu ræktun erum við að eyðileggja þetta kerfi sem að í rauninni bara gerur okkur kleift að búa á jörðinni. Og þú varst þarna með fræbankan á Svalbarða? Já, þar verið að geyma fyrir heiminn afbrigði eða erfðabreytileika til þess að nota síðan til kynbóta. Það sem að kosturum við þennan fræbanka á Svalbarða það að til þess að fá að geyma þar þá þarf það að koma hlutunum í lag heima fyrir og það stóri kosturinn að þú tekur til heima hjá þér og tryggir það að þú sért með erfðabreytileika til þess að vinna úr heima fyrir og svo senduru öryggis poka til Svalbarða. Og Íslendingar með í þessu? Já. Við erum hluti af þessu norræna kerfi. Hluti af þessu dæmi var auðvitað óttinn við kjarnorkustyrjöld að við myndum eyða svo miklu lífi að þeir komið svo nógu langt í burtu og Svalbarði var staðurinn sem fannst fyrir að væri svona ólíklegt að Svalbarði myndi lenda undir þessu. Það var svona hlutadæmin en auðvitað þetta nauðsynlegt að eiga þarna. Þannig að framsýni þeirra sem einmitt sáu fyrir hugsanlega einhverjar hamfarir af mannavöldum eins og kjarnorkuvá nýtist okkur vel núna þótt að kannski kjarnorkuváin sé ekki allavega ekki svo eina váin. Það eru þetta hamfarir í gangi, loftslags hamfarir og það eru óhugulegar tölur sem við erum að sjá hitastig á Svalbarða núna í þetta sumar. Síðastliðið sumar var svakalegt og það er því til viðbótar og það endurspeglar það að það sem hefur verið að gerast í hafinu 2023 og 2024 það alveg ótrúlegur hækkun á hita í hafinu, yfirborðshiti sjávar hann mestur á norðurslóð meðalhitin 1 gráða en 4 gráður á norðurslóð. Í fréttum í gær var ekki gær sem að var að fjalla frumbyggja í Alaska sem að þurfa að flytja þorpin út af loftslagsbreytingum, hækkun hitastigs, það að tapast þarna sífrerinn og þegar það hrun verður að þá losnar gríðarlega mikið kolefni og metan sem hefur áhrif á loftslagið. Við erum og hinum einn á hnettunum smáeyríkin í Kyrrahafinu þar fólk að flytja nú þegar af eyjum og upp til fjalla frá ströndum vegna þess að yfirborð sjávar hefur hækkað þó ekki nema eitthvað smávegis en það bara nóg til þess að þegar þessu aftakaveður geisa að þá skólar öllu land og tekur þorpin og eyðileggur lífsafkomu fólks. Þannig að þetta byrjað. Við erum komin á þennan stað. En haldið að við Íslendingar tökum ekki við okkur stjórnvöld taka ekki við sér fyrir að það byrja virkilega bara að skólast til einhver þorp eða hvað getum við gert svona áður en við erum virkilega komin í djúpan skít? Við erum ekki farin að horfast í augu við staðreyndir og við vorum að ræða daginn í þessum félagskap aðeins okkar
dag þolmarka jarðar. Ísland hefur ekki ennþá sendt inn tölur. Nei, það ekki það. Þeir trúaðum ekki. Nei, Hvaða tölur er það? 8. ágúst er... 1. ágúst í ár. Það er 1. ágúst í ár, já. Það er dagur þolmarka jarðar. Þá erum við búin að nota á jörðinni það sem að við, 1. ágúst þá, það sem að við eigum og megum nota. Við erum að ganga á komandi rétt eða þol fyrir komandi kynslóðir eftir 1. ágúst. Dagur þolmarka á Íslandi. Á þessum kvarða, sem sagt, það þýðir 1,7 jörð fyrir allt mannkyn, sem þyrftum til að halda uppi núverandi neyslu. Svo kemur bara kvarði niður, hvar eru ríkin stödd? Hvenær er þolmarkajarðurinn fyrir hinn mismunandi ríki miðað við neyslu þeirra? Og eftir því sem að mér skilst, og ég þarf bara að ganga og skuggum þetta, en ég sé ekki betur en að Ísland er ekki á þessum lista og þá spurðum við býta af hverju. Þarna er Katar efst náttúrulega, þeir eru náttúrulega með langmest og svo eru þarna vesalingar eins og Afganistan, Jemen, Líbíu og aðrir neðarlega, þau eru náttúrulega mest af mest af neyslustig, þannig að þau eru búið með sinn jarðardag löngu áður. Þeir sem eru neðar á listanum. Þeir sem eru neðst á listanum eru náttúrulega næst 1. ágúst og þeir sem eru efstir á listanum eru þá fyrstir að fara yfir þolmarka. Katar er að fara yfir þolmörk hjá sér í febrúar. Okay. Og þá spyr maður, og hvar er Ísland? Og mér hefur sagt það og ég ætla bara að fá þetta, ég þarf að fá þetta alveg skjalfest. Þegar menn ætla að fara að setja Ísland þá sagði nei, við trúum þess ekki. Ísland var nefnilega 20. janúar. Bara búinn. Við erum, og það er svona atriði sem við þurfum að byrja að horfast í augu við. Við erum að losa einna mest af öllum á jörðinni. Hvers vegna höldum við þá áfram? Hvers vegna erum við ekki að gera þá augljósu hluti sem að við getum gert? Eins og til dæmis að endurheimta votlendi, þar sem er langstærsti losun frá landnotkun er langstærsti einstaki þátturinn og er meira heldur en losunin frá stóriðjunni og bílaumferðinni og af hverju förum við ekki í þetta? Strax, og ef við erum með hraða spurningar hérna. Af því við horfumst ekki augu við staðrendir. Þetta er bara massíf afneitun, sem sagt. Þetta er, og hagsmunir, einhverstað líka en þetta er alveg magnað. Þetta sem við vorum að lýsa með jarðardaginn er sem sagt vistspor svo kallað, ekki bara losun gróðurhúsalofttegunda, heldur bara þau ummerki sem við skiljum eftir okkur. Og það þyrfti miðað við mína og líklega okkar átnaneyslu og kannski þína líka orðni, svona 4 jarðir. Fyrir Ísland, nei, fyrir okkur en fyrir Ísland þyrfti 7-8 jarðir að lágmarki og líklega meira. Vegna þess einfaldlega að við erum með svo óbóðslega stórt vistspor og það er stór fiskiskipaflóti auðvitað, en það er líka mikil stóriði á Íslandi og óbóðslega neysla. Þannig að á mann er þetta gríðarlega hátt. Við erum búin með okkar kvóta 20. janúar, það er ekki búin þorrinn. En við erum bara ánað alltaf með að selja okkur sem græna eyju, græna orku og endurnýjanlega orku og það er svona pílítil skekkja þar líka kannski, við erum dálítið svona ánað með okkur hvað við höfum það gott og við erum búin að gera svo marga frábæra hluti. Jú, við skulum ekkit draga úr því, en það eru bara svo margir hlutir sem er augljóst að við getum gert til þess að standa okkur betur. Eigum við svona kalla nú eiginlega á annað þátt en getum við svona nefnt þú talar nú við þínum bókum þörunga til dæmis varandi fæðuna að það megi nú... Það eru gríðarlega tækifæri og ég á fyrirlestur ef einhver vill hlusta á hann möguleikana í sem sagt fæðu úr lagareldi, ég er ekki að tala sjókvíeldi á Vestfjörðum, ég er að tala lagareldi yfir heiminn, að það er hægt að ná svo góðum árangri með því að rækta fæðu úr vatni og höfum, það sem hefur mjög lágt vistspor. Næringin er svo góð og umhverfisáhrifin svo lítil
að þau eru oft jákvæð, til dæmis í kræklingarækt bara jákvæð áhrif af kræklingarækt. Þannig að þar eru miklu möguleikar. Við skulum horfa ekki vera ef óttin ræður för, þá allt ónýtt sko. Það eru ýmsir möguleikar, bæði í fæðuöflun, eins og hér hefur Árni lýst svo vel fyrir okkur Íslendinga, mikil tækifæri. Það eru ofboðsleg tækifæri framöndan fyrir okkur bara hreinlega að bæta líf, vistkerfana okkur sjálfra, bæta mannlífið. Það mikil tækifæri og þetta við getum tekið stór skref til að byrja með. Eigum að fara eitthvað út í þau? Það bara votlendi, það eru rafsamgöngurnar, það eru landbúnaðurinn svolítið mikið, það verður svolítið snúið að gera hann og svo getum við við seljum mjög mikið af endurnýjanlegri orku í mengandi stóriðju. Ætlum við virkilega að halda því mjög lengi áfram sko. En hagfræðilega kom það nú í ljós fyrir nokkrum árum þegar stóriðjan var skoðuð að það voru ekki bara sem sagt að hún var í mengandi, heldur hafði hún líka svona hagfræðileg ruðningsáhrif á fjölbreytileika atvinnuhátta virðist vera á Íslandi, þannig að það er náttúrulega þessi tilraunir fólks út land til þess að einmitt að gera eitthvað annað, rækta lífrænt, rækta nýjar tegundir, sko hvatakerfið hefur svolítið vantað. Já, og líka bara þrýsting frá stjórnvöldum á að menn gerir hlutina betur. Það tækni sem að menn hafa verið að þróa í stóriðinni. Af hverju Ísland ekki búið að taka það upp eða gera kröfum að það verið tekið upp hér. Þetta kostar það, þá verður hagnaður þessara fyrirtækja minni. Það eru tækifæri. Það eins og við hefum ekki átt okkur á hvað við erum mikið tækifæri til að geta valið, eins og þú sagðir. Við getum hort á þá sem sækjum og sagt við viljum frekar þennan fjárfesti en það ennþá kemur svona að við skulum ekki fæla frá og hræða fjárfesta því þá faraðir og við verðum bara ein. Þetta er einhver svona hræðslu áráðu. En við þurfum þetta líka að horfa kalt á það hvar setjum við hlutina niður. Gott fyrirtæki sem að setja stað landeldi í Vestmannaeyjum. Af hverju það sett niður í Vestmannaeyjum? Hvað hafa Vestmannaeyjar að bjóða? Jú, þekkingu í sambandi við fisk, en er ferskt vatn þar sem að þarf við vinnsluna? Nei. Raforka? Nei. Ætla menn að, og menn tala þar að eima sjó til þess að framleiða eða búa til meira ferskt vatn. Það krefst mikillar orku. Hvaðan kemur orkan? Er það Hvammsvirkjun eða Búrfellslundur sem á að nota þar? Landsvirkjun segist alltaf að nota eða forgangsraða matvælarframleiðslu. Ætla þeir að gera kröfur það hvar þetta á að vera eða hver á að gera það? Eigum við að leyfa mönnum bara að vera frjálsir í því að setja hlutina niður þó að sé kannski ekki endilega hagkvæmt. Mér finnst vera gríðarlegt tækifæri að opnast í þessar umræðu núna sem bara núna í haust hefur farið á fleygiferð að það engin málsmetandi sem segir það engin loftslagsvá, þetta bara hóks eins og Donald Trump. Það engin sem vogar sér að stíga fram sem að telst til málsmetandi fólks og segir vísindin rugl, ég veit betur. Sú umræða afgreidd til ég. Loksins, þá það bara búið. Það rugl búið, við erum í vanda en við höfum líka mikil tækifæri og það finnst mér líka að vera að opnast. Núna til dæmis varðandi orkuna, við höfum ekki ótæmandi orku og við getum ráðstafað henni í mjög góða hluti. Mjög. Og þá þurfum við að taka umræðun það og komast eftir lýðræðislegum leiðum sem að við höfum komið okkur saman og ætlum að starfa eftir. Hvernig viljum við nýta þessa mikilvægu auðlind okkar? Og stjórnvöld opnuðu fyrir þessa samráðsgátt og þá bara vonum við að þau nýti sér þessa þekkingu sem að hefur hlaðist upp og er til staðar í landinu hjá ykkur aldinum og ungum sem öldnum. Það mjög mikil þekking. Ég hef haft ánægju að vinna með fólki eins og Árna og fleirum inn í aldinu en það líka inn í stjórnkerfinu og stjórnsýslunum það sem ég þekki til og alveg að hætta
þú veist, vísindaleg þekking á Íslandi er mikil. Hún er mikil. Mikil? Já. Og það er engin vafa á því að við með því að nýta þetta fólk og þessa þekkingu í landinu þá getum við komist mjög rætt áfram og frábært margt sem er verið að gera hér og þekking þessar risastóru verkfræðistofur sem eru hér á Íslandi sem eru í rauninni sem að lifa í rauninni kannski fyrst og fremst á verkefnum erlendis. Þarna við erum með svo mikið af velmentu og góðu fólki sem að gefur tækifæri fyrir framtíðina. Þetta er auðlindin sem er langsverðmætust, það er þekkingin. Hitt er ágætt með, en ef við höfum ekki menntun og þekkingu og reynslu í þessu sem við erum að tala að þá erum við ekki neitt og það er efni í annan þátt, sko ég var á Madagaskar í vor sem eru eiga hinum megin á hnettinum. 80% landsmanna eru undir fátæktarmörkum og 50% vannærðir og landið þjáist vegna loftslagsbreytinga. Er við einhverju stöðu til að fara að kvarta hér? Þetta forríka land? Nei. Nýta tækifærin. Komið að því og ég veit að þið voru kannski ekki svona einhverjir aðgerðasinnar en núna eru þið orðnir, það eru ýmsir sem bara skilgreindu sig ekki sem aðgerðasinna en núna er bara finna á sér að nú þurfum við einhvern veginn að veita þrýsting og koma þessari þekkingu, halda samræðinu gangandi og koma aðgerðar bara, hafa virkilega alvöru aðgerða áætlun eins og þið komið inn í samráðsgáttina. Ein lítið grínsaga í lokina því ég veit þú allt fyrir að slaufa þessu sko, þegar aldinn fólki var að koma saman við vorum að senda með eitthvað svona stefnusgrá og eitthvað pappír svona, hver eru við og skilgreina okkur og þá var allt í nú komið inn í uppkastið borgarleg óhlýðni það fekk að vera, það var ein mjög dugleg kona í okkar hópi sem krafðist þess að stæði og ein þeirra leiða sem til greina að koma borgarleg óhlýðni og hópurinn sagði bara ok, þetta er gamla fólk það bara leifir borgarleg óhlýðni í sínum hópum. Það er gríðarlega öflug samtök Grey for Green nafnið á samtökum sem að breiðast heiminn Gráhærðir Gráhærðir grænvíkingar eitthvað svoleiðis. Við ræddum einmitt það hvort við ættum að nota það fyrir þennan hóp. En aldin er nú mjög fallegt. Já, gráir og græn, við erum sátt við aldin. Aldin er mjög fallegt og talar inn í þennan en ef einhvern vantar aðgerða vesti þá eigum við 10 græn vesti. Já. Og það eins og þið sjáðu þá er öllum frjálst að koma opið og bara taka þátt í samræðinni. Við fundum í Neskirkju fyrsta 50 dag í mánuði milli 10 og 12 og það er allir velkomnir. Og það er engar óerðir þótti séu svona talið borgarlóðin, það er engar þetta er mjög svona upplýst samræða. Já, við erum að ræða saman, við erum að fræðast, við fáum öflugt fólk til þess að segja okkur frá og fjalla ýmis mál og það er kannski fyrst og fremst það sem við erum að gera og síðan ræðum við þetta hverjum getum við lagt lið hvernig getum við potað í til þess að minna menn á það er margt hægt að gera. Það er svolítið stórkostlegt núna, það er svolítið eins og eftir hrun að það eru fólk úr öllum áttum er farið að láta sig málefni sem sagt framtíðarinnar og loftslagsvistkerfana náttúruverndarinnar varða. Þetta er að vera aðeins áriðandi. Já. Og það bara svona, ég er nú búin að vera að hugsa þetta talsveit sko því að það var nú eins og þetta Árni sagði alveg rétt að bókin mín sko kom fyrir 2 árum, var ákveðin hrollvekja maður er svona átt margar góðar samræður við fólk og þegar maður hugsa, ok, hvaða möguleiki hvernig getur maður búið til raunhafa bjartsýni hún bara felst í aðgerðum við erum ekki mörg í heiminu sem njótum lýðræðislega réttinda og tjáningarfrelsis raunhæf bjartsýni, mér finnst þetta nú bara mjög gott að enda spjall okkar á því. Stefán Jón Hafstein og Árni Bragason fulltrúar Aldins kærar þakkir fyrir komuna og fyrir bara mjög hressandi og þið horfist í augu við vandan, við viljum fá þessa tölu hvar Ísland, við vorum búin með okkar sem sagt, við erum komin í skammagrökin í janúar 20. janúar en þýðir ekki það að við getum sem sagt lagt okkur að mörkum. Kæra þakkir og hlustendum og áhorfendum þakka kærlega fyrir að fylgja okkur eftir. Við ætlum að
svona leggja okkar að mörkum á samstöðinni við Rauðaborðið að blása lífi í umræðan þessi loftslagsmál. Þetta ekki bara fyrir einhverju örfáa sérfræðinga og allar þessar tölur og allur þessi hryllingur. Þetta eiginlega bara, þetta málaflokkur sem við verðum að bara koma öll inn í og í þessari, hvað það bjartsýnu Raunhæfu bjartsýni, já, takk fyrir. Og við höldum áfram hérna við Rauðaborðið samræðunni sem skiptir máli eftir smástund. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Þetta voru umhverfismálin, Árni talaði við Stefán Hafstein og Árna Bragason. Það RIF kvikmyndahátíð í gangi og það eru ýmsar myndir og það hefur orðið tilefni til þess að taka umræðu hér við Rauðaborðið. Það var meðal annars sýnd frönsk heimildamynd, svona stutt heimildamynd, sjónvarsmynd sem að því miður hefur ekki verið sýnd í íslenska sjónvarpinu og eiginlega ég veit ekki hvar hann hafi verið sýnd annars þar. En hún fjallaði búsaldabyltinguna á Íslandi og þó kannski einkum svona stjórnarskrárferlið og þú fékkst gesti til að ræða ferlið eða myndina, ég veit ekki. Já, svona tilefna myndinni, já. Fólk sem var á myndinni, já, var til að koma og ræða stjórnarskrár, málið, búsaldabyltinguna, hver staðan í dag og þarna var einn ungur maður sem sá spurningar og svör eftir myndina. Sölvi Halldórsson, rithöfundur og hann og kynningafulltrúi fyrir hann var það var svolítið gaman að heyra hans sjónarmið því hann var bara 9 ára þegar búsáhaldabyltingin var. Svo hann horfði á myndina svona einmitt eins og bara sögulega mynd á meðan hinir flestir voru bara þáttakendur að einhverju leyti í þessu ferli. Og viðmælendur eins og Þórhildur Þorleifsdóttir sat í stjórnlagaráði, var viðmælandi í myndinni og var til í að koma hérna og fór á kostum náttúrulega og Kristín Vala Ragnarsdóttir líka, hún talandi líka umhverfismál og hún kemur til okkar á næstunni líka til að halda þessari umhverfisverndar aðgerðar áætlunar umræða áfram og svo var það Valur Gunnarsson, rithöfundur og Sagnfræðingur og hann já þau voru ekki alveg, þau voru ekkert öll á sama máli nefnilega, þannig að það kom svona ýmsar pælingar skemmtilegar framfæðst mér sem væri áhugavert að kannski að ræða áfram. Það oft talað að hrundagurinn sé 7. október og sá dagur núna á sunnudaginn, þá var það 16 ár liðin frá hruni. 16 ári, já, hugsa sér. Þessi mynd fjallar náttúrulega svona búsaldabyltingur sem fylgdi og svo stjórnarskrárferlið sem kom þar á eftir. Ég man nú ekki alveg hvernig það var þjóðaratkvæðagreiðslan stjórnarskrá. Þetta var 2010 eða 2012, ég bara man ekki. Nei, ég man ekki. Það er alltaf óralangt síðan og ekki komin einn stjórnarskrá. Já. Við ætlum að fjalla hérna á morgun hrunið og þá koma 3 gestir til mín og Sigurjóns Magnúsar bróðumins og svona í tilefni af því að morgun hrundagurinn. Þannig að þá ætlum við að halda áfram þessari umræðu sem að þú varst með í vikunni svona hvað hefur við lært af hruninu og kannski svona átökjun söguna hrunið. Já, ég held líka við séum bara svolítið þurfum að halda áfram eiginlega. Það kom í ljós í þessari umræðu og maður áttaði að sjá því að það virkilega þörf á því núna að taka upp svona þá þræði sem að eiginlega glóbröðs niður í svæðið í mildtíðinni. Já, og svolítið verið að láta út þessu að hrunið sé bara liðið og við höfum að gleyma því. En það er náttúrulega marga fjölskyldur, ég veist að segja svona 10-20.000 fjölskyldur sem að urðu fyrir gríðarlegu fjárhagslegu áfalli í hruninu og sem hafi ekki náð sér, fólk sem átti í húsnæði misti það og börnin eru síðan núna í þeirri stöðu að hafa ekki stuðning frá foreldrum til þess að kaupa húsnæði og eru þá dæmd eins og þau til þess að vera á leigumarkaði. Það var nú gaman að sjá, einmitt talandi heimildarmyndir, gaman að sjá heimildarmynd sem færi og tjekkað á hvað hefði orðið þessar, hvernig hefði ræst úr hjá þessu fólki sem misti mest
og eins hvað hefði ræst úr þeim sem útrásarvíkingunum, hvar þeir eru í dag. Sumir þeirra sátu eitthvað smástund í fangelsi, eða smástund, það er náttúrulega ekkert smástund að sitja í fangelsi kannski 1 ár eða svoleiðis, það er mikil mannraun, en þeir misti ekki peningana. Þessi sömu peningar eru ennþá. Einhvern tíma tók ég það saman að því að það er hérna hægt að þannig að félögin sem er skráð í Kauphöllina eru oft meira hluta eigu lífeyrissjóðina, en svo er alltaf einhverju svona enga fjárfestar sem að raunverulega stýra félögunum, fá eiginlega að gera við það sem er vilja því að lífeyrissjóðið bara elta og bakka þá bara upp og yfirleitt er það þannig að sá sem er staðstur hann eiginlega stýrir félögunum. Alltaf eins og Samherja í Eimskip og Sjóvá og Högum raunverulega líka og það er alltaf gotunum að ef maður telur saman hverjir þetta eru sem að raunverulega stýra stærstu fyrirtækjunum í Íslandi oftast með fjárhagslegum stuðningi í lífeyrissjóðana, þá er þetta mennirnir úr hruninu sem er eiginlega yfirgnæfandi í öllum félögum sko. Þannig að það hefur eiginlega ekkert breyst að því leyti. En við skulum heyra spjall þitt við þau Kristínu Völu Ragnarsdóttur, Sölva Halldórsson, Val Gunnarsson og Þórhildi Þorleifsdóttur. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín eru komin góðir gestir beint af sýningu á kvikmyndahátíðinni RIFF. Hvað er aftur RIFF skammstöðum fyrir? Alþjóðleg kvikmyndahátíð Reykjavík eða Reykjavík International Film Festival. Alveg rétt og hún er í fullum gangi og í gær var sýnd frönsk heimildamynd svona Ísland á vegi lýðræðis þessa tilraun, búsáhaldabyltinguna og hvað varð hana og eiginlega gegnum svona þjóðfundi og ýmislegt stjórnlega þing og hvað varð nýju stjórnarskrána. Það var svolítið langur tími í þessari heimildamynd og ég hitti þetta mjög góða gesti sem að voru til í að stökkva inn í stúdíu og aðeins að rappa þessa mynd en kannski ekki síst bara svona nota tækifærið og líta aðeins öxl og pæla í búsáhaldabyltingunni og hvað gerðist stjórnlega þingi og því. Þetta er Sölvi Halldórsson, rithöfundur og kynningafulltrúi RIFF, Þórhildur Þorleifsdóttir, leikstjóri, Kristín Vala Ragnarsdóttir, prófessor emerita, Valur Gunnarsson, sakfræðingur og rithöfundur. Þetta er eiginlega bara stórskotalið og Þórhildur sat nú í stjórnlega ráði og þú kemur þarna fyrir í myndinni mitt og fannst mér áhugavert, einna svona áhugaverðast eiginlega í myndinni, það sem þú sagðir aðferðafræðina sem að þú einhvern veginn eins og það var svona maður skynjaði að það hefði átt sér stað svona einhvers konar þakklátt yfirfærsla þekkingar og reynslu þekkingar líka að það var þessi aðferð sem að þið notuð í kvennalistanum sem að þú eins og lagðir á borð með inn í stjórnarskrármálið. Getur við kannski byrjað að segja okkur bara frá þessu? Já, það var nú bara, sem ég sagði þetta í myndinu, við heldum nokkru óformlega fundi áður en formulega starf hófst og það var á einu þeirra, ég man að það var 12. desember, ég man alltaf í Neskirkju, Örn Bárður var í stjórnarráðinu og lánaði húsnæði, að þá talaði ég að við yrðum að hyggja því hvernig við ætluðum að fara að þessu vegna þess að við erum að hafa í huga að hvað svo sem við skrifum þá kæmi þetta í kasta Alþingis að fjalla það og taka ákvarðanir og það væri alveg meiningarlaust ef að 25 skoðanir kæmu fram í stjórnarskráni og maður hafði séð í þarna þegar að stjórnarskrárnefndin sem starfaði eftir þjóðfundin, hún skilaði með 2 álitum og þá ertu leiðbúin að gefa upp svona veikleika í starfinu og ég bara sagði að við yrðum að koma okkur saman það að vinna eftir svo kallari konsensus aðferð, það er að segja að þarna komast að sameiginlegri niðurstöðu þannig að það kæmi ein skoðun til Alþingis en ekki 25 og þetta var aðferðis við notuðum alltaf í kvennalistanum
og þetta getur verið tímafrekt en þetta afskaplega gagnlegt ferli líka vegna þess að það ekki bara já og nei og svo bara rétt upp hönd og ég stendur mína skoðun og þú stendur við þína skoðun, heldur þroskast skoðanir í, sko ég þarf að útskýra fyrir þér, af hverju mér finnst þetta, þú þetta að samfæra mig eitthvað annað og við skiptum og þannig verður til ferli sem oftar en ekki leiði til þriðju skoðunarinnar. Og ég nota hann bara oft skal ég segja þér tilvitnin í hann að UNESCO leikritahöfundin sem að sagði það eru 2 hliðar á hverju máli en það svo þriðja sem skiptir máli. Og það eitthvað sem gerist oft í svona konsensferðli, það koma upp nýjar skoðanir, nýjir fletir og allt í einu bara alveg morgunljóst auðvitað á þetta að vera svona en ekki eins og ég sagði áðan. Þetta þýðir þetta allir þurfa að láta aðeins af sínu get ekki alltaf fengið allt sitt fram, allir 25 voru óánægðir með eitthvað, það á meðal, ég ætla ekki að fara að tíunda hvað ég var óánægð með, en það skiptir bara ekki máli, við búum í samfélagi sem samanstendur af einstaklingur sem hafa mismunandi skoðanir, en það alveg svo bara í hverju fjölskyldu, við þurfum að ná konsensus í fjölskyldum, það þýðir ekkert að setja 2 börn upp á móti öðrum 2 og segja svo bara stál í stál, þú verður að finna, komast að niðurstöðu. En stundum náttúrulega eins og í fjölskyldum þá kemur einhver svona, hvað það, yfirlætisleg sátt eða svona sátt sem að einhver kannski sá sem frekastur bara ákveður að þetta sé sátt og þar á sér stað kannski ákveður þöggun, en þú ert leikstjóri sem að þú þekkir þetta úr hennum leikranferðli það sem að gefur svolítið langur tími eða ekki í spekulasjóninu og í þetta óræða samræðaferðli. Nákvæmlega, það ég held að sé nefnilega kann maður sko benda á þessa tengingu því að þetta náttúrulega, þegar maður leikstýra það hefur ekkert upp á sig að koma ofan frá skipaleikurunum og gera þetta og hitt vegna þess að ef það ekki þeirra þá þeir bara vondir og þannig að það verður alltaf að sko það verða, fólk verður að finna sjálft áralagi, þú ert kannski með kortið og segir við ætlum að reyna að komast þarna á þessa eyju þarna og þú ert með kortið og svo setjast allir undir árar og það kannski róið í sitt hvora áttina og mikill buslugangur og læti og menn missa árarnar og allt gengur á, en ef að vel til text þá endar það með því að allir hafa fundið sama árarlag og lært á síðan eigin ár sem rær eins og hinnar og þannig nær fólk landi og það rauninni alveg saman svo gerist í konsensus. Það var kannski, fannst mín áhugaverðast við þessa mynd líka eða áhugaverðast, það var allavega mjög áhugavert, þessi svona áherslu á aðferðafræði. Nú kemur þú til landsins eftir áralanga dvöl erlendis og ég kom nú líka og við hittumst einmitt í þessu, þetta var svolítið skemmtilegt, mér finnst það kannski ekki komið nógu vel fram í myndir hvað mikið af listafólki og fólki sem hafiði raunverulega ekkert verið í að starfa í pólitík, fræðafólki líka, eftir hrun, það varð svona einhvern veginn þetta ákall að allir í bátana og hugsa upp þessar aðferðir. Hann lýsir í þarna Lárus Ýmir mauraþúfu aðferðinni sem var notuð við þjóðfundin, þar sem einmitt sett fram einhver sýn, menn koma sér saman sýn og fara eiginlega aftur á bak frá sýninni. Sem sagt ekki að byrja að þjarka aðferðirnar. Hvernig fannst þér svona, ef þú rifja bara upp, hvernig það var að koma til? Já, ég sem sagt kem tilbaka til Íslands eftir 30 ára dvör erlendis árið 2008, bara beint inn í hrunið. Og hafði mjög mikinn áhuga á þeirri vinnu sem fór á stað í sambandi við þjóðfundin og var með því að þjálfa svona borðstjóra og var þarna, hafði yfirleitt yfir 8 eða 12 borðum á meðan á fundinum stóð. Og ég hef í minni vinnu í sambandi við sjálfbarni leitt alls konar vinnustofur, einmitt það sem byrjaðar á framtíðarsýn og síðan finnum maður skrefin þangað. Og mér fannst þetta mjög vel útfært hjá þeim sem stjórnuðu þessu og ég veit að Lárus Ýmir og fleiri voru þar lykil fólk og það sem að mér fannst svo sorglegast í lokin var það að þarna var þessar frábæru niðurstöður sem þjóðin kom sér saman en svo var ekkert gert með þetta. Það var engin eftirfylgni, en það var þetta náttúrulega kannski frekar svona, þetta var náttúrulega ekki svolítið, ég ekki að líta úr því, en munið það var svona prentað á bolla heiðarleiki, var það ekki orð, svona aðalorði sem kom út í,
en vantaði svo kannski mitt svolítið leiðirnar til þess að fara. Nei, já, fólki vildi heiðarleika, það var það sem það komið sér saman en svo voru þeir sem að sátu við stjórnvöldin, þeir voru ekkert að pæla neitt mikið í þessu, fannst mér. Það er mjög aðteglust og þessum fundi var heldur ekki ætlað að benda á leiðir, heldur einmitt bara að koma sér saman hvaða gildi vilja Íslendingar saminast, hvað viljum við hafa að leiðarljósi en ekki strategíska leiðir endilega að markinu. Nei. Svo kemur þetta, svo kemur nú fram í myndinni að það er mikill kraftur þarna í að hugsa aðferðafræðina, að hugsa lýðræðið og endurnýja það. Fólkið einhvern veginn kemur saman og alls konar. Þetta var náttúrulega margbreytilegra en er sýnt í myndinni en síðan koma svona ákveðin vonbrigði sem birtast í myndir. Hvernig fannst þér það, hvað fannst þér svona dramað í þessari mynd ef við aðeins? Sko, þessi mynd miklu frekar bara áhugaverðari sem bara eitthvað að tala umræðupunktur það fyrsta mynd höfundar en hann byrjar að leggst í gerna eftir Charlie Hebdo eftir að hann vegið að líðran í Frakklandi þegar það að myrða fjölmiðlafólk og Ísland hefur verið þetta svona skínandi ljós heimsins við fangelsuðum bankamenn og við byggum til nýja stjórnarskrá sjálf og við erum minni að greipa eins og það komur rosalega mikið Spánverjum sem voru að sækjum 2009 af því þá vildi allir taka þátt í þessari miklu lýðræðisbyltingu sem var að verða á Íslandi og kallaði hann ekki eitthvað Borealis effektin, þar sem að menn sæju bara Íslandi og Norðurlöndin í einhverju norðurljósa bjarma. Ekki orientalismi heldur Borealismi. En svona var þetta og hann kemur væntanlega til þess að fjalla þetta sem einhvers konar fyrirmynd en síðan kemst hann alltaf fljótlega að því að stjórnarskráin var aldrei lögtekin þannig að og þar með og niðurstað hans Ísland bara eins og önnur lönd sem öll að díla við alls konar vandamál og þannig að við erum ekki því miður kannski þessi skínandi fyrirmynd en mann alltaf lítur að velta því fyrir sér hvað fór úrskeiðis af því að það alltaf niðurstaðan á þessu þetta tókst ekki og þetta var náttúrulega gríðarlega áhugaverð tilraun og þarna stóð þjóðin á ákveðnum krossgötum og mistókst að beygja en þetta var tækifæri til þess að velta fyrir sér þetta voru ógeðandi tímar en þetta voru líka tímar vonar þar sem að verða að hugsa allt upp á nýtt og bara spá í hvernig þjóðfélag viljum við búa til og bara samræður fólks á milli og alls konar hugmyndir að gerast en ég held að það sem hafi gerst var úrskeiðis það meira umverulega lýsa með einu orði og það er ISAFE og það kemur ekki fram þessari mynd en öll þessi mikla umræða lýðræðisumbætur og framtíðina hún kapnaði alveg bara í ISAFE því ISAFE var það sem allir voru að deilum og allir voru að tala og skipti þjóðinni í fylkingar og þannig allar aðrar hugmyndir urðu undir þeim valtara og til þess held ég svolítið að sá leikur hafi verið gerður að þeir sem hafa komið illa út úr hruninu pólitískt eins og Ólafur Ragnar eða Davíð Oddsson, þeir fóru bara að keyra á ISAFE og svona vondu útlendingunum og það tók yfir alltaf umræðu. Verða bjargvættir aftur? Já, og við erum óumdeildur sigurvegari hrunsins til skemmri tíma og kannski lengri tíma litið Sigmundur Davíð Gunnlaugsson sem að vinnur glæstan kosningasigur 2013 þar sem Framsóknarflokkurinn stærri eða jafn stór og Sjálfstæðisflokkurinn og mögulega mynda síðustu 2 flokka ríkisstjórn í sögu lýðveldisins en hann náði tökum á umræðinni og við semst í miður líka séð þetta allstaðar annar staðar að niðurstöður hrunsins hugmyndafræðilega eru ekki einhvers konar lýðræðisvakning eða vangaveltur framtíðin eða þjóðlösubygginguna að niðurstöður hrunsins voru útlendingaandúð, reiði sem var beint og hatur oft og ótti við framtíðina og það eru og ég held að við séum ennþá að díla við það af því að þarna brast einhver heimsmynd en það kom engin í staðinn. Talandi heimsmyndir og leikmyndir að við vorum að tala þetta leikstjórinn sem að gefa tíma til þess að leyfa mismunandi heimsmyndum og leikmyndum og að koma upp en þarna ryðjast einhverju raunverulega framfyrir og ákveða og koma með niðurstöðu eða hvað og síðan hefur ekkert verið mjög mikið svona tómarúm gefið virðist vera til þess að ræða málin en kannski höldum aðeins áfram með þá
pólitísku pælingu eftir mér langar til að heyri þér Sölva því að þú stjórnaðir svona spurningum og svona samræðu og eftir sýningun í gær komu margar áhugaverðar spurningar en mér langar að spyrja þig sko persónulega, þú ert svona yngstur á okkur hérna og hvernig horfði þessi mynd við þér, voru þetta einhver ný tíðindi? Já, ég var náttúrulega bara að horfa á heimildamyndum sögulega atburði á Íslandi snemma á 20. stundinni. Ég er 25 ára, ég var 9 ára og 10 ára þegar þetta var að gerast á Akureyri. Manstu eitthvað eftir þessu? Voða lítið, ég man bara þetta var mjög alvarlegt en síðan ég bara mjög þakkláttur Steve Wilhelm að gera svona heimildamynd og til að geta einmitt séð þetta og akkurat sérstaklega að utanfrá bæði með þessu franska sjónarhorni en líka í rauninni að hann að taka hann upp 2017 og svo það að vinna hana síðan þá þannig að þetta líka einhvern veginn ferlega tíma á þessa atbyrði því að það er alls konar kastljós á netinu og YouTube hægt að horfa á fréttaskýringar hann verið að taka púlsinn setna þannig að mér finnst það alltaf skemmtilegt að sjá sko en einmitt og já, sem vorum að ræða þetta eftir á myndina og tala einhvern veginn ég var að taka hann upp 2017 og þá voru ég einmitt valur ósamáli ég sagði, já, hann bara svo margt búið að gerast líka síðan 2017 og það var kannski ekki alveg satt, það kannski ekkert voru svo margt búið að gerast í stjórnarskrármálinu síðan 2017 en ég var að hugsa svona þessa menningarlegu nærveru á stjórnarskránni ég einhvern veginn keypti hann af sögukennarunum mínum eftir að útskrifa eftir Emma 2019, þannig söguleg bók en já, ég fór að hugsa bara eins og Ólafur Ólafsson og Líbia Castro sem að tók þetta til umfyllunar mjög mikið og fengu myndlistarverðlaunin fyrir og maður svona finnur alveg fyrir fjarveru íslensku stjórnarskrárinnar og þó hún hafi ekki verið tekin í gildi þá einhvern veginn hún svona já, kannski þetta að hugsa þetta bara sem kannski alls ekki að gera það hvort þetta sé svona gjörningur sem hjálp mann að hugsa lýðræðið eða bara hugsa þetta sem eitthvað svona minnisverða listaverk svona skúltúr Já, það getur verið jákvæmt að líta þannig og einmitt hugsa þá þetta mikilvægt að minna á söguna og minna á hana til að bara gleymist ekki en ég held að kannski fyrir mörgum var þetta margir lögðu mikla vinnu í þetta og svona og urðu fyrir held ég alveg gríðarlegum vonbrigðum og það hefur verið reynt og þannig kemur Katrín Jakobsdóttir fyrir í myndinni og hún sem sagt afgreiðir málið það ekki eins og tekur málið tóldi annan farveg á sínum tíma og síðan var einhvern veginn ekkert úr því heldur þannig að þetta er búið að vera svona Þórhildur þetta ekki búið að vera svona vonbrigða ferli eða hvað? Þú getur ekki bara eins og Sölvi sagt þetta sé svona áhugavert listrænt ferli það er náttúrulega sko vonbrigði þannig að ég verð nú að viðurkenna að ég gerði mér aldrei mikla vonir og það er kannski vegna þess að ég hef bara enga trú á þessu alþingi okkar og mér finnst þessi mynd náttúrulega varpa miklu sterku ljósi á ótrúlega firringu íslenskra stjórnmálamanna sem virðast sko múra sig inn í þessu húsi og hafa ekki grænan grunn hvað er að gerast eða vilja ekki vita það og ef vitið það þá vil ég ekki gera neitt með það og ég held að ég er ekki alveg sammála þér var að þetta sé að gerast allstaðar vegna þess að ég held að íslensk stjórnvöld hafi sýnt fádæma ósvífni þarna kemur þjóðin á Austurvöll og lætur sko 20.000 saman lætur ljósi skoðun það er haldið þjóðfundur, það er kosið stjórnlagaráð, það er samin stjórnarskrá og það er þjóðaratkvæði helstu niðurstöðu stjórnarskrárinnar og þeir skella við skollaeyrum og láta sér vita ekki neina þessu, þetta bara kemur þeim ekki við að því að við ráðum og við erum íhaldssamir og þröngsýnir og erum sko og alveg augljós hvernig ganga erinda auðstéttarinnar hræðsla við nýja stjórnarskrá ég held að hún hafi fyrst og fremst verið vegna auðlindaákvæðisins að leyfa ekki þjóðin að fá aðgangað eigin auðlindum það var held ég bara aðalmáli og segir náttúrulega mikið það hverra hagsmuna er gætt á alþingi og svo held ég að hafi líka verið hrættir að þeirra völd myndi skerðast því það voru náttúrulega ákvæði sko, þjóðaratkvæði og ýmislegt svona sem losaði og líka að draga úr valdi framkvæmdavaldsins og auka vægi alþingis en láta það nú allt vera en ég held að það sé dapurlegur vitnisburður
Já, bara þröngsýna, ósvipni og fyrringu íslenska stjórnmálafólks svo ég bara tæki stórt upp í mig. Það er nú samtilega, það er að meina er að óánægja með stjórnmálamenn er ekki sér íslenskt fyrirbæri. Það veit ég. Það er eitthvað sem er bara eitt helsta einkenni samtímans. En veistu eitthvað dæmi það sem hefur verið gengið í þessu lýðræðisríki, það sem hefur verið gengið svona í berhaug með eitthvað vilja sem þó hefur verið leitað eftir hjá þjóðinni eða hún sýnt. Við skulum bara taka Brexit sem dæmi. Hverju voru ánægðir með það? Það munaði 1%. Þetta eftir engum í Bretlandi í hug annar að fara eftir þó að eiginlega allir hafi verið óánægðir með niðurstöðuna og séu það enn. Já, nei, ég var bara að segja að sko almenn óánægja, það var hinn stóra árleið hrunsins en ekki bjartsýni hérna nýja stjórnarhætti sem var þarna í smá tíma. Og það, ég held að, og allt gott það að segja, sko. En mér langar aðeins til þess að minnast á það sem ég hef gert mig grein fyrir bara nokkuð nýlega að frá því ég fór að stúdera hvernig nýfrjálshyggjan var innleidd í Bandaríkjunum og Bretlandi og síðan á Íslandi lærði ég þegar ég las Eimreiðin eftir Þorvald Logason að það var sett fram ákveðin aðferðafræði af bandarískum lögfræðindi sem hét Powell, The Powell Memorandum árið 1971 hvernig ætti að innleiða þessa iðnaðar markaðshyggju hugsun taka yfir háskólana, sérstaklega hagfræði og viðskiptadeildirnar, taka jafnvel yfir menntaskólana eða high school, þar sem að börnin lærðu hvað væri mikilvægt að vera frjálshyggjumaður og taka síðan yfir miðlana, taka yfir hæstarétt og réttarkerfið, taka yfir bara almennt alla hugsun í landinu og það einmitt það sem að Hannes Holmsteinn með Davíð Oddssyni tókst að gera á Íslandi og það eru þessi öfl undir niðri sem að halda þessari nýju stjórnarskrá ofan í skúffu. Ég alveg viss það. En þarna er þetta lýsa svo markvissri aðferðafræði að sko aðferðafræðin sem var verið að þróa þarna, eftir hrunið sem við vorum að lýsa, hvort sem það hét Maur og þú, það var alls konar aðferðir reyndar, svona lýðræðislegar nýjar grasrótar aðferðir, þá spyr maður sig bara, eru það nógu öflugar? Sko, það eru öflugar kannski til að ná fram einhverju sín, en hvað hefði eiginlega þurft að taka þá við, sko, til þess að þetta er náttúrulega engin smávegis skákmaður, mótherji. Þetta er eilífa dílema, ég meina að einhvern veginn, að vilji fólks sé einhvern veginn eitthvað ráðandi, heldur að almenningur vilji stríð? Nei, almenningur vill ekki stríð. Þeir eru teymdir út í það af svo hvernig fórustu sögðum sem að, svo hann sagði, konar í útvarpinu jarma tóma villisu og þarna og fólk talið trúum og svo framvegis, þannig að sko þessi gildi sem komið fram á þjóðfundinu, þau eru nefnilega mjög algild og held ég að séu ríki hugum sko flest venjulegs fólks. En það er alltaf verið að afvega leiða þeim sem að völdin og peningana hafa og geta að hafa öll meðul til þess að manipulera með fólk og hugmyndir. En það er svolítið sant, það sem ég var kannski eins og, ég er ekki að gagnrýna orðin eins og heiðarleiki, það er auðvitað bara mjög gott, en maður hugsa, akkur ekki réttlæti? Það var líka. En ég er að meina, það er eins og samt, mann er verið stundum eins og kapitalismin einmitt eða frjálshyggjan hafi svona auðvitað geta raunverulega keypt upp eða svona tekið yfir þessar pælingar og einhvern veginn náða fólk hafi verið ánægt bara með að hafa tekið þátt í að gera eitthvað. Ég held að það sé alveg svona líka verður spurning sem að er ekki fjallað við myndinni en sem að maður kemst ekki alveg undan, sem er það að þjóðin kaus stjórnarskrá, en kosningaþátttakan var 37% sem er óbúðslega lítið í landi þar sem að kosningaþátttakan almennt 70-80% og það verður bara að segja þess að þrátt fyrir athygli til að byrja með, þá virtist sjóðir bara að stofnhlutin ekki hafa neitt til mikinn áhuga á þessu máli og sama tíma allir var að rífast en það var líka farið í áráður gegn því að fólk væri að kjósa. Nákvæmlega. Og fjölmiðlar voru alveg ótrúlega áhuga lausir stjórnarskrána, alveg ótrúlega áhuga lausir
og þá sjaldan þeir sko lögðu eitthvað til málana, það var yfirleitt bara vitleysan tóm. Já, en það er samt fólk hafði kosningar rétt og það kýs í alþingiskosningum og það má spyrja sig hvort það sé önnur atriði eins og var aðeins farið í myndinni, eins og til dæmis það að landið eitt var eitt kjördæmi sem manni finnst sanngjarnt, en kannski fannst stundum á landsbyggðinni sem þetta kæmi sér ekki alveg við á þessum hætti. Kannski var eitthvað, eftirmæli hrunsins eru fyrst og fremst andúð á elítum, hvort sem það eru efnahagselítur eða menningarelítur. Jafnvel, og það má kannski hugsa hvort að mörgum hafi fundið þetta að vera, þarna er einhver svona miðbæjar elítarsvöldið sem var reyndar það fólk sem hafi mest gagnrýnt góðærið en eigi að síður Ég hugsa að það hafi aðeins, að til þess að kemur þetta fram í því sem Katrín Oddsdóttir segir að hún er bara útskýra skiljanlega hafi, en maður vantar svolítið samhengið inn í samræðinu fyrst mér í myndinni. Hún er að svara einhverju spurningu og hún segir, já, augljóslega eru fleiri kannski svona fleira frægt og þekkt fólk í stjórnlagaráði heldur en sko, þú veist, maður skilur það er betra að hafa einhvern þekktar einstakling heldur en einhvern óþekktar rútubílstjóra að austan. Já, og líka vinna bara með hennan ógnar stóra kjörlista þá einhvern veginn verður það er ekkert óeðlilegt að það Mér finnst líka erfitt einhvern veginn að átta mig sko á því að horfa heimildamyndina og sem einhver sem var ekki viðstættur að horfa á mig, að gera sér grein fyrir umfangi þessu verkefnis. Steve, leikstjórinn, sagði í spurtasvara eftir á hann hefði reynt að ná sambandi við Sjálfstæðisflokkinn eða einhverjum þaðan og það hann í svona pínu setti fram the conservative forces þarna í lokin sem stóra mótstaðan einhvern veginn, alveg með stóru sé conservative, en við fengum ekki að heyra í þeim í myndinni einhvern veginn og það voru allir nokkurn veginn sammála af viðmælendunum út á götu og í Sundi, við vorum á Austurstræti og í Vesturbæjarlaug. Það var ekki mikið stærri rættu, þeir reynda tókuði rúntinu upp á Laugar í Þingeyjarsýslu. En já, maður hugsaði með sér, þú veist, já, hversu víðtæk var þessi umræða? Hvað var þetta sannarlega á allra það var hvað, 30% kosningaþáttaka. Hvort hann hefði bara rampað á helst eldhöguna eða þú veist, já. Er ekki samt þetta mál svona sem að við getum með mig tala um það, hvort það var áróður eða hvað það var, hvort fólk var búin, en svona það hefur nú komið fram í umræðu samræði fólk sem er svona duglegast að halda stjórnarskráni á endurbætum á lofti að þetta er umverulega áframhaldandi starf. Það þarf náttúrulega rosalega mikið að vinna áfram í því og ekki og hver ætlar að gera það sko? Já, það verðist nú kosningar næstur, það verðist engin flokkur sérstaklega að vera að berjast fyrir stjórnarskránni eða Katrín gerði einhverja málumilnum að þetta ætti að vera tekið gildið 2025 með grunn að það verði nú ekki það mun nú fljótt gleymast, þannig að ég er algjörlega sammálað Þórhildi með það að það er auðlinda ákvæði sem að held ég sem finnst ókveikjandi sem að hafa mikil völd, en ég held líka að ný stjórnarskrá ef hún hefði komið 2010, 11, 12 það hefði verið bara svo mikil tákgræn aðgerð. Nú er gamla danska stjórnarskráin frá 1874 hefur ekki lengur konungsveldi sko, núna er nýtt lýðveldi, ég held sko tákgræn gildinar hefur verið óbóðslegt þá, það er miklu minna núna en síðan er þetta með auðlinda ákvæði sem er náttúrulega bara mikilvægt og það er að auðlegð þjóðarinnar sem er fyrst og fremst fiskurinn í sjónum en orkan og allt þetta að það sé eigu þjóðarinnar ekki ákveðna aðila og alltaf þegar mögulega engangi Evrópusambandið myndi gera það verkum að þetta eru tekið og fara á höndum og nýja stjórnarskráin alltaf tilhörnir í þáttina hann alltaf reyndi að stoppa þær en það þýðir ekki að það sé ómögulegt, það er bara erfitt. Það var fundur haldinn í fyrra, ég fór þangað og tók einmitt kipti fólki sem var í salnum inn í samræði bara í Háskólanum í Reykjavík þar voru fólk úr stjórnlega opaslega fyrir vonbrigðu, það var heldur Katrín að kynna niðurstöður vinnuhóps og það var ekki gefið það var eiginlega ekki gefið færi á neinum samræðum. Þannig að það sem að manni finnst svolítið skrítið að það er einmitt risastór málefni sem augljóslega skipta okkur bara höfuðmáli í framtíðinni eins og auðlindamálin að þau séu ekki eins og til umræðu, að það sé bara einhvern veginn annarkvort eftir á móti nýju stjórnarskráni eða ekki, sko, að þetta skuli ekki vera boðið upp í samræðu við sérfræðinga. Hvað finnst þér það, Kristín Vala? Men hefur þér eitthvað verið boðið, er þessu máli svona haldið vakandi? Nei, mér hefur ekkert verið boðið inn að samræður og það ég held að það er ekki bara auðlinda ákveði, það er líka
náttúruverndar ákveðin sem eru held ég standa í fólki og náttúrun hefur enga rödd á Íslandi, það má bara vaða hér yfir með fiskeldi í hverjum firði og nú eru að planleggja vindorku upp á hverjum hrygg, þannig að vitalega myndi þessi ákveði skipta máli ef að nýja stjórnarskráin hefði verið innleidd. Já, svo sannlega það. Og það ekkert orðið seint, ég meina það alveg hægt að gera þetta vettalega. Það þarf einhvern veginn að þrýstu og það þarf gjörninga fólk, það þarf mjög marga til að gera þetta. Á þessu tíma þegar við verðum semja stjórnarskrána þá var þetta ekki orðið svona ljóst að náttúrulega þyrfti sín málsvara. Eins og núna það er miklu meira ásum, en þetta er náttúrulega bara undirstrykka sem ég var að segja á það þeir sem hafa hér völd og peninga sem ráða ferðin inn á Alþingi og þeirra hagsmuna gætt. Ekki náttúrunar, ekki almennings, ekki lýðræðis, en aftur á móti að tala litla þáttökuvarur að Íslendingar voru og eru afskaplega lítið meðvitaðir stjórnarskrá yfir höfuð. Henni var aldrei haldið, heyrðu við eitthvað stjórnarskrá þegar við vorum í skóla? Ekki lærði ég neitt. Ekki ég heldur. Nei, ekki. Kannski kom það einhvern tíma í einhverju félagsfræði, einhvern tíma í menntaskóla, ég veit það ekki. Jú, eitthvað smávegis. En þetta var ekkert sem að þjóðin var meðvituð að væri svona eitthvað sem skipta okkur máli. Ég tek bara svo í Þýskalandi, þá fá öll börn í Þýskalandi fá stjórnarskrána í hendurnar. Í Svíþjóð skils mér líka bara í barnaskóla. Já, þannig að það er að Íslendingar hafa bara, ég vildi ekkert svo verið mikið að hugleiða gildi eða nauðsyn góðra stjórnarskrár. Ég held að það sem er alveg rétt. Ég líka var í barnaskóla í Noregi og þar fannst mér miklu meiri svona lýðræðismenntun og maður lærði þrískiptingu valds og frönsku byltingun og allt þetta. Jú, það er náttúrulega bara að góma hér líka. Jú, mann fannst þetta Já, það var nú fyrst löglegt á Vestfjörðum 90 eitthvað og sami maður gæti ekki handtekið og dæmdi, þannig að það var nú ekki alltaf verið í hávegum haft. En já, fólk kannski tekur lýðræðinu sem of gefnum hlutstundum, en þarna var tækifæri til þess einmitt að ræða þetta og var reynt og það er bara sorglegt að það skulle ekki hafa komið meira úr því að mann hefur sagt að vera svona hvað ef saga hrunsins, þarna hefði verið að fara einhvern bjartari og betri leið með nýrri stjórnarskrá, með einhvern veginn betri umræðum og þú veist, og kannski ekki ISF deilu, en við fórum bara í vitlaus átt þarna og þú veist, einhvern veginn verið að komast tilbaka En hvað með í þinni menntun og nú var lýðræði sett inn sem stöpull í mennta dagskráni hjá menntamálaráðherra þegar Katrín var það, þá kom inn sjálfbærni og sem ég var mjög ánægð með og tók eitthvað þátt í að tala og svo var það lýðræðið. Lærið þú eitthvað lýðræðið? Algjörlega, já, ég líf eftir við því, það var alveg góð og þetta var bara maður þurfti að, það var ekkert rosalega spennandi þegar maður var látið að lesa. Nei, spennandi. Hvað er stjórnarskrána? Maður lærið náttúrulega margt sem maður ekkert. Já, en ég meina stjórnarskrá, maður ætti nú að muna, maður hefði svona stjórnarskrá Íslands, svona eins og. En jú, algjörlega, En einmitt, en kannski þú veist, það hefur náttúrulega algjörlega áhrif að það séu svona reisastór þjóðarverkefni í gangi sem síðan bara að fara upp í, kannski ekki skúfu, en upp í hillu og einhvern veginn og þetta er svona rosa mikið svona, þetta er ekki mikið traust í samfélaginu þessu tíma, kannski kaldhæðnislegt að vera að fá eitthvað svona mega lýðræðismenntun á svona tímum einhvern veginn, þegar traustið er ekki neitt og maður veit ekki hvað sjálfstæðisflokkurinn en maður veit ekki meir Geir og Niðmi Davíð og öll þessi slagorð. Þannig það er líka allir sérstaklega. Já, en það lýðræði þarf að vera lifandi. Fólk þarf að taka þátt. Ef fólk tekur ekki þátt, þá endur við með eitthvað ömulegt fólk á Alþingi sem gerir bara nákvæmlega það sem er síðnist. Ef við erum ekkert með þrýstihópa og halda þeim við efnið. Hún var nú mjög sterk rödd þarna, Sólveig Pálsdóttir kom þarna sem var vegfarandi á göttinu og sagði bara að þetta væri gott að þeir var að spyrja þessara spurninga og hún vildi bara segja þeim að þeir var að pæla í lýðræði á Íslandi, það væri nú bara ekkert lýðræði og svona, þetta væri bara glansmynd allt saman. Þetta er allt bara sölutryggs, þetta er
Ég held að svolítið held, þetta var frábæri bundar hjá hann, en svolítið held að við svona afskrifum alveg. Já, ég er alveg sammála því, þetta er full. Já, ég get nú ekki, þetta var mjög sterkt fyrir hvernig það kom út úr henni. Mjög snöfurleg þessi stúlka og margt gott sem kom út úr henni. En aftur á móti held ég að sko hluti af andstöðunni við stjórnarskrána var akkurat það að það var að finna alls konar ákvæði sem gáttu kalla þjóðina til ábyrgðar og virkni og það kæra stjórnmálamenn sig ekki þeir kæra sig ekki að við séum að þvælast fyrir þeim. Þú ert fyrirverandi þingmaður og þekkir þetta kerfi bara sko utan frá sem innan. Já. Ég get nú ekki sagt að ég hafi sko verið yfir mig imponeruð af þingi því ég var þar og sérstaklega svona því ég talaði svona eirangrum, mér fannst aldrei fyndið að hvað fólk margir þar virtust uppteknir af því að halda að sko þjóðin gerði ekkert annað heldur að fylgjast með hverju einasta orði sem þarna hryti að vörumanna og þarna því það var alltaf við að hnippa í mann og segja, ætlar ekki að svara eitthvað svona, kannski maður hélt eitthvað að ræðum eitthvað og svo kom eitthvað kallar alltaf og hafði eitthvað aðra skoðun og þá var alltaf verið að koma og hnippa í mann og segja, ætlar ekki að svara ég er búin að segja það sem ég þarf að segja. Já, en þá var þess að ég held að það væru allir að sko fylgjast með bara og ætlar hún ekki eiga síðasta orðið af því að allir væri að fylgja mér fannst þetta oft svo broslega sjálfhverft og einhvern veginn asnalegt því ég held að bara almenningur sé ekkert rosalega mikið að fylgjast með því sem að svona sko frá orðið til orðs því sem gerist hérna á þingi, ég held ekki. Nei, þetta er spurningin en að það tókst heldur betur að móbilisera þjóðina með og móti ISAFE. Það var ríkast til, já. En það er engin flokkur núna að mér vitandi sem að er að setja stjórnarskrámálið á oddinn fyrir næstu kosningar er einhver þannig að þetta virðist ekki duga til þess að móbilisera fólk. Eitt glúmst samt áráðusbragð er það þegar samfylkingin ákvaða sko það væri ekki lengur svona kosningamál stjórnarskráin ekki frekar en Evrópubandarlagið og hvað var eitt enn eitthvað? Vinna ekki með sjálfstæðisflokknum var eitt Hvað séu þið? Vinna ekki með sjálfstæðisflokknum Já, var allavega svona sem maður ætti sko, voru ekki að segja það væri ekki á stefnusskráni en væri ekki svona í frontinum að þá, þetta er atriði sem að sko andstæðingar þá svona hinum megin er alltaf að tíunda enda samfylkingin hefur tekið það af dagskrá þú veist, þeir nýta tækjum þetta að segja, jafnvel þeir sko samfylkingin er búin að missa trú á stjórnarskráni. En er það ekki bara spurning hvort að þurfi þessi vettvangur, þjóðarinnar sem sagt og umræðuna sem er þá sem sagt, allir koma saman eins og þarna fræðafólk, listafólk almenningur, allur, bara fólk úr öllum þessu mismunandi áttum blaðamenn sko þurfa að koma saman fyrir utan, það er ekki þetta treyst, það er ekki þetta bíða eftir því einhver flokkur gerir þetta að kosninga, það verður einhvern veginn að ræðum þetta og bara eiginlega þröngva, er það ekki flokkurum til þess að taka afstöðu til þess, eða hvað, er það ekki? Þeir eru bara búnir að því. En haldið þessi ekki von? Það er ennþá hægt að segja, mynda einhvern hóp sem að segja, ég ætla að kjósa þann flokk sem að setja stjórnarskrána á dagskrá. Það er alveg hægt. Já. Ég held að það myndi bara því miður ekki skila miklu. En hvað finnst ykkur núna svona, finnst ykkur ekkert vera svona blikur á lofta, finnst ykkur ekki einhver svona hrun stemning vera komin aftur? Jú, það er svona, dansin er að hefjast aftur, finnst mér. Hrun að dansin er hafinn, held ég. Og haldið að við verðum svona, við munum einmitt taka okkur saman og halda áfram með búsáhaldabyltinguna. Ég veit það. Værið þú til að vera til í svoleiðis, Sölvi? Ég er svona gýraðist aldrei upp að segja myndefni en ég var líka alltaf smikur eins og þeir sé efni úr búsáhaldabyltingunni. Jú, kannski er þetta mynd sem býr til svona FOMO hjá yngri kynslóðinni og ræsir hana út. Já, vil ég vera í næstu mynd sem sagt. Já. Það er náttúrulega alltaf allir tilbúnir í síðasta stríð sko, við sem að munum eftir hruninu, við erum alltaf undirbúin undir næsta hrun, því síðasta kom eitthvað svo rosalega mikið óvart en það næsta getur líka verið eitthvað allt öðruvísi, en það sem maður faktist óttast er að ef að eitthvað svona álíka óhremdar ástand gerist sem að myndi þá líklega sannleysur hrunið byrja í Bandaríkjunum og breiðast út þaðan, að það verði ekki endaði af krútlegt eins og búsáhaldabyltingin þrátt fyrir allt var og það var nú kannski bara lítið kraftaverk. Af hverju? Vegna þess að ég óttast að
bara þjóðir sé að klofna það mikið að samt þrátt fyrir allt og við má ekki gleyma því að búsaldabyltingin var krútleg, hún var svolítið samstilt. Það voru bæði mótmælendur og lögreglur fylgdu ákveðnum leikreglum og það var svona samþykki ráðum að ganga ekki of langt af því það hefði mjög auðvitað geta farið mun verr og tíma þá þegar lögreglumenn voru bara búnir á því þá gengu mótmælendur í störf þeirra og tóku það sér að verja Alþingishúsið og þetta var þarna saman að þetta strátt fyrir allt ein þjóð sem að gæti mögulega að koma sér saman nýja stjórnarskrá að vildi. Ég verð að segja, ég saknaði þess úr þessari mynd fyrir ekki, þetta var bara mynd sem var upp þetta ferli og þetta langa tímaspann en maður hugsaði, það hafa verið gerðar, góðar myndir og það var gaman að safna þeim saman nánar búsaldabyltinguna og hvað var í gangi, þetta fulltrúar úr, það var ekki bara þú frá kvennalistanum, það fólk úr hinsegin baráttunni. Ég var ekki fulltrúi kvennalistans. Nei, ég að meina sem kemur með sína þekkingu sem hafa verið berjast eins og Hörður Torfason búin að vera að berjast fyrir rétti samkynhneigðir í mörg ár, hann kemur þarna sterkir, það koma margir sem hafa verið að berjast öðrum vettvangi og taka höndum saman. Mér fannst eitthvað sem ég hugsaði að það væri gaman að sjá svoleiðismynd en fyrir ekki. Nei, því það alltaf verið að berjast söguna og söguskilningin og sem að verið að setja sem bara svona harmleikur auðmanna á hvað það var vegið að þeim og aðrir hafa vil meina að búsaldabyltinguna hafi verið, ég veit ekki, maður hefur átt hugtakið atvinnumótmælendur, ég veit ekki alveg hvað það eða hverjir það eru sem að eiga að borga fyrir það, að fá borga fyrir það. Það líka, það í gangi alltaf, þessi lúmski áróður sem svo merkilegur, það hefur tekist að koma óorði á það að vera yfirleitt á móti nokkur sköpuðum hlut. Það heitir að vera bitur, leiðinlegur, þú átt að vera svo jákvæður, þú átt að jarma alltaf með, annars ertu svo leiðinlegur. Og í alvöru, þessi áráður lúmst alltaf í gangi. Við erum búin að breyta samfélagum í afþreyingarsamfélag. Allir eiga alltaf að vera að skemmta sér. Og þú ert ekki að taka þér einan tíma, hvorki sem einstaklingur í hóp til þess að pæla í fleiri möguleikum. Og svo náttúrulega líka svolítið ofvaksin einstaklingshyggja. Það eiga allir bara að vera að hugsa sig og hvernig ég lifi sem lengst og sem búa til vinningar og gæða stundir jákvæðnis stund en þú veit, einmitt bara ég og þarna og við sjáum þetta alltaf í listunum, miklu áherslu á ég en lítil samfélagssýn og þetta allt sama svona liður í því að deyfa okkur þannig að við séum ekkert að skipta okkar að miklu utan okkar litla en það nú heilmikið af skrifum frekar nýlegum og úr mörgum áttum frá mannfræðingum til taugalífeðlisfræðinga og allt þar á milli að við höfum þróast til þess að vera saman, standa saman en ekki bara sem ég einn og ég bestur eins og hefur verið ríkjandi undanfarna áratugi. Það var eins og þú segir Valur, þetta kannski magnaði kraftur sem var hérna í samstöðinni verður síðan að einhverju minningu annarkvort einhverju bara lélegum brandar eða krútlegri búsaldabyltingu og verðum við ekki að læra þá að því að ef við erum í samstöðinni þá allavega verðum að passa okkur að láta ekki skipt okkur síðan niður í flokka eða þú ert því æsseif, þá skiptist fólk svolítið í flokka og það getur orðið aftur þannig ef við ætlum að reyna að taka upp tala auðlindir, að tala náttúruvernd, tala lýðræði réttlæti þá auðvelt að þekkjum við þessa hugmyndafræði eins og sér áróður en þá munum við fá eitthvað þá verður sett eitthvað á dagskrá sem að tekur hug okkar allan. Og þú veist, það alveg eðlilegt að fólk hafi skipta skoðanir og bara aftur á búsaldabyltingu. Fólk hefur ekki skipta skoðanir auðlindirnar nefnilega. Nei, því það nefnilega, ég held að spurningin þurfa að vera miklu stýrari varðandi það. Þannig að þegar fólk, og það svona kannski í staðin fyrir að vera endalist að tala nýja stjórnarskrá sem að sér ekki ná fram að ganga, þá ætti mitt bara að taka þetta ákvæði og bara einblína á það, þannig að fólk skilji hvað það snýst og þá er þetta að skipta sig í dilka eftir það en þá er þetta alltaf orðin umræða eitthvað nauðsynlegt og haldbært og þannig að ég held að það getur kannski verið leiðin fram á við. En var það ekki sem Katrín var að reyna að gera einhver leiti búrtasaumur Já og þá komum við stoppa upp í stjórnarskrá. Það þarf svolítið að gera þetta, við þyrftum kannski að gera þetta svolítið upp svona
og vita hvað er næst í nýja byltingu. Verður ekki sagt að sé mikið ákall úr samfélaginu? Nei, þessi stjórnarskrá verður aldrei inn. Nei, hún verður aldrei. Hún var búið að grafa honum í skuffu, en við þurfum hins vegar að breyta stjórnarskrá. Já, og það hefur þurft að gera það í áratugum. Og það voða hlægir í þessi umræðu, sko, það má nú ekki rasum ráð fram og það má ekki breyta á miklu og eitthvað svona. Þegar maður fekk nú alls konar svona upplýsingar með þessu stjórnlagaráð og til dæmis meðal líftími stjórnarskrá með sko milli breytinga, ekki náttúrulega algjörlega milli breytinga, eru 5 ár. Og þú veist, mann rekur í rogastansi, sko, við erum náttúrulega með stjórnarskrá sem sko, komið á annað 100 ár, varla breytt orði, og svo bara koma svona lögspekingar og stjórnmálafræðingar sem voru alltaf afsarlega svektir að þeim fengi að gera, finnst þeir að gera þetta og þetta verður þeirra engamál. Að það má ekki sko vera breyta öllu og ekki á mikið og ekki á hratt og eitthvað svona og allir segja já, það er alveg rétt. Nei, en öll lögfræðingastéttin sem að virðist nú vera svolítið valdamikið hér á landi, hún setti sig á móti þessu því að þeir fengi ekki að skrifa. Ég veit, það er það að segja. Þeir fannst þetta og stjórnmál, það var mjög athyglisvert og héldu heilu ráðstefnunar upp í háskóla með stjórnmálafræðingum og lögfræðingum sem voru sko á móti þessu og þeir kölluðu ekkert aðra til. Nei, bara við tala við sjálfa sig. Nei, tala við sjálfa sig og gera það ljóst að það eru við sem ráðum og eigum að hafa valdið af því við höfum mest vita á þessu. En auðlindirnar halda áfram að vera til og auðnum heldur áfram að vera misskipt, þannig að það vandamál. Við erum bara að nota þar allar. Já, ég er alltaf ennþá til eins og komið Þannig að það er kannski spurningum að fara að reyna að hugsa það meðan það Ef ekki bara hvetja þá hlustendur og áhorfendur til að fara á þessa mynd, hún ekki sýnd? Jú, hún sýnd annað kvöld eða þriðdaginn kl. 5 í Háskólabíói eftir og hún hluti af flokknum Við erum mótmælir allir sem hugmyndir einmitt að gera nákvæmlega þetta, að taka púlsinn á lýðræðinu, efla til samræðna, við erum með 5 myndir og við erum að taka púlsinn bæði á Vesturbakkanum, Palestínu, Úkraínu, Serbíu og ein aðgerðir sinna í París, umhverfisaktivistar, harðsvíraðir. Ég fór líka á myndina í gær Palestínu og ég er ennþá lömuð eftir að horfa á hana. Nó aður land, landlaus, já. klukkan 9:30 í gærkvöldi. Hún hefur verið hræðileg. Hún var hræðileg, já. En góð mynd í sjálfu sér. Ég bara vil hvetja alla til að fara að sjá þessa mynd. Ég veit ekki hvernig hún verður sýnd næst. Nú, þú getur kannski flettið upp. Ég get flettið upp og ég segi það í mikrofónu. Og sérstaklega bara alla alþingismenn. Þeir ættu að fara að sjá það. Fara þarna og verða kjaftstopp. Og hugsa sig Já, þeir finna eitthvað skýringar. Ég held að sko bara svo með þessi mynd sem við vorum öll að horfa á þarna stjórnarskráin, mér finnst hún vera svona þau uppi staði fyrst og fremst bara áfættisdómur yfir íslensku stjórnmálastéttinni. Ef hann var bara sem lokaorðin hérna. En hún stendur ekki í lappirnar. Þessi stjórnmálastétt. Hún stendur einmitt í lappirnar. Já, en ekki fyrir okkur. Nei, já, það allt annað. Hún stendur mjög vel í lappirnar. Fyrir þá sem fyrir sjálfa sig. Fyrir sjálfa sig og fyrir valdið og penningan í landinu. En lýðræðið er of mikilvægt að stílið alfarið eftir í höndum stjórnmálamanna. Við verðum alltaf að taka. Það nefnilega það. Alveg sammála því. Hvernig ég hef nú alltaf veik fyrir því að ég kjósa Alþingi bara þegar ég bara vera slembjúrtak úr þjóðskrá. Mjög svag fyrir svoleiðis. Mér finnst að það var einhvers konar miklu nær lýðræðinu en ég bara hugsa mér ekki hægt að endurvekja einhvers konar þjóðfundi sem kæmi eitthvað svona slembúrstak á þjóðinni valið eftir svona því þetta passa landshlutan og kynin og eitthvað svona og aldur sem kæmi saman einu sinni í mánuði og í rauninni héldi Alþingi allan veturinn, allt árið. Héldi þing og fjallaði líka þau mál sem eru til umfjallar á Alþingi. Þannig að við hefðum svona sýn innan gæðsvarpa almennings á það sem að stjórnmálin er að fást við.
borgaralegu vettvangur samræðunar. Við byrjum nú hérna við rauðaborðið samstöðinni. En við þurfum að vera svona, þetta er bara heyr. Ég held að getur verið mjög athyglisverð lýðræðis væðing vegna þess að ég held að þegar fólk kallað til ábyrgðar þá rís það undir ábyrgð. En þegar við leifum öllum að vera í ábyrgðarleysi af því að þeir þurfa ekki að gera bara kjósa einu svona 4 ára fresti að þá finnir fólk ekki til eigin ábyrgðar á samfélaginu, rekstriðs og lýðræðinu. En kalli kemur ekki frá stjórnvöldum, þannig að kalli verður að koma frá okkur sjálfum. Já, við erum að kalla hvort annað, minna hvort annað á. Ertu nokkuð með tíman á Palestínumyndinni? Mér syndist þetta vera seinni sýningin í gær. Það sem gæti gerst náttúrulega að verðlaunamyndirnar verða sýndar í lokaviku. En eins og ekki önnur sýning á dagskrá. Þetta var Árif. Hvað hétt flokkur segirðu? Við erum mótmælum allir. Við erum mótmælum allir. Það var flottur mótmælum öll, eða allir, já. Sölvi Halldórsson, rithöfundur og kynningafulltrúi RIF, Þórhildur Þorleifsdóttir, leikstjóri, Kristín Vala Ragnarsdóttir, prófessor emerita og Valur Gunnarsson, sagnfræðingur og rithöfundur. Þakka ykkur hjartanlega fyrir að koma að rauðaborðinu og ræða myndina Ísland á vegi lýðræðisins, franska heimildamynd á RIF og mér heyrist nú vera bara nokkuð augljóst að við þurfum að halda samræðin áfram og kalla fleiri til. Kæra þakkir hlustendur og áhorfendur og við höldum áfram að ræða málin við rauðaborðið eftir smá stund. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, þetta var umfjöllun hrunið. Árni Eir fékk hinga gesti sem að ræddu það og kannski stjórnarskrárferlið líka út frá heimildamynd sem sýnd á RIF, frönsk mynd, sjónvarpsmynd sem að hefur nú ekki verið kom nú fram við sýningu myndarinnar að Ríkisútvarpinu hafi verið boðin myndin en framleiðendur hefði ekkert svar fengið. Skúli Magnússon, hann var umboðsmaður Alþingis og sótt sem hæstaréttardómari og fekk það starf eða á stöðu og hann á milli þessara tveggja embætta sem að bæði eru þannig að hann hefur ekki alveg svona frjálst hann getur ekki talað alveg frjálst hann getur það ekki þótt umboðsmaður Alþingis að bara tjáur þið í einhverjum úrskurðum. Var þetta ekki bara eini dagur neila sem hann gæti tala frjálst? Það var eiginlega svona vika og ég hitt hann þetta frammi áður en hann fór inn í hingað inn með Birni Þorláks og þá sagði hann, já það er bara í kvöld sem að lokast aftur. Wow. Þannig að þetta er eiginlega bara síðasta sem að Skúli Magnússon gæti talað sem frjálsmaður. Sem borgari, bara virkur borgari. En flott hjá hann að nýta það. Já, mér finnst það mjög gott. Mjög gott í hann, sko. Hann fór víðar hérna, hann fór bara milli fjölmiðla og endaði hér og fór svo inn í bara Hæstarétt og mun ekki heyrast meira frá honum eftir það. En hann gefur svona ákveðna innsýn inn í þetta valdakerfi sem hann var að hafa aðhald með. Það er áhugavert samtal sem að Björn Þorláks tók við Skúla Magnússon, fyrirverandi umboðsmann Alþingis og tilvonandi, en ég held að sé orðin hæstaréttardómari í dag. Gjörðu svo vel. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, þið hafi kannski fregnað af því að það er komin nýr umboðsmaður Alþingis. Við höfum haft hann Skúla Magnússon í því embætti rétt 3,5 ár. Það má kannski segja að í dag sé síðasti dagurinn sem að hann er frjálsaði að tala tæpitungulaust því ef að segja hann sé að ganga í björg, nei varla, en frá með morgundeginum verður hann hæstaréttardómari og við höfum fengið Skúla svona til þess að gera kannski upp einhverja hápunta á hans ferli sem umboðsmaður hingað að rauðaborðinu. Vertu velkomin Skúli. Takk. Hvaða mál voru erfiðust á þessum 3,5 ári sem að þú starfaðir sem umboðsmaður? Já, það er góð spurning.
Ég held ég myndi nú byrja á því að segja að það eru kannski ekki alltaf málin sem rata í fjölmiðla sem eru vandasömmust. Nei. Og það er ansi mikið af málum sem fer þarna undir ratar fjölmiðla. Já. Og svona meðal vandasömmustu málana hafa verið mál sem snúa svo kallu opkatt eftirliti sem eftirlit með aðbúnaði frelsisvits fólks. Já. Og þar eru að tala málefnasviði sem því miður oft virðast gleymast í umræðinni. Já, þú ert að tala heilabilaða meðal annars? Ég er að tala til dæmis málefni fólk sem dvelur á lokuðum deildum hjúkrunarheimila. Já, fólk sem oftast með heilabilun. Og án heimilda, án lagalegra úrræða heftu við brautir þess? Já, sko nú er skýrsla hjúkrunarheimilin, þessi fyrstu hjúkrunarheimili sem við vorum að skoða að koma út von bráðar, þannig hún er nú ekki komin út en ég held að nú segja að staðan á því sviði er svona í grófum dráttum svo að þarna í raun og veru lagalegt tómarúm og það sama má segja ýmis önnur málefni sem þetta eftirlit lítur að og þá hef ég í huga til dæmis málefni þeirra sem á lokuðum geðdeildum. Við erum með börn með alvarlegan hegðunarvanda sem eru í sérúrræðum sem eru einkarekin. Við erum með öryggisgæslu fyrir fólk sem ekki sakhæft og öll þessi svið eiga það sameiginlegt að þarna gilda í raun og veru mjög litlar reglur. Réttaröryggi takmarka, það eru óljóstum kvörtunar og kæruleiðir og af því leiðir að það vandasamt að í raun og veru kortleggja þær reglur sem þó við getum sagt að gildi út frá þá almennu reglum, út frá mannréttundum hreinlega og þess áttar. Ja. En svo hafa auðvitað verið önnur mál sem hafa ratað til fjölmiðla. Auðvitað voru mál eins og mál sem sneri að tímabundnu banna á hvalveiðum. Það var vandasamt mál og ég held að álitið þar berið það með sér að þar þurfti að stilla saman annars vegar mjög gamla löggjöf hvalveiðar og hins vegar nýrri löggjöf velferð dýra og hvernig þetta kom heim og saman lagalega, það var ekki einfalt. Er aldrei hætta á því að þitt embætti verði fyrir einhvers konar pólitískum þrýstingi, verði fyrir einhverju áhrifum að samtíma umræðu, þungum öflum sem eru ábyrjandi í samfélaginu? Sko ég held að sem bæði sem dómari og sem umboðsmaður þarf maður að vera vakandi fyrir því að verða ekki fyrir áhrifum og í raun og veru láta ekki undan þrýstingi, sama hvaðan hann kemur. Og það getur verið erfitt að standa í lappirnar þegar að kannski umræða í samfélaginu er mjög á einn veg. Og það getur verið erfitt að komast að óvinsælli niðurstöðu, hvort sem það er gagnvart stjórnvöldum en einnig gagnvart almenningi og þetta er eitthvað sem menn verða að sætta sig við ef þeir ætla að gegna svona starfi. Að það kann að koma til þess að þeir séu ekki vinsælisti maðurinn í heita pottinum. Já. Það kvöldið og hugsanlega næstu vikur. Þú fórnar ákveðnum líðréttindum á þeim tíma sem þú sinnir þessu starfi? Já, auðvitað gerur það og hvort sem þú ert embættismadur eða þá dómari því frekar eða umboðsmaður að þá náttúrulega gengstu undir það að geta ekki tjáðið með sama hætti og aðrir. Þú verður náttúrulega gæta þinni framkomu hvað þú gerir, þú getur ekki leyftir sömu hluti og aðrir og ég ætla nú kannski ekki að fara að væla yfir þeim kjörum sem við erum á en þetta er svona kannski meiri skerðing á frelsi heldur en margir gera sig grein fyrir. Já, ég held að við blaðamenn sem höfum stundað rannsóknar blaðamenn tengjum alveg við þetta við á þess að ég sé að bera saman mína ábyrgð og þína í þínu djópi þá er mjög öðvöld fyrir mig að skilja hvað þú ert að tala núna. En við skulum aðeins fara í álit þitt þegar margir héldu að Bjarni Benediktsson myndi hætta sem ráðherra
hann gerði það ekki, hann skipti bara ráðherra stól. Þú munt kannski víkja þér undan því að svara þessari spurningu, en ég ætla samt að prófa að bera hana upp. Fannst þér svo afgreiðsla, svo niðurstaða í samræmi við þitt álit í þessu svo kallega Íslandsbankamáli? Þú ert þá að tala ákvörðun ráðherrum að segja af sér? Ég er að tala að hann skildi segja af sér en taka nýtt ráðuneyti. Já, nú hef ég í sjálfu sér ekki skoðun á því hvað gerist innan ríkisstjórnarinnar, þannig að ég get ekki svarað því, en niðurstaðan var í sjálfu sér svo að stjórnvöld ákveða að hlíta álitinu og það var bæði sagt eftir álitin, reyndar einnig áður en áliti kom út að það myndi verða dregin lærdómur af málinu og ég kann nú ekki skilja það öðruvís en svo að menn höfðu talið þetta mjög óheppilegt að þessi staða hefði komið upp að ráðherrann hefði að minnstu kosta formið til selt félag í eigu föðursins þessi bréf. Já. Og þá hef ég nú sagt áður að það er svo sem ekki vantað meira upp á en menn höfðu einfallega sagt að þetta hefði verið mistök. Það hefði verið óheppilegt að þetta gerðist á vakt ráðherrans sem verður auðvitað að axla ábyrgð á því samkvæmt stjórnarskrá og lögum og standa þinginu reikningsskap á því. Og það sem skiptir mestu máli, gildir einu hvort hann vissi eða vissi ekki? Sko, nú ef álitið lesið ofin í kjölinn og þá segir umboðsmaður að að það sé sjálfsögn ástæðs að draga í efa það sem ráðherrann segir að hann hafi ekki vitað. Vandamál bara það að við vitum það ekki hvort að þetta satt og rétt og við getum ekki vitað það. Nei. Þetta einfallega svartur kassi sem þarna búin til. Og traust heilagt. Og þetta snýst traust og þetta snýst ekki það hvort að þetta var svona heldur hvort að almenningur gat treyst því að þetta væri sem sagt í lagi og hvort að þarna væri ekki hagsmunaárekstur. Og það snúast auðvitað hæfisreglur. Þær snúast ekki það hvort að ómálefnileg sjónarmið í raun og veru ráða ferðinu. Þau snúast það að sú staða kom ekki upp að það sé hætta á því að ómálefnileg sjónarmið geti haft áhrif. Kann að vera Skúli að þessu trausti sé bara ítrekað kastað fyrir róða í þágu enga hagsmuna stjórnmálamanna? Sko, nú eru íslenskar hæfisreglur tiltölulega strangar og það eru auðvitað stofnanir sem vaka yfir því að stjórnvöld gæti hæfisregla þar á meðal umboðsmaður og auðvitað Íslandsbankamálið þannig að það var deilt það hvort að ráðherra hefði brostið hæfið ekki. Umboðsmaður rökstyður að hæfisreglur hafi verið brotnar. Með því málinu auðvitað ekki lokið vegna þess að eftir stendur spurningin hvers vegna kom þessi staða upp og í raun og veru það að mínum mati miklu áleitnari og mikilvægri spurning. Hvers vegna það að þetta söluferli sett þannig upp að þessi hætta getur gerst og síðan raungerist hún með þessum óheppilegu afleiðingum. Og þá komum við að því hvernig stjórnsýslan byggðu upp og hver á að gera hvað og hver ber ábyrgð á hverju. Og þá segir umboðsmaður, það að segja ég sjálfur í þessu áliti, að það var auðvitað verkefni ráðuneytisins að fylgjast með því að bankasýslan væri að setja þetta ferli upp þannig að það væri stoppað í öll göt og það var ekki þannig að það hefði ekki verið bent á það áður að menn hægt að passa sérstaklega upp á hæfisreglur þegar að kæmi að sölu ríkisegna og hluta í fjármálafyrirtækjum. Forveri minn í starfi hafði bent á þetta sérstaklega og þannig að það var búið að flagga þessu ef svo má orðið komast. Síðan gott og vel, bankasýslan var eitthvað sem var ekki til umfjöllunar hjá mér. Ríkisendurskoðun hafði nú fjallað þátt bankasýslunar ítalega í sinni skýrslu. Þannig að ég beini sjónum mínum að ráðherra og ráðuneytinu og þá það mín niðurstaða að þarna hafi menn sofið á verðinum
Þeir hefðu átt að veita því eftirtækt að þarna var engin gaumur gefinn að hæfisreglum. Þetta hefðu átt að skoða ef það var afstaða manna að hæfisreglur bara ættu þarna ekki við vegna þess að ferlið væri sett þannig upp að það væri það mikil armslengd á milli ráðherrans og bankasýslunar og umsjónaraðila útboðsins að þarna ætti raun og veru ekki hæfisreglu við, ráðherrann vissi ekki hverjum hann væri að selja. Sko þá áttu menn bara að setja það niður, skrá og jafnvel kynna það þá þinginu þegar var verið að fá kynna þessa sölumeðferð. Þannig að þetta lægi þá bara fyrir. Þannig að hvernig sem þessu snúið við að þá stóðu mennsi ekki nægilega vel í þessu verkefni að mínu mati og þá ég að tala ráðunettið og eina faglugu stjórnsýslu ráðunettisins fyrst og fremst. Já. Mér langar aðeins að víkja að tala núna að máli sem að þú munt ekki úrskurða í. Það mál Yazan. Þú hefur fylgst með þessu fréttamáli ekki satt. Ef það hefði komið á þitt borð, ef þú verður ekkert að hætta eins og þú ert að gera og svona þá langar mig að fá álitið þitt á því að þarna ekki alveg auðvelt fyrir okkur leikmenn að átt okkur á því hvað eðlileg stjórnsýsla og hvað óeðlileg stjórnsýsla. Við verðum vitna því að það farið þarna inn á spítala sem ætti að vera aukin vernd fyrir drenginn og svo hefst einhver símtala atburðarás og þetta virkar ekki traust. Hvað getur þú sagt okkur þitt álit á þessar atburðarás? Sko, í fyrsta lagi get ég sagt að þessi einstaklingur, hann getur að sjálfsögðu kvarta til umboðsmanns og það hefur komið fram í fjölmiðlum að hann nýtur aðstoð lögmanns þannig að það ætti ekki að vera nein ljón í veginum að beina þá kvörtun til Alþingis til umboðsmanns Alþingis ef hann vill fá þetta mál skoða sérstaklega. En þau atriði sem þú rekur að þau eru raun og veru tvíþætt. Það annars vegar það framkvæmd þessa flutnings og síðan hins vegar eru það viðbrögð ráðherra og samskipti ráðherra í tengslum við þennan atburð. Og að því varðar framkvæmdina að þá tók ég upp málað eigin frumkvæði fyrir eitthvað 1,5 ári sem lauta flutningi mann sem notaði hjólastól og þar var fjallað sérstaklega þá þá stöðu að maður í viðkvæmri stöðu og það virtist ekki vera tekið nægilegt tillit til hans sérþarfa við framkvæmd þessa flutnings. Þannig að það mál nú svona kannski ákveðið fordæmi fyrir því að það ber að vanda til framkvæmdar svona flutnings. Því máli lauk með því að ríkislögreglustjóri sagði að þessu yrði breytt til framtíðar, það yrði sem sagt fengið betra tæki, sérútbúið til þess að sinna svona flutningi og það yrðu settar verklagsreglur í kringum það. Nú að þér varðar síðan það sem gerist í framhaldinu, frestun og þessum flutningi og annað, þá get ég svo sem ekki sagt annað en það að það hljómar aldrei vel í eyru umboðsmanns þegar að ráðherra segist ekki vera að fara lögum. Það áhugaverð yfirlýsing. Og orðið geðþótti kom fyrir. Já, það hljómar heldur ekki vel í eyru umboðsmanns vegna þess að stjórnsýslan á að vera lögbundin og hún á að vera málefnaleg og andstæðan við málefnalegt geðþóttalegt. Þannig að það hljómar ekki vel. Að því sögðu að þá kann það ekki vera óeðlilegt að ráðherrar heilbrigðismála og félagsmála látið sig varða hvernig staðið að flutningi manna sem hefur verið brottvísað. Þannig að í sjálfu sér sko þyrfti það nánari skoðunar að skoða hvernig að taka afstöðu til þess hvernig þessu var háttað í þessu ákveðna tilviki.
Þannig að ég ætla nú ekki að fara að fella einhverja dóma yfir ráðherranum að þessu leyti hér og nú. Nei, en sem sagt svona vísbendingar brotalögum, bara samanber eins og þú nefnir sjálfur hennar eigin ummæli. Sko, nú það þannig að ég hef fjallað samstarf ráðherra og samskipti ráðherra í ýmsu samhengi og það hefur nú oftast verið í því samhengi að ráðherrar hafi ekki samráð og eigi ekki samstarf og rafvarnar vopnamáli svokalla var fyrst og fremst dæmi það að mínu mati. Það snýrist náttúrulega ekki rafvopn heldur það að ráðherra hafði ákveðið að taka ekki mál sem var fól í sér ákveðna stefnubreitingu upp á vettvangi ríkisstjórnar og ráðherrar voru komnir í hár saman í fjölmiðlum. Ég liggur við að segja enn eina ferðina. Já. Útkoman þá svo að ríkisstjórnin kemur ekki fram sem ein heild. Almenningur í landinu, hann hefur ekki á tilfinningunni að það sé ein stefna og ein stjórn, heldur að þetta séu menn í sitt hvoru horninu, hver í sínu horninu að stjórna sínum málefnaflokki. Nú í þessu máli sem þú nefnir hér það auðvitað þannig að ráðherrann ákveður að hafa samráð við meðráðherra sína og á vettvangi ríkisstjórnar og þá vaknar spurningin eðlilegt að mál þessa eðlis sé tekið upp á þeim vettvangi vegna þess að samráð ráðherra í ríkisstjórn það náttúrulega snýr fyrst og fremst að reglusetningu og frumvörpum og öðru slíku og þegar við komum að einstökum málum, úrlausnarmálum, ákvörðunum, leifum, úrskurðum, öðru slíku þá það auðvitað þannig að ráðherra á að skilja á milli hlutverksins sem stjórnmálamanns og hlutverksins sem embættismanns og æðsta yfirmanns stjórnsýslu síns ráðuneytis. Þannig að þetta nú svona staðan almennt hvort að þetta mál var síðan tekið upp með eðlilegum hætti í ríkisstjórn eitthvað sem ég get einfaldlega ekki svarað vegna þess að ég veit ekki nákvæmlega hvernig það bar að og hver grundvöllurinn var fyrir því að ræða þetta á vettvangi ríkisstjórnar. Nei. Ertu með skoðun á landsdómi? Hefur að hafa hann í óbreyttri mynd? Já, nú ertu eiginlega ekki að spyrja mig sem umboðsmann. Sko, ég hef komið að tillögum stjórnarskrárbreytingar. Ég hef í mínu fyrra lífi unnið meðlans að frumvarpi sem var lagt fram á löggjafarþinginu 20-21 það sem var verið að gera tillögur breytingar að þessu leyti og sko ég get nú bara sagt að þarna vegast á ýmis sjónarmið. Landsdómur eru þetta í grunninn hugsaður þannig að æðsti dómstóll þjóðarinnar sé ekki nægilega í raun og veru sjálfstæður þegar kemur að brotum ráðherra og þarna eigi þingið að hafa meira það að segja hvernig dómurinn skipaður. Það svona grunnhugsunin með landsdómi og nú ég nú að fara aftur til 1849 til Kaupmannahöfnar. þar sem að Hæstiréttur var Hæstiréttur konungs. Þannig að það má alveg færa röka því að þessi sjónamið eigi ekki lengur við og Hæstiréttur Íslands í dag sé nægilega sjálfstæður og menn getur þá hugað því hvort að þeir vilja að hann sé skipað með einhverjum sérstökum hætti eða eitthvað slíkt en ég myndi segja að aðstæður frá því í Kaupmannahöfn 1849 þar til í dag að þær hafi breyst töluvert mikið að þessu leyti þannig að það held ég borið meira traust til Hæstaréttar í dag heldur en þá og þá ég að tala svona hvernig þróunin hefur verið. Þú nefnir stjórnarskrárbreytingar.
það hefur ekki farið framhjóðar Skúli að við höfum lifað sem samfélag betri tíma heldur en akkurat núna. Bæði eru einstakir viðburðir náttúrulega hörmulegir, mörg mannslíf sem hafa tapast, líf barna, en það líka bara vantraust í samfélaginu, mjög sterkt vantraust. Trauststofnunar ríkisins er ekki gott, þótt það séu undantekningar á því. Traust gagnvart einkaframtakinu er væga sagt mismikið. Ríkissjóður er rekinn með miklum halla, við erum með 9,25% stýrivexti og margir tala að minnstakosti 2 þjóðir í þessu landi. Margt orkar tvímælis hvað varðar ánót af útvegs auðlindinni okkar og stjórnarskrár breytingar eru af hluta Íslendinga taldar alveg gríðarlega brýnar og oft haldið fram að það hafi dregist úr hömlu að breyta stjórnarskráni og með þeim breytingum myndi sumt af því sem ég er að ræða hér, það næðist betri sátt það, betri framkvæmt, til dæmis með útgerðarmálin. Þurfum við að breyta stjórnarskráni og það jafnvel með nokkuð róttækum hætti? Sko þú ert nú búin að koma inn á ansi margt í þessum inngangi en ég myndi nú vilja byrja á því að segja það og nú tala ég ekki lengur sem umboðsmaður heldur einhver sem hefur verið að fjalla og komið að umræðu stjórnarskrárbreytingar síðustu, við getum nú sagt svona með virkum hætti frá árinu 2010 en jafnvel áður vegna þess að ég fjallaði auðlindamál áður. Ég myndi svona byrja á því að segja að mér finnst svolítið skrítið hversu mikla væntingar eru bornar til stjórnarskrárbreytinga og hversu þessa væntingar, hversu mismunandi þessa væntingar eru. Það er verið að semja tillögur að auðlindaákvæði til dæmis og í hugum einhverja mun þetta breyta öllu og í hugum annara mun þetta ekki breyta neinu. Og sumir vilja það standi meira inn í þessum ákvæðum. Það sé fjalla með töluvert ítarlegum hætti til dæmis auðlindagjald og aðrir mæla því á móti og segja að þetta á að vera á vettfangi hinnar almennu stjórnmálaumræðu. Ég sakna þess í þessari umræðu þegar menn eru með þessa tillögur til dæmis auðlindaákvæði að það komið þá fram með skýrari hætti hvaða áhrif þetta á að hafa á hina ýmsu löggjöf. Við erum náttúrulega með fiskveiðarnar en við erum líka með orkumálin, við erum með ferðamanniðnað, hvernig á auðlindaákvæði til dæmis að hafa áhrif á ferðamanniðnaðin, á að taka gjald af ferðamanniðnaðnum, á hann að greiða fyrir afnot af náttúru og víðernum Íslands. Ég hef nú spurt fólk að þessu, stjórnmálamenn, við sum tækifæri og ég fæ mjög óljós svör. En þegar maður les fjölmiðla þá virðist nú ekki að vera mikið stemning fyrir því að leggja meiri gjöld á ferðamanniðnaðinn. Þannig að ég sakna þess að menn leggji það svolítið niður hvaða áhrif þetta á að hafa á löggjöf á hinum ýmsu sviðum og síðan hvaða raunverulegu áhrif þeir sjá þá fyrir sér. Ég meina hvaða áhrif á þetta hafa á veruleikan þá í sjávarþorpunum og í samfélaginu. Kann þá að vera eitt sé breyting á stjórnarskráni og annað sé sértækar breytingar á umhverfi sjávarútvegarins? Sko ég bendi nú á það að Alþingi getur bara fyrir lokun í dag gert þær breytingar á fiskveiðistjórninni sem það telur rétt. Já, og fólk sé alveg rugla þessu tvennu kannski pínleiti saman. Sko það er ekkert stjórnskipulag sem stendur í vegi fyrir því.
það sem stjórnarskrá ákvæði myndi náttúrulega gera númer 1, 2 og 3 er að það myndi setja stjórnskipulan fyrirvara við það að úthlutun nýtingar heimilda heimilda til nýtingar auðlinda hún myndaði ekki óaftur kræfa rétt eða eignarétt. Það væri sem sagt búið að skrifa það upp á töflu og það væri búið að flagga því. Þannig að það væri alveg sama hvaða lög Alþingi setti. Til dæmis núna var til umfjöllunar frumvarp til laga lagareldi, fiskeldi. Það sem var verið að ræða ótímabundin leyfi. Ef svona stjórnarskrá varin væri komin, þá væri alveg sama hvaða lög Alþingi setti að þessu leyti að menn gætu aldrei haft réttmættar væntingar til þess að leyfin, nýtingarheimildirnar sem þeir væru komni með, mynduð einhvers konar eignarétt eða óaftur kræmarétt. Það aftur myndi leiða til þess að löggjafinn hefði rýmri heimildir til breyting á hverjum tíma án þess að þurfa að borga skaðabætur. Vegna þess að auðvitað getur löggjafinn alltaf sett lög sem valda yfir stjórnarskrárvarin réttindi, eða semst eignaréttindi, en það þarf bara að borga bætur. Já. Og þetta tel ég náttúrulega vera gildi auðlindaákvæðisins, hugsanlegs auðlindaákvæðis fyrst og fremst. Yfirlýsingar þjóðareign eru bara ágættar ef menn vita nákvæmlega hvað þeir eiga við með því og hvort að auðlindirnar eru formlega séð í ríkiseigu, þjóðareigu, / ríkiseigu. Það er nú svona bitamunur ekki fjár, hvort þær eru eigendalausar eða í ríkiseigu. Og einhver almenn ákvæðum að þær ber að nýta með sjálfbærum hætti og til hagsbóta þjóðinni allri, sko það er ekkit svona voðalega mikið hönd á festandi þarna þó að í sjálfu sé svona texti góður og gildur ef rétt er á hlutum haldið. Mér skil. Það er ákallum meiri mennsku í íslensku samfélagi og stundum er því haldið á loftið að menn eins og þú lögfræðingar svona teknokratísk lagahyggja sé lífið hafi orðið undir, mennskan hafi orðið undir. Ég ætla ekki að gera það ábyrgan fyrir því þó en sko af því að þú getur talað í dag en það verður ekki að blétt fyrir þá morgun þegar þú orðin hæstaréttardómari er svona eitthvað sem ég langar til þess að segja við bara samfélagið þegar þú ert búin að vera að skoða ýmsar hliðar þess núna í 3,5 ár. Þú varst að nefna þessi erfiðu mál sem að varða frelsi og ófrelsi sjúklinga. Sko réttlætisgyðjan, hún er nú með bundi fyrir augun. Já. Og er með vogaskálarnir í annari hendi og sverðið í hinni. Já. Þannig að hún er ekkert mjög hlýleg. Nei. Lögin eru ekkert mjög hlýleg. Nei. Þau eiga ekki að fara í manngreinar álit. Nei. Og þau eiga að koma jafnt niður á öllum og það er svona kannski má segja að tilfinningar og lögin eigi kannski ekki mikla samleið. Að því sögðu þá er það þannig að til grundvallar lögunum, öllum lögum, liggur einhver hugsun hvað skiptir máli fyrir samfélagið og fyrir fólki sem þar lifir og hræðist. Er það sem við kallum andalagana? Já, við getum kallað það andalagana í anda Montesquieu og þessi grunngildi, þau eru hlýleg. Allavega sumhver. Og ég meina það er lífið og það er vináttan og félagsleg samheldni og það er heilbrigði og það er velferð barnan okkar. Og umhyggja fyrir þeim sem standa höllum fæti og við komum að þessu aftur og þetta er sem sagt fest í letur í margskonar réttarheimildum, mannréttindasamningum, stjórnarskrá og lögum og reglugerðum en þegar við komum kannski nýr í reglugerðnar þá verður textinn svona teknískar eins og þú segir
og stundum þurfum við að rifja upp þessi grunngildi og hinnar almennu reglur þegar við erum farin að lesa reglugerð við skulum segja reglugerð hjálpartæki fólks með fötlun. Svo ég vísi nú eitt mál sem laut að umsókn barns með fötlun þríhjól sem var með þeim eiginleikum að hún gæti hjóla sem sagt með aðstoðamanni og notið þannig útiveru og niðurstaðan í því máli hjá stjórnsýslunum var svo að það sem hún ætlaði eingöngu að nota hjóli til tómstunda og útiveru en þetta var ekki til þess að fara út í búð eða til þess að efla heilsuna með einhverjum beinum hætti að þá fjalli þetta ekki undir athafni daglegs lífs. Og umboðsmaður rökstuddi það með vísan til meðal annars barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og ýmis annarra heimilda að þessi niðurstaða var einfaldlega röng og í ósamræmi við lögin sem reglugerðin studdist við og íþrótti tómstundir og útivera væru einfallega hluti af daglegu lífi og í raun og veru ómissandi hluti af daglegu lífi þegar kæmi að börnum. Þessi stúlka ætti rétt á því að geta notið íþrótt og tómstunda. Löggjafinn hefði tekið ákvörðun það að aðstoða fólk í þessari stöðu í þessum tilgangi og þarna hafði sem sagt stjórnsýslan ekki staðið sig í því að setja þá reglur í samræmi við þetta, við þessa afstöðu löggjafans. Nú geta menn sagt að þetta hafi verið kalt mat og köld lagaleg niðurstaða en þarna auðvitað verið að horfa til þessara grunngilda sem að baki lögunum og áttu að liggja til grundvallar reglugerðarsetningunni en gerðu það ekki og það kannski dapurlegt að segja frá því að það var brugðist við þessu álitu umboðsmanns með því að segja að þessu yrði kippt í liðin en það var samt sem áður ekki fyrir en eftir ákveðna fortölur umboðsmanns að það var gert og þannig að ég bara segi þetta að lögfræðingar nú kannski ekki alveg allslæmir, þetta við erum nú menn og góður lögfræðingur, hann horfir til meginreglna, hann horfir til grunngilda og lögfræðingur sem gleymir því algjörlega og verður, getum við sagt, blindur teknokrati, hann að mínum að þetta ekki góður lögfræðingur. Nei. Af því ég myndist áðan á starf blaðamannsins. Þú ert náttúrulega svolítið eins og blaðamaður, sko. Nema það að álit þín eru ekki uppsláttafréttir, ekki forsíðafréttir heldur, áhrif fréttana sem þú skrifar, þau eru svolítið öðruvísi heldur en ef þú verið blaðamaður. En eigi að síður, þá ert þú semst búin að vera í starfi þar sem ég reikna með að stundum hittirðu kollega þína og á morgunfundi, ritstjórnarfundi, getur við sagt og einhver segir, já, heyrðu, þurfum við ekki að skoða þetta og þá þar komin frumkvæðis athugun eða hugmyndir að henni en það bara hluti máluna hvernig koma hinn inn og að hve miklu leyti getur verið snúið að ákveða hvort þú ferð í málið ekki og eru þið alltaf sammála það mér ekki fyrir vitalið að hvort með marga aðstofamenn í embættinu Við erum 18 í allt sem vinnum hjá umboðsmanni Já, getur ekki verið snúið að ákveða hvort þú ferð í málið ekki Jú, nú það þannig að við fáum eitthvað 550 kvartanir á ári. Já, það eru svo margar, meir en einum dag. Já, það, og frumkvæðismáli eru svona milli 20 og 30 ári og síðan eru það sem sagt þessi opkattmál sem ég nefndi áðan, sem svona þriðji pósturinn. Það eru ákveðin tengsl milli þessara sviða að því leyti að
Það geta verið kvartanir eða ábendingar til umboðsmanns sem gefa tilefni til þess að mál sé tekið upp að eigin frumkvæði. Og sem dæmi nefni ég þessi COVID-mál. Þau voru oft í marki brennd að fólk kvartaði. Það var ekki ljós hvort að það hafði sjálfstæða hagsmuni af máli. Það var ekki alltaf ljós hvort að það hafði nýtt sér kvartana og kærúræði. En þau voru hins vegar þess eðlis að umboðsmaður taldi í sumum tilvikum rétt að taka þau upp eigin frumkvæði. Nú það getur líka verið það að ræða að við sjáum einfallega eitthvað í fjölmiðlum, eitthvað í umræðunni og umboðsmaður ákveður bara að skrifa bréf. Og ég var næstu búin að segja 1, 2 og 3 en ég ætla ekki að nota það orðalag vegna þess að yfirleitt staðan þannig að við sjáum hvað setur ef stjórnsýslan leiðréttir sig sjálf og við erum til dæmis að hugsanlega tala einhverja stofnun og það er ekki ljós hvort að ráðunettið ætlar að grípa inn í að þá býðum við kannski og sjáum hvort að stjórnsýslan einfallega réttir sig af sjálf og það svona hugmyndin að umboðsmaður sé þrautalending þannig að umboðsmaður á ekki að stíga of hratt inn í mál ef það enn til meðferðar hjá stjórnsýslunni og síðan getur við það að ræða að athuganir á þessu opkatsviði, heimsóknir og annað slíkt, upplýsingar sem við fáum þar, að það gefi einnig tilefni til frumkvæðis athugunar og ég nefni sem dæmi mál mann sem hafi verið á öryggisgangi á réttageðdeildinni á Kleppi eitthvað 560 daga þá að verulegu leyti í einangrun. Það frumkvæðismál en í raun og veru verður til í tengslu við athugun á þessum opkatt grundvelli. Og það auðvitað þannig að þetta svona eins og segir, þetta eins og á ritstjórnarfundi að ef ég tel að það sé þarna mál sem hugsalega eigi að taka upp sem frumkvæðismál og þá ræði ég það við mína samstarfsmenn og ég býnur svo vel að geta gengið að mjög góðu starfsfólki sem með sumt hvert með langa starfsreynslu og kemur með mjög gott innlegg inn í þessi mál. Og það er líka eitt atriði viðbót sem getur verið tilfellið og það er það að mál sé til umfjöllunar hjá Alþingi. Og þó að það meinu segja að umboðsmaður sé umboðsmaður þjóðarinnar og fólksins að þá er hann samt sem áður í raun og veru í vinnu hjá Alþingi. Hann er svona sjálfstæður eftirlitsarmur Alþingis. Ef Alþingi ákveður að taka sjálft mál til meðferðar þá er það ekki umboðsmanns að þvælast fyrir þinginu eða komast einhver annari niðurstöðin þingið. Hann lætur sem sagt þá þingið bara það og það gæti þá til dæmis verið stjórnskipun og eftirlitsnefnd. Ef stjórnskipun og eftirlitsnefnd ætlar að krefja ráðherra skýring á svara á einhverju og hugsanlega á málið að þá að fara í einhverja skoðun á að gera eitthvað meiri í málinu. Það er auðvitað stjórnskipun og eftirlitsnefnd sem tekur ákvörðun hvort að virkja í ráðherraábyrgð. Þá heldur umboðsmaður sig fyrir utan málið. Já. Skúli Magnússon, fráfarandi umboðsmaður Alþingis, takk fyrir að koma hingað að rauða borðinu og reyna að tala við okkur á mannamáli svo sem flestir skilji og ég óska þér góðs gengis í störfum sem hæstaréttardómari. Kæra þakkir. Og við ætlum að fara úr þessu yfir niður á Alþingi eftir andartak, ekki fara langt. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkurinn vill ríkari hömlur á skammtímalegu Airbnb til ferðamanna. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Já, þetta var viðtal Björn Þorláks við Skúla Magnússon sem var umboðsmaður Alþingis en nú hæstaréttardómari. Hann hafði nokkra daga á milli embætta þar sem hann gat talað frjálst og hann nýtti tækifærið meðal annars með því að koma hingað að rauða borðinu. Og
bara á heiðurskilið. Já. Hann þurfti ekki að gera þetta en ég minnst hann verða svona að gefa okkur einsýn sem að hann hefði ekki annars getað fengið. Já, mér finnst það mjög gott fordæmi á honum og sem hann sýndi líka í starfi sko, hann held ég hafi bara sett mjög gott fordæmi líka í starfi sínu sem umboðsmaður. Ólafur Ragnar sýndi líka ákveðið fordæmi með því að birta dagbækur sínar í bók. Þú voru ekki að lesa hana? Nei, ég hef nú búin að senda þetta á hann að fá hann hingað í spjall að þessu tilefni, en það er nú að skella á með þarna Arctic Circle ráðstöfun hans, þannig að kannski náu honum eftir það þegar það er búið. En hann gefur okkur svona innsýn inn í starfið og maður velti því fyrir sér sko, að þeir sem er að vinna fyrir almenning, hvort þeir eru skulda ekki almenningi ykkur svona, ég segi ekki reikniskil, menn ykkur svona innsýn inn í hann og önnur hugsun. En hann Arnar Þór Jónsson sem var forsetaframbjóðandi, ég held að hann hefði fengið þar ykkur rúm 5% atkvæða. Skuldar hann þjóðinni þá að fara í stofna nýja flokk? Já, ég held að hann upplifði það, já. Hann í kringum frambóðans var eitthvað svona hópur og ég meina hann með svona svipa fylgi og miðflokkurinn fekk í síðustu kostingum. Þannig að það er svona slætt af fólki. Og ég trú honum alveg þegar hann að segja að það sem hann fer að þá kemur fólk og ræði við hann og þannig er það oft að þú opnar bara á eitthvað og svo bara hengir fólk á því einhverja væntingar og biður að gera eitthvað og þá flækist við bara í einhverju neti og ég held að hann sé flæktur í því neti að hann var að leita að því hvernig hann gæti unni fyrir þetta fólk sem hann hittir og hvetur hann áfram. Hann gafst upp á því að vinna inn í Sjálfstæðisflokknum, fór í forsetaframboð, kannaði aðeins hvort að miðflokkurinn hefði áhuga á því að fá hann til liðs, en niðurstaðan var svo var ekki, þannig að hann stofnaði lýðræðisflokkinn. Og ég fekk hann hingað í spjall. Þetta er svona svakalegt nafn, lýðræðisflokkurinn. Það svona segir... Demokrataflokkurinn? Já, það er demokrataflokkurinn. Já, það segir ég held að segja lýðræðisflokkur út allt, sko. Já, ég meina... Það er ekki síst í einræðisvíkjum. Já, ég meina, ef ég myndi stofna flokk ég veit ekki, þá kemur það allavega allir greina að kalla hann lýðræðisflokkin. Það er mjög svona flott nafn. Og þú sæn. Og... það er búið að taka það. En ég meina því að fyrir mér er það svona lýðræðisflokkar eru nú meira til vinstri sko, en hans flokkur er mjög til hægri væntanlega. Já, hann er svona nýja hægrið, myndum að segja. Hann er íhaldsmaður hann er íhaldsmaður í svona persónulegu málum. Já. Hann er ekki nýfrjálshyggjumaður. Það kom fram í þessu viðtali að svona láfið hann væri sko svona anti-kapitalistaflokkur. Nú, þetta fyrir bara að vera hljóma spennandi. Já, það er nefnilega að einhver leiti er þetta rót sem er að hægra megin, er byggt á einhverju greiningu ástandi og samfélaginu sem að sömuleiti getum við bara tekið undir að til dæmis ógnarvald auðvaldsins, hann bara vill ekki nota auðvaldið og það kemur náttúrulega svolítið fram í samtalinu, ég hef talað við hann svona 4 sinnum áður, þannig að það er svona ég er kannski meiri þáttakandi í þessu samtali heldur en oft áður og ég leyfi mér aðeins að peksa við hann þegar hann er að tala innflytjendur og hælisleitendur. En fyrst og fremst er ég bara að reyna að átta mig á því hvað það stendur og meðal annars finnst mér þetta að koma fram að það er til gagnrýni frá hægri á kapitalismann sem er það að hina allra ríkustu fjármagnseigendurnir og allra stærstu eigendur stærstu fyrirtækjana að þau hafi ómikið vald og sömuleyti held ég að hann taki undir það að ríkisvald er í höndunum á þessu fólki, ríkasta fólkinu og ég pröfaði að nefna það en ég sagði að ég kalli þetta nú bara stundum alræði auðvaldsins að þegar að auðvaldið er búið að taka yfir ríkisvaldið og þá nefni ég svona að við séum almannavaldið og svo auðvaldið og það sé og við verðum að hafa almannavaldið yfir ríkisvaldinu en þá kemur í ljós sko að hvað hann er mikið til hægri hann eiginlega getur ekki greint almannavaldið valda almennings í gennum lýðræðiskerfið frá ríkisvaldinu þannig hann lítur á sko ríkisvaldið sem ógn. Mér veit ekki gott að fólk hafi gaman að þessu samtali en ég meina það er ég held að sumum finnist gaman að hlusta á menn sem hafa mikinn áhuga á pólitík, ræða saman um pólitík og
Ég held ekki gaman að pæla í því að hægri og vinstri, það var alltaf sagt að það verið orðið úrelt, það er nú alls ekki orðið úrelt. Hann heldur því fram. Hann heldur því fram. Já, hann er þeim. Já, við höldum því nú ekki fram. Nei, ég verði að voða þreyttur alltaf þegar fólk er að segja þetta. En það er enga síður náttúrulega bara áhugavert að sjá að það er ekki sama hægri og vinstri, sko. Það er hérna, en það er ekki þar með sagt að það sé sama hægri og vinstri. Nei. Að sömuleyti er gagnrýnin frá nýja hægrinu og nýja vinstrinu á annmörkum þessar samfélagslík og það er til þess kemur inn að mér finnst að við vinstrameinum að taka upp svona eins og elíta og fara að tala það sem að hægrið hefur kannski verið að setja inn á borðið vegna þess að við erum með svona í miðjunni í stjórnmálum einhverju sem að bara þjóna óbreyttu kerfi sem er meira og minna undir hælnum á auðvaldinu og þá fara ykkur elítur fá að svona skottast með og fá svona bein og bein og það held ég sé bara raunverulegt vandamál í samfélaginu. Það kemur kannski við sögu í öðru viðtali hérna eftir. Ef við skulum hlusta á Arnar Þór Jónsson sem að stofnaði sér stjórnmálaflokk sem heitir Lýðræðisflokkurinn. Við skulum heyra af hverju og hvernig hann greinir samfélagið. Það var að komið að pólitíkinni, Arnar Þór Jónsson, lögfræðingur, fyrrum varaþingmaður Sjálfstæðisflokksins, fyrrum héraðsdómari, fyrrum háskólakennari, hann er búinn að stofna nýja flokk, er það ekki? Jú, ég er búinn að því. Já. Og hvað... Ég bað engan leyfi til þess. Nei. Ég sendi ekkert bréfi til Sjálfstæðisflokksins eða annara. Þú varst búinn að ganga úr þeim flokki? Já. Þannig að þú varst frjálsmaður. En þú varst samt í þeim flokki og þar varst að reyna að ná fram einhverju og svo ræddur við miðflokkin, sjá hvort það væri eitthvað samband þar. Þannig að þú leitaði fyrir þér hvort að kraftum þínum væri betur varið innan flokka eða stofna nýjan. Já, sko, ég vil segja þetta að í fyrsta leið, ég hef sagt frá því að ég reyndi að hafa áhrif innan Sjálfstæðisflokksins og reyndi að beygja stefnuna, ég átt til einhver sem ég kallaði þá bara nær þessinni klassísku sjálfstæðistefnu, en ég áttaði mig á því að það er ekki hægt að hafa áhrif sko, innan Sjálfstæðisflokksins úr grasrótun og upp. Ákvörðunarvaldi kemur ofanfrá og neðan og kannski á það við flesta núverandi flokka. Margir lögðu síðan til við mig og það var raunar þrýst mjög fast á mig að ég myndi kanna þetta með miðflokkin og ég vil segja það hér í svona ljósi fréttaflutning síðustu daga sem að alls konar hlutum hefur verið hent á loft að ég gerði engar kröfur gagnvart miðflokknum eitt eða neitt, ekki sem sagt neina formennsku eða varaformennsku eða ég hugði ekki á neina yfirtöku og ég ger engar launakröfur og oddvitasæti. Sko ég gerði ekki einu sinni kröfur oddvitasæti. Þetta voru bara svona samtölum það hvar við værum mögulega á sömu blaðsíðu og hugmyndir sem að ég var beðin sem að aðstofamaður minn sett á blað og birti en við fengum aldrei boltan tilbaka og þannig að þetta á endanum rann út í sandinu og mjög vond meðferð á mínum tíma, ég menn þetta voru margir mánuðir. Sem sagt má segja að þetta hafi endað á því að það er hérna gamalt frasi sem segir erindi sem hefur svarað til dæmis með því að svara þeim ekki. Þannig að það var eiginlega viðbröðin sem þú fékkst frá miðflokknum. Já, í rauninni, en ég vil samt segja þetta voru bara svona vinsamlegar viðræður og bara gott að hitta þessa menn að máli og ekkert að því. Þannig að ég veit ekki hvaða svona hvaðan þessi fréttaflutningur allur kemur og en þetta er fortíð sem að og ég sem sagt vil segja og ég hef sagt það að eitt af því sem kom fram í viðræðunum er að miðflokkurinn vill vera áfram miðflokkur og ég hef ákveðnar hugmyndur það hvernig að megi gera hlutina. Ég tel að það sé ákveðin kýli í íslenskum stjórnmálum og íslensku þjóðlífi sem að megi stinga á og ræða sem að ég ekki viss að núverandi stjórnmálaflokkar sko treysti sér beint til þess að gera. Og þeir eru vissulega partur af sko kerfi sem að orðið svo illa samgróið.
maður heyrt það með fólk sem að fer í marga uppskurði, það verða alls konar samgróningar í kjölfarið og það eru samgróningar á Íslandi milli ríkisvalds og stjórnmálaflokka og háskóla og fjölmiðla og það er ekki gott að fara inn í þetta og reyna að greina þræðina því þeir eru svo samvaxnir. Og þetta heitir á góðu tungumáli, þetta vottur alls konar spillingu og býður upp á spillingu. Það er óheilbrigt. Það sé eitthvað svona valdastétt sem er þarna og stýrir Íslandi og svo kemst fólk þangað upp og þá er það fyrst og fremst að gæta hagsmuni þessara valdastéttar en ekki almennings. Já, ég held að það eigi við alla flokka. Ég held að eigi við alla flokka og bara þú getur svona, ég var nú aldrei svo frægur, ég er ekki það menntaður, ég hef gengið í stjórnmálaskóla en þeir eru víst starfræktir á vegum einhverja stjórnmálaflokka. Ég held að þú mentist nú ekki mikið í þessum en nei, sennilega ekki, maður afmentast. Mikið drukkið og svona stemming. Já, en mann er kannski kennt hvernig maður á að tala og hver sé leiðin til pólitísks frama og mér sýnist að hún kunni að liggja, beinasta leiðin liggur sko eftir þeim brautum að hlýða og taka línuna eins og hún liggur og ég var að tala við eitt svona ágætan sjálfstæðismann sem miklu svona kannski hlýðnari en ég segi svona við hann, ég held ég hef aldrei sagt neitt ljótt sjálfstæðisflokkin, hann sagði nei, ég held að það sé rétt hjá þú sagðir aldrei neitt ljótt en þú sagði bara ekki það sem þú áttir að segja. Það línan liggur einhvers staðar, allir vita hvað hún liggur og menn hafa gagnrýnt mig líka fyrir það, segja nú ertu að stofna stjórnmálaflokk, ég meina það er orðin allt og margir flokkar á Íslandi. Ég sagði við manni í gær, tími fjórflokksins, hann er liðinn og það eru mörg ár síðan að það var til allt annað landslag í íslensku stjórnmálum. Mér telst til að flokkarnir séu 9 og þá sennilega 10 með þessum flokki mínum, 10 og ég er ekki viss að meðan á fjórflokkurum var og hét að þá ástandi verið endilega mjög heilbrigt heldur í íslensku stjórnmálum því að línan var lögðum eins og þú ert að lýsa henni að menn fetuðu eftir flokksaganum og skáruðu sig ekki mikið frá og nú samt svona stundum gekk á ýmsu að menn voru að reyna að breyta flokkonum og sveigja þá til og við þekkjum dæmi þar sem að sko flokkar breyttum stefnu, við getum tekið heimreiðaklíkuna sem að náði að sveigja sjálfstæðisflokkin inn á braut nýfrjálshyggju. Við þekkjum úr vinstrinu að þegar að flokkarnir fóru og mikið til hægri að þá flúðu vinstri fólkið og stofnaði nýja flokka og við þekkjum svona ýmis dæmi þess að það var tekist á í flokkunum en ég held að sé rétt sem þetta segja núna, ég held að flokkunum hafi aldrei verið mikið stýrt að ofan eins og er núna og það eru ýmsar ástæður fyrir því. Já, ég sé fyrir mér að það gæti verið bara heilbrigt í sjálfu sér að í þessu litrófi stjórnmálana því að allir að tala að við þurfum meiri fjölbreytileika fjölbreytileikin hlýtur að rétt á sér á vettvangi stjórnmálana eins og annar staðar að það væri heilbrigðara ástand að flokkar sem skilgreina sig til hægri eða til vinstri myndi blokkir og vinni saman heldur en að vera við það í því umhverfi sem við erum í núna þar sem allt í einu hræri graut og það er í rauninni daglega verið að fremja svik við kjósendur þessara flokka með málamiðlunum geysilega mikilvæg mál og þetta verður enda til dæmis í því að ríkissjóður er rekið núna með viðvarandi mjög alvarlegum halla og þrátt fyrir eignasölu, þannig að við tekjum eignasölunni í burtu þá er líklega 100 milljarða halli á ríkissjóði næsta ári er ágert. Og nú er aðal áherslan að selja Íslandsbanka og fá þá einhvern pening í kassan sem verður þá hægt að eyða er það ekki fyrir kosningar. Bara kasta á málið. Já, þannig að það er alls konar freistnivandi þarna sem að verið að búa til og við sjáum það núna, Gunnar Smári í kortunum að Áslaug Arna sem að tjáði sig núna held ég að yfir í síðustu viku hvað hún segi fyrir sér að loknum kosningum þá talaði hún í rauninni sama mynstur, það er að segja að hún sér fyrir sér núna stjórnarsamstarf Sjálfstæðisflokks, Miðflokks og Samfylkingar sem að þýðir aftur
áframhaldandi málamiðlunar stjórnmál, þar sem að allar línur þurrkast út og þetta í rauninni verður þá bara svona einhver útgáfa af hreinræktari valdapólitík einhvers konar, þar sem að menn vilja bara fá ráðherrastóla og sitja í þeim. En þú talar þetta samgróning í íslenskri pólitík og þá náttúrulega Sjálfstæðisflokkurinn þar bara innsta megin. Miðflokkurinn, að þú segir allir flokkar á þingi séu litar að þessu og miðflokkurinn náttúrulega að hluta til klopningur út úr Framsóknarflokknum sem hluta fjórflokknum og svo eiginlega hefur að þróast út í það að vera hálfgerður klopningur út úr Sjálfstæðisflokknum, þannig að hann sækir þangað mikið af forystusveitinni hefur verið í Sjálfstæðisflokknum áður og en svo kemur þú með þinn flokk sem þá ekki fortíð að þessu leyti. Það er einn munur á þessu flokkum. Vissulega. En ef að segjum að þetta sé svona, hvað myndum við segja, er þetta íhaldssama hægrið? Ég meina Viðreisn hægri flokkur en hann svona ekki alveg að þessara tegundar. Já. Er þetta þá þannig að við erum með Sjálfstæðisflokkinn, til hægri við hann erum við miðflokkinn og til hægri við hann erum við með flokkið þinn, lýðræðisflokkinn? Já, ég hef lýst þessu þannig að það hefur átt sér stað hliðrun í íslenskri pólitík. Sjálfstæðisflokkurinn hefur kosið að víkja sér undan sínu sögulega hlutverki og í rauninni orðin einhvers konar sósíaldemókratískur flokkur sem að... Þetta ekki mín upplifun sko, ég held að Sjálfstæðisflokkur Bjarna Benediktssonar eldri hafi verið svona kristilegu demókrataflokkur sem að viðurkenndi velferðaríkið og að sömuleyti beygði sig bara undir hugmyndarlegan sigur sósíalismans á eftirstríðsárunum með uppreisn einræðaklíkunar og tilfærslu yfir í nýfrjálshyggjuna, að þá finnst mér sko Sjálfstæðisflokkurinn hafa farið til hægri og dregið raunverulega allt litrófið með sér. Samfylking Kristrúnar Frostadóttur, ef þú berð hana til það sama við Alþýðuflokki 1956 eða eitthvað svoleiðis, að þá ég held að myndi bara allir taka andköf ef að kæmi ykkur fram með stefnu Alþýðuflokksins 1956 og myndi kalla það bara argasta kommunisma eða kæmi með þeim í samfylkinguna, þannig að samfylkingin kannski miklu líkari bara Sjálfstæðisflokki Bjarna Benediktssonar eldri. Já, það getur verið, en ég hef skoðað... Við horfum á þetta frá sikkurðu sjónarhorninu. Ég horfi á stjórnmálinn færast í bara hraðlest til hægri, en þú horfir á það sem hraðlest til vinstri. Já, ég hef borið saman ræður Bjarna Benediktsson eldri og ræður Bjarna Benediktsson yngri og ég hef borið saman ræður svona eldri formanna, Jóns Þorlákssonar og Ólafs Thors og svona, og það sem að ég sé út úr þessu að í svona stórum dráttum að á fyrri tíð töluðu menn út frá gildismati sem að ekki var svona gegnsýrt af peningahyggju og ég held að sé rétt hjá þér að það er eitthvað til í því sem hún segir þetta að vera kristilegu demókrataflokkur því að maður sér svona áherslur í átt til þess að við viljum varðveita íslenskt tungumál, varðveita kristins sið og þá siðmenningu sem hér hefur byggst upp, varðveita íslenska menningu og þetta er mjög sterkur þráður í öllum þessum ræðum, gömlu ræðum. Það sem að ég hef lesið út úr ræðum Bjarna er alveg geysilega mikil áhersla á efnahagsmál, á vexti, á stöðu ríkissjóðs og allt þetta. Þannig að ég tel að Sjálfstæðisflokkurinn hafi farið út af sporinu í því að verða svona ofboðslega fixeraður á efnahagsmál. En vanrækt það sem að við getum kallað þennan svona, já, við getum kallað hann íhaldsþráð, en líka fólk sem er með mér í þessari stofnun er ekki bara íhaldsmenn, það er líka þarna frjálshyggjumenn sem að telja að Sjálfstæðisflokkurinn hafi algjörlega farið út á sporinu hvað það varðar í samstarfinu við VG með því að þenja svona út ríkið, með því að hækka skattana, með því að siga eftirlitsstofnunum á fyrirtæki og einstaklinga að þá hafi svona þessi frjálshyggja, við skulum kalla það hér, og leið frjálslindi, klassískt frjálslindi látið undan síga og íhaldsþráðurinn, þannig að í rauninni sé lítið eftir af kjarna Sjálfstæðisflokksins, hugmyndafræðilegum kjarna, annað en kannski þessi fókus á það að
ræða peninga. Og ég ekki upptekinn af peningum. Ég væri ekki á þessari vegferð ef að peninga væri mitt aðal áhugamál. Ég í þessa hugsjón. Með mér í þessu er hugsjónafólk. Ég held að það sé það sem vantar í íslensk stjórnmál. Það fólk sem vill af hugsjón leggja sér fram og ekki að hugsa þetta því að það vantar vinnu eða haldi það sér þægilegt að vera inn á þinginu, vilji fara til útlandi eins og fínt fólk og eitthvað svona. Við erum með svo mikla perlu í höndunum sem Íslandi og Íslands samfélag að við þurfum að reyna að verja þetta með einhverju móti og við viljum leggja okkar af mörkum á þessum grunni sem vissulega íhaldsstefna. Við viljum verja það besta sem við höfum fundið fyrir því versta sem við höfum séð. Við viljum halda í heiðri þessu klassíska frjálslyndu málsfrelsi það að átta okkur á því að við höfum ekki höndlað allan sannleikann, það að leyfa öðrum að komast að borðinu með sína rödd og við viljum verja þessi borgaralegu mannréttindi sem að stjórnarskráin okkar mæli fyrir Og sem að þér finnst Sjálfstæðisflokkurinn ekki gera? Nei, þeir hafa ekki gert það í nægilega miklu mæli og við höfum séð það til dæmis gerast að forsætisráðherra hefur ítrekað, allavega fyrri forsætisráðherra, Katrín Jakobsdóttir, gælt við hugmyndir hér hvað kallaði hún þetta, varandi tjáningafrelsi, einhvers konar eftirlitsnefnd undir merkjum, hvað heitir þetta, hatursorðræðu. Sjálfstæðisflokkurinn hefur átt þátt í því að hafa hér á fóðurum dýranefnd sem heitir fjölmiðlanefnd, það sem hefur að mínu viti verið grafið undan tjáningafrelsi fremur en hitt og ég bara mjög ósáttur við það hvernig að þessu hefur verið staðið og ég hef alveg gert fólki það heyrin kunnugt. En ef við förum yfir þróun eða hnignun Sjálfstæðisflokksins, ef við förum til Bjarna Benediktssonar eldri að þá var þetta íhaldssamur þjóðurnis sinnaður hægri flokkur. Síðan kemur nýfrjálshyggjan og hann tekur hana upp og nú erum við komin í eitthvað annað þar sem að nýfrjálshyggjan yfirgefin í algjöra varðstöðu hagsmuni hinna ríku sem að ég hefði náttúrulega að líta á að væri bara að stefna nýfrjálshyggjunar. Það eiginlega, þetta gaggbylting hinna ríku sem og þannig Sjálfstæðisflokkur Bjarna Benediktssonar eldri. Þú getur verið í Sjálfstæðisflokki Bjarna Benediktssonar eldri. Já. Algjörlega. Og eitthvað svona fram eftir. En þessi flokkur sem í dag, hann ekki við þitt hæfi. Nei, alls ekki. Ég las einhvern tíma bók sem heitir Revolt of the Elites og þar verið að fjalla það að í raun og veru horfum við núna upp á landslag í stjórnmálunum þar sem að hinn ofurríku og hinn ofur valdamiklu hafa í rauninni tekið stjórnmálaflokkana kverkataki og fjölmiðlana kverkataki. Byltingar í klassískum skilningi hafa náttúrulega komið úr grasrótinni. Við þekkjum þetta bara frá Frakklandi, Bandaríkjunum og víðar. Það sem að í rauninni yfirstéttin bara rutt út og hún fangelsuð og hún var farið alveg auðvitað hræðilega með margaðir og hálsögnir og skotnir og svo framvegis. Ég ekki að mæla því neina bót. Eins og yfirstéttin hefur yfirlega gert við lágstéttina. Já, og svo núna séum við þá að horfa upp á það að það sé gaggbylting að eiga sér stað. Hún að vísu svolítið hljóðlát og hún dylst mörgum en valdastofnanir samfélagsins, hvort sem það heita stjórnmálaflokkar, fjölmiðlar, embættismannakerfið og hvar það að það sé í rauninni yfirtekið af þeim sem að hafa fjárhagslegt og pólitískt vald í sínum höndum hafa komist yfir það með ýmsum leiðum, meðal annars með massífum áróðri og ég hef miklar áhyggjur af þeirri þróun og ég vil ekki sjá það gerast. Ég nú málsvari lýðræðis og tjáningafrelsis og ég vil að hinna vinnandi stéttir þar með þeir sem að reka lítil fyrirtæki á Íslandi átti sig á því hvað að gerast og skattpíningunni og öllu því sem á ferðin og ég tel að Sjálfstæðisflokkurinn hafi eins og því miður allir aðra stjórnmálaflokkar í Íslandi brugðist vinnandi fólki í því að koma á fót hér þessari ofboðslegu skattvæðingu og þessu ótrúlega plássfreka opinbera kerfi sem soga til sín fólk og fjármagn.
Það sem er enginni eins og síðustu áratug það að það hefur verið lækkaðir skattar á fjármagn og fyrirtæki og sérstaklega á allra ríkustu fjármagnseigendurnir og allra stærstu fyrirtækina að þeir hafa það miklu betur í dag, borga miklu lægri skatt núna heldur fyrir 30 árum. Það eru kannski miðlungsfyrirtæki og minni fyrirtæki sem að borga miklu meira meðan hans út af tryggingagjaldi og einhverju fleiru og svo bara allur almenningur sem að borga miklu meira. Já, og það sem að ég get ekki mótmælt þessu og ég hef talað við fólk úr öllum stjöttum núna síðustu, þetta eru orðnir svo margir mánuðir síðan ég laðast að þetta forsetaframboð og að ég skynja það að það er alveg til fólk á Íslandi sem líður alls ekki illa í því umhverfi sem við erum í. Það er til fólk sem hefur það sem betur fyrir mjög gott en þeir sem að bera sig mjög illa eru þeir sem eru atvinnulausir, öryrkjar, það hringdi hún einn í mig í gær, hann bara var grátandi í síman. Fólk allstaðar að bugast í íslensku samfélagi. Ég heyri þetta bara daglega. Og það færist upp tekjustigan, við séum það í konunum að það sem var kannski fyrir 2-3 árum var 50 sem að sagðist ekki sjá ná endur saman, að nú er það komið yfir 40% og við erum að fara að nálgast það sem að var í hruninu. Já. Sem að ég held að talan hafi farið upp í 47%. Við erum bara komið nálægt því. Einmitt, og þú veist, og ef þú talaði fólk, bara ég var talað við kona minni við bara kvöldvaraborðið í gær og hún var að segja mér hún hefði hitt 2 fullorðna einstaklinga sem hefði var að gráta bara í fundarherbygginu og ég var að segja henni að ég hefði upplifað þetta sama þennan dag og þetta er eitthvað sem ég held að við eigum að hafa áhyggjur af. Ég held að stjórnmálamenninur okkar séu einhverju loftbólu. Þeir séu í rauninni í sínum ráðherrabílum og sínum ráðherraskrifstofum ekki í nægilega góðum tengslum við það sem er að gerast. Og þú nefnir þá sem eru ríkastir. Ef þú hlustar á það hvernig til dæmis er talað á stað sem að má víst ekki nefna í pólitískri orðræðu, fólk segir við maður má ekki segja þetta. Ég ætla samt að segja þetta. Í Davos. Það er bara staðreynd að stjórnmálamenn og ríkasta fólk heimst hittist í Davos, það vita allir. En það má ekki segja þetta af einhverjum ástæðum og að viðkvæmt og eitthvað svona. En það sem að orðalagi sem er notað þar er public-private partnership. Og það sem við erum að horfa á er þá ekki í raun og veru alvöru frumkvölar, svona entrepreneurs í klassískum skilningi, heldur er þetta political entrepreneurs sem eru veittur aðgangur að opinberum sjóðum og margt í því sem að gerir hina ríkustu ríkari er fólkið í því að þeim er veittur aðgangur að skattpeningum fólks. Við sáum þetta gerast í COVID-unu, það sem að sumir urðu alveg ofsalega ríkir á að selja ríkinu tiltekna vörur eða lyf og milljarðar urðu til í vössum fyrirtækja sem höfðu þennan aðgang, public-private partnerships. Þarna þurfum við að hafa áhyggjur. Auðvitað er það þannig á Íslandi, allir vita sem hafa augu til að sjá að það er til svo mikil spilling, þetta heitir bara spilling, þetta heitir, sumir kallar þetta einkavinamæðingu og maður kallar þetta ýmsum nöfnum, en eins og bara, tökum bara dæmi, við starfrækjum eitthvað, það er einhverja nefnd, það er Grindavíkur nefnd sem af einhverjum búrókrötum eða vinum þessara flokka sem sitja í og fá mörg 100.000, kannski jafnvel 2 milljónir fyrir að sitja í þessa nefnd tæplega á mánuði fyrir að hafa með höndum eftirlit til dæmis með því hverjir fara inn í Grindavík, hverjir ekki. Við erum með borgarlínu hér, fólk á launum við að undirbúa þetta glórulösa bull sem að borgarlínan er. Þar hafa streymt út tugir ef ekki 100 milljóna nú þegar í verkefni sem kannski verður aldrei að raunveruleika og á ekki að verða raunveruleika. Við erum alls konar nefndir út allan bæ. Þetta eru bitlingar auðvitað og það er að veita fólki aðgengi að þessu og síðan náttúrulega eins og verðum við ekki að gleyma því samningarnir sem að ríki er að gera við
stórfyrirtæki vísvegar bæinn. En Arnar, þú lýsar svona þróun í samfélagi sem einhvern veginn þannig að okkur eða foreldrum okkar og af tókst að búa til almannavald sem að gat hlutast til það í hvert samfélag okkar var að þróast. Þau byggðu upp velferðaríki og reyna að byggja upp svona almenna hagsæld og almenna velferð og það var svona samkomulag í samfélaginu að þetta væri markmið, að reisa upp þá sem að voru veikir, þannig allir hefðu frelsi í sínu lífi til þess að verða það sem þau vildu. Auðvaldi sætti sig ekki við þetta, vegna þess að þetta þýddi náttúrulega að það var stilt upp almannavaldi gegn auðvaldinu og það hægt og bítandi náði völdum yfir stjórnmálaflokkunum, náði völdum yfir fjölmiðlum, kæfði svolítið háskólana og eitthvað fleira, þannig að það verður að svona inntóna talum að það sé einhver ein leið sem á að ríkja og smátt á næra auðvaldi tökunum yfir ríkisvaldinu. Ríkisvaldi, allt sem ríkisvaldi gerir, ekki til þess að bæta almannahag, heldur til þess að styrkja hina allra ríkustu, eins og þú ert að tala þegar þú ert að nefna þetta þá er bara rétt hjá er hús sem einhver verktaki á sem að skatturinn leigir af. Ég held ég að við reiknaði á síðan tíma að eigandi fær andvirði húsins á 8 ára fresti til sín í gegnum leigu tekjurnar. Þannig það er bara, og við sjáum það í fjármálatíð Bjarna Benediktssonar að til dæmis að fyrirtæki geta sótt sér þar svona þróunar og nýsköpunarstyrki og þetta komið út úr öllu út fyrir allan þjóðaborg það eru 17 milljarðar eitthvað sem að renna þarna út og OECD segir allir ekki hafa neitt eftirlit með þessu og það bara vaða allir í og þá ættu annars að koma með það sem ég vil stundu kalla bara alræði auðvaldsins að bara allt í samfélaginu er bara miðað þörfu þess og hinn almenni maður og smærri fyrirtæki og fleira eru eiginlega valdarlaus í samfélaginu eða þá að vera komin í það sem er kallað þjófræði að það sé komin bara einhver bara stemming í samfélaginu að bara komast og reyna að ná sem mestu af skattfínu bara til sín og þú segir að þetta er ekki entrepreneur svona á gamla skólanum, þetta er bara lið sem ætlar bara að sækja peninga til sín úr almannasjóðum, þetta er ekki össur sem að finnur upp einhverja hulsu til þess að nota á njánum á okkur og auðgast af því, þetta er bara fókusin er það að vera nálægt stæðstu peningauppsprettunni sem er bara ríkissjóður og þau bara safna þar, halda stjórnmálafólkinu og stjórnsýslunni svona nærri sér þannig að þú ert bara að lýsa þessu, þetta er þetta ólíkarkismi og þetta er að vera að eyðileggja okkar heimshluta. Já, veistu það, ég get verið sammálaður að mjög mörgu leyti og ég ætla að koma aftur á því og eftir en sko þú notar orðið eins og auðvald og hvað var hitt orðið sem notar yfir sko ríkisvaldið eða velferðarkerfið. Almannavaldið. Almannavaldið. Það er lýðræði, sko. Já, þú notar orðið sem sagt auðvald annars vegar og almannavald hins vegar. Það var hugmyndin að almannavaldi stýrði ríkisvaldinu. Ég er ekki að segja að ríkisvaldi sé almannavald. Þegar að almannavaldið að lýðræðisvettvangurinn er virkur og nær að stýra ríkisvaldinu, þá getum við byggt upp samfélag. En þegar að auðvaldið nær tökum á því og ríkisvaldið nær völdum yfir ríkisvaldinu, þá þjónar náttúrulega bara auðvaldinu. Já. Ég myndi kannski nota orð eins og einkaframtak í staðinn fyrir auðvald og ég myndi nota kannski orð eins og embættismannakerfi eða skrifstofuveldi eða eitthvað utan það sem þú kallar almannavald og út frá þessum... Þú setur að lýðræðisinn, þannig að þú hlýtur að trúa almannavaldinu. Já, auðvitað hef ég það. En ég er líka á þeim stað og þar kannski það er gott að átta sig á því hvar við erum kannski ekki alveg á sömu blaðsíðuna. Ég hef svona áhyggjur af því að þetta skrifstofuveldi og þetta almannavald sem þú kallar og ég myndi kalla skrifstofuveldi fara að lifa sjálfstæðu lífi og soga til sín fjármagn og orku og fara að íþyngja bæði einkaframtakinu og þar með samfélaginu öllu. Þetta eru mínar áhyggjur. En ég vil segja síðan í framhaldi af því að það sem þú nefnir og það sem þú ert að lýsa er í rauninni ekki ósvipað þeim áhyggjum sem að ég hef að það sem er að gerast er að þetta tvennt, það er að segja ríkisvaldið annars vegar og síðan þetta sem þú kallar auðvald og ég myndi kalla Við getum ekki hafnað auðvaldinu, ég meina það er gríðalegt vald peningum. Já, en þetta tvennt. Þú nefndi Davos sem að auðvaldir fer með stjórnmálafólki bara eins og strengjabrúður.
Já, það er alveg rétt. Þeir bjóða stjórnmálafólkin á sinn fund. Stjórnmálafólki sækist eftir, það kemur og krækir hérna sko þráðunum í öxlina á sig til þess að láta leika með sig. Já, þannig í staðan fyrir að stjórnmálamennir, þessi menn óskeftir að komast á fund stjórnmálamanna til að kræki þá eru orðin svo sterkir en þeir eru að bjóða stjórnmálamönnum til Sviss á sinnfund. Þannig að þú getur ímyndaðir hvar valdið í rauninni þá liggur í slíkum heimi. Þannig að ef við leggjum til hliðar svona einhverja stimpla það hvað við köllum þetta, þá þú að lýsa stöðu sem ég hef líka áhyggjur af, sem svo staða að reglusetningavaldið og hið pólitíska vald og embættismannakerfið sé gróið saman við peningavaldið. Og að þetta tvennt, þegar þetta gerist, og þetta hefur gerst auðvitað oft áður í mannkynssögunni, að þá er orðin til óvættur sem er í rauninni orðin háskalegur hinum almenna manni. Og ég segi við sjálfa mig og alla sem að vilja heyra það að lýðræðisflokkurinn er í rauninni anti-establishment flokkur. Og þeir hafa sagt, þetta hefur verið mikið til umræðu erlendis og það er frábær kollegi þinn svona þáttastjórnandi, heitir Neil Oliver. Kannastu við hann? Nei, ekki. Skoti og flytur svona ræður fyrir fram að myndavél og hann segir sko átakalína stjórnmálana í dag liggur ekkit endilega eftir línu sem við köllum hægri annars vegar og vinstri hins vegar. Heldur eftir því sem að við köllum ertu establishment flokkur, styðuru þessa samgróninga alla áfram. Ertu sáttur við það að embættismannaveldið og peningaveldið séu gróin svona saman eða ertu fremur á þeirri línu að þú viljir berjast gegn þessu? Og við þekkjum þetta við það. Þetta gerist í Þýskalandi á 4. áratugnum að Hitler í raun og veru sem fulltrúi hins pólitíska valds tók hið peningalega vald og óluða við brjóst sitt og það sama gerðist í rauninni eftir rússnesku byltinguna þar sem að Lenin og rauninni hans kollegar tóku peningalega valdið í faðm sér með þjóðnýtingu og það kallar ríkiskapitalismi af sósíalistum. Já, og þetta bara eftir sátu náttúrulega bara satt almenningur svona ekki bara pólitískt valdalaus heldur með tíð og tíma efnahagslega valdalaus og kreppa byltingar eða uppreisnir ofbeldi sem að síðan, og veistu hvað við erum að horfa á hérna? Við erum að horfa á það sem ég kalla annars vegar óstjórn. Þetta birtist í tvennu. Þetta birtist þegar þetta komið á þetta stig sem við erum að tala um hér í þessum samgróningum. Þá birtist annars vegar í óstjórn í því að ríkisvaldið og peningavaldið láta í rauninni ákveðna málaflokka afskiptalausa. Það sem hefur gerst til dæmis og við sjáum þetta gerast í útlendingamálunum, í bara rosalegu innstreymi fólks. Við sjáum þetta gerast í óstjórn í fjármálum ríkisins. Við sjáum þetta með því að það fyrir rosalega orka og peningar í eitthvað sem heitir loftslagsmál. Þetta er óstjórnin. Síðan birtist þetta líka í því að þetta sameinaða vald beiti sér af mikilli hörku og þá getum við kallað ofstjórn í því að setja reglur það hvernig við megum lifa. Hinn almenni borgari á að taka þessi lyf, má lesa og heyra þessi sjónamið, má kannski ferðast með því að nota þessi farartæki, má verður að gefa skýrslur þetta, hvað varðar sína hegðun. Það fylgst með öllu mögulegu, að mér sé að fylgst með tjáningu fólks í svo skuggalega ríkjandi, vaxandi mæli. Og þegar við erum komin á þennan stað, það er annars vegar er það óstjórn og hins vegar ofstjórn eins og við sáum í Þýskalandi eftir að nasistar náðu völdum og kommunistar náðu völdum í Rússlandi, að þá endar þetta með því að það er orðið til toxískt stjórnmála umhverfi og landslag stjórnmála á landsvettfangi, að það enda með því að einhver segir, krakkar, við getum ekki búið þetta lengur. Það er fólk sem er rosalega reitt og fólk sem telur sig rosalega kúað og það er þessum fylkingum að fara að ljósta saman. Það
það er bara eitt svar við þessu og svarið er harðstjórn. Þannig að uppskriftin sem að við erum að sjá verða til, og ég vona þú sért sammála mér með að við viljum ekki að raungerist, það eru og ógnir harðstjórnar sem að við sjáum í rauninni birtast á meginlandi Evrópu í sem sagt ýmsu því sem hvernig er talað í hálfu Evrópusambandsins, bæði hvað varðar tjáningafrelsi og hvað varðar orkunotkun og fleira. Og við sjáum þetta líka raungerast í svona ofboðslega hlaðinni púðutunnu sem er vestanhafs og gæti sprungið með alveg hræðilegum afleiðingum fyrir Bandaríkjamenn og allan heiminn í þeirra pólitíska umhverfi og svona rosalega spennuhlaðið, og við sjáum þetta raungerast í Austur-Evrópu og sjáum þetta í Ísrael og víðar, það sem að bara það er að hlaðast upp að svona skelfileg innri spenna sem að annarkur springur eða þá einhver segir það verður að kæfa þetta með ofríki. Og þú upplifir það að við séum eiginlega svona ögurstund og það sé núna er tími til aðgerða og líka hérna á Íslandi, ekki? Já, aðgerða þá á ég náttúrulega við friðsamlegra aðgerða. Við verðum að breyta stefnu. Já, áður en að þetta leiðir okkur inn á mjög erfiðar brautir. Fólk segir við mig að það má ekki tala svona, það er svo mikil, einhver blaðakona sagði við mig daginn, það er svona þungi eða svona drungi því hvernig þú talar. Heimsenda spámaður. Já, en ég meina ef við horfum bara á þróun, við sjáum að Evrópusambandið er á efnahagslega mjög á fallanda fæti. Það er bara allar tölur. Draghi var beðinn að skila einhverju skýrslu og hann skilaði bara því af sér að það liti ekkert mjög vel út, og hans svar var við þurfum meiri Evrópuvæðingu, við þurfum meiri samruna. Þegar all ljósin og kennileitin ætti að segja okkur að ástæðan fyrir því að þetta er að þróast í þess átt er að það hefur verið að valdsvifta hinn almenna mann, það hefur verið að taka lýðræðið úr sambandi, það hefur verið að kæfa rödd margra í þessu stóra umhverfi, og til dæmis eins og myndi fara fyrir Íslendingum 400.000 manns tæplega, ef að stefna okkur inn í 400 milljón manna samfélag, þá getur menn ímynd sér hvað rödd okkar, hvernig hún myndi drukna þar. Og við sjáum það í Bandaríkjunum, hvernig í rauninni búið að skera lýðræðið af rótinni og hvernig flokkarnir eru orðnir bara stofnanavættir og hvernig peningaöflin í rauninni hafa náð, sérstaklega er þetta augljóst í tilviki demokrataflokksins, að meira segja Harris, það var ekki málinu var ekki hleypt á því nálagt þeim stað að það ætti að fara að kjósa eitthvað innan flokksins hver ætti að taka við af Biden. Þannig að við sjáum mjög svona háskalega þróun og í átt frá lýðræði, og ég vil segja það að minn flokkur, þessi nýji flokkur, myndi vilja beita sig mjög fyrir því að það verði oftar beitt hér því sem við getum kallað beinu lýðræði, vegna þess að þegar Svandi Svavarsdóttir fann að tala það á fundi Vinstri grænna núna í gæri í dag, að flokkurinn þurfa að fara að finna aftur grassótina sem hún er augljóslega búin að tapa fyrir og týndi fyrir mörgum árum, og Ögmundur sagði við mig fyrir mörgum árum að það er búið að skera vafki af rótinni þannig að hann er hvorki vinstri né grænn, hann á bara að heita hreyfingi framboð. Sjálfstæðisflokkurinn verið skorinn að sinni rót, að þá er rauninni eina svarið sem almenningur hefur er beint lýðræði. Ég vil nefna eitt dæmi. Nú, ef þú flettir fjárlögum fyrir árið 2025, þá er gert ráð fyrir 7.000 milljörðum í vopnakaup. Þetta er Íslenska ríkið. Og ef að Íslendingar hefðu haft vita á því að kjósa mig sem forseti, það hefðu ekki, þá hefði ég velt því alvarlega fyrir mér. Er þetta eitthvað sem ég sem forseti á að skrifa undir? Það er verið að hvetja fórsetar til að skrifa ekki undir þetta. Þetta er reyndar inn í fjárlögum, þannig að það er svolítið flókið og verið að hafna fjárlögum sem er svolítið þungur biti fyrir fórsetar. Vissulega. Það væri En þetta er alvarlegt mál. Ég meina pældi í því, það sagði við mig kunnugum maður þessum málum að 300 milljónir duga fyrir 2 flugskeytum. Og þetta eru rakettur sem skotuð á loft kannski með 2 sekúndna millibili. 300 milljónir. Og bara þeir halda æfingar, það eru alltaf að halda einhverja NATO-æfingar hérna á Íslandi og þá er verið að eyða bara á 1 mínútu
mörg 100 milljónum í að skjóta upp svona raketum. Herðu, gagnrýni þín á svona yfirtöku, það sem ég vil kalla auðvaldið, á svona stjórnsýslunni, stjórnmálaflokkunum og svona fær ekki góða hljómgrunnin í sjálfstæðarflokknum, en það sjálfstæðarflokkurinn bara miðjan í öllu þessu, þannig það kolkrabbinn, hann á heima þarna, og kolkrabb náttúrulega bara nafn á vanhelgu tengslum viðskipta og stjórnmála. En miðflokkurinn, stundum lætur miðflokkurinn eins og hann sé svona hinn hreina sál sjálfstæðarflokksins, að hann sé eiginlega gagnrýna sjálfstæðarflokkinn fyrir það að hafa brugðist sinni stefnu og þeir séu eiginlega hreinni í, það ekki fram í ríkisfjármálum og svona ýmislega svona gagnrýni þeirra frá hægri og Sigmundur hefur meðal annars sagt sem svo að það sé gott fyrir sjálfstæðarflokkinn að hafa miðflokkinn til þess að minna á hvað er ætti að vera. Ég bara velta að vera með hver er staða miðflokksins af þessu sem þú ert að lýsa, þessari svona heimsmynd sem þú ert að lýsa. Er miðflokkurinn þá bara kannski eitthvað svona útgáfa á sjálfstæðarflokknum þarna inni í kerfinu, eða er miðflokkurinn flokkur sem væri líklegri til þess að taka einhverja beygju í landsstjórninni? Að breyta stefnu? Já, ég vil hafa trú á fólki, ég vil trúa því að sá dagur komi að sjálfstæðisflokkurinn finni aftur fjöluna sína, finni merkið sem hann á að hafa á lofti en hefur lagt niður. Ég held að miðflokkurinn geti verið gagnlegur í því tilliti að minna á mögulega eitthvað í þessu samhengi. Í viðræðum mínum, löngum viðræðum mínum við þess að ágætu menn í miðflokknum kom í ljós, eins og ég sagt, að þeir vilja vera miðflokkur. Þeir vilja í rauninni ekki skilgreina sig sem hægri flokk. Ég hef sagt, við þurfum borgar... Þeir eru augljóslega hægri flokkur. Já, þeir vilja ekki skrifa undir það og það er ýmislegt sem að þeir vilja ekki ávarpa í pólitíkinni, sem að ég væri tilbúin að ávarpa. Og kannski af því að við erum ekki kerfisflokkur, við erum ekki á ríkisjötunni og viljum ekki vera það. Við viljum helst hafna ríkispenningum, komumst við til áhrifa í íslensku stjórnmálum. Það er erfitt fyrir flokk sem er á spenanum að fara að tala gegn kerfinu, ég átta mig á því. Við viljum í lýðræðisflokknum, við viljum ráðast í meiri háttar aðhald og niðurskurð hjá ríkinu. Við viljum nota... Hvað verður brjóta niður velferðarkerfið? Nei, við áttum okkur á því auðvitað að það er kannski auðvitað mikilvægt að halda upp einhvers konar stofnunum sem að halda utan á þá sem veikast standa, en vandinn eins og við sjáum þetta er að þessar stofnunum hafa bólnað svo út og það fór allt úr reipunum hérna í COVID-inu. Þá eins og öllu aðhaldi hafi verið sleppt, allt er rekið með halla, stofnanirnar þenjast út, það er ráðið endalaust mikið af fólki, stofnanirnar farnar að reka hér alls konar einhverja furðulegar auglýsingaherferðir, íslenska ríkistofnanir eyða mörgum tugum milljóna í sjónvarpsauglýsingar til hvers, þetta er óskiljanlegt. Litlar ríkistofnanir komna með almannatengla á launaskrá í þeim eina tilgangi virðist vera að minna á sig okkar fjárveitingavaldinu. Allt þetta verður bara að fara í og skera niður og ég geti búið til og við erum að búa til lista bara við stofnanir sem að við teljum að eigi í rauninu bara að skera niður og jafnvel bara að loka. Ég vil nefna hér Ríkisútvarpið, ég hef nefnt það. Ég vil nefna sennilega gagnslausustu ríkisstofnun sem til sem er fjölmiðlanefnd. Ég vil að það sé komið böndum á þetta og ég treysti mig til að tala þetta út frá klassískri frjálshyggju og ég vil að sá niðurskurður sem að verði hægt að leiða þannig inn í kerfið, að honum verði í rauninni bara beint aftur í formi skattalækkan og við erum að tala alvöru skattalækkanir, 20% skattalækkanir. Í heilbrigðiskerfi og menntakerfi og innviða skuldina sem kölluð er, það sem hefur verið að svelta grunnkerfin sem er kannski samkomulagi í samfélaginu að halda gangandi. Það er fullkomið samkomulagi í samfélaginu að hafa hér sterkt heilbrigðiskerfi en stjórnvöld hafa bara ekki sinnt því og sveltað og hvað er að gera því? Þetta eru margir 100 milljarða sem er eiginlega skuld sem var ekki veitt inn í þessi kerfi til þess að geta veitt hinnum allra ríkustu skattaafslátt. Já, ég segi bara, í mínum huga er þetta ekkert flókið. Ríkið á að sinna ákveðnum grunnþáttum. Þá að sjá halda upp í friði, þá að verja frelsi fólksins, þetta er grunnþættirnir. Síðan getum við
mögulega verið sammála það að ríkið eigi að sinna öðrum hlutverkum svo sem vegakerfi, heilbrigðiskerfi og menntamál. Þú ert ekki alveg viss það? Ég er ekki til dæmis viss að ríkið... Þú ert bara að hafa löggun og herinn og... Já, ég vil hafa... Næturvarða ríkið. Já, ég segi, grundvallaþættirnir er friður og verja frelsi. Þetta er aðalatrið. Að ríkinu hefur ekki gengið vel að sinna menntakerfinu. Það er bara, þetta kerfi er gjaldþrota. Þú menntaði þig? Já, ég reyndar var svo heppinn að ég var menntaður mikið í eldhúsinu heima hjá mér og ég var í erlendum skólum sem unglingur og ungum maður. Það hefur nýst mér, en ég vil segja að bara kerfi sem að getur til dæmis ekki kennt almennilega ungum drengjum að lesa er bara gjaldþrota og komið á okkur endastöðu. Þú lærði að lesa í eldhúsinu heima þér? Ég lærði að lesa í eldhúsinu heima hjá mér, já. Þannig það er kannski vandamálið, frekar en skólakerfið. Já. Eldhúsinu okkar er ekki nógu góð. Ég get tekið undir það. En svo vil ég segja, í framhaldi af þessu, að ríkið fara að vasast í alls konar hlutum sem það á ekki að vera að vasast í. Það er að eyða peningum í einhverja hluti sem það á ekki að vera að eyða peningum í. Og við veitum þessi ekkert það hvert allar þessar miljónir sem eru að fara í loftslagssjóð í útlöndum, hvað þetta endar. Að það sé verið að eyða 1000 milljóna í vopnakaup er eitthvað sem ríkið á ekki að vera að gera, hefur ekki umboð til. Og ég vil að ríkið hætti þessu og einbeiti sér þessi stað því sem það á að gera og getur gert sæmilega vel. Og í mínum huga er mikið svigrúm til þess að bæta og breyta og koma til móts við þessa aðila sem þú nefndir, lítil fyrirtæki, vinnandi fólk í landinu og þá sem að verst standa. En þú vilt lækka skattana hjá lágtekjufólkinu? Já, og ég vil lækka skattana hjá þessum litlu fyrirtæki sem er að berjast hérna í bökkum. Ákveð þarf virðisaukaskattur á Íslandi að vera 24-25% þegar hann getur verið, einhvers staðar nær 10% annars staðar. Það er ekki næsta nágrein okkar. Ég meina, ég held að Íslendingar gerir þá kröfu ríkisvaldið og svona samfélagi sem við búum í, velferðaríki sem við búum í, miði við til dæmis löndin í Skandinavíu. Og þar er náttúrulega skattheimtan hærri fyrir okkur. Við erum með stjórnvöld sem hafa kosið það að innheimta minni skatta af auðugustu fjármagnseigendunum og stærstu eigundum stærstu fyrirtækina. Við erum með lægri innheimtu og sköttum hjá þeim heldur en í öðrum og það er fyrst og fremst okkar velferðarkerfi, það er velferðarkerfi hinna ríku. En almenningur er alltaf að miða við hvernig fólk hefur það í næstu löndum og vill hafa það bara svipað. Akkurat er leigjandi hér ekki að hafa sambærilegt réttarkerfi og leigjendur í Danmörku og Noregi og Svíþjóð og akkurat ættum við ekki að hafa svona sambærilegt húsnæðiskostnað þar og akkurat ekki að vera sambærilegt heilbrigðisöryggi ef að ég veikist og annað slíkt eins og bara í næstu nágrannlöndum. En þá segum við, við viljum ekki hafa alveg svona gott vegna þess að við þurfum að gefa Þorsteini Má aðeins betri skattaafslátt. Já, en svo er náttúrulega á móti mætti spyrja, er fólkið sem að vinnur hjá þessu velferðarkerfi, er það endilega betur til þess fallið að ráðstafa okkar peningum heldur við sjálfur? Er þeir betri í því að finna að vita hvað okkur er fyrir bestu? Eða er það annar möguleiki að lækka þessa skatta til samneyslunar og treysta fólki til að ráðstafa sínu fé sjálft? Það væri frekar mín leið. Að bara láta fólk frá ávísun til þess að ráðstafa í heilbrigðiskaup? Já, bara lækka skattana til þessara samneyslu, til þessa kerfis sem að fara svo svífurlega illa með peningana. Ég kalla það glæp gegn fólki þegar það fara að kaupa vopn til að nota í útlöndum. Að segja bara fólk, við ætlum að skera niður í öllu þessu kerfi og við ætlum að treysta ykkur til að ráðstafa ykkur eigið sjálfsafla fé eins og ykkur hendar. Það getur vel verið að þið ætla að eiga þig. Heilbrigðisþjónusta og menntaþjónusta bara á markaði? Nei, ekkit endilega. Ég segi bara, fókuserum á þá, ef við ætlum að gera samningum það, við viljum verja sem mestu til heilbrigðisþjónustu og vonandi í það að bæta menntakerfið, þá setjum við peningana í það, en skerum niður eins mikið og hægt er til annara ónauðsynlegra þátta sem er að leka út úr ríkiskassanum á alla kanta. Er það ekki? Jú, ég meina það er bara sjálfsagt að fara yfir ríkisreksturinn bara eins og er gert bara allstaðar. Ég meina þetta er auðvitað kannski bara að vera 5% ríkisreksturinn til endurskoðunar á hverju ári. Þú veist, þurfum við að hafa þetta svona og... Er í íslenska ríki að þú vilt bera þetta sama við erlend ríki, getur það hugsast að við séum með einhverjum móti með óskilvirkara kerfi, óhagkvæmara, að sé að fara peningar í furðulega hluta á Íslandi pæli, þú nefnir Norðurlandi, þeir eru að kaupa þotur.
herþotur. Þeir eru sannarlega að kaupa rándýr vopn sem við erum ekki að gera. Hvað skýrir það að við séum sko á pari við þessi norrænu ríki hvað var að skattheimtu en við fáum lélegri þjónustu? Hvert eru peningarnir að fara? Já, það er sjálfsagt að skoða það. En það er bara oft þessi gagnrýni notuð til þess að brjóta niður sko velferðarríkið sem náttúrulega grundvallaratriði fyrir þá sem eru á miðlungstekjum og þar fyrir neðan að geta lifað sómasamlegu lífi að hafa svona hinn ríki, hann getur bara keypt sér heilbrigðisþjónustu ef hann vantar, hann getur keypt menntun handa börnunum sínum ef hann vantar og hann er bara vara auður en veran en það á ekki við venjulegt fólk og þess vegna finna ákvað fólk í okkar heimsluta að byggja hér upp velferðarkerfi og það var bara sátt það. Já, en eins og bent hefur verið á og Tómas Sóel hefur nú bent á að það er ekki með góðum móti hægt að hafa velferðarkerfi starfandi sem á að þjóna þá íbúðu landsins en vera á sama tíma með opnar flóðgáttir og taka við fólki alls staðar á heiminn. Það er bara ekki hægt að reka velferðarkerfi nema að fá fólk hér annars staðar frá til þess að sinna því. Við erum bara í þeirri stöðu sko, að við verðum ekki með leikskóla hérna, það var ekki þrifnir grunnskólanir okkar, við verðum ekki með heilbrigðiskerfi, við verðum alveg örugglega ekki með öldrunarþjónustu ef ekki hefðu hingað komið mikill straumur erlends fólks. Þetta er alveg rétt, já. Þeir eru að vinna, þetta fólk er að vinna á leikskólunum og allstaðar. Já, þannig það er eiginlega öfugt. Þú getur ekki rekið velferðarkerfi nema að hafa opin landamæri. Já, sko, nei. Hagfræðikenningarnar eru nú ekki að mæla í þessa átt, Korki og Kristrún Frostadóttir eru ekki sammálaðir með þetta. Nei, ég bara þakka fyrir það. Þetta er bara eins og reku tryggingafélag, Gunnar Smári, að sko, þú heimtir iðgjöld af þeim sem eru viðskiptavinir og daginn sem þú allar hins vegar að fara að borga út bætur til þeirra sem að hafa ekki greitt iðgjöldin þá ertu komin inn á braut sem leikur lóðbeint í gjaldþrot. Sá sem kemur hingað og fer að vinna segjum bara ræstingakona hérna er á Grand Hotel veistu, hún borgar bara frá fyrsta degi borgar hún sko útvarpsgjald. Hún skilur ekki orða því sem er að segja í útvarpi. Hún borgar útsvar öfugt við mannin sem á Grand Hotel sem borgar ekki neitt af því hann er með alla sína tekjur í fjármagnstekjum, borgar ekki til samfélagsins. Hún borgar á fyrsta degi, hún borgar skatt og ef hún veikist okkur ættum við ekki að veita henni þjónustu. Og þetta er margbúið að rekna þetta að það sem að innflytjendur borga inn í kerfið er miklu meira heldur að taka það út. Að sumilegt er það vegna þess að þau eru á betri aldri, það er ekki margir aldraðir þarna, það er ekki margir mikið af börnum, þannig að þau eru á miðjum aldri þar sem þetta borga mikið inn í kerfið en ertur að taka lítið út úr því, sérstaklega þú átt ekki börn. Ragnar Örundarsson hefur verið að fjalla þetta og mér sýnist að hans niðurstaða sé svo að þegar, segjum að hinga komi einstaklingur 45 ára, bara svona miðum aldri, starfi hér þá í þessi 25 ár sem að full starfsæfi, hættir 70 en er ekki komið full lífeyrisréttindi og þá þarf að bæta það upp með ýmsu öðru móti af almannatryggingakerfinu. Og Ragnar sýnist mér vera þeirra skoðunar að þetta sé ósjálfbært með öllu og muni leiða til þess að þetta velferðarkerfi okkar muni ekki standa undir sjálfu sér þegar að framlíða stundir. Það er við erum með uppsöfnunarkerfi, það sem að dæmi lítur svona út. Í öllum löndum í kringum okkur er gegnumstreymiskerfi. Og þá er þið bara lítið svo á að þegar þessi 45 ára maður innflytjendur koma reynda flesti svona 30, það er langflesti sem eru þar, það eru til dæla fáir sem koma svona seinta á starfsæfinni, þannig að heilt yfir er þetta ekki sett vandamál. En í löndunum í kringum okkur er lítið svo á að þegar þessi maður er orðin 70 að þá er einhver annar 45 ára mættur á svæðið sem að mun borga eftirlaunans og þannig gengur þetta koll eftir koll. Og það er bara gegnumstreymiskerfi sem allar þjóðir í kringum okkur hafa bara sætt sig við og lifa ágætlega við, hafa stundum áhyggjur af öldrun þjóðarinnar og þess vegna þurfa að fá svona innspýtingu vegna þess að fæðingatíðin hefur fallið, þess að þetta er ekki spennandi samfélag sem að nýfrásökin hefur búið til. Það er allt og þegar búið að brjóta niður velferðarkerfin þá horfir ungt fólk fram á það að það að eignast barn er bara orðið svo mikil bara fjárhagslega áhætta að eignast barn, að því að við erum búin að eyðileggja þessa dreifingu milli kynslóðana, þannig að við erum hætt að styðja barnafjölskyldunar eins og við gerðum með barnabótum og vaxtabótum og húsnæðisbótum með því að veita þeim aðgang að ódýrum námslánum til þess að þau getur menntað sig. Þau koma skuldu út úr skólanum og eru uggandi framtíðina, eru á jaðri vinnumarkaðar og húsnæðismarkaðar, föst inn í einhverju leigum og við erum að sjá fall í fæðingatíðinni.
Lausnin á þessu, ef við horfum til sögunar, að hafa ennþá meira streymi á milli kynslóða. Þannig að þú ert á besta aldri, börnin eru svona við það bara að fara að heiman, þannig að þú ert með litla framfærslubyrði á hátindi starfsæðiðinnar, þú ert bara að borga háa skatta sem að hluta til færu að styðja Arnar Þór 20 og 25 ára við að koma sér upp fjölskyldu og húsnæði og öðru slíku. En það verið að brjóta þetta og niðurstaðan í því verður það að fæðingartíðinni fellur. Það ekki vegna þess að útlendingarnir eru að taka matinn á diskum okkar. Já, sko, ég skil alveg hvað þú fara. Ég myndi hins vegar að segja að sko velferðarkerfið sem hefur verið byggt upp geti mögulega verið að brjóta sér sjálft niður með því að verða of þungt, of dýrt og þar geti líka þrifist alls konar vinavæðing. Það verið til dæmis fróðlegt að skoða bara heilbrigðiskerfi, hvaða vinavæðing er í gangi þar varðandi bara innkaup og annað slíkt inn í kerfið. Það er 1. Númer 2, af því hún nefnir sko gegnumstreymiskerfið, að það er mjög áhugavert að fylgjast með umræðu beggja vegna Atlantsála núna, því að það er rétt sem þú segir að Evrópuþjóðirnar hafa byggt sína framfæslu núna og sitt módel svolítið á gegnumstreymiskerfi og hleypt þá inn alveg geysilega mörgum innflytjendum. En núna er það að gerst í Þýskalandi, að mér sýnist að Þjóðverjar eru að segja að við ætlum að loka landamærunum okkar. Við viljum ná stjórn á þessu. Alternativ for Deutschland, sem segir það? Nei, býtu, var ekki frétt það að þeir ætla að taka sig út úr þessu Schengen-svæði. Já, það er komið innra eftirlit inn í allri Evrópu. Þannig að það er núna krafa Þýskalandi og mörgum löndum Evrópu. Það er ekki krafa að loka landamærunum. Það er bara landamær eftirlit. Vita hverju kom inn og hverju fór. Nákvæmlega. Þannig að opingáttar stefna sem við höfum aðhylst hér á Íslandi sem pínlítið samfélag og tiltölulega viðkvæmt fyrir öllu innstreymi í formi glæpamanna sem hafa skotið hér rótum og náð að fara að starfa. 10-12 glæpahópar erlendir er talið. Að auðvitað er eðlilegt að menn hafi eftirlit með hlutunum og mér sýnist líka í Bandaríkjunum sem að líka hafa byggt sitt módel, hagfræðimódel á innflutningi, að það er bara allt í einu orðið mainstream umræði í Bandaríkjunum. Það verið að skrúa fyrir þetta innstreymi. Vegna þess að það eru nefnilega, þú ert nú í sósíalistaflokknum og ég veit að þú leggur mikla áherslu á allt sem heitir peningar. Það er nú svolítið skrítið og ég reyna að skilja sósíalismar að því leyti að það er ofsaleg áhersla og svona fókus á allt sem heitir peninga. Nei, við séum brauð og rósir til þess að benda á það. Þetta snýst ekki bara um peninga, þetta snýst þetta lífsgæði almennt, frelsi mannsins til þess að blómstra í sínu lífi og njóta góðs lífs. Já, en það hefur nú kannski ekki verið saga sósíalismans með gott líf og rósir. Þetta hefur nú verið bara... Saga sósíalismas frá sjónarhóttni hægrisins, hvert fólk er til að taka það með fullu varað. En það er svo bara áhugavert að skoða þessu umræðu, bæði í Evrópu og í Bandaríkjunum, að núna eru menn farnir að tala eitthvað sem heitir bara menningu, öryggi, tungumál, samstöðu og eitthvað svona. Og að þetta innstreymi með ekki vera svona hratt, það með ekki vera svona stjórnlaust því að við verðum að hlúa að okkar fólki og það er það sem að stjórnmálin væntanlega ganga út frá þegar einn félagi minn var svo reiður við mig þegar ég var að mótmæla orkupakkanum árið og ég segi við hann viltu þá senda orkun alla til Evrópu og hann segi bara já og ég sagði við hann prófa að búa til stjórnmálflokk og bjóða það, setja það loforð að selja íslensku orku til Evrópu þannig að allir Evrópumenn eigi að aðganga kerfum. Sjá hvernig það gengur í lýðræðislegum kosningum. Kosningar á Íslandi ganga út á það að verja hagsmuni þeirra sem hér búa og borga skatta, hlúa velferðarkerfinu og búa í haginn fyrir börnun okkar. En ekki einhverju svona... að fólk geti flust hingað og tekið þátt með okkur í að byggja samfélag. En viltu hafa þetta, hvað sérðu fyrir þér? Viltu hafa 50.000 manns á ári eða meira 100.000 manns á ári? Hvað sérðu fyrir þér? Það eru til dæmis fáir sem koma hingað það var sjálfstæðisflokkurinn bauð hingað sérstaklega fólki frá Venezuela og svo ríkisstjórnin og alþingi fólki frá Úkraínu og það er eiginlega það sem að jók hælisleitendur í Íslandi. Það er svona almennur straumur hælisleitendur í Íslands er bara svo lítill að það eiginlega vallandi tekur því að tala hann En er ekki samt verið að segja, var ekki fréttunum daginn að það svo eins stjórnmálaflokkar talið
þannig eins og þetta er stæðsta vandamálið, þannig að þeir vilja beina sjónu fólks á því, ekki á hnignun menntakerfisins, heilbrigðiskerfisins, vegakerfisins og niðurgrotningu innviða, ekki á óréttlæti skattkerfisins, þar sem að hinn fátækur að borga háa skatta á meðan hinn ríkur að borga lága skatta. Þau vilja beina athyglinni að því og benda okkur á það að eitthvað umkomulaust fólk sem hinga leitar ásjár. Að það sé vandamálið. Það vilja hvetja okkur til þess að brjóta brúna yfir ána til þess að hinga komi ekki fátækt fólk. Já, og reynsla okkar af innflytjendum á Íslandi er mjög góð. Ég veit ekki hvort að reynsla innflytjenda af Íslandi sé eins góð. Það hefur komið fram í til þessi könnun á OECD að það eru færri sem að tala íslensku hér af innflytjendum heldur en þjóðtungu nokkurs annars lands annars þar. Og það bendir til þess að Íslendingar hafa ekki sinnt því að aðstoða fólk við að læra íslensku. En þeir eru alltaf að gera kröfur að þeir sem hinga komi að aðlaga sig, að þeir eru einhvern veginn að bara verða eins og við á þess að þeir fái nokkur stuðning til þess. Við tökum skattana af fólkinu, við tökum útsvarið af fólkinu og veitum þau sára litla þjónustu á móti. Þannig við ættum kannski að skoða það. Já, það sjálfsagt skoða þetta allt, en var ekki einhverju fréttum daginn að vera að segja að næstu 2 árum fari 30 og eitthvað milljarðar í þennan málaflokk, hælisleitandi. Ég bara rannsaka hvernig Sjálfstæðisflokkurinn fyrsta lagi að fara að rannsaka eitt. Hann byrjaði á að segja að vera 15 milljarðar sem fer í þetta. Svo sagði hann 20, svo sagði hann 25 og ég minni daginn hafi sagt 36 milljarðar. Inn í þessari tölu myndi ég halda það að þeir meinuðu fólki frá Venesúela að vinna og svo eru þeir að flytja það út með einhverju lögreglufylgd og öðru slíku. Þannig að umfangið í kringum þetta, vegna þess að við sjáum að umsóknir hælisleitendur eru, ég held að þessi komið 56% samdráttur frá því fyrra. Já, en þetta er samt háar tölur. Já, býtu, samt eru þau að segja okkur, kostnaðurinn tvöfaldaðist. Hvernig má það vera? Ef það koma helmingi færringað, af hverju þá tvöfaldur kostnaður? Þau eru aldrei spurðað þessu. Já, það er allavega ekki blöðum það að fletta. Þetta er að kosta íslenska ríkissjóð. Hvað er að kosta? Himinháar fjárhæðir. Það er læknisþjónusta, húsnæði og alls konar bara uppihald ef að svo væri, þetta væri uppihald Arnar Þór, ef þetta væri uppihald að þá myndi upphæðin lækka helming þegar umsækjendum fækkar helming. Þannig það er eitthvað annað í þessu því að kostnaðurinn tvöfaldast á sama tíma og umsóknir hæli það er helmingast. Já, ég meina, það er eitthvað stjórnlaus óstjórn þarna hjá Sjálfstæðisflokknum. Já, ég veit ekki hver ber ábyrgð á þessu en bara margir lögreglumenn að fylgja fólki úr landi, koma í flugvelli í útlöndum á grundvelli Dyflinnar reglugerðarinnar og viðkomandi síðan bara komin í næstu flugvel aftur til Íslands. Þetta er náttúrulega ímyndaður kostnaði, dagpenningana, flugmiðana og allt það. Að þá sæjum við aukningu í umsóknum hæli, en það er ekki. Já, við höfum nú samt sem áður verið með að fá inn alveg geysilegan fjölda fólk sem að biður hér hér hæli og buðum fólki frá Venesúela og Úkraínu. Já, það er reyndar ein myndbirting embættismanna væðingar stjórnkerfisins þar sem einhver úrskurðarnefnd allt í einu tekur ákvörðun þetta. Það var Útlendingastofnun sem ákvað þetta fyrst. Svo þegar Útlendingastofnun breytt stefnu, að þá kom úrskurðarnefndin og sagði nei, þið megi ekki breyta stefnu. Nema þess ykkur að breyta forsendur. Já, en sjáðu. Þannig þetta var pólitísk ákvörðun Sjálfstæðisflokksins að bjóða hér fólki frá Venesúela. Og þetta gerði því tíð, stuttum dómsmálaráðherra tíð Þórdísar Kolbrúnar. Ég veit er embættismenn sem er að taka þessar ákvarðanir. Getum við kennt samt stjórnmálamannunum þetta? Nei, Útlendingastofnun tekur ekki svona drastíska ákvörðun. Í fyrsta skipti í sögunni að bjóða fólki frá einhverju ríki í Suður Ameríku að koma hinga og fá 4 ára vernd. Það gerist ekki nema með blessun og samþykki ráðherrans og við vitum á þessum tíma var Þórdís Kolbrún og Guðlaugur Þór í einhverju geimi með Pompeo og Trump-stjórninni ætluðu einhvern veginn að vera með valdaskipti í Venesúela og þetta bara pólitískt rugl. Já, það kann að vera. Og kostaði okkur þessi ákvörðun Þórdísar Kolbrúnar að hleypa sig í gegn, ætlum við sé ekki að byrja að kosta okkur kannski svona 70 milljarða. Já, einmitt. Og en bara, staðreyndin er þessi að flestir sem koma til Íslands hafa lent einhvers staðar áður á þeirri leið og þau ríki er rauninni skuldbundin til að veita þeim þá vernd hugsanlega sem þau eiga rétt á.
Þannig að Íslendingar þurfa í rauninni ekki að taka þátt í þessu kerfi. Nei, mega það. Við erum eiga hérna norður í hafi, fullvalda, við eigum til dæmis eins og í tilviki þess að blessaða drengs, Jassan hann daginn, bara eigum við að geta snúið fólki við þar sem hann hefði geta fengið betri þjónustu á Spáni. Finnst þér ekki að við eigum að taka á móti fólki sem það er þjóðamorð á Gaza? Já. Alveg svo var þjóðamorði í Þýskalandi Þriðja ríkisins. Finnst, og við í Íslendingar tókum ekki á móti gyðingum, vísuðum frá á hafnarbakkanum. Finnst þér að við eigum ekki að taka á móti flóttafólki frá Palestínu? Jú, mér finnst sjálfsagt að við gerum það. Við verðum hins vegar að gera þetta bara á grundvelli reglna sem í gildi og það var til dæmis ekki gert í tilviki hans. Þetta sýndi aftur einhvers konar óstjórn í þessum málaflokki, hvernig fólk bugaðist undan pólitískum þrýstingi og þetta vekur í rauninni satt segja hjá mörgum varðandi það hvað framtíðin kann að bera í skauti sér þegar að við erum með fólk í þessum störfum sem er ákvarðanafælið og virðir í rauninni ekki þær reglur sem að sjálft á að vera að vinna eftir. Pældi, við erum með í rauninni ráðherra í ríkisstjórn Íslands sem að fleiri en tveir hafa voruð uppvísir að því að brjóta gegn reglum sem þeim ætlað að vinna eftir. Þeir eru raunir framkvæmdavaldshafar og eiga framkvæma lögin að gera það ekki. Svandís braut náttúrulega svo gróflega af sér gagnvart Hval að það verður náttúrulega meiri átt að skaðabótamál og mun kosta ríkið, vil ekki hugsa það til enda hvað það mun kosta. Þannig að það sést að við leifum þess að gerast. Ég var með samlíkingum daginn að þetta veri leikmenn í íslenska landsliðinu. Í hver skipti sem lendi undir pressu, þessi ráðherrar, þá færu þeir að fá sér bara rauðspjöld eða gul. Og undir velnum kringumstæðum verður þessu fólki skipt út af, en það bara heimtar að fá að vera áfram. Herðu, hægrið er svolítið splundrað. Segjum bara, akkur er Bergþór Ólason, þú, Jón Gunnarsson, Eyjólfur Ármannsson í flokki fólksins. Akkur er þið ekki í sama flokki? Er þið ekki bara meira og minna sammála flest? Ég held að ef við sætum með svona borð gætum við örugglega verið það. Hitt er annað mál að það getur verið blæbrigða munur á því sem við viljum segja og það getur líka verið eins og í viðræðum mínum við miðflokkin og innan sjálfstæðisflokksins að sumt einhvern veginn sé þannig vaxið að menn telja að það megi ekki ávarpa. Það eru heilagar kýr inn í kerfinu og stundum þarf bara nýjar og ferskar raddir til að stinga á þeim kýlum sem að fyrir eru. Þannig að endurnýjun í mínum huga er ekki af því vonda. Það hefur orðið endurnýjun í íslenska flokkakerfinu frá því að bara í rauninni sögur hófust. Einhver sagði við með daginn að á 8 ára fresti hafa 2 flokkar dottið út að meðaltali. Það kann að vera að loksins renn upp svo tími að til dæmis Framsóknarflokkurinn og hugsanlega Sjálfstæðisflokkurinn sjái það að þeirra tími er að verða útrunnið því að þeir eru ekki erindi lengur. Þeir eru bara kannski farin að þjóna sínum flokks eigendum. Og þá er ekkit óeðlilegt þó að það verði endurnýjun, ég meina þetta er ekki trúfélög, er það? Og menn geti þá sameinast í nýju félagi. Ef þú værir með fótboltadeild, því ég veit þú eru áhuga á fótbolta, og það var alltaf bara sömu 4 liðin að keppa, eins og voru örugglega fyrstu árum í íslensku deildinni, KR, Fram og Valur og IA kannski, að þetta er ekkit skemmtilegt til lengdar. Hvað er að því að það komin nýji búningar, nýtt fólk, nýja raddir, nýjar áslur, ný leikkerfi. Ég er með nýtt leikkerfi. Ég vil spila á hægri vagnum. Ég vil ráðast að vörnum þessa gamla trénaða kerfis með nýjum leikaðferðum og ég vil bara eiga rétt til þess að fólk sé að pína mig til þess að vera í einhverjum trénuðum flokkum sem að hlusta ekki lengur á grassrótina. Það sem að grassrótin er í rauninni týnd og þau viðurkenna. Svandi segir, við erum að finna grassrótin aftur. Ég er með grassróta fólk með mér. Fólk sem hefur hugsjónir, fólk sem vil leggja sér fram, fólk sem vil gefa vinnuna sína, fólk sem vil bæta íslenskt samfélag, bæta hag þeirra líka sem eru verst staddir með því að rétta fólki hjálparhönd og koma þeim á lappir, ekki með því að gera það að sem sagt ölmusu fólki. Ef að ekki sprengir ríkisstjórnina helgina og það verður búið til kosninga, ertu tilbúin? Já, ég held ég geti verið það og við getum verið það. Við erum komið það langt á leið
að ég held að við getum verið það, já. Hörru, Arnar Þór, gaman alltaf að tala við þig og teksta svolítið í þér. Kæra þakkir og gangi vel. Takk fyrir. En ég ætla að sitja hérna áfram og reyna að skilja samfélagið sem við lifum í og heiminn. Næsti kafli eftir augnablik. Þarst hann að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Þetta var Arnar Þór Jónsson sem lendi því að stofna stjórnmálaflokk og ég var að spyrja hann hérna hvers vegna. En hérna á sunnudaginn síðasta þá vorum við að ræða ríkisfjármál, svona skuldasöfnunina og vaxtabyrðina sem er kannski málana, ég veit það ekki. Með svona grunum að það er eftir að lita stjórnmálaumræðina svolítið mikið í vetur, afleitt stjórn á ríkissjóði og hvernig hvaða áhrif það hefur að reka ríkissjóð með halla í verðbólgu og góðæri, safna upp skuldum sem að komandi kynslóðu þurfa síðan að borga og hvernig vaxtabyrðin, aukin vaxtabyrði ríkissjóð sem er orðið meiri sem hlutfall af landsframleiðslu á Íslandi heldur en vaxtabyrðin er í Grikklandi og Ítalíu og þar ringja allar bjöllur í fjármálalöndunum en hérna er látið eins og þetta sé bara normalt. Það er hort fram hjá því að þótt að skuldina séu hlutfallslega minni á Íslandi að þá eru vaxtakostnaðir miklu meiri. Við fengum hérna 3 þingmenn til þess að koma, Andrés Inga Jónsson sem er þingmaður Pírata og Oddný Harðardóttir sem er þingmaður Samfylkingarinnar og Hafdísir Hrönn Hafsteinsdóttir sem er þingmaður Framsóknar sem lendi því að vera hér ein fulltrúi ríkisstjórnarflokkana. En það kom út úr þessu mjög áhugaverð spjall. Ég held að þetta sé fróðlegt sem að kemur svona ólík afstaða en samt svona vilji til þess að horfast í augu við slæmra stöðu sem að mörguleyti byggir á því að við erum með ríkisstjórn sem að getur ekki komið sér saman leiðin út þannig að við siglum bara áfram sömu leið sem er orðin æði háskaleg. Við skulum bara skella á þessu viðtali áður við höldum lengra. Já, góða fólk, nú höldum við áfram og til okkar eru konir 3 þingmenn og ætlum að ræða ríkisfjármálin. Það er Oddný Harðardóttir, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir og Andrés Ingi Jónsson. Það er Samfylking, Framsókn og Pírati og fyrir Vinstri græn. Maður er alltaf að þroskast. Það er langt síðan. Hvað er komin langt síðan? Jú, ég sagði með þeim flokki 2019, þannig að það eru 5 ár núna. Herriðu, en tilefni er náttúrulega þetta, sko, Oddný, að ríkissjóður er rekin með umtalsverðum halla ár eftir ár og skuldurnar hverfa ekkert. Það vitum við bara sjálfum okkur. Það vil að vera svona, eða eru þetta að sækja tekjur einhvers stað sem við gerum ekki til að sporna við þessu. Þetta verður alltaf verra og verra og verra. Já, skuldasöfnun heldur bara áfram og það sem að þarf að gera er að hætta að stofna til útgjalda sem eru ófjármögnuð og það er auðvitað hægt að afla tekna og við höfum bent á margar leiðir til þess. Augljósasta leiðin er að innheimta auðlindagjöld. Við þurfum að horfa til bankana og setja bankaskattin á aftur. Það er tilefni til þess. Og síðan er fólk sem hefur það ansi gott á Íslandi sem að borgar sér launatekjur gegnum fjármagnstekjuskatt. Borgar þessuna mikið lægri skatta heldur en aðrir. Já, síðan eru greiningar sem sýna að það er spenna í hagkerfinu, ekki allstaðar en á ákveðum stöðum og þangað eigum við að beina sjónum okkar. En það gengur ekki að ef þú vilt stöðva skuldasöfnun og minnka fjárútlát til vaxta að þá gengur ekki að bara að efna til útgjalda en horfa ekki til tekna. Hafðist þú við sjáum þetta svolítið, ráðherrar eru að lofa hér og þar bara ýmsum hlutum. Ég efast ekkert það að þið viljið stoppa skuldasöfnuna. Sjálfsögðu. Já, en hvaða ráð eru til þess?
Við erum náttúrulega að tala fyrir því að við séum með mjúka lendingu í hagkerfinu eftir COVID og eftir þau áföll sem að hafa dunið á okkur hérna, ekki bara innanlands heldur erum við líka með stríð í Evrópu sem hefur náttúrulega áhrif á okkar verðbólgu og okkar, þú veist, þessi verðbólga að svo miklu leyti líka innflutt út af háu verði erlendis. Við getum þó ekki farið í það að skerða þannig til þess að minnka hallann þannig að komi niður á þjónustu og áframhaldandi uppbyggingu á nauðsynlegum grunninnviðum. Við þurfum að halda áfram með skynsömum hætti með hóflegu aðhaldi í fjárlögum sem að við erum að gera. Við erum með hóflegt aðhald. Við erum að passa upp á það að við séum ekki að fara fram úr þeim áætlunum sem við höfum sett okkur. En ég alveg sammála mörg af því sem að Oddný sagði hérna að við þurfum að skoða hvernig getur tekjuhliðin styrkst enn frekar. Hvaða leiðir eru til þess? Það bara samtal sem að mér finnst að við ættum að taka á mjög breiðum grunni innan pólitíkarans. Hún nefndi til dæmis bankaskattin og stórútgerðina. Já, ég hef talað fyrir því á síðasta ári til dæmis að við ættum að skoða það að taka upp bankaskattin aftur. Mér finnst það skynsamleg nálgun í því árferði sem við erum í að til dæmis að þeir sem að hafa meiri burði borgi meira til samfélagsins og eins með það þá einstaklingar sem að borga sér bara fjármagnstekjur sem laun. Þetta fólk heldur ekki að borga inn til sveitarfélagana en samt að þiggja þjónustöðan og við veitum það að sveitarfélagin eiga líka undir högg að sækja í sínum fjármálum og við þurfum að styrkja stöðu bæði sveitarfélagana en við getum ekki farið í þannig aðhald að við verðum hérna með atvinnuleysi að þjónusta, nauðsynleg grunnþjónusta við íbúana og landsmenn alla skerðist. Nei. En þegar þú talar um að þú sétt sammála henni hvert hugsanlega að sækja tekjur eða skatta, talar mikið fyrir þessu innan þingflokksins? Ég hef nefnt þetta. Já. Og við höfum mörg verið að ræða þetta bæði innan flokks og líka utan. Já. Þannig að þetta er svo sem ekki nýtt að við séum á þessara línu að við viljum skoða hvar hægt að sækja tekjur en mér finnst ekki rétt endilega að við séum að sækja tekjur í vasa millistéttarinnar og þeirra sem eru bara að róa þennan dagstaglega róður. En þið eru þá undir raunverulega í stefnu flokksins eins og hann að vinna núna? Nei, við höfum alltaf talað fyrir því að við viljum manngildi ofar auðgildi og það hefur ekkert breyst. Það er okkar grunnstef og við munum aldrei víkja frá því. Þannig að þetta er svona okkar lína að við viljum ekki að þjónustan, þessi nauðsynlega þjónusta sem að okkur sem ríki ber skylda að veita þjónustum fyrir sína skattgreiðslur. En að sjálfsögðu þá erum við með alls konar atriði sem að hafa komið upp út af meðal annars hárri verðbólgu að við þurftum að grípa, við sáum blikur á lofti það að það væri erfið staða hjá ungu fólki vegna aukinar greiðslubyrði af lánum og þess aftar og það var gert meðal annars í kjarasamningum og núna erum við að leggja svolítið mikla áherslu á það í fjárlögum að styðja við ungt fólk og þar tel ég að fjármunum sé mjög vel varið því að það er líka fólk með börn. Já, mér langar að bara í framhald af þessu þá var rætt hérna áðan til dæmis með að hlutdeildarlánin, það er bara sjóðun tómur, það er dæmi fólk sem er búin að fá samþykki fyrir öllu og er að reyna að kaupa sér íbúð og svo segir bara ríkið, nei, sjóðun okkar er tómur, þið verða að bíða ennu sinn, er það ekki? Þetta er eitthvað sem að reynda hillar þig og öruglega ekki? Að hlutdeildarlánin sé ekki til peningar til að lána þegar? Nei, en heimild þingsins liggur vissulega fyrir og ég menna það er fjármagn fyrir cirka 400 íbúðir í ár og svo eða alltaf 4 milljörðum króna en það er bara ákveðið verkefni sem er verið að leysa núna innan innviðráðuneytisins og fjármálaráðuneytisins með HMS til þess að leysa þessa peninga út, þetta er að leysast. Þannig að ég hlustaði mitt á þessa umræði hérna áðan og mér fannst hún svolítið áhugaverð út af því að þetta er bara á lokametrunum að leysast. Gott og vel. Andrés Ingi. Já. Þessi staða ríkissjóðs sem er náttúrulega bara staða okkar hvers og eins líka er svolítið hrollvekjandi að sjá það er á hverju ári núna erum við að keyra þetta öfumveginu við núlið. Bæði og, af því að ríkissjóður ánáttúrulega geta tekið á sig högg
fyrir hönd okkar allra þegar eitthvað rosalegt gerist í samfélaginu eins og í COVID. Það bara mjög eðlilegt að við söfnum skuldum á svoleiðis tímabili. Eins eðlilegt þegar neyðarástand í húsnæðismálum að ríkissjóð sé beitt markvisst í þágu alls almennings og samfélagsins. Það getur komið okkur vitleysum með við núllið. Þannig að skuldasöfnun í sjálfu sér ekki endilega neikvæð en það að hún sé viðvarandi og bara kerfisbundi stef hjá ríkisstjórninni vandamál. Já, bara ár eftir ár. Já, og ekkert gert til þess að laga það því að ég er sammála Hafdís með að þurfa að styrkja tekjugrunnin og hún nefnir hérna margar góðar hugmyndir. Raunin hins vegar svo að ríkisstjórnin fer í hina áttina. Hún búin að veikja tekjugrunnin rúma 50 milljarðar af ófjármögnuðum skattalækkunum frá 2018. Það bara valda til þessar ríkisstjórna sem að veikir fjárlögum þetta. Hvaða það sem gerir 50 milljarðar, það bankaskatturinn, auðvitaðskattur? Þetta bara hellingur af alls konar skattabreitingur sem samansafnað fer upp í þessa rosalegu tölu og til samanburðar hallinn á ríkissjóði í fjárlagafrumvarpinu 41 milljarðar. Þannig að hann væri engin ef ríkisstjórnin hefði ekki verið að gefa frá sér tekjur markvisst allt kjörtímabilið. En af því hún nefndir einmitt auðlegðarskattinn sem var hérna í Jónustjórninni, við Oddný getum rifjað það upp. Ef að hann hefði verið framkvæmdur á síðasta ári með sama hættu hann var árið 2013, þá hefði hann skilað 37 milljörðum. Vegna þess að sá hópur sem að á hvað mesta hreina eign í landinu búin að ávaxta sitt fé alveg ofboðslega hratt í þessu ástandi. Þar við að sjá gliðnun á milli alls almennings og þeirra sem mest eiga. Auðlegðarskatturinn var ekkert fullkomlega útfærður þarna 2009 til 2013 en það hægt að hugsa sér einhvers konar nýja uppfærslu á þeim skattstofni sem gæti bara skila verulegum tekjum í ríkissjóð og slegið aðeins á ofsagróða þess hóps sem að ber ábyrgð á þenslunni. Af því að þenslan ekki sjúkraliðum og kennurum að kenna. Hún miklu frekar þeim að kenna sem eiga endalaust af peningum til þess að brenna í hvað sem Gunnar Smári, hvað segir þú fjallar mikið ríkisfjármál? Ég held að bara ekki komin bara á einhvern svona endapunkt í einhverju þróun. Það sem var kannski fyrir 30 árum að það var byrjað að lofa okkur því að ef við verið lækkaði skattar á efnameiri fjármagn og fyrirtæki að þá myndi tekjustofnanir raunverulega aukast, þannig að þetta væri ókeypis að gefa eftir skattlagningu á fyrirtæki og fjármagn og það var gert, það var fjármagnsskattur var búin til, en það var ekki skattlagður með sama hætti og launaskattur. Eignaskattar voru aflagðir 2004 sem hefur verið eiginlega frá því að 10. var sett á í einhverjar 10 aldir eða svo og enginn svo sem kvartaði því. Það var lagt af 2004 og svo áfram aðstöðugjald var lagt af, við hefum talað vondastöðu sveitafélagana, aðstöðugjaldi var lagt af sem eiginlega svona útsvar fyrirtækjana sem þau borga til sveitafélagsins fyrir vegina og fyrir dagvist fyrir börn starfsfólksins og bara aðra þjónustu sem að fyrirtæki fá frá sveitafélagunum. Það var sett lofa að þetta væri raunverulega myndi eiginlega bara auka tekjurnar, lægri skattir, auka tekjur. Síðan gerist það ekki og þá var farið út í það að selja eignir upp í gatið. Það var farið út í það að skera niður þjónustu, að svona aðhaldsstefnan byrjar sem að hefur raunverulega að sumu leyti það bara, þá erum við að flytja til framtíðar, eitthvað sem við verðum að leggja inn í heilbrigðiskerfið og vegakerfið og skólakerfið og öll svona grunnkerfi samfélagsins sem eru vanfjármögnuð sem við skuldum í framtíðinni, en það eru peningar sem við raunverulega erum að fjármagna skattalækkanir til betur settu. Þegar það komið út á þannig að það fólk byrjað að kvarta yfir því að þeirra panta tíma hjá heimilislækni þá ferða það tíma kannski í febrúar næsta ári eða eitthvað. Þannig að það eru augljóst að þessi kerfi okkar, við sjáum að skólakerfið vanbúið til þess að taka á móti auknum fjölda barna sem að hafa íslensku sem annað mál og annað slíkt. Þannig að við sjáum svona víða í samfélaginu veikleika grunnkerfana og það er ekki hægt að skera meira niður. Og í millitíðinni gerir það líka að til dæmis þegar staðgreiðsla var sett á að það voru lágmarkslaun voru skattfrjáls
Núna er sá sem er á lágmarkslaunum að borga líklega 80 skall í skatt. Lægstu örorkubætur voru skattlausar þegar 1990, en núna held ég sé verið að taka fátækasta fólkinu á landinu kannski 40 skall. Og maður er bara, hvernig, ég meina fólki á ekki fyrir mat, kemur þá fjármálaráðherra og tekur matarbeiningin síðustu 10 daga mánaðarins. Þú veist, allt þetta hefur breyst og ég held að við séum bara komin á svona stað að það er ekki lengra að fara með þessa leið. Þegar ráðamenn koma fram og segja einhvern veginn þetta eigi að koma einhvern veginn svona sjálfum sér, ég held að það trúið ekki neitt lengur og við erum þá allir komið með ríkissjóð sem í verðbólgu og góðari er rekið með halla, sem að, þú veist, það er kenningin er svo að það er eitthvað ríkissjóð með halla þegar þarf að vera innspýting inn í efnahagslífið. Það var COVID en það var fyrir svolítið löngu síðan og það er ekkert í fjárlögum núna sem er einhvern veginn út á COVID. Þannig að það sem að kemur fram núna eftir COVID er svona viðvarandi halli sem er ástæðan fyrir því er sá að það er ekki hægt að skera meira niður án þess að verði bara uppreist í landinu. En við erum með flokkar sem að geta ekki lagt á skatta og þannig að þetta er bara gati sem er. Þetta er bara sogast inn og núna eru 70 milljarðar vaxtagjöldin ári. Það er peningur sem ég held að allir myndu vilja hafa í eitthvað allt annað. Já, og það er líka eitt að við máum skjóta einu að Íslendingar verða að fylgjast með þessu. Þannig að það er oft verið að miða við skuldastöðu, miða við önnur lönd og svona. Við erum með miklu betri skuldastöðu þannig heldur en Grikkir og Ítalir. En við erum með meiri vaxtabyrði heldur en Ítalir og Grikkir. Og það eru lönd það sem eru bara við getum ekki skulda svona mikið af því að þetta verður að grafa undan bara möguleikum okkar að byggja velferðarkerfi. Þess vegna ef ljósin hjá okkur, þau ætti að vera á fullu núna. Það segir bara, þetta gengur ekki lengur. Þau eru að grafa undan möguleikum okkar til þess að byggja upp gott samfélag. Árný, þú búin að byggja orðið? Já, ég vil bara taka undir þetta og benda líka á að núna í fjárlögunum gert ráð fyrir rúmum 40 milljörðum í halla en það er líka gert ráð fyrir því að selja eignir fyrir 50 milljarða. Það er einskiptisaðgerð sem tekur ekkert á undirliggjandi rekstravanda. Það kemur 90 milljarða næst. Já, þannig að það þarf að taka það með í reikningin þegar við erum að meta stöðuna. Allt sér umvila. Já, í rauninni, ef þú horf, já. Og það er eignir aðalega Íslandsbanki. Þessi ríkisstjórn er háð því að selja Íslandsbanka á næsta ári. Og fleiri eignir reyndar, en að stærstum hluta er það Íslandsbanki. Og síðan er það vextir og verðbólga sem að þrengir að fjárhag almennings. Og staðan auðvitað verst hjá þeim sem að minnst hafa hand á milli. Og ég var að skoða verðbólguna síðastliðna 12 mánuði og mynd sem að liggur þar á vef Hagstofunnar. Þar er talað um að síðastliðna 12 mánuði hafi vísitala neysluverðs hækkað 5,4% en án húsnæðis 2,8%. Mér varst það mjög svo sláandi og það sýnir svo vel að við verðum að taka á húsnæðismálunum. Það eru húsnæðismálin sem að drífa áfram, það er húsnæðisliðinu sem drífur áfram verðbólguna. Húsnæðisliðurinn vegur 28,2% af vísitölunni og á síðustu 12 árum hefur þar hækkunum upp á 12,9%. Svo skoðum við næsta lið sem vegur næst þyngst 15% sem matur og drykkjaviður og þar hefur hækkunum verið 4,2%. Húsnæðisliðinu sker sig algjörlega úr og við verðum að horfa á hann ef við ætlum að taka á þessum vanda sem að sliga heimili sem að minnst hafa hand á milli. Alla, þetta bitnar á öllum en auðvitað mest á þeim sem minnst hafa. Og þannig núna er mjög ábótasamt að fjárfesta í húsnæði og þeir sem að eiga peninga þeir safna að sér íbúðum, yfirbjóða ungt fólk og aðra sem að vilja reyna að komast sér þaki yfir höfuðið og halda húsnæðisverði háu. Og það þarf að taka þessu, skammtímaleigan margborga sig og við verðum ef við ætlum að rétta þetta af þá verðum við að setja ykkur að takmarkanir á einstakling og fyrirtæki sem að sanka að sér íbúðarhúsnæði og taka á Airbnb svo dæmi sé tekið. Þetta ástand hefur áhrif á allt mögulegt og ég var að glugga í gærkvöldi skýrslu fjármálastöðugleika ráðsins, hún nýkomin út
og þar einmitt farið yfir húsnæðismálin og það auðvitað að tala að það sé álag vegna þess að hér séu mannaflsfrekar atvinnugreinar sem eru í vexti og það þarf að hýsa starfsfólkið en það líka vegna þess að þjóðin að eldast og það líka vegna þess að fjölskyldu munstrin að breytast, það eru fleiri sem að búa einir og þetta ástand hefur líka þau áhrif að ungt fólk kemst ekki heiman eða þá að það fer að heiman og að borga himinháa leigu eða húsnæðisláni og fresta barneignum. Þannig að það hefur líka áhrif, þetta mun hafa langtíma áhrif þetta ástand. Og ég auðvitað að vona það að þessi ríkisstjórn fari frá sér fyrst vegna þess að hún getur ekki leyst þetta. Hún hefur sýnt okkur það, hún getur ekki leyst þetta. Þó að lausnirnar blasi við og vandamálin eru kristaltær og við þurfum að ráðast í aðgerðir. Þetta sem að Oddný að tala núna varðandi unga fólkið og að við getum ekki leyst þessa stöðu að sjálfsögðu ég fyllilega ósammála því að við erum með bara mjög mikið af aðgerðum, góðum aðgerðum í fjárlögum núna sem að einmitt ætlað eingöngu til þess að styðja við ungt fólk sem að slegast undan húsnæðisgreiðslum bæði af leigu og líka af húsnæðislánum að sjálfsögðu við þurfum að þakka yfir höfuðið en núna þá erum við að sjá það jafnframt að verðbólguspá að fara niður og á að vera núna komin niður í hvað minnum við 3,5% í árslok 25 og í 4% núna í í byrjun árs 25 og svo sáum við náttúrulega tölunar sem að komi núna í síðustu viku. Ég spyr bara spurningar, ekki komnar allar forsendur til þess að fara að hefja lækkunarferli á stýrivöxtum því að það svo sannarlega að fara að bíta og allt tala það að kæla hagkerfið og allt þetta, það er komið. Við þurfum ekki að frista það alfarið og það mun hafa mjög góð áhrif á alla þá sem eru með greiðslur á húsnæði og ég get ekki verið sammála þessari fullyrðingu hennar Oddnýjar það að þessi ríkisstjórn sé ekki fær það að klára verkefnið að styðja við ungt fólk og sjá til þess að þau hafi farborða inn í lífið sko. En að sjálfsögðu hefur þetta áhrif og við erum líka að styðja við barnafólk með til dæmis barnabótum, hækkun af þeim hækka lágmarksgreiðslur í fæðingarorlofi, svo má lengi telja þannig að ég get ekki alveg tekið undir þetta. Ég ánægð með það sem að tókst að ná í gegnum kjarasamningana varðandi barnabætur og húsnæðisbætur hins vegar hefur bara ríkisstjórnin sýnt okkur það, hún hefur setið í 7 ár og vandamáli verður alltaf stærra og stærra og ég held að verði að klippa á þennan hnút með kosningum. Ég held ekkert, mér langar að koma inn á eitt viðbót í tíð þessari ríkisstjórnar höfum við fengið COVID, við höfum fengið stríð í Evrópu, við erum búin að vera með Grindavík bara í gjörgæslu, það hefur verið sett miklir fjármunir inn í það að grípa undir bæði íbúa fyrirtæki og að vernda bæinn gegn því að hann falli undir hraun. Það hefur skilað góðum árangri. Allt þetta hefur áhrif á ríkisfjármálin. Það ekkert bara svo einfalt að segja að við séum vanhæf til þess að stjórna þessu. Við höfum verið að díla við, við höfum verið að eiga við ótrúleg áföll í íslensku samfélagi síðan að bara þetta kjörtímabil byrjaði. Af því að Hafdís nefnir COVID, þá kannski ágætt að rifja líka upp að ríkisstjórnin dældi einn stuðningi á vitlausa hlið húsnæðismarkaðarins í COVID. Byggði upp eftirspurnarhliðina þegar það vantar framboð af íbúðarhúsnæði á landinu. Og þetta gerist ekkert óvart. Það var bent á að þetta væri röng ákvörðun hjá ríkisstjórninni á sínum tíma. Nú talaði eins og við séum að sjá þetta í baksýnisspeglinum þegar að verkalýðshreyfingin öll var að benda á að þarna væri verið að eyða alveg ofboðslegum fjárhæðum til þess að auka spennu á húsnæðismarkaði. Þannig að hluti af vandanum sem ríkisstjórnin segist vera að fara að leysa núna henni sjálfri að kenna. Hún búin að vera það lengi við völd að hún hefur stillt upp stöðunni eins og hún í dag. Og ef við lítum líka á Grindavík, það ágætt dæmi annað, þar þurfti að rýma sveitarfélagið fyrir ári og þá var talað að ein af lausnunum til að takast á við húsnæðisvanda þeirra sem þurfti að flytja frá Grindavík væri að koma upp einingahúsum eitthvað staðar sem væri hægt að byggja með hraði. Árliðið og enn þetta bara hugmynd í pípunum, eitthvað sem þau eru ennþá að skoða. Þannig að ef það ekki einu sinni hægt að bregðast við skýrt afmörkuðum húsnæðisvanda þeirra sem þurft að flýja Grindavík,
þá er það þjóðin í heilsinni það er náttúrulega svakalegt verkefni sem kemur bara allt í einu. Já, en þetta er samt ekki, þetta er umfangsmikið og erfitt. Þetta er ekki flókið, þetta er ekki flóknasta verkefni í heimi. Nei, en Þór kall á peningarnir sem voru inn í það og Bríet keypti leiguíbúðir í þessu ástandu öllu til þess einmitt að styðja við þá sem að voru ekki gjaldgengir inn í Þórkötlu eða átti ekki húsnæði fyrir. Þannig að það var svo sannarlega gert eitthvað, en ég er á því að uppbygging á húsnæði er viðvarandi verkefni hvers árs. Við þurfum alltaf að vera að passa upp á það að það sé samstarf þarna á milli ríkis og sveitarfélaga og svo annarra byggingaraðila og fleiri til þess að við séum með nægt framboð á húsnæði. Sjálfsögðu er að mörguleyti til þessi staða á húsnæðismarkaði út af við erum ekki búin að vera með nógu mikið af íbúðum í byggingu. En svo sannarlega er verið að taka á þeim vanda og við höfum alltaf verið í því að vera að ekki bara í þessu. Við erum svo oft í íslenskum stjórnmálum að bíta í skotta á okkur og vera of sein að bregðast við eða við erum meira í því að bregðast við heldur en að búast við. Og það er eitthvað sem við þurfum virkilega að fara að, ekkert að fara, helst bara í gær að laga því að við þurfum að vera tilbúin þegar að holskeflunum kemur. En við gætum orðað að hluti af vandanum í húsnæðismálunum er að svo gott sem er félagslega kerfið var lagt niður. Einkavæðingu verkamannabústaðina og bara var sett lok á uppbyggingu félagslegs leiguhúsnæði sveitarfélagana. Þetta er hluti af rótinni af vandanum, en við erum ekkert að gera því. Við erum bara tristum á því að markaðurinn muni leysa húsnæðisvandann. Algjörlega, og að því við tölum hér Grindavík og ég var í þessari þverpólitísku nefnd sem að fjallaði stöðuna. Við fengum nú ekki að starfa mjög lengi, en fengum þó aðeins að koma að hlutunum og þar vorum við með að rifja upp og ég rifjaði það upp á árið 1973 þegar gaus í Vestmannaeyjum, það gaus í lok janúar ekki satt og í júní var byrjað að tyrfa í kringum með Eyjabyggðina í Keflavík og ég talaði fyrir því að við myndum byggja upp einingarhús á tilteknum svæðum. Við vissum svæði á Suðurnesjum sem voru möguleg í þessu tilviki en auðvitað þyrfti ríkið að koma þar að og að Grindvíkingar hefðu þar forgang og það var engin áhætti í þessu vegna að það skortir sannarlega húsnæði á Íslandi. En vandinn og ég fekk þau svör hjá þáverandi ráðherra að þetta væri ekki góð hugmynd vegna þess að við þyrftum að láta markaðinn ráða. Markaðurinn myndi finna út úr þessu. En það er þannig að húsnæðismál eru ekki bara efnahagsmál. Húsnæðismál eru velferðarmál og markaðurinn er ekki flinkur að taka á velferðarmálum og þess vegna í þessu ástandi sem er nú þarf að ríki og sveitarfélag að koma að málum með lausnir sem eins og óhagnaðardrifin leiguhúsnæði og með uppbyggingu almenna húsnæðiskerfisins sem á nú að vera eitthvað svona eitthvað sem átt að koma í staðin fyrir verkamannabústaðana og það allt saman hann kemur það reyndar ekki en er samt í útvötnuð hugmynd sem verða alltaf verri og verri alla leiðina og kemur kannski út gagnslaus. En það þarf að finna félagslega lausnir til þess að bregðast við félagslegum vanda. Og þá ef sveitarfélagin að koma inn í það þá er náttúrulega að laga fjárhagsstöðu sveitarfélagina því að sveitarfélagin raunverulega get ekki, þau standa svo veikt. Þau get ekkert gert þetta eins. En þetta er bara, ég held eins og Oddný segir, markaðurinn er búin að sýna, hann ræður ekki við að leysa þetta neyðarástand á húsnæðismarkaði því að það er engin aðili í landinu sem að ber einhvers konar ábyrgð á því að við höfum öll þaki yfir höfuðið. Markaðurinn ber ekki þá ábyrgð. Aðilinn sem er að byggja húsið, það er ekkit hans markmið að fólki sé tryggð búsett eitthvað þar. Það er eitthvað sem ríkið á að gera og það er eitthvað sem að svo við komum aftur að ríkissjóði, það er eitthvað sem ríkissjóður þarf að taka á sig. Það er neyðarástand sem kallar á bara inngrip í þennan markað sem að hefur verið að bregðast. Þegar við erum búin að leysa það neyðarástand, þá getum við séð til hvort markaðurinn sé þess fær að viðhalda einhverju eðlilegu ástandi. En til að koma okkur upp úr því kviksindi sem við erum í núna, þá þarf bara miklu stærri aðgerðir. En segir mér, nú erum við að tala svona aukin útgjöld eins og út af COVID og út af Grindavík og þá eru oft gripið til þess að vera með sérstaka skattheimtu
og við sáum til þess í Evrópu í orkukreppinu, það var bara sérstök skattheimta á orkufyrirtæki sem voru að taka inn aukinn hagnað út af hækkun orkuverði á þess að það verið aukinn kostnaður hjá þeim og sömuleyti hefðu við getað sett á svoleiðis skatta á álbræðslunar sem að voru raunverulega að taka inn aukinn hagnað út af hækkun á álverði sem að var með innbyggðu orkuverðshækkun Evrópu inn í sér. Það álverðið hækkaði vegna þess að það var aukinn kostnaður annars staðar en ekki hér. Þannig við hefðum getað tekið það. Við erum með gríðarlegan, ótrúlegan hagnað bankana. Bara, ég held að það slá upp í 3% landsframleiðslu eða eitthvað. Þetta er bara einhver geðveiki og það er það sem eru einhverjar stofnanir sem að græða gríðarlega á háum vöxtum í samfélaginu sem að fólk þarf að borga út af það sem að Seðlabankinn er að reyna að minnka ráðstöfunar fyrir fólk sem það er bankarnir græða stórlega. Það er í sjálfum sér ekkert að því að taka þennan skatt. Við gerðum þetta í stríðinu með þá var reynt að taka stríðsgróðan inn með skatti. Þið nefndu stóreignaskattin eftir hrun, það er svona dæmi skatta sem að var til einhverja gríðarlegar eignir í bólunni fyrir hrun og þá var til þess að skattleggja það. Það er mér eðlilegt að þau borgi brúsan, það ekki? En það er náttúrulega svona erfitt með þetta, bara innheimta skatta. Það er náttúrulega búið að setja sérstakann skatta á vegna Grindavíkur, en hann lagðist ekki það sem helst skildi, heldur þegar var frá stað með varnargarðana þá einmitt var allur almenningur sem á húsnæði, það var smurt ofan á skattlagningu á öllu húsnæði til að taka inn fyrir varnargarðinum. Og nú er lagt til í tengslum við fjárlagafrumvarpið að hækka þá prósentu aðeins og gera hana til lengri tíma til þess að hafa inn í kassan gati sem var skilið eftir í náttúruhamfaratryggingum þegar var tekið út úr þeim potti til þess að kaupa upp húsnæði í Grindavík. Erum við þar ekki að tala um það að við erum að búast við frekar en að vera bregðast við? Þar erum við að tala um að það er verið að dreifa byrðunum þangað sem ætti ekki að gera það. Á allur almenningur með þessum hætti að taka á sig auknar byrðar á meðan við erum ekki að taka af þeim hlutum samfélagsins sem að eru með milljandi gróða eða ofboðslega eignasöfnum. Þetta er óréttlátt skattheimta. Ég er bara að velta þessu okkur eigum við í svona miklum erfiðleikum með að tala um skatta sem bara sanngjarna og góða Við þurfum öll að borga til samfélagsins. Það er eitthvað sem við verum öll sammála um. Það sem að pólitíkinni hins vegar greinir á með hvað hætti það á að gera. Það er það sem við erum öll sammála um hvert markmið er, en með hvað hætti á að taka þessa skatta og hvaðan eiga tekjur ríkissjóðs koma. Þar erum við bara innan Alþingis bara alls ekkert sammála. Ég heyri lítið þessa umræðu hörku umræðu eigum við að setja stóreignaskatt, eigum við ekki endurskoða það að hafa fellt niður eignaskattin, eigum við að taka upp aftur aðstöðugjald. Ég myndi vilja sjá bara svona hörku umræðu á sama hátt og við ræðum bara um heilbrigðiskerfið eða menntakerfið eða vegakerfið og okkur hefur ekki að tala um skattkerfið. Já, það er bara vegna þess að það eru sterk hagsmunaöfl í samfélaginu sem að vilja alls ekki að þessi tala um skatt. Af því þá vitaðu það liti til þeirra. Vissulega. Og þau eru og það allavega í tíð þessara ríkisstjórnar og fleiri, þá hefur svona verið haldið vendarhendi yfir þennan hóp og sem að fær þá að bara að valsa í hagkerfinu sem er lítið og þolir ekki svona ágjöf eins og er núna, ég segi ágjöf frá þeim sem að eiga svo mikið af peningum að þeir bara kunni ekki aura sinna þar og að kaupa upp heilu blokkirnar og hvaða nú og hafa slæm hagstjórnar áhrif. Það er annað sem að ríkisstjórnin er að gera sem að í þessu tilliti þegar kemur að Grindavík er að það er talað um að Grindavíkurbær þurfum 600 milljónir króna til þess að reka sig og þá peninga á að taka úr jöfnunarsjóð sveitarfélaga, þannig að það eru sveitarfélögin sem að fyrir eru í vanda sem eiga að taka á sig vanda Grindavíkur í staðan fyrir að taka þetta varasjóðum eða bara úr ríkissjóði annars staðar. Og þetta veldur reiði. Þegar fólk hugsa bara á ég að fara að skera niður í velferð íbúa mín sveitafélags, okkur er ekki litið til stórútgerðunar eða taka gjald af ferðaþjónustunni eða hvað, okkur er byrjað okkur. Þannig að þetta er ekki sanngjarnt. Ég hefði ekki alltaf raunverulega að tala um sjálfstæðisflokkinn, hann sé meinið í þessu.
Ég held að það er engin vilji til þess að hækka skatta hjá miðflokknum eða viðreisn í sjálfum sér. Ég hef aldrei heyrt flokk fólksins leggja til skattahækkanir. Ég hef alltaf heyrt Pírata og Samfylkinguna með svona aðeins leggja á auðlega skatta, en hófstiltan kemur alltaf eftir. Þannig ég sakna bara umræðu skatta. Ég held að, Rómaríki var byggt upp á sköttum. Allt sem hefur verið gert hefur verið byggt upp á sköttum. Já, það sem Oddný sagði mitt hérna, við verðum að tala skatta og þora að tala það á erfiðan hátt og vera ósammála, þannig þroskast umræðan. En við getum ekki gert það með því að taka bara af einum en ekki öðrum, en ég samt sem áður þannig byggð að ég vil ekki að við séum að taka af hvorki þeim sem að minnst mega sín, ég þeim sem að eru í, við þurfum svolítið að standa vörð hag bæði fjölskyldna, barnafólks og þeirra sem eru bara að láta, einmitt eins og ég sagði áðan, dagstaglegan róður bara ganga upp og þeir eru ekki hérna út á torgum að gallapa það hvað hlutnir eru slæmir eða hversu mikið þetta býtur. Mér finnst reyndar, ég má aðeins taka þetta upp, að mér finnst það svo algengt að þegar að við svona sem að horfum aðeins vinstra megin inn í stjórnmálinu erum að tala að það þurfi að auka jöfnuð og jafnabyrðar og horfa á þá sem breiði bökin og fara þanga, að þá kemur einhver úr stjórnarliðinu og segir ég á móti því að leggja skatt á almenning og leggja skatt á barnafjölskyldur. Ég ekki að tala það. Það bara ekki verið að tala það. Og ég hef aldrei talað fyrir því og það einmitt fólki sem við að standa vörðum. En umræðin alltaf einhvern veginn, það alltaf verið að drepin og dreif með því að tala, við viljum ekki, við viljum þrengdana niður í eitthvað sem að engin vill og þar með bara, þá tölum við bara ekki meiri skatta. Skrýmsladeildi fyrir í gang og dreifir skattakata, 2016, af því að þá var VG að reyna að leggja til tillögur skattahækkanir, að þá var hún svert með því. Svo er alltaf sagt að þetta endar alltaf á millistéttinni. Þegar millistéttin byggðist upp í okkar heimshluta á eftirstríðsárunum, að þá var ég held að það verið 90% hæsti tekjuskatturinn og þá var fyrirtækjaskattur svona 50% í öllum okkar heimshluta. Þá var fjármagnstekjuskattur bara eins og launatekjur. Þá voru eignaskattar. Ég meina á þessum árum byggðist upp millistétt. En á nýfrjálshyggjuárunum að þá eru að horfa á það í öllum löndum hvernig millistéttin eiginlega bara grotna niður og falla yfir í að vera bara með stanslausan afkomukvíða og hvort þeir eigi fyrir húsnæðisbótunum og ávalla fyrir því að lifa. En það er alltaf verið að samfara okkur það að ef við leggjum á skatta á á fjármagn og fyrirtæki að þá endanum munir þetta grafunda millistéttin. Þetta er bara alrangt. Þetta bara hefur á sér enga stoð í sögunni. En ég ætla bara minna á að framsókn eða ráðherra framsókn að tölum hvalrekaskatt. Hvalrekaskatt. En þeir bara hafa ekki áhrif inn í ríkisstjórninni hvað þetta varðar. Við veitum alveg hvaða öfl standa þar að baki og hverjir það eru í ríkisstjórninni sem eru á móti, alfarið á móti skattahækkunum. En að sjálfsögðu þá samt samstarf alltaf málamiðlun. Og ég meina, þegar við erum 3 flokkar þetta ólíkir, þá sjálfsögðu þurfum við að komast að einhverjum málamiðlunum saman hversu fúl við erum að ná ekki hlutunum í gegn endilega. En því að hækki þeim ekki neitt, Við vitum alveg hvernig... Við sjáum það bara á skattstofnunum. Já, við vitum alveg hvernig sá flokkur virkar. Það er náttúrulega ekki hægt að hafa endalausa skoðanir á skjön við stjórnarsamstarf sem fólk búið að vera í 7 ár. Á einhverjum tímapunkti þá bara stefna stjórnarinnar þar sem þú hefur staðið fyrir og ég meina í fjárlagafrumvarpinu þá vitnað til nokkura lagabreitinga sem á að gera til þess að auka tekjur ríkissjóðs. Ég held að ég að safna saman 99 milljörðum þannig. Stærsta breytingin, eða það eru 2 stærstu breytingar, önnur breytt gjaldtaka á ökutækjum, bara bregðast í tækniþróun og svoleiðis, bara eðlilegt að taka á því. Hitt einhver breyting varðandi það hvernig veiðigjald reiknað og verið að reyna að gera það aðeins svona effektífara. Ökutækin að redda 8 milljörðum, veiðigjaldi 2. Þetta forgangsröðunin sem við sjáum í gegnum allt. Almenningur þarna að fara að leggja til 4 meiri aukningu heldur en stórútgerðin. Það forgangsröðun þessar ríkisstjórnar þó að einstaka flokkar eða einstaka þingmenn stjórnarliðsins geti sagt að þau sé ekki hrifin af þessu, þá þetta samt þeirra frumvarp, þetta þeirra fjárlagafrumvarp, þetta þeirra stefna sem þau standa við.
Þáttur er mikla hækkun fiskverð. Fiskverð verður að hækka mikið ennlendis og sem að fjármálaráður ætti alltaf að hafa sérstakan áhuga á út af álagningu veiðigjalda. Af því að þú veist, þegar meira sem fiskverð hækkar á almennu markaði umfram innlenda kostnað, þá verða bara aukinn hagnaður inn í útgerð. Þetta eru 2 milljarðar sem er verið að tala um þarna og þetta eru svona breytingar sem eru sjálfsagðar, sem er hækka prósentun upp í 45% á uppsjávarfiski en fella á móti álagið og síðan bara Ég er rosalega ánægð með að Oddný muni þetta því að ég gleymdi alveg hvað þetta snýrist og taka það af að útgerðin geti tekið veiðigjaldið og sett það sem kostnað þannig að það er dregið frá skatti. Ég meina, come on, þetta eru sjálfsagðar breytingar og þetta gefur 2 milljarða. Hafdís, þú hljómar svolítið eins og félagshyggjuarmur Framsóknar, gamla samvinnuhreyfingin. Já, að vissu leyti, ég meina, ég hef alveg látið hafa það eftir mér hérna að þegar það kemur að fjölskyldunni og velferð hennar þá er ég vinstri sinnuð. En þegar það kemur að vexti í samfélaginu og tækifærum þá er ég hallasti til hægri. En eins og ég segi, þú veist, það er það sem að Framsókn býður manni upp á er að geta halla sér í báðar áttir eftir því hvað við erum að tala. Og þarna þegar við komum að því að tryggja velferð og öryggi í fjárhag fjölskyldunar og hvernig við erum að spila það allt saman, þá er ég svo sannlega vinstra megin í lífinu. En við hefum heyrt bæði VFG og Sjálfstæðisflokkin eða svona áhrifafólkin í báðum flokkum segja eiginlega að þetta stjórnarsamstarf verður ekkert áfram. Þetta mun ekki verða eftir næstu kosningar. Það er ekki verið að slíta stjórnarsamstarfinu en þetta er ekki framtíðin. Hvernig lítur þú á það sem ef þú segjum að þú sért aðeins vinstramegin í Framsókn, þá myndum við að telja að fólk þeim megin í lífinu myndi hugsa, ég meina 8 ár með Sjálfstæðisflokknum í ríkisstjórn er bara gott í bili. Nú verðum við að fara yfir í eitthvað svona vinstri miðstjórn til þess að bara lifa af sem flokkur. Já, eins og ég segi, þegar það kemur að tækifærum og vexti í samfélaginu og að einstaklingurinn hafi þau tækifæri til þess að búa sér til einhver virði, þá er ég hægra megin. En ég held að við sjáum það bara, ég þarf ekkert að svara þessu hérna, við sjáum það bara á fréttaflutningi og atburðum síðustu 2 vikna að hver staðan er og hver vilji þessara stjórnarflokka er til áframhaldandi samstarfs. En það væri fullkomlega ábyrgðarlaust hins vegar að mínu mati og okkar mati að hoppa frá borði núna með að við hvernig efnahagsástandið er og við erum ekki á því að þetta sé rétt tímapunkturinn til þess að ganga til kosninga. Ef að VFG ákveður það eftir viku að slíta stjórnarsamstarfinu, væri þið þá til í að fá einhvern flokk til þess að verja einhver vandrusti eða taka upp einhvern flokk til þess að fresta kosningu fram á allavega vorið? Það er bara samtal sem að við munum taka eins og við höfum oft talað um það er bara vika er langur tími pólitík og við veitum ekkert hvað gerist á mánudaginn eða þriðjudaginn, það er allt þetta er óvissuferð. En eins og ég segi, þetta er bara samtal sem að við munum taka á þeim tímapunkti þegar að og ef sú staða kemur upp. En langar að spyrja ykkur all, spyrjum á þér Anders, ætlað þú í framboð aftur? Já, það er allavega planið ennþá. Ég tók spjallið við fjölskyldinu daginn hvort þau myndi nenna því að ég byði mig fram, af því að þetta er dálítið svona hópverkefni að pabbi sé á þingi. Viljið að pabbi sé meira heima og þessu nei? Ég er að stríða. Nei, ég þú veist, ég finn alveg á alveg gott kjörtímabil eftir í mér og það er ennþá margt sem ég langar að gera. Hafdís Hrönn, heldur þú? Já, heldur betur. Ég er full af eldmóð og metnaði til þess að láta gott af mig leiða og það er engan bilbu að sjá mér. Oddný, reynslu mest í þingmæðin hérna? Ég er náttúrulega eldri en þau og hef verið lengur en þau á þingi. Já. En ég er í góðu standi og starfsorkan næg. Já. Og ég þakka fyrir þetta tækifæri að gefa mér að lýsa yfir skoðun minni en ég ætla ekki að nýta það. Að lýsa yfir hvað ég ætla að gera. Þetta er fínt tækifæri sem þið... Það er ekki að svara mér. En ég ætla ekki að nýta það. Nei, hann er óvissan þá. Já. En hvernig verður, maður myndi ætla það að veturinn sem er kosningavetur, þetta ætti að vera gríðarleg umræðum svona efnaðasmál og ríkissjóð og eitthvað fleira. En stundum eru stjórnmálin skrýtin skepna og við getum lent í umræðu. Núna var í vikunni að Jón Gnarr var að gangi viðreisn og Þórður Snær í svona framboðsstemming og
stundum það þannig eins og að sko raunverulegu mál ná eiginlega ekki gegn í stjórnmálumræðinni. Ég upplifði það. Stjórnmálafréttir eru stundum daldið svona eins og íþróttafréttir, það félagaskiptaglugginn sem er einhvern veginn stundum mikilvægari. En eins og þessi umræða fjárlögin núna, mér veistu bara, ég man ekki eftir bara lítill umræðu. Já. Ég held að við verðum... Hvað segir þú um það? Jú, sko, það hefur nú áður svona, menn að vilja bíða eftir umsögnum frá ASÍ og stéttarfélögunum og einhverjum hagsmunaaðilum á þannig að fara eitthvað tjá sig mikið fjárlögin, þannig að svolítið stundum þannig. En sko, en svo þetta líka, það kemur ekkert frá þessari ríkisstjórn. Skilur, það kemur ekkert frá, hvað erum við búin að vera með mörg stjórnarmál? Það bara og þegar við erum að tala við ráðherrana og hérna eins og Guðlaugur Þór, hvað eru þessi mál sem þú ert að tala að þú sést svo þú sést að koma með, hvað eru þau? Þá segir hann, þau eru föst inn í þingflokkum, þannig að það kemur ekkert frá þeim og það ekki gott fyrir samfélagið heild og við þurfum einhvern veginn að við höfum ekki sko úthald til þess að ræða hvort að Þórður Snær eða Jóngnar eða hver nú að fara að bjóða sig fram í marga mánuði. Við verðum einhvern veginn að stoppa þetta bara og segja, heyrðu, þessi kyrrstaða, rjúfum hana og göngum til kosninga. Við erum hvort sem öll tilbúin í hana og við verðum bara að svara kalli og hætta þessu. Þetta er svo áhugaverð áhugaverði tónleikar sem að stjórnarandstaðan býður alltaf upp að það kom ekki neitt frá ríkisstjórninni en ef við skoðum bara allt sem að við höfum verið að gera en ég meina að sjálfsögðu þá fer ég ekkert í skotgrafi með það að við erum ólíki flokkar og okkur greinir á nálgununa á ýmsum málum sem að verið að leggja fram og við viljum bara tryggja að þau fari fram fyrir þjóðina þannig að sjómi sé af þess að festast sum málin inn í þingflokkunum út af því okkur greinir vissulega á einstaklega nálganir, alls ekki allt. Það er alls ekki allt. Nei. En sum mál, þá þurfum við aðeins að fá afsakið tíma til þess að melta hlutina, koma okkur saman hvernig ætlum við að fara út í umræðina með þetta, hvernig kemur þetta við okkur, okkar stefnu, okkar flokk og við, við hræðumst ekkert kosningar, það er ekki það. En þetta ég segi bara aftur, fullkomið ábyrgðarleysi að ganga til kosninga núna þegar staðan eins og hún það veri ekki til þess fallið að hjálpa verðbólguspám eða neinu svoleiðis að sjá hérna einhverja stjórnar óvissu í pólitíkinni, það ekki til þess fallið að við getum komist áfram með nokkuð skapaðan hlut en mín skoðun er svo að við eigum eftir að gera það mikið að við þurfum þennan veitur til þess að klára það og við ætlum að gera það. Við komumst ekkert áfram með þessa ríkisstjórn og það lærdómurinn. Það er ekki hægt. Rætt hægt viljinn fyrir hendi. Þótt ólíkt fólk komið saman og ef því tekst að saminast að við erum að fara svona sirka þanga þá getur það gengið. En stundum bara traustið á milli ekki orðið þannig að slíkt samstarf enda með því að það er allir með neitunarvald. Þannig að það er alveg saman hvað þú stingur upp á og ég ætla að segja nei við því og hann segir svo nei við öðru og allt í réttu komið ríkisstjórn sem gerir ekki neitt og ég held að það sé ríkisstjórn sem við erum með núna. Ég er ósammála því. Ég held að við séum við eigum þennan veturinni. En við sjáum þau leggja fram þingmálaskrá vetrarins í byrjun þings. Það var 11. september sem þing kom saman. Þá var skjalið birt. 35 mál átt að koma fram í september, nú er september liðinn og það eru komið 5 eða 6 mál. Er þið svo mörg? Já, kannski. En allavega áætlun sem þau gerðu í þessum mánuði, hún stóðst ekki út mánuðin. Hvernig ætlaði að reka land í heilan vetur? Ég bara segja eins og Oddný, ábyrgðarleysið í því að leyfa ríkisstjórnina að vera lengur en við mögulega getum komin frá. Þegar við gagnrýnum þetta að stjórnarliðar koma sér ekki saman, þá segja þau þetta eru ólíki flokkar og eitthvað hver er lærdómurinn eftir þessi 7 ár? Lærdómurinn er sá svona ólíki flokkar eiga ekki að vera saman í ríkisstjórn. Þá myndast þessi kyrrstaða og þetta neitunarvald sem að uppkomi núna. Þannig að mér finnst þetta að vera augljóst, þetta blasir við. Hingað til hefur þetta nú bara gengið nokkuð vel en að sjálfsögðu þá þið sem eru eldri en ég í pólitík vitið það að kosninga ári alltaf frekar sérstakt sama hvaða ríkisstjórnar. Þetta er enda samastað á síðustu ár. September hefur klárast alltaf án þess að stjórnarmál komið til okkar. En Oddný, er einhver flokkur nógu ólíkur samfélgíkunni þannig að samstarfið myndi ekki ganga upp?
Að mínum að já. Það er ekki formannsins, hún neitar að afskrifa flokka til samstarfs. Já, hún hefur ekki afskrifa neitt, en auðvitað blasir við bara þú horfir á stefnu flokkana og áherslur að það eru þarna flokkar sem eru langt í burtu frá okkur og það væri mikil áhætta á einmitt að stefið endurtaki sig ef við ætlum að fara að teygja okkur svo langt. Hérna í næstu því það vantar bara Viðreisn og þá erum við með Reykjavíkurmódelið hérna við borðið. Þetta getur verið flokkar sem að myndu vinna saman eftir kostingar. Og Reykjavíkurmódelið sýnir náttúrulega sko það sem er kannski talandi eitthvað sem að gera ekki neitt. Já, en það er svo mikilvægt fyrir valdastjettina að Sjálfstæðisflokkurinn fái frí frá völdum. Já, ekki fyrir valdastjettina, fyrir almenning segi ég. Sjáum bara hvernig borgarstjórnarflokkur Sjálfstæðisflokksins er eftir að hafa ekki fengið að vera meirihluta allan þennan tíma. 30 ár. Það skiptir alveg rosalega máli að ná því sama á landsvísu og næstu kosningar munu meðal annars snúast það. Tækifæri sem að við vorum rænt þarna 2017 þegar að Sjálfstæðisflokkurinn fekk að vera í öndunarvél í boði hinna stjórnarflokkuna að takja. Þetta er náttúrulega eins og að sko Framsóknarflokkurinn er stór flokkur meðal annars á því að hann vinnur ýmist eða gerði það, ýmist er vinstri eða hægri. Sömuleyti finnst mér Kristrún vera að sækja þessa stöðu, vera miðflokkur sem að vinna til hægri og vinstri, þannig að það eru ýmsir flokkar sem að raunverulega hafa byggt upp þessa sterku stöðu Sjálfstæðisflokksins. Það er alltaf biðröð við Valhöll að fá að vinna með þeim. Það hefur verið þannig allan lýðveldistímann. Og Samfylkingin hefur gert það og Alþýðuflokkurinn áður. Það hefur gerst, það er rétt, en við höfum að læra reynslunni. Þetta er góðu lokaverð hérna, eða ekki? Jú. Þakk ykkur kjalla fyrir komuna, Andrés, Hafdís og Oddný. Takk fyrir. Og svo er það vitringarnir við á eftir. Við sittum eftir. Þarst hann að tala um borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið hætti að vera leikvellur braskara. Meira stefnuna inn á xj.is. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Herðu, þetta voru þingmenn að ræða ömurlega stöðu á ríkissjóði, skuldasöfnun, hallarekstur, ekki vaxtabyrði sem að grefur náttúrulega undan afli ríkisins til þess að byggja hér gott samfélag. Oddný, þú talar við Hauk Arnþórsson, stjórnsýslufræðing elítur í vikunni. Já, mér fannst að vera svona komin tíminn til núna að því við erum að ræða allt, bara eins og þetta spjall sko, þar sem að þingmenn og er að leyfa sér að tala frjálslega en þeir eru alltaf samt sko að ræða svona tiltekin málefni og kannski mörgu leyti lendi að vera bundnir við stefnuskrá sinna flokka, þannig að mér finnst mjög mikilvægt að vera alltaf á sama tíma líka að tala svolítið í víðara samhengi og út frá sjónarhorni svona reyna sjónarhorn sem að kannski fer þvert á einmitt flokka og kvarða og hægri og vinstri og svoleiðis eins og við ræddum áðan. Það sem kannski sameinar hægrið og vinstrið inn í valdakjarnanum er einhvers konar elitismi eða einkennir þar verða til ákveðnar elítur í valdinu og Haukur, mér langaði bara til að fara að tala við nokkra hvað er þessar elítur og hvað er þessi elitismi, það er nú ekki sama þessi hugsun að elitismi er bara þessi hugsun virðist mér að það sé sjálfsagt og eðlilegt að það sé einhverju sem viti betur en aðrir sem eru bara klárar en aðrir og þeir eru að stjórna, það er svona elitismi. Já, og þá kemur í ljós náttúrulega að ég bað Haukum að koma því að hann gerði merkilega rannsókn á sín tíma ekki fyrir svo löngu heldur þar sem hann er að kanna ættartengsl og svona sem sagt hvað stór hluti þingmanna geti talist til einhvers konar elítu vegna ættartengsla, vegna
frægðar vegna einhvers annars. Foreldra eða áa sem hafa sitt á þingi. Já, og elíta þá skilgreinar sem ekki endilega neikvætt heldur sem svona þetta bara hafa meira aðgang að því að breyta heiminn, hvort sem fólk raunverulega nýti sér það valdi eða ekki, hafa meira vald. Og það var nú svolítið sláandi, sko, mér misheyrist, ég hélt að hann hefði sagt að hann hefði verið að rannsaka þarna tölur frá 1918, þetta var svo sláandi, 60% af þingmönnum eru sem teljast til svona, eru þarna vegna ættartengsla eða. En það var 2018, semst hann var. Nú líklega svo helgi það sem að Svandís Svavarsdóttir verður kosið formaður, hún er náttúrulega barn fyrirverandi formanns. Katrín Jakobsdóttir var þar áður og hún er komin af valda elítu Reykjavíkurborgar. Þannig við getum labbað svona yfir flokkana. Sigmundur Davíð er sonur þingmanns, Bjarni Benediktsson er sonur þingmanns. Og svona er þetta. Það er ekki margir sem eru sko fulltrúar bara sinna stéttar. Brotnir upp á malbygginu. Já, en hann, það var svolítið, þetta var alveg svolítið erfitt að byrja að fókusera á þetta sko, að því að þetta er ekki beinlínis, eins og hann vildi meina, þetta væri ekki beinlínis dómur það væri eitthvað endilega vont, sko, þú ert ekki verið þingmaður þótt þú sér þótt að pabbiðin hafi líka verið þingmaður, eða ráðherra þótt að pabbiðin hafi verið ráðherra, en það er bara það sem er slæmt er raunverulega ef við gerum okkur ekki grein fyrir því og sérstaklega ef að menn verða einhvern veginn samdauna sko, sínu valdi, það er það sem er slæmt sko, og fara bara að hlusta á að því að það sem að mér fannst spennandi að vita, getur þessi hugsun elítinu kannski hjálpa okkur að fatta af hverju svona ofbáslega mikið rof á milli stjórnvalda og fólk og vilja fólks í landinu sko, sem er svona bara svo bara svona sláandi bara eins og áður en sko franska byltingin var gerð, þú veist, þegar bara kongarnir voru að borða kökur og það er dálítið þannig ástand á Íslandi núna sko, þannig að þá dættum mann í hug svona hvort að sé vegna þess að elítur eiga til að hlusta bara á hina toppana, hinar elíturnar og finnast hinnir vera ofan. Annað fólk sem er rétt borið til valda. Ef þú upplifir það og sér rétt borið til valda, þú tilir ykkur elítu og þú eigi bara að stjórna, að þá er náttúrulega ólíklegra að þú sért eitthvað neginn með eirun á grassvörðin, að hlusta í grassvörðina. Það er raunverulega skiptir grassvörð ekki máli því að við munum hvað sem er stjórna þessu. Þetta verður áhugavert að fylgjast með áframhaldandi umræðu elítur en hérna kemur viðtalið við hann Hauk Arnþórsson, stjórnsýslufræðing. Nú ætlum við að ræða elítur, íslenskar elítur í stjórnmálum og bara á Íslandi. Ég heiti Oddný Eir og til minni komin góður gestur, það er Haukur Arnþórsson, stjórnsýslufræðingur sem skrifaði elítur og ættartengsl á Íslandi í bók sem kom út fyrir skömmu, hún heitir Alþingi, hver kennir kennaranum, eða hún kom út 2019. Já. Og þarna er ansi merkileg rannsókn sem þú gerir á svona uppruna þingmanna. Já. Mér langar aðeins að biðja að segja okkur bara frá þeirri rannsókn og svona því að og hvernig hún hugsanlega kemur við okkur í dag þegar við erum að horfa á flokkana að reyna að endurnýja sig og það er ákveðin ósk held ég hjá mjög mörgum, svona lýðræðisleg ósk að Alþingi á einhvern hátt endurspegli betur vilja þjóðarinnar sem talað svona mikið tengslaleysi stjórnvalda við vilja almennings og að því tilefni langaði mig fyrst kannski til að bara spyrja þig elítu hugtækið svona, hvað getur þú kannski útskýrt fyrir okkur aðeins hvað það er áður en við förum mikið að tala það? Já, elíta er alþjóðlegt orð sem er notað yfir hópa sem hafa hlutfallslega meiri völd en aðrir og það er meira að þetta sé notað hópa sem hafa aðstöðu til að beita völdum en að þetta sé notað hópa sem beita völdum eða að það er ekki þar með sagt að þeir séu að beita þessum völdum heldur að hafa þessa aðstöðu umfram aðra og þetta er hlutlaust orð í fræðigreinum og það er svona
Það hefur verið erfitt að fara á flot með þetta hugtak hér á Íslandi vegna þess að hefðbundið að elítur séu mjög neikvætt orð. Það sem sagt einhver neikvæður forréttindahópur. En svona hjá fræðimönnum það ekki og það mjög erfitt að komast hjá þessu alþjóðlega hugtaki og kalla þetta eitthvað allt annað. Nú, elítur hafa alltaf verið til. Það ekki þekkt neitt þjóðfélag sem það sem allir standa jafnir og lengst af í sögunni þá hafa fræðimenn alveg frá því í Grikklandi og Ítalíu haldið því fram að elítur væri mjög jákvæðar. Hvert þjóðfélag þyrfti elítur, hæfileika fólks væri ólíkir og það þyrfti leiðtoga og það þyrfti einhverja til að stjórna og leiða en núna eru þessar fræðikenningar nú svolítið flóknari. Já, og núna kannski þetta ekki beint í tísku svona. Kallast þetta ekki einhvers konar bara elítismi? Að trúa því að það séu einhverju sem séu jáfnvel bara fæddir leiðtogar og fæddir betur til þess fallnir að stjórna fyrir hina eða þannig? Jú, það náttúrulega margar stjórnmálakenningar á lofti og eins sem mér finnst mjög skemmtilega kom út í bók sem hét Common Sense og það var gert ráð fyrir því að almenn skynsemi þeir sem hafa almenna skynsemi og almenna þekkingu þeir séu best fallnir til þess að stjórna og við sjáum að því svolítið ógnað í dag með sérfræðiþekkingu. Já, kannski von á því að jarðskjálftafræðingur muni stjórna Íslandi næst. Sóttvarnalæknir stjórnaði kannski síðast og þannig að við höfum eftir að sjá sem sagt kannski sérfræðingarna stjórna meira en sem sagt eina af þessum kenningum sem elítur gengur út á það að þóttu leiðir fullt af sérfræðinga að einhverju borði þá sé það almenn skynsemi sem skiptir máli þegar þú tekur ákvörðuna og að þessu leyti ekki eins mikilvægt að þingmenn séu sérfræðingar eins og margir vilja vera að láta hvarta margir yfir því að þingmenn séu ekki nógu menntaðir eða eitthvað en það kannski ekki svo mikilvægt. En þegar þú ert að skoða einmitt þingmannahópinn þá það ekki kannski bara út frá einmitt þessari fagmennsku og sérþekkingu heldur þessum svona innri venslum það ekki og Jú, það er það. Út frá einhvers konar stétta sjónarmið það ekki? Jú, það eru tvennt sem ég vil tala hérna. Það eru ættatengsl og það þjóðfélagsstaða. Og það sem ég mæli með þjóðfélagsstöðu staða foreldra annars vegar hvort þeir eru frægir og hins vegar hvort þeir hafa háa þjóðfélagsstöðu og það kemur í ljós að mikið hærra hlutfall það 63% þingmanna eru annarkvort með ættatengsl við aðra þingmenn eða eru komnir af sem sagt hafa sterka þjóðfélagsstöðu. Nú ef við förum aðeins út af hvað þetta gengur þá og höldum okkur bara við það sé jákvætt að hafa elítur og það til dæmis jákvætt að hafa margar elítur. Það jákvætt að hafa listamanns elítur, rithöfunda elítur og skóla elítur og svo framvegis dómara elítur og stjórnaráðinu elítur, stjórnmálamenn og svo framvegis og það sem þetta gengur út á þá valddreifing. Þetta var kannski miklu verra hérna 1930 til 40 þegar stjórnmálin dómineruðu allt og við vorum með mjög veikar listgreinar, við vorum með mjög veikar menntagreinar og svona og stjórnmálin réðu öllu. Það jákvætt að vera með marga sterka póla í þjóðfélaginu. Þannig þá erum við kannski búin að fara yfir hvað svona jákvætt. Það sem einkennir svo elítur það að stjórnmála elítan aðal elítan. Hún hefur ríkisvaldið og í okkar þjóðfélagi á okkar dögum ríkið langsterkasta
örlaga aflið í lífi allra. Það hefur engaleyfi á ofbeldi, það setur þjóðfélaginu reglur og lög, skatta og skyldur og allt sem allur rammi okkar lífs kemur frá því. Og þannig að allar elituna hverfast stjórnmála elituna, að hafa áhrif á hana. Og þá komum við að þessum 3 hugtökum sem eru kölluð Cén 3 á ensku, því að þetta er allt orð sem byrja í C á ensku, gera það nú ekki á íslensku. Það er í fyrsta lagi hópvitund, og þá er átti lárétt samskipti og það getur verið að það einkenni til dæmis alþingismenn, að ef þú ert með mikla hópvitund og mikil lárétt samskipti, þá heyrir þú kannski ekki raddirnar að neðan. Getur þú nokkuð sagt enska hugtaki líka bara svona að því maður er svo spenntur fyrir þessu séum? Þú ert spennt fyrir þessu séum? Já, ég er bara ekki með það. Bókin kom 2019, ég er búin að gleyma þessu. Okay. Ég fletti upp. Já. Síðan ertu með samlóðun, elítana, og það skiptir líka máli. Það sem er sérstaklega viðkvæmt og var til dæmis í Þýskalandi nasismans og gæti að verið hér í aðdraganda hrunsins. Það er mikið samlóðunir milli fjármála og atvinnulífsins og stjórnmálana. Þá ertu komið svo óskaplega sterkt afl, sko. En síðan er eðlilega mikil samlóðun milli stjórnvaldselitunar, þeir sem eru í stjórnarráðinu, og stjórnmálamannana, því hinn hópurinn framkvæmir það sem stjórnmálamennirnir segja þeim að gera. Og það eru mikil Þannig að við erum búin að tala um hópvitund, við erum búin að tala um samlóðun og þá eigum við eftir að tala um að ef þú ert með mikla hópvitund og mikla samlóðun og hefur ekki mikið eyra fyrir því sem gerist utan elitunar, þá getur þú farið að gera hluti sem við köllum í bókinni samblástur og ráðabrugg. Samblástur, maður skilur nú ráðabrugg alveg hreint, en samblástur, er það nýyrði? Nei, það er afgamalt orð sem hendar í þessu tilviki, því það er sem sagt svona, það er ekki það neikvætt að það segja að það sé verið að gera eitthvað ólöglegt eða það sé verið að gera eitthvað. Þetta er eiginlega sko, samblástur er bara að menn komi sér saman að gera eitthvað í eigin þágu og menn blása saman og það er það sem getur gerst hjá elitónum og það kannski, ég hugsa að við getum alveg tekið dæmi í hruninu þar sem að fjármála elitan fór öllu sínu fram og ríkið ákvað bara að afskipta leysi væri það besta vegna þess að hinn elitan væri svo ofsalega flott og svona. Þannig að þetta er ekki samtrygging, það er meira innan... Já, það er meira hópvitundin, sko. Já. Nú, það er þannig að það sem skiptir máli í elitunni er hvort menn eru fæddir inn í hana eða hvort menn geta áunnið sér það. Þannig að ættatengslin eru alvarlegust og það eru margir sem segja, meðal annars íslenski fræðimenn, að með aukinni menntun almennings þá trostni, þessi gömlu ættabönd sem styrkja sem hafa verið í elitónum og til dæmis konur komist áfram í menntun og það má hugsa sér það að þetta háa hlutfall kvenna í háskólanámi það skýrist af því að þetta er leiðin fyrir konur til þess að ná völdum í þjóðfélaginu, ná auknum völdum. Þú ert að vísa kannski þarna í er ekki rannsókn sem Gunnar Helgi Kristinsson gerir 2015 og hvað komst hann að því að ættartengslir væru virkilega trost og þetta væri valla hægt að vera að tala um svona ættarelítur lengur? Já, sko Ólafur Ragnar Grímsson gerir doktorsritgerð íslenska ættarveldi 1970 og hann tekur ættirnar frá 1800 til þess tíma og hann spáir því að þetta rakni nú upp á síðasta aldarfjórðungi síðustu aldar. Það heldur Gunnar Helgi gerist líka og Gunnar Helgi
gerir síðan sína rannsókn 2015 og ég vann við hana, þannig að ég þekki hana og ég hafði hana á sömuleyti því að ég fekk leyfi til að birta ákveðna niðurstöður úr henni í bókinni minni og hann gerir grein 2016 þar sem að hann að tala einhvers konar fagleg fjölhyggja hafi tekið við og þá á að náttúrulega við að menntunina, fagmennskuna og fjölbreytnina, hún hafi leyst ættar samfélagið á hólmi. Það hins vegar ekki mín rannsókn en ég tók í minni bók tekið fyrir gagnagrunni Alþingis. Já. Þau eru nákvæmlega skrifuð í gagnagrunn frá 1991 og ég tók fyrir frá 1991 til 2018. Já. Og ég skipti þessu tímabili með tvend, fyrsta leið 1991 til 2004 og svo 2004 til 2018 og það kemur í ljós að ættartengsl alþingismanna hver við annan minnka og það minnkar að þeir séu úr yfirstétt. Þannig að þetta þróunin. Þannig að þá ert þú nú svo sem í takt við Ólaf Ragnar og Gunnar Helga, en það eitthvað er það ekki? Jú, ég er í takt við þá en samt sem áður þetta ekkert líkt því sem mælingar á hinum Norðurlöndunum gefa til kynna. Við til dæmis erum með tölur, jafnvel gamlar tölur frá Svíþjóð sem segir að 28% þingmenn séu annarkvort úr hærri stétti eða úr ættarveldum og í Finnlandi þetta 30%, þetta eru tölur frá 1990 Svíþjóð og 2006 frá Finnlandi, þetta eru gamla mælingar. Síðan erum við 2018 með 63% úr þessum hópum. Þannig að við erum með 39, við erum með 40 þingmenn úr þessum hópum af 63 sem eru með ættartengsl eða úr fjölskyldur sem eru með sterka félagslega stöðu meðan að þessi tveir hópar ætti að hafa 5 þingmenn en eru með 40. En byrju, það eru 1918 eða það eru 2018? 2018, fyrirgefðu. Já. Þannig að þín rannsókn, það ennþá 60 stór hluti. Já, það ennþá stór hluti. Og þetta gerist mikið hjá okkur þannig að sama ættin á fólk aftur og aftur, börn þingmann að fara gjarnan á þing og svona. Og sumir kippa sér ekki upp fyrir þetta og segja börn skósmið að verða skósmiðir og svona en þá erum við að tala að stjórnmálin eru allt annað en skósmíðar vegna þess að þetta eru fulltrúar almennings og þjóðfélagi verður fjölbreyttara og fjölbreyttara og þá hópurinn ekki vera fjölbreyttur og við erum með stjórnmálakenningar sem segja það mikilvægara fyrir því að þú vill styrkja eigin hag að kjósa þingmann sem úr þínum hópi með þína stéttarstöðu en að kjósa þingmann úr yfirstétt sem segist ætla að vinna þínu stétt gagn. Þetta til dæmis bandaríska teóríur þar sem segja bara að þú skalt freka kjósa einn af þínum þó þú sért ekki saman pólitískt en einhvern pólitískan fagugalla. Þannig að þetta skiptir máli úr hvaða hópum minn eru. Já, og þarna kannski þá komið skýringi líka á því af hverju við mjög mörg upplifum þetta svona hálfgerða eins og firringu hjá mörgum þeim sem eru svona í forsvari fyrir stjórnvöld og banka og stjórnvöld og svona þetta vald yfir okkar lífi þegar til þess að verða að segja að við höfum aldrei haft íslenska þjóðin hefur aldrei haft það betra og menn sé nú bara virkilega í góðum málum efnahagslega á meðan að stór hluti að berjast í bökkum einhvern veginn að þarna þetta bara þessi hópa myndun, þetta raunverulega fólki sem lætur slíkt út úr sér fara það heyrir ekkert annað það raunverulega ekki í samræðu við fólk sem
best í bökum? Það það kannski ekki, ég ætla ekki að fullera það, en það gæti alveg verið það. Það gæti alveg verið í samtali við þjóðfélagið og það kannski á sömu leyti. En sko, einn fræðimaður heldur því fram, fræðimaður sem heitir Phillips og hefur skrifað tölvöldin stjórnmálamenn, hann segir ekki aðeins komið stjórnmálamenn úr hærri lögum þjóðfélagsins, heldur myndir kosningakerfið sem þeir setja sjálfir, þannig að það hygli þeim og síðan kaupið þeir stuðning. Og ef þú talar íslenska kosningakerfi þá, ég ætla ekki að segja hverjum það hyglar, en þá á þetta við, og ef við tölum menn kaupið sér stuðning þá höfum við óþægilega mörg dæmi það og við erum utan alls konar hagsmuna tengsl og hagsmuna pot. Og hvernig finnst þér svona staðan? Ef við byrjum þig svona bara persónulega, hvernig finnst þér staðan núna ef við horfum á þetta svona 3 hættur, þarna samtryggingin og samblásturinn, og hvernig finnst þér staðan á Alþingi núna? Eða bara í þjóðfélaginu, þetta ekki náttúrulega bara Alþingi, ekki? Þetta líka aðrar lykilstofnanir. Jú, mér finnst hópvitund hafa styrst gríðarlega á Alþingi með þessari núverandi stjórn. Það að segja að það yfirleitt ekki mælt með því að hafa þjóðstjórn, það að segja stjórn úr öllum stjórnmálaflokkum, nema mjög stuttan tíma. En það sem gerist núna að stjórn lengst til hægri og lengst til vinstri situr á völdum, en þú ert með sjónarmiðin frá jöðrónum og þú að semja, og þá verður ekkert að lögum nema það sem sko alveg allir vilja og engin og það svo óskaplega margt stöðvað, þannig það verður kyrstaða. Í þessu tilliti, þegar þú ert komið með svona þjóðstjórn, þá myndi ég geta álíktað að þú væri með meiri hópvitund, það væri hópvitundin sem réði ferðinni, þú ætlar ekki að styggja andstæðinginn vegna þess að þið eru að vinna saman og við skiptum okkur ekkert af því hvað þjóðfélagi segir, vegna þess að ef hann segir nei, þá segir ég nei við þessu og svona. Þannig ég myndi halda að hópvitund væri sterk núna. Og ég hins vegar ekkert viss að samlóðun elítana sé sterkari en hefur verið. Það eru mjög margar sjálfstæðar elítur, við erum með heilbrigðisstétta elítur, við erum með kennara elítur, ekki að kennara elítan neitt að halda púk upp á stjórnmálamennina og styðja það sem þeir segja menntamál. En við erum náttúrulega sko með hefðbundið að landbúnaðar sjónarmiðin eða landbúnaðar elítan og ákveðni stjórnmálaflokkar hafa verið í varðstöðu fyrir hana, sjávarútvegurinn, ákveðnir hópar hafa verið í vald hafa verið í forsvari fyrir hana og svona. Þannig að við erum alveg með tengsl milli elíta og Alþingi sem þau eru kannski ekkert verri en verið hefur, þau eru kannski bara minni. Ok. En nú kom þetta svona orð upp, eiginlega hafði ekkert verið mikið talað það fyrir forsetakostningarnar þegar var byrjað að tala það að það væri líka mér minnir að það verið menningar elítan styddi Katrínu og jafnvel fjármagns elítan, ég man ekki hvernig umræðan nákvæmlega var, en þá kom þetta virkilega sterkt upp, þetta elítu hugtak. Hvað fannst þér svona þá umræðu? Já, svo grein Auðar Jónsdóttur kom mér algjörlega óvart. Sko ég hélt ekki að það væri neitt út í þjóðfélaginu sem væri svona vel að sér fræðikenningar. En hún sem sagt rakti bara elíturnar. Þetta eru elíturnar í þjóðfélaginu. Þetta menningin, þetta stjórnmálin, þetta stjórnsýslan og opinberu starfsmenn sko eins og kannski sóttvarnalæknir og lögreglufóringjar og svona, þeir töldu sér bara allt í lagi að þeir kæmu fram í sjónvarpi og styddu ákveðin kandidat. Þannig að elíturnar gengu allar fram og studdu Katrínu. Ég held að þetta hafi fellt hana og þessi grein hennar Katrín, hennar Auðar. Auðurinn sýnir fram á að þarna samblástur og ráðabrugg milli elítana sem þessi hætta. Og þarna slá þær sér saman sinn kandidat
og það er þetta sem er meira en þjóðið þolir. Hún kýs svo bara, þegar kemur að kjörborðinu, þann kandidat sem er líklegastur til að fella fulltrúa elítana. Og mér fannst þessi grein alveg stórskemmtilega. Já, hún allavega kom miklu róti á umræðuna, sko, og sagði eitthvað sem einmitt var greinilega mjög tímabært að segja, en það var nú eitthvað í henni líka sem að mönnum þótti mjög óvægið. Það sem hún kannski, nú man ég nú ekki alveg hvað, en það voru svona, hún kannski, það var svolítið margt sem hún sagði, það var ekki bara þessi greining, heldur einmitt þetta menningarelítuna, held ég, sem að margir svöruðu, sko, því að þótti það einhvern veginn óvægið og það væri ekki þar með sagt, þótt að menn stígu fram til stuðnings og þá væri ekki þar með sagt að það væri eitthvað ráðabrugg. Nei, sko, menningarelitan var viðkvæm, en það er nú alltaf þannig að það er sagt þegar að menn fara að gagnrýna eitthvað þá taka menn einhverja punkt og segja þarna gengur þessu langt, þarna gengur þessu langt. Það sem hefur oft verið gert á stjórnmálaforingjónum og almannatengslamönnum, það er einhver látin ganga of langt, einhver einn sem gengur á langt og svo kemur greinin sem átt að koma upphálega og virðist vera sangjörn sem kemur á eftir. Þarna kemur hún bara með eina grein og með að fara að höggva í það, hún sé ósangjörn. Ég veit ekki hvað sem var það, sko, Katrín Jakobsdóttir er að sumuleyti fulltrúa menningarelítunar, bræðurinnar og hún hafa gríðarlega sterka stöðu, hafa verið forystumenn í sjóðum með menningarmálum, það skiptir máli hverjir útluta styrkjum og svo framvegis og menningarelítan heldur sér, kom aldrei til stuðnings við hana og hún var bara í samfloti með öðrum elítum, þannig ég tel ekki að Auður hafi verið ósangjörn, en umræðan hennar grein var svolítið stakk á þessu og ég myndi kannski frekar að segja að hún hafi verið ósangjörn. Mér langar svolítið mitt til þess að ræða þetta í framhaldinu ef einhverju fórst til þess að koma og ræða þetta, því ég held að þessi umræða sem var þarna í þessari spennu rétt fyrir kosningarnar, hún hafi, ég held að sé svolítið mikilvægt kannski bara að ræða þetta áfram. Mér finnst það, þegar það kemur eitthvað upp þá má segja að þetta sé bara afgreitt mál en þarna var greinilega eitthvað sem að ég held við höfum rætt of lítið, af því við erum einhvern veginn, það annarkvort verður einhver skömm í því, eins og til dæmis var nú frekar nýverið búið að saka Auði að vera elíta sem ritstjóri Heimildarinnar og hún var að hugsa að segja af sér eftir þær ásakanir og þannig að þá fór ég að hugsa þetta verður svona eins og skammarirði, því þú tekur hérna fram í upphafi að þetta sé ekki skammarirði, en þetta augljóslega var skammarirði og svona neikvætt og þess vegna einhvern veginn langaði mig kannski til þess að fá líka fleiri hérna til þess að ræða þetta og langaði að biðja þig einmitt að bara að við myndum byrja svona hefja þessa umræðu. Já, sko ég get nú bætt við einu, sko það er mjög margt fólk að koma fram núna og segjast af áhuga á því að fara í stjórnmálin, áhuga á því að komast í þing og sumt af því að flesta því fólki virðist bara koma úr grasrótinni og þetta var alltaf verið svona að fólk kemur fram með nýjum flokkum og mín rannsókn sýndi að flokkarnir utan fjórflokksins, að fólki sem kom þar, það var tengslalausara við ættarveldið og það var tengslalausara varðandi sterka þjóðfélagsstöðu og það voru meira konur og þessir hópar, þeir voru mun betur menntaðir en fulltrúa fjórflokksins. Þannig að þú þurftir meiri verðleika til þess að koma utan fjórflokksins inn á þessi tímabili sem ég er að taka, 1991-2018. Og svo er spurning hvað verður þetta fólk, af því að nú vorum við að sjá svo marga nýja flokka og nýtt fólk og hvaða einkennir þá hópa. Þannig að þú getur svona, gert svona kannski óformlega rannsókn í aðdraganda kosninga sem við vitum ekki hvenær verða, en hvað eigum við þá að hugsa svona ef við horfum á nýliðana? Heldur að þeir eigi erfiðara uppdráttar og eigum við ekki hugsa sem svo að það sé bara jákvætt að ögra þessum elítum innan fjórflokksins? Sko okkur hættir til þess að líta á að það sé jákvætt. Sko
faðir stjórnsýslunnar var Max Weber, Þjóðverji. Hann í rauninni heldur því fram að stjórnmálamenn eigi að vera lengi við völd því reynslan sé svo mikilvæg. En við höfum séð, og eitt af því sem maður hefur séð á Alþingi er að meðal árafjöldi alþingismann hefur lækkað mjög mikið og hann fór frá 1991 úr það bil 12 árum og hann var síðast þegar ég mældi 6 ár, þannig að hann hafði helmingast og það þýðir náttúrulega gríðarlega reynsla hefur farið á Alþingi. Þannig að maður þarf svolítið að passa sig á því að vera ekki með svartbýta heimsmynd af þessu. En elítu hugsunin samt, það er að segja, mér finnst svolítið erfitt að greina milli svona elítuhyggju einmitt og bara hugmyndarinnar elítu sem þá bara einhver valdakjarna eða eitthvað sem gerir það verkum að fólk telst til elítu, hvort sem það vill eða ekki, vegna þess að það hefur betri aðstöðu til þess að hafa völd, er það ekki svoleiðis, til þess að hafa áhrif á ríkisvaldið eða hafa áhrif í samfélaginu? Jú, við verðum sennilega alltaf í samfélagi þar sem að einhverjir í aðstöðu til þess að hafa meiri áhrif en aðrir en þetta sem sagt aðalega spurning það hversu hratt endurnýjast og eins og þú varst að tala á það með stjórnmálmennina að þeir endurnýjast að það endurnýjast og það sé ekki fættir inn í þær. Nei. Og líka hitt að þeir sé ekki ótengdar. Það má hugsa sér, það ekki hægt að hugsa sér þjóðfélagar án elíta eins og ég legg áherslu að það jákvætt, það verður með margar elítur, það verður með margar toppa, það verður margir ólítir og það veldur valdreifingu og ef þessir hópar slá sér ekki saman sem ég hef ekki séð gerast nema í þessu eina dæmi sem við erum búin að tala þá það bara heilbrigðismerki á þjóðfélaginu. Jú, en það væri nú kannski hægt að finna samt fleiri dæmi þar sem að maður hugsa með sér, það ekki bara samtrygging til dæmis, mann finnst eins og þetta með menningarelítuna, það sé alveg eins og sérannsókn en hvernig til dæmis þessi samlóðun á milli fyrirtækja og stjórnvalda sem varð fyrir hrun að það er svona tilfinning margra finnst mér hérna í samræði við Rauða borðið og annar staðar að það sé einhverjar blikur á lofti sem sagt svona eins og að það sé eitthvað núna í gangi sem minni mjög mikið á ástandi fyrir hrun og það einhver tilfinning að ég veit ekki hvernig það eins og menn séu svona meira skamlaust að berast á eða svona skamlaust að koma fram sem hópur sem hefur það gott og hefur einhvern veginn rétt á því eða á rétt á því að kannski ekki ráða en rétt á því að einhvern veginn hafa það gott. Þetta svona óljós hugsun hjá mér, þetta svona meira bara einhver tilfinning sem ég skil ekki alveg en mér finnst margir hafa að tala um þetta sé ekki bara efnahagslegt að það sé ákveðin efnahags svona blikur á lofti eins og fyrir hrun heldur líka eitthvað í því hvernig við skiptumst í hópa og svoleiðis. Getur þú eitthvað? Já, ég held að ég geti tekið undir þetta og það einhvers konar óþol út á markanum gagnvart reglusetningu og ég held að í rauninni þetta sem gerðist fyrir hrun var að stjórnmálin og stjórnsýslan eftirlitsstofnanir allt brást. Þau brugðust vegna þess að þeir bara létu fjármálalífið ganga og það má hugsa sér að það sé svolítið að gerast núna. Við sjáum þetta í litlu dæmi sem netsala á áfengi að allt í einu kemur upp aðili eftir aðili sem hefur netsölu á áfengi frá útlöndum. Þetta svona álkarhreint lagabrot og stöðumælasekt. Þetta bara bannað. En hvað gerir lögreglan? Allt í einu þá eru stjórnmálamenn, þeir segja já, við erum það bil að setja lög sem heimila netsölu. Það ekki einu sinni þingmeirihluti fyrir því. Og hvað segir stjórnsýslan? Þetta mál svo flóki í rannsóknu, það búið að rannsaka netsölu áfengis í 4 ár. Og
það loksins núna að fara til ákærusviðs og þetta gott dæmi heilagleika atvinnulífsins gagnvart stjórnmála elítónum. Þeir fá bara að ráða. Þannig að þetta lítið dæmi en mér finnst þetta vera tilhneiging í dag. Það svona þessi, þú getur bara ráðið. En hvað með peningana? Ef þú ert með nóga peninga líka, það ekki, það nú oft svolítið auðvaldið eða sko þessi fólk sem kannski ekki með mikil ættartengsl en samt hefur aðstöðu, hefur tryggt sér einhverja valda aðstöðu með peningum. Svona sem talað þetta ekki svona þetta nýríkastéttin. Hvernig hún á Íslandi núna, finnst þér? Ég hef svo sem ekki rannsakað það sko, en það sem að gagnrýnir blaðamenn hafa til dæmis komið fram með, það að landkomin að ríkið selji Íslandsbanka og ástæðan sú hjá stjórnmálamönnum að það sé svo gríðarlega áhætta fyrir ríkið að eiga Íslandsbanka og við skulum muna hrunið varð hjá einkaböngum samt fjalla allt á fólki í landinu og þannig að það skiptir engum máli hvort þetta einkabankar eða opinberir bankar en ástæðan svo að þessi svo mikil áhætta og hver þessi áhætta? Hvað hefur gerst með Íslandsbanka síðan hrun? Jú, hann búinn að skila ríkinu nokkur 100 milljónum. Þannig að áhættan bara svo að sá hópu fari til ríkisins í staðin fyrir til þeirra sem eiga peninga í þjóðfélaginu og geta keypt sér banka. Þannig að það svona þróun að koma stórum dæmum á vegum ríkisins út til elituna sem á peninga. Það annað einkenni sem dálítið sem mér finnst áberandi sem bara græðgi. Þú ert með lítil fyrirtæki á Íslandi og það eru öll fyrirtæki á Íslandi lítil. Jafnvel svo þótt þú sést með stórt bifreiðaumbúð á Íslandi, þá það pínulítið, það kannski eins og bílasala í Gautaborg eða eitthvað svoleiðis. Og en þú ert með svona fyrirtæki á Íslandi sem að græða 2-3 milljarða á ári. Svo það alveg ævintýraleg gróða hyggja hjá hverjum einasta, ekki hjá hverjum einasta, en hjá mörgum í íslensku atvinnulífi. Og það auðvitað ríkið og skatturinn sem á að setja þessu ramma. En þetta sér maður gerast og svona, en það auðvitað margt að í öðrum löndum líka. Skulum muna það. Jú, en það náttúrulega, einmitt talandi skatta, þá það náttúrulega ákveðin aðstoð við það að búa til elítu, lítur að vera, eða til þess að hyggla einhver elítu, ef stjórnvöld ákveða til dæmis að skattleggja ekki það sem hafa mikla peninga, það sem auðmagn í gangi, að skattleggja það mjög lítið en að skattleggja þá sem hafa ekki, þeir sem eru ekki í elítunni á neinn hátt, að þeir raunverulega séu mjög hátt ber upp í þjóðfélagið. Já. Að þarna svona sko, að því að maður skilur ekki þetta stundum, þetta svo ósanngjarnt og svoleiðis, en þetta kannski gæti maður skýrt þetta með tilvísun í einhvers konar elítuhyggju? Já, ég býst nú við því sko að þarna eru elíturnar að standa saman sko og þú sér það nú svolítið að ríku og frægu og stjórnmálamenn eru svolítið að blanda sér saman sko og svona, þannig að það má alveg hugsa sér það að þetta sé þannig. Nei, bara því sem þetta er svo skamlaust, hvort það sé raunverulega einhver staðar réttlega, skilur að menn bara í alvörinu trúi því að það þurfi að vera sterkar elítur og að fjármagnseigendur eigi að vera elíta og hafa völd að því að það sé þá bara okkur öllum til góða eða góðs. Sko í sambandi við þessari elítu pælingar þá má maður samt ekki ganga á land. Sko þetta snýst meira það sem sagt að fólk hafi aðstöðu en að fólk raun að beiti valdinu og maður hefur ekki séð elíturnar slá sér saman nema þetta eina dæmi sem við vorum að nefna en auðvitað það eins og þú ert að segja þegar ef að skatturinn lítur fram hjá ákveðnum hópum eða þingmenn líta fram hjá ákveðnum skattstofnum
sko, þá erum við að sjá slík dæmi en það sem ég vildi segja kemur málun ekkert við en það að því að ég er gamall tölvukall þá sé ég áhrif upplýsingatækni í gríðarleg áhrif á einokun. Þú þarf bara eitt Google fyrir allan heiminn, þú þarf bara eitt Facebook, þú þarf bara eitt af hverju og þegar við erum að sjá samruna á Íslandi þá erum við að sjá 2 eða 3 smáfyrirtæki renna saman og þetta er ekki bara kapitalismin sé að þróa svona, þetta er líka upplýsingatæknin sem er að gera það að verkum og það sem hefur gerst, það sem gerist er í rauninni það að þeir sem eiga atvinnutækin þeir græða meira og mjög lítill hluti af ávinningnum af sameiningunni og stærðarhagkvæmninni upplýsingatæknar, mjög lítill ávinningu fer til almennings og viðskiptavinana. Þannig að við erum alltaf að sjá og alþjóðlega mæningar eins og hjá Piketty og Credit Suisse bankanum sem gerir árlega skýrslur auðlegð þjóða. Skýrslurnar sýna alltaf að það bilið að breikka milli ríka og fátækra og einokunum verður alltaf meiri og meiri og þeir ríku verður alltaf ríkari og ríkari og auðvitað snertir þetta málefni okkar elítur en að fjármáli elítur heimsins þær eru að græða og þjóðlegi yfirvöld skipta sér ekkert af þessu en það er langhelst Evrópusambandi sem er að gera eitthvað í þessu og mér finnst nú, svo ég segi það eins og að margir vinstri menn gefi jákvæðum þáttum starfsemi Evrópusambandsins of lítinn gaum. Við höfum mannréttindi þaðan, við höfum stjórnsýslufræðin þaðan, við höfum stjórnsýslulögin og upplýsingalögin, við höfum mannréttindin, við höfum mannréttindadómstól Evrópu. Þeir eru að sekta Google og Facebook hverjum einasta mánuði fyrir persónulagabrot og svo fræðins. Þannig að eini aðilinn sem er að berjast við þessu í heiminum er Evrópusambandið en því verður þetta lítið ágengt þegar ríku er alltaf að verða ríkari og ríkari. En mér finnst þetta nú samt tengjast að því að þetta er einhvern hátt sko hagfræðileg trú að það sé gott að vera stærra fyrirtæki og einokunin sé einhver leiti góð til þess að bjarga svona vera í stafni eða kjölfesta efnahagslífsins hún getur gefið bara lægra einingaverð hreinlega, hún getur verið góð en hugsunin sé kannski líka svo að það sé að þar með fái þessi kannski fyrirtæki sko óþarflega mikið vald að það sé svona og virðingu og vald af því að það sé þessi trú að þeir eigi þá jafnvel bara að ráða ferðin eða ákveða, þeir fái ákveða sjálfsákvörðunarrétt eða vald til þess að ákveða eins og þú segir þegar það er lítið eftirlit af hverju er svona lítið eftirlit það er eins og það sé einhvern veginn þessum stóru fyrirtækjum sé bara treyst fyrir því að hafa eftirlit með sjálfum sér og það er þetta sem maður getur farið út í stjórnsýsluna og hagfræðin og allt svoleiðis en mann bara dettur hans í hug líka þegar maður lesa bókina þína sko, þetta er eitthvað svona finnst mér mikilvægt að átta sig á þetta er eitthvað gömul hugsun þetta jákvæða vald einhvers útfalins svolítið sem hefur þannig að og svo náttúrulega þegar að þetta er eitt og svo líka til dæmis tölum upplýsingamiðlana eins og samskiptamiðlana þeir líka íta mjög mikið undir svona menningarlega elitisma það ekki eða sko það er að segja að það er auðvelt að eins og búa til einhverjar stjörnur þetta gengur rosalega mikið út á líka þetta að svona eins og þessi stjörnuvæðing og búa til einhvern hóp sem að er betri en aðrir hópar. Væðingin hefur náttúrulega geysilega margar hliðar og tengist auðvitað elitisma en sko, það er ekki bara hagfræðikenninga, það er líka reynslurök að hagur almennings er betri þegar þú ert með frjáls milliríkjaviðskipti og alveg frá stríðslokum þá hefur okkar heimsluti
reynda að opna á viðskipti og við erum þess vegna, það er bara viðskiptasamband sem við erum með í Evrópusambandinu sem fær okkur til þess að vera þar með og þetta gerir það verkum að við erum með alþjóðlega auðhringi og þeir voru reyndur orðnir til líka fyrir sko og þar með ertu komið með hópar sem lúta svolítið eigin lögmálum og lúta ekki ríkisstjórnum einstakra þjóða og við sjáum nýja hægrið í dag eins og Trump og Miðflokkinn og hópana í Evrópu eins og í Ungverjalandi þeir eru alveg tilbúinir til þess að setja alls konar viðskiptaþvinganir til þess að taka á þessu vegna þess að þeir trúa á þjóðríkið en í rauninni ef þú ætlar að ganga mjög langt með frjáls viðskipti þá þarftu einhvers konar alþjóðlega stjórnvald til þess að stjórnin sé ekki bara tekin af fyrirtækjunum til þess að fyrirtækin hafi ekki bara stjórnin á yfir og þú sér vísi að þessi á Evrópusambandinu eins og með Evrópudómstólinn þessum með sameiginlegan dómstól og svona en þetta er almennt ekki og við sjáum nýja hægri notfæra sér þetta með þjóðirnishyggju skulum loka okkur af, við skulum loka á alþjóðleg viðskipti og svo frávís og ef við gera það þá verðum við öll fátækari og það er það sem til dæmis Bandaríkin er að gera í loftslagsmálum að þeir eru búin að setja mjög mikla tolla á sólarsellur frá Kína og þeir Trump veðjar á olíu og bensín sem orkugjafa framtíðarinnar og meðan Kínverjarnir og veðja á sólarsellur, ég veit skrifa sólarsellur og verði að kynna mér þetta og það sem hann gerir er að hann gerir Bandaríkin fátækari vegna þess að þau verða svo langt á eftir í tækninni, í sólarsellutækninni og hún verður ekki verðilega samkeppnishæf ef þeir eru búin að setja viðskiptaþvinganir á Kína þá geta bandarísku fyrirtæki verið með sínar sólarsellur miklu dýrari en þarna er það tala raunverulega að þarna er tilraun hjá þessum herrum að sporna við auðhringjónum og svona en sem sagt með því að belgja út þjóðuríkis hugmyndina en sem að býr þá til einmitt svona ákveðna einhvern pól, einhvern valkost sem að mann finnst báðir vera mjög slæmir þannig að þetta er svona þarna er nú víst með að vera dálítið vont ég vona að vera ekki þannig að við þurfum að fara að velja á milli þessara tveggja vondu kosta en þriðji og fjórði kosturinn eða einhver annar kostur væri þá að eins og segir vera með alþjóðlegar stofnanir, eftirlitsstofnanir sem að hafa einhverja burði til þess að setja þeim mörk þessum auðhringjum sko og og þá vorum við komið með alþjóðlega stjórnmálamenn þá vorum við komið með alþjóðlegar elítur og svona og þannig að þá tökum við þetta upp úr Alþingi og íslensku elítunum og gerum þetta og það er svolítið til í Evrópu með Evrópusambandinu og þá er svolítið komið með alþjóðlega elítu fyrir utan þessa stóru hringa í heiminum sem eru það. En einhvern veginn finnst manni að það sé svona svolítið þörf á einhvers konar annars konar alþjóðlega með fullri virðingu fyrir einmitt mjög mörgu góði í Evrópusambandinu þá sé svona svolítið nýjir tímar að það þurfa að bregðast við þessu alþjóðavæðingu. Sko við erum á mjög hættulegum stað sko, ég er komin á þann aldur, komin yfir 70 ég get leyft að segja, ég veit ekkert hvernig að leysa þetta ég vissi það þegar ég var ungur en ég veit ekki núna og við höfum séð alþjóðastofnanir hvort sem við erum að tala um Sameinuðu þjóðirnar eða alþjóðaheilbrigðisstofnunina eða fleiri stofnanir sem eiga að stjórna, við erum með alþjóðasamstarf fiskveiðar í norður til vernduna fiskveiða, við erum alþjóðastofnanir allt og það getur verið töluverð spilling í öllu þessum og þær getur verið valdalausar og þannig að við höfum verið að búa til alþjóðlega apparöð til þess að stýra okkar sameiginlegum málum sumt virkar vel og annað ég veit ég má ekki nefna að NATO virki vel af því að það vill enginn heyra það en sumt virkar bara mjög illa þannig að ég ætla að leyfa mér að segja ég hef bara enga lausn á því sem við erum að tala um en ég ætla að leyfa mér að segja það að við
ég baði að koma hérna svona til þess að bara eiginlega setja þetta elítu umræðin á dagskrá og virkaði svona frekar sakleysislegt umræðin, ekki sakleysislegt en svona mikilvægt en við erum alveg við erum búin að vaða yfir mjög mörg erfið svið og hérna kannski endum ekki á NATO, mér langaði bara maður fara eitt erfið svið áður en hættum, það þetta með auðhringina og stílinn, svolítið svona eins og Bourdieu talaði þú veist, þeir sem eru valda elítur, þeir líka yfirleitt kalla til sín menningar elítu, tísku elítur, þannig að segja að þeir sem eru með völd, að þeir séu ekki bara í aðstöðu heldur einhvern veginn séu þeir svolítið töff á meðan þeir sem eru valdalausir séu púkalegir. Og það aðeins þetta sem mér finnst vera að gerast á Íslandi, allt í einu, af því eftir hrun þá var einhvern veginn allt í einu svona ákveðið leyfi til að vera bara sveitalegur og púkalegur og eða bara vera svona bara eins og mönnum sýndist aðeins. Og mann gerði grína þessu svona staðlaða útliti sem kallaðist 2007 og þetta svona glamúr. Og þetta hefur mér aðeins fundist vera að koma aftur svona, maður tekur eftir því bara í skólunum, hjá börnum Já, það getur vel verið að þetta sé aldrei verra en verið hefur ég umgengst ekki þá hópa maður sér auðvitað hvernig netið nota til að skapa ímyndir en það auðvitað miklu öflugra verkfæri bara en verið hefur síðan sjáum við hvernig neyslusamfélagið var þegar ég var lítill átti ég 1 bíl þegar ég kemur til barnanna minna þá var barnaherbergi alltaf lítið það svo mikið drasl og svona neyslusamfélagið, þetta ekkert nýtt með neyslusamfélagið og hérna þetta ekkert nýtt með ímyndarsmíðinni, þetta kannski tölvöld magnaðra þetta kannski allt að magnast upp og svo náttúrulega hafa þeir ríku og fínu og voldugu sennilega alltaf verið leitt tískuna og aðalatriði verið ekki bara láta forseta Íslands kaupa bíl hjá sér heldur að láta þá sem eru ríkir og voldugir vera í merkjónum frá sér og svo frá þannig að þetta allt saman tekt en kannski að magnast upp Þannig að við þurfum að vera vakandi fyrir elitisma á Íslandi og leyfa okkur bara að greina, alveg einmitt þú segir, ekkert vera þetta ekki skammakrókur, elita, en bara getum leyft okkur að tala frjálslega um elítur Endilega. Og þar með og skilja eitthvað þessi völd, þar sem að völdum misskipt á Íslandi, ég held að flestir séu sammála það og til þess að skilja svona hvernig við eigum að reyna að skipta þeim betur og þá kannski mikilvægt að skilja þessa aldagömlu elítuhugsun en við fyrir mikið lengra í dag köllum til fleiri og þú verður kannski með mér ef að þú nennir í framhaldinu reynum að aðeins að taka þetta fyrir jól Haukur Arnþórsson stjórnsýslufræðingur hjartans þakkir fyrir að koma og ræða elítur Já, takk fyrir mig og hlustendum og áhorfendum þakka ég fyrir að fylgja okkur eftir út í djúpið og við höldum áfram að tala samfélagið og það sem skiptir máli eftir smástund. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Við vorum með eina mynd af Riff sem ágætt fyrir okkur að taka myndir sem innleggin í umræðuna og opnunarhátíð Riff var mynd sem hefur verið kölluð elskuleg á íslensku eftir Lilju Ingólfsdóttur sem hefur nú lengst af búið í Noregi og kannski telst vera norsk kvikmyndagerðarkona en íslensk, hún var nú í viðtali bara í morgun og talaði þar þessa fínu íslensku og á mikla rætur og flókna rætur við Ísland, það ekki bara pappennar sem Íslendingur, Ingólfur Margeirsson heldur bjó mammennar og var öll sín húlingsára á Íslandi og þannig að hún hefur marg svona tengsl við Ísland en þetta merkileg mynd sem að maður sá bara eiginlega maður sá bara var við það inn í salnum að reif við mörgum og síðan hefur maður heyrt fólk vera að tala það ekki síst konur og ég fekk 4 konur til þess að koma hingað til þess að ræða myndina. Það var Vera Wonder Sölvadóttir
sem leikstjóri og Anna Svava Knútsdóttir sem leikona og Vilborg Halldórsdóttir sem líka leikona og Helga Rakel Rafsdóttir sem leikstjóri. Og þær voru að ræða þessa mynd sem ég held að sjóta að segja voru allar mjög hrifnar af henni. Þú voru ekki að segja þessa mynd? Nei, ég sá hann ekki. Þess vegna hlustaði ég nú ekki á spjallið en virkilega hlakka til. Ég er að sjá myndina og hlusta svo á spjallið. Já, og viðtalið við Lilju. Og viðtalið, já. Já, hún var mjög áætt. Hún mikill rannsakandi. Hún svona mikill áhuga á já, bara mannskepninni myndi ég segja og hefur mikla trú á mannskepninni. Hún heldur þetta sé að lagast í okkur. Nú er gaman. Að við séum loksins að ná því að eiga kannski möguleika á að geta verið í eðlilegum samskiptum. Og þannig að í samskiptum þar sem að við vöxum sjálf. Getum vaxið sjálf. Veitir ekki af svona hressandi þá? Nei, hún trúir því að enginn geti gefið ást og þegið ást nema að elska sjálfa sig og maður gerir það í jöfnu hlutfalli því meira sem þú elskar sjálfa þig og þá erum við ekki að tala einhverja upphafningu sjálfu sér, einhverja stjórnlausa sjálfsást heldur kærleika að því meira sem þú elskar sjálfa þig því meira getur elskað annað fólk. En þær ræddu ýmsa hliðar af þessari mynd. Þetta skilnað og þetta sambúð og þetta tengsl konunnar við móður sína og vini sína og þannig að undir í þessu samtali var bara alls konar stótt. Það var mjög líflegt og skemmtilegt samtal og þótt að þið hef ekki séð myndina þá held ég sé alveg ótt að horfa á samtalið á undan og sjá myndina og njóta hennar á eftir. En svo má líka gera þetta öfugt eins og Oddný ætlar að gera. Að fara á myndina og horfa svo á samtalið. En hér samtalið, gjörðu svo vel. Já, opnunarmyndin á Riff norsk mynd, heitir Elskling, þýtt elskuleg á íslensku og reyndar Lofiból á ensku, en hún svona næstuð íslensk. Leikstjórinn Lilja Ingólfsdóttir, dóttir hans Ingólfs Margeirssonar, sem við munum mörg eftir. Skrifaði marga bækur hér og var ritstjóri og fleira. Og ég býst við hún sé að skýrði eftir systur Ingo, henni Liljans Flosa, sem var gift honum Flosa Ólafssoni og margir mun eftir og sakna. Það var aldrei elskulegt fólk, bæði Ingo og Lilja. En það einhver galdur við þessa mynd og ég fór á hana og maður heyrði það bara leið og myndið var búinn að þetta svona mynd sem að fólk elskar að tala á leiðinni heim úr bíóinu og svo fór ég inn á Facebook og svo hellinga fólki að tala hana og það einhver svona kraftur í henni og ég fekk 4 konur hingað til þess að koma og ræða þessa mynd. Kannski svona erindi hennar eða efni eða eitthvað slíkt. Það ekkert síður heldur en eitthvað svona kvikmyndalegt form. Það hennar Vera Wonder Sölvudóttir sem leikstjóri, Vilborg Halldórsdóttir sem leikona og Helga Rakel Rafsdóttir sem leikstjóri og Anna Svava Knútsdóttir sem leikona. Verið velkomnar. Takk fyrir. Ef ekki bara, hvað við þessa mynd vera? Ég fór á opnunarmyndina á 5. daginn og ég var eiginlega bara í sjokki yfir henni. Ég bara fór heim, ég labbaði bara beina leið heim til að hugsa málið og ég er búin að vera að hugsa málið síðan. Ekki komið niðurstaða? Jú, en þetta svona mynd sem að bara heilin á mér fór bara á fullt. Hún ágenga? Ekki beint, af því að hún líður rosalega vel og ég myndi segja fyrir mitt leyti að það er ekki feilpunktur í þessari mynd. Mér fannst þetta bara dásamleg mynd í alla staði og það er bara mjög sjaldan sem það kemur fyrir mig og ég var bara, ég vissi ekki við hverju ég ætti að búast þegar ég labbaði þarna inn en ég labbaði þarna út og já, eins og segja bara, ég var bara, heilin á mér var bara, ég gæti ekki stoppað og ég fór heim og ég ræddi við nokkra þarna eftir myndina en ég horfði eiginlega bara meira svona í augunum á þeim og bara leiði þér eins og mér. Og hvernig leiðir? Það sem ég myndi það var ágengað stundum að þannig að maður spegla sig í myndinni einhvern veginn og rótar í manns eigin svona hugmyndum. Já, þetta var ágengt að því leyti að ég gæti spegla mig svo mikið í ekki bara aðalkarakternum í svona svolítið öllum.
í myndinni en henni aðalega náttúrulega og hún frábær þessi leikkona líka, hún gerir þetta svo vel og ég trúði þessu svo vel þetta var svo raunverulegt. Það gerist kannski að þú veist þessi persóna birtist allt í einu í fyrsta skipti, finnst manni. Þú veist, hún hefur ekki verið áður í bíó þessi. Nei, ég las hérna enda viðtal á heimildinni við hana Lilju Ingólfsdóttur, frábært viðtal á heimildinni þar sem að hún að segja frá því frá þessari leikonu og hún hefur leikstýrt ekki ennþá mynd í fullri lengd en að minnstakosti 20 stuttmyndum, hún Lilja og þessi leikona ekki þekkt í Noregi fyrir nú. Já, ok. En hefur leikið einmitt bara í stuttmyndum og fleira og líka aðalekarinn sem ég man reyndar ekki hvað heitir. Sem að leikur líka frábærlega. Já, sem að leikur líka frábærlega. Hann samt talsveit þekktari sko, eftir en Helga. En ég hef ekki séð hann áður og hún var stórkostleg. Ég er svo djúpt snortin að ég veit ekki, sko, það svo margt. Men þið hinnar, hvað við þessa mynd? Mér fannst alveg ótrúlegt sko hvernig að hún fer með því bara í einhvern tilfinningarússipana og mér fannst hún óþægileg á köflum og mér langaði eiginlega alveg að fara á einhverjum tímapunkti og ég bara, ekki gera þetta, nei, en eins og þú veist, þið búin að tala að þetta svo raunverulegt og mér finnst svo merkilegt að hún Lilja sem ég vissi ekkert sko hvernig henni tekst að segja sögu sem þannig að ég held að bara næstu hver einasta manneski í salnum hugsar bara, þetta geti verið ég. Já. Þetta geti verið maðurinn minn og svo bara Guð mig góður, Guð, já ég meina og þannig á þennan hátt finnst mér þetta handrit stórkostlegt og náttúrulega allt, leikurinn og þetta svona karþasis sem að fer með þig alveg og krafsar í brjóstið á þér og svo bara í lokin sko þá bara grætum maður út í eitt og það rosalega merkilegt að listaverk og ég var svo glöð að sko það hægt að búa til kvikmyndir sem skipta máli. Mér finnst þetta að vera svo lismynd. Hún skiptir máli. En af hverju skiptir máli? Á ég svaraði? Já. Bara að því að hún gefur þér svo, hún svo góður spegill og hún svona, já, hún eins og... Það er spegill sem maður hefur ekki haft áður. Ekki nógu afgerandi, ekki nógu skýr eða sterkur og eins og hún að segja, hún bara fór heima því hún það bara hugsa að því hún hélt manni algjörlega en hún einhvern veginn hún bara, þetta listsköpun sem ekki bara listsköpun til að búa til eitthvað. Þú veist, maður finnur það alveg að leikstjórinn sem að skrifar handriti sjálf. Hennar hjónaband. Hennar hjónaband, já. Á stuttum tíma. En þetta ekki líka það stelpur að það þannig að þetta kona sem að segja sína sögu frá hennar sjónarhorni og við erum bara, því miður ekki orðnar vanar því að það sé bara normið. Nákvæmlega. Mjög góði punktur. En kannski ekki með þessum hætti að það sé svo bara takmarkað svo sín. Já, af því að hún opinberar sig líka svo mikið og þetta er svo hugrætt af henni að segja þessa sögu því hún segir reyndar að þetta sé kannski ekki alveg 100% hennar saga en maður finnur það samt að þetta hún ekki að búa þetta til og hún búin að fara í eftirvinnslu pakkan með sjálfa sig til þess að geta skrifa svona eiturskarpt handrit eins og þetta handrit Hún var gift og eignaðist 2 börn með manni, skildi við hann, tók saman við annan mann og eignaðist 2 börn með honum og þau voru svona við það að skilja en það er nú maðurinn í dag, en þetta hljómar nú allt eins og... Og hann ekki pródusent og kvikmyndatökumaður? Er hann ekki pródusentinn og kvikmyndaframleiðandinn og kvikmyndatökumaðurinn? Hann er ekki framleiðandinn, hann er kvikmyndatökumaðurinn. Já, ok. Þannig að þau eru að vinna með sitt líf. Já. Mér fannst, ég saknaði eins að ég hefði viljað vita hvað var það sem að hún hafði aldrei tækifæri til að vinna. Mér langar svo að vita... Það skiptir ekki máli. Ég veit það, en ég varð forvitin. Var hann ekki eitthvað grafískur hönnur eða eitthvað svona? Þú veist... Myndlistakona bara syngst mér. Já. Það eru auðvitað aukvæð. Með stúdíóið, einar ríða sanna. Já. Það var eitthvað sýnt þarna í smá senu þar sem hún var með eitthvað svona listgjörning mjög snemma. Eitthvað fárálega. Ég hugsaði bara að verður bara ekkert að vinna með þetta. Svo sena er alveg farið. Hún var eitthvað að lesa eitthvað svona alveg í byrjun. Í byrjun eitthvað listasýningu, eitthvað svona gjörning, eitthvað svona
Já, áður en hún hitt hann. Já. En byrjunin var einmitt, fannst mér svo vel gerð hvernig hún rúllaði áfram í tíma sem mynd. Hvernig hún vann með tíma. Já. Af því þú varst svo strax bara komin inn í einhverja rosalega flókna, sko, internal atburðarás, ekki endilega það sem var að gerast, heldur varstu strax komin inn í hausinn á henni. Hún náði að gera það svo vel, fannst mér. Að vinna með tíma. Eina sko spurningin sem mér fannst svona ósvarað, sko það hvers vegna hún var svona obsessív á að komast að nyrði hennar í byrjun. Mér varst það svolítið svona, það var eina sem ég var skrítið, því hún bara hvernig sá hann og svo var hún alveg bara, mér varst það svona, já, það var svona eina sem ég skildi ekki alveg. Hefur þú aldrei orðið svona ástfangin svona? Þú veist, ég var 16 ára, eldi ég einn náunga heima Casablanca balli, þú veist, skilur við. Ég man eftir einu, þetta ekki. Er það? Hjá þér. En ég held að leikstjórinn og Lilja hafi einmitt talað sko, hvað ástin er mikilvægt. Ég held að leikstjórinn trúir á svona ást. Lifað af ferðina frá Casablanca einhvern tímann. Og trúir því að... En maður upplifði þetta var svona brími. Hún bara varð að fá hann. Og hann var líka svo sjarmerandi, mér varst það svo gaman að sjá. Samband var líka sýnt þannig, það var svona bríma samband til að byrja með og svo minnkaði bríminn og þá er spurningin hvaða samband er þetta sem við erum með, og maður náttúrulega fjallar þar, sem er svo sem oft verið gert áður. Sem bara öll hjónabönd gangi gegnum, þú erum lítið börn, það er bara rúslega leðilegt. Það er ekki leðilegt, það er kannski bara leðilegt fyrir hjónabönd, þú veist, líður svolítið fyrir það. Já, en mér finnst bara líka, hún er einhvern veginn, hún er bæði svo sértæk og maður svona alveg bara fer inn í bara, já, þetta er ég, þetta er mamma mín, svona var sambandi mitt við þennan listamann og svona var það við hinn listamannin og eitthvað svona, maður fer alveg þangað og og svo er þetta líka bara svona eins og bara metafóra einhvern veginn, sko, fyrir bara ferðalag, þú veist, þetta er alveg svona það að vera kona, þú veist, móðir, og þú veist, og svo fyndin. Já, bara, og þú veist, og bara dásanlegt fólk einhvern veginn, skiljiði, og svo bara eitthvað lífið og svo er einhvern veginn, þú veist, og hann eitthvað að sinna ferlinum og hún alveg að bugast heima og þetta er svona dálítið dæmigert en það sem er ekki dæmigert, það er að hún er svo heiðarleg og hún fer alla leið og hún fer að skoða nákvæmlega, þú veist, já, við getum alveg, þú veist, og sannarlega tengi ég við það að ég er mjög oft frústrerað út í einhvern veginn samfélagsgerðina sem við búum við og það er mjög flókið að vera kona í kvikmyndagerð til dæmis og með börn og eiga börn með listamennum og allt þetta, en þú veist, ef það væri bara verið að fjalla það, þá væri myndin bara ekki svona áhugaverð. Hún er áhugaverð vegna þess að við förum, þú veist, hún fer í svona sjálfshæðarleika ferð, þú veist, þetta er bara hetju saga í rauninni. Hún þarf að fara, hún horfir í speil, hún verður að fara alla leið. Ég ætla ekki að segja mikið. Nei, það er nefnilega máli, maður má ekki segja mikið. Nei, má ekki segja mikið. Maður langar svo að segja. Ég veit það. Langar svo að segja allt. Það veit allir að í Hamlet degi allir í lokinni, samt fyrir fólk á Hamlet. Sko, ég fór með mömmu minn á þessu mynd. Ég hefði þessu óskað að ég hefði farið með mannin minn á þessu mynd. Þú veist, þannig að hann verður bara að fara á núna, því að ég hefði getið að tala meira við hann, þú veist, eftir myndina, skilu, þetta hefur verið löng bílferð á leiðin heim, þú veist. En það sem situr eftir, ég er ekki búin að hugsa hann síðan ég fór á hann, jú, þú veist, en ég er ekki svona heldtekinn kannski eins og þú, það var bara rosalega góð mynd. Það? Já, ég horfði í augun sko mömmu þinni og við horfðum okkur aðra bara mamma ætti að vera þetta frekar. Nei, en þú veist, það sem situr eftir er bara þessi stórkostlega leikur, þú veist, þetta mér fannst hún bara vera bara pissa fram í aðra leikara, skilur, þessi leikona og unglingurinn og allt, þú veist, og senan, það er svona ein löng sena sem hann horfir í speil aldrei klift. Hún var svo flott. Nei, ég bara, hvernig getur leikonan gert þetta? Var hún 5 daga að gera þetta? Þú veist, ég bara, hún er lítur, ef þetta hafi verið one take, ég bara, já, þetta var náttúrulega one take, en ég bara segja að gera hún þetta bara einsinni, eða gera hún þetta var svo magnað, það fannst mér sitt, og svo líka hvað hún var fyndin, og svo líka munið þegar hún fer hana, við erum búin að sjá einhverja senur, þú veist, í partí og bla bla bla, svo fer hún aftur og við sjáum það aftur, það sem hún segja, undirbúið að ég fari frá það eftir 7 ár og skaldu undirbúa, það var svo klikka brot í myndinni, þú veist, að það kom, ég elska myndir sem það, þú veist, sem er bara venjulegar og svo kemur eitthvað eitt lítið skrítið. Já, því að við sáum, þetta var alveg sömu skoti með allt öðrum undirtóni. Þetta var svona tilvistarlegt innlegg að sko fortíðin okkar er mótuð af nútímanum, hvernig okkur líður. Og svo var ekkert afturfæring skot, þú veist, og það hefði verið svo eðlilegt að það þá farið oft í svoleiðis, svona það hefði verið eitthvað svona
gegnum gangandi þema en það var bara eins og Jú, reyndar, þegar hún fer til sálfræðingsins og hún fer tilbaka og hugsar frá hinni hliðinni. Já, reyndar, já. Skiptum vinkil. Hvað þetta var sniðugt. Mér langar svo að fara til þess að þerapista sem var hjá henni. Já, sem að maður verið að leggja sér bara. Já. Brilljant típa. Já, og hún var mjög bara í raun og veru nauðsynleg fyrir þessa mynd. Terapistin hennar bara til þess að fá innri dialógin hennar fram. Hún býður henni upp á elsku sem að hún á erfiðleikum með að þykja. Já, leggstu breyðisku hugsun. Leikstjórnin alveg stórkostleg. Maður sér það svo í þessum nánu senum hvað þetta hefur verið bara, hvað hún alveg ólinn greinilega Lilja. Það leitaði vola á mig hérna bara A Room of One's Own eftir Virginia Woolf að því mér finnst þetta að vera öskur og ákall það og ég fór að gáa því, hún skrifuð 1929, þá kemur hún út en ég held að konu sé búin að vera allan tíman síðan þá með þetta primal scream, þetta öskur ég verð að fá andrými og mér finnst þessi mynd vera bara eitt stórt, óbóðslega heiðalegt velgert svona öskur. Talandi það, þá ein sena í þessari mynd þar sem akkurat, þetta gert svo vel, ég vildi ég hef skrifað þessa senu, ég hugsaði að skrifa þessa senu, þar sem hún í búðinni og börnin að öskra og hún búin með allt á kortinu og kemur síðan heim og þessi búin að kúka og þessi komið ritgerina og það bara, hún náði svo vel, þið vitið allar hvaða moment þetta þú bara, þetta bara og það sem ég langar, það eina sem ég langar til að gera, það að búa til þessa dískotans bíómyndarna sem búin að liggja onni skúffu hjá þér í skilur og alltaf að ferðast með þér eða skrifa skáldsöguna eða leika hlutverkið eða og þetta einhvern veginn alltaf í gangi og bara lífið tekur alltaf yfir og svo kemur hann einhvern veginn heim og svo sætur og góður og svo erfitt að vera hótelur á 6 vikur og svaf svo illa á hótelinu það var svo fyndið þetta var dásamlega senur ég bara en þetta hefur verið fjallað áður rými kvenna og kallanir sleppa svona billegra frá þessu og svona álægi á þessu og það hefur verið fjallað það áður. En það ekki það sem sérstakt þess að mynda, hún fer eiginlega í svona skoðun á því af hverju kemur hún svona bækluð inn í samband. Algjörlega, en það þetta og það ekki það sem eiginlega sérstaklega við þessa mynd. Og hérna með heimsókn móðurinnar og þetta náttúrulega bara eins og Ódysseusferð, hún fer í svona ferð að leita að sér og reyna gefa pakkan með teð. Já, af hverju ég svona? Af hverju er ég óhæf að þykja ást og gefa ást. Já. Algjörlega. Svo var náttúrulega endurinn alveg þannig að ég bara nei. Hann náttúrulega svolítið hann tveir endar. Ég veit að svo sagði einhver bara að við stóðum upp en hann opinn Vilborg. Ég nefnilega heyrti svolítið nokkaðan í andurinn á eftir og fólk var svona sumir voru bara hún endaði, ég bara nei og það var svona eins og fólk að upplifa endan ólíkt, ólíkan hátt. Þetta gæti verið svona, þetta gæti líka verið hennar hugsun. Akkurat, þetta bara veit ekki hvernig þetta Nei, en það þurfum við ekkert að vita það. Ég var að fatta það núna. Þú bara ráða því sem áður. Við vitum alveg hvernig ég hugsaði bara, þetta endaði náttúrulega vel, þau eru ennþá saman og eru framlega þessi mynd. Það er reyndar þannig, Já, en þetta er náttúrulega, auðvitað er þetta byggt á, þetta er ekki hennar hjónaband, þetta er náttúrulega bara byggt á eins og hún segir sjálf, ákveðnum tilfinningum sem hún hefur farið í gegnum, ákveðnum aðstæðum. Það eru sumar aðstæður sem eru sjálfsæfisögulegar. Svo hún sagði þetta er að mestuleyti bara fiksjón, en það er náttúrulega byggt á bara þessu ferðalagi og þú getur ekki skrifað svona mynd og leikstýrt svona snildarlega, nema hafa farið og unni vinnuna og farið í gegnum þessa sjálfs. Og það sem mér finnst svo áhugavert líka, að hún eiginlega að fara inn á svona, það sem algjör tabú og sem að nota svona þerapíu í rauninni þessi mynd einhvern veginn hún líka bara pingu þerapísk hún einhvern veginn það sem verður ekki bara pingu en hún og það svona hugrekki og ég persónlega ég held að annarkvort þú þarft bara að vera manneskja í sambandi við mjög góð sambandi við kvenlegu hliðinni þér eða vera kona til að geta gert þetta ég held það konu allavega og það er bara akkurat þessa tegund af af því að hún endar þannig séð vel af því að hún hefur þetta hugrekki einmitt að horfast í augu við sig og sína bresti sem að eru svo djúpir
að þessi sena með mömmunni finnst mér líka algjörlega yndisleg að bara hún verður að vera vegna þess að það útskýrir svo margt í hennar í raun og veru bata í þessari sögu. En er ekki bara mæðrasambandi líka bara alveg sjálfstætt innlegg, rosa miklu tróðið í þessa mynd sko, og meðal þess að mæðrasambandi sem eru sko, þær eru móðurinn upplifir hana eins og hún hafi alltaf verið að reyna að ná ykkur út úr sér, ekkert vilja að gefa. Hún upplifir að hún hefði ekki fengið nóg mikla ást, þannig að þær eru báðar eiginlega helaumar eftir magnarsamband sitt. Að því raun og veru eru öll samböndin í þessari mynd svolítið dysfunctional. Það er dysfunctional samband við móðurina og það er dysfunctional samband við mannin og við unglingin og vinkonan, með það að vera vinkonan af því að vinkonan er ekki að hjálpa henni. Nei. Vinkonan er að reyna að fá hana inn í sína sögu, eins og við erum oft. Við hlustum á okkur svona, svo viljum við eiginlega fá samþykki fyrir því að það sem er að þér er það sem er að mér. Það hættu ykkur það ekki, að vinkona var ekki alveg góð vinkona. Meðvirka vinkona. Jú. Mér fannst hún vera svona, þú veist, þegar við förum styttirliðina einhverju. Ok, já, sagði hann þetta, nei, sagði hann það í staðin fyrir, já, en byrja, af hverju sagði þú þetta af hverju brast þú svona við, skilur af hverju gerist þetta? Þetta var hún ekkert að vilja hitta vinkun sína, sko þú veist og líka senan þegar hver á þennan sokk, hver á þessa peysu þú veist, segja hvað ég er ógeðslega klár og dugleg þið veit ekki neitt en þú veist, sko, kallmenn er bara ógeðslega góður í mörgu öðru og ég er bara mjög vel gift, ég fattaði það en hugsi ykkur þessi sena einmitt, hver á þennan sokk og hver á þennan peysu, þetta dýrleg hugmynd að senu til að sína vald sitt. Já, en það sem er svo gott við þessa senu er að hún er ekki í þessa senu já, en hún er ekki bara tvívíð, hún er ekki bara hún að sína vald sitt, hún er líka hún að haga sér algjörlega fáránlega og koma inn í ykkur vörn og búin að búa til þessa senu og kannski, maður veit ekki alveg hvort, þú veist, neymina vissulega hefur hún betri yfir sig yfir hver á hvaða sokk og hver á hvaða peysu á heimilinu og meðan að maðurinn var niðri svona yndislegur að dansa í börnin í góðskapi en sko, en þú veist, það er bara þetta einhvern veginn að þú veist, það hvernig hún er eiginlega svolítið skrimsli í þessari senu líka þess vegna finnst mér þetta svo hugrætt að því að til í að sína þessar hliðar sem eru þetta til maður var ekki fullkominn, þú veist, maður var ekki alltaf bara já personan er mjög í raun og veru oft bara pirrandi og maður langar hún er náttúrulega bara tímabila dettið að vera skrimsl, hún er dettið að vera stalker, hún er algjörlega obsessed og ræður bara ekki við hún er bara ekki í jafnvægi út af skilnaðinu það er líka inn í þessari sögu já, sem var líka mjög góð sena ég er alltaf að fá ykkur upprifin sko, nú er ég tvískilin og þetta er bara áhugaverðasti staður sem ég verið á æfinni þú veist, það er að skilja, því maður fer alltaf líka í narratífuna, ég ætla að hafa rétt fyrir mér mín útgáfa er rétt, eitthvað svona því vitið og svo, þú veist, þegar lengra líð frá þá bara eitthvað slaka maður á og maður er bara eitthvað, guð, hvað þetta er vandræðilegt, þú veist, af hverju var ég svona af hverju var ég alltaf að segja þetta, þið vitið og þetta er bara svona, og þetta er ótrúlega svo áhugaverður staður að vera, maður gerir alls konar og hver og einn held ég að fara bara sína ferð með þetta, en maður gerir alls konar órjökréttir hluti, eins og hún er að gera þarna, sko. Áhugaverður staður til að vera á eða áhugaverður staður yfir að hafa farið í gegnum. Já, þess að heldur líka þetta sé svo óþægilegt, það er út af þessari speglun og þessu er mér sem þú veist að segja þetta er flókið og ég meina við erum ekkert öll á okkar besta stað í þessum aðstæðum en lífið er svo flókið og það til dæmis eins og þetta er hún að fjalla svona tabú að því að þú veist ef að konar eitthvað gagnrýna og hefur verið að gera í gegnum tíðina þá er hún að kvarta, hún er að væla, hún er fórnalamb, bla bla bla, þú veist, ég meina ég man eftir að því ég er nú eldri en þið að ef að þú varst að skrifa ljóð eitthvað sem að varst kannski að gagnrýna manniðin eða lífið eitthvað, þá var það kallað Tikkanen komplex. Marta Tikkanen skrifaði rosalega fræga ljóðabók þar sem hún, ég held að hún byrji sko, og hatur mitt mun brennaði til eilífrar ösku þú veist, það er alveg þetta en þá voru allar að passa sig að vera ekki, nei ég ætla ekki að vera að kvarta, ég ætla ekki að væla ég ætla ekki að vera betra konan núna sem betur fer upplifið það að þú getur ekki lengur verið með svona svipur á konum, við mögum bara segja bara hvað sem okkur sýnist en
þú veist, fyrir einhverjum árum þá bara var alltaf, þú veist, varstu bara út í en hún fer svolítið gegnum þetta, hún er með á þetta tímabil en síðan í lokin þá er hún komin yfir það, kannski að út að lýsa og þá er hún að segja sko að hérna er bara gott ef við höldum áfram en það er líka allt í lagi ef við skiljum það er bara tveir góðir valkostir sem er eiginlega bara að vera heil manneskja sko að ráða við ólíka framtíð en nú þið allavega börn með maka sem þau eru ekki með það truflaði mig rosalega þegar hann var að koma og nei, ég get ekki börnin eða eitthvað svona þú veist, er það bara þannig þú veist, kallanir sleppa billegar ég meina, ég get ekki sagt það en ég alltaf samt að segja, ef þú verður sinni um mér þá myndi ég bara segja, en það er þín vika, bless þú veist, þá verður bara skilja börnin eftir á göttinu og taka þeir auðvitað börnin Nei þess vegna er ég spyrja ykkur það truflaði við myndinni, ég bara hún get ekki við þetta annars á, samt í myndinni gætur hugsað þannig að hún vill raunverulega ekki hafa 50-50 vegna þess að með því að vera meira með börnin þá hefur hún yfirburðarstöðu í þessu sambandi. Þannig að það getur líka verið þannig að þú færði eitthvað út úr því. Já. Ég veit ekki, ég er ekki kona. Sko, ég veit að það er oft þannig í lífinu en ég sá það samt ekki í myndinni. Já, mér fannst hún svona að vera alltaf að segja við börnin að sko faðirinn væri með lægri stöðu. Mér fannst það og svo spilar það inn í átöki við unglingstúlkuna. En svo einmitt þegar hún sleppir tökunum í lokin við stelpuna því að þú veist, hún er kannski búin að vera líka hengt upp á þráð við unglingstelpuna sína að þá bara Já, þá táraðist ég. Já, þá táraðist ég nefnilega líka. Og trúðu þið að allt er þið gott þegar á millið til eiluðar? Nei, sko, en ég langar að varpa einni spurningu hérna. Haldið þið, nú er þetta norsk mynd og hún mæntalega styrt af norskum sjóðum og kvikmyndasjóði. Haldið þið að þetta handrit eftir konu hefði fengið styrk frá íslenska kvikmyndasjóðunum? Sko, já, svo er það nú annað að það sem að þessi mynd, hún er náttúrulega sýnd hérna í þessu samhengi. Það er aftur niðurskurður í kvikmyndamiðstöð og til dæmis ég og Vera, við höfum nú verið ansi virkar í VIFT sem eru samtök kvenna í sjónvarp og kvikmyndagerð á Íslandi og ég ætla aðeins líka að vera ósamlega því sem hún sagði áðan að konur núna megi bara segja allt, ég upplifi mikið, mér finnst konur virkilega vera að passa sig í kvikmyndagerð, finnst mér konur ekki vilja styggja, það er svo mikið testosterón sko setti bara á Íslandi og allan heim að ég bara get ekki lýst því og það er mjög flókið að starfa sem kona á setti á Íslandi. Það er líka launamismunur ennþá. Það er launamismunur, það er ennþá og það er alltaf þetta og maður er alltaf að passa sig og alltaf að vera næs og ekki að styggja og ekki að gaggrina og ekki að segja skoðun sína af því þetta er bara, það er ekki umhverfi, það er ekki örugt umhverfi til þess að eiga þennan dialóg. Og það er það ekki í litla samminginu á setti og það er það ekki í stóra samminginu. Það verður bara algjörlega sammála því sem þú ert að segja. Já, og það er bara mjög mikið vandamál og það er bara mjög alvarlegt að þessi vera að skera niður í kvikmyndamiðstöð, ekki bara fyrir unga uppröndi leikstjóra, heldur eins og Dögg Mósesdóttir benti á Facebook bara í gær, að þú veist, sko núna hefur þetta verið þannig, það er mjög mikið minni kynslóð til dæmis og kynslóðin fyrir ofan að þú veist, konur að gera sína fyrstu myndir á 60 og 70 aldri. Er þetta eitthvað grín? Þetta er bara hlægilegt. Þetta er fáránlegt. Við sjáum hana Lilju sem er að gera sína fyrstu mynd núna og hún hefði mögulega bara átt að fá sitt tækifæri aðeins fyrr. Já, hún er búin að gera 20 stuttmyndir. Já, hún er búin að gera 20 stuttmyndir, ef ekki fleiri. Já, og það sem að, þú veist, er að gerast núna að eða halda fram að skera niður í kvikmyndasjóði, sjónvarpssjóðurinn er ekki komin á laggirnar og hvaða sögur ætlum við að segja? Við ætlum bara að gera eitthvað svona tvíviðar copy-paste löggu-seríur á ensku. Nei, þú veist, í alvörunni. Af því þessi mynd er akkurat það sem ég þurfti að sjá. Hún er bara svo mikið það sem ég þurfti að sjá og þess vegna er ég kannski bara svona mikið í losti af því að þetta var bara mynd fyrir mig. Já, og sagði sem okkur verður allar langa til að segja. Okkur verður allar langa til að segja. Þú veist, ég er með heilt handrit sem er byggt á sömu reynslu eða bara mitt take og það sem er allt öðruvísi, skilurðu. Og maður fær bara svona, þú veist, þess vegna líka, sko, þetta er ekki bara eitthvað þessi mynd, við getum fjallað hana sértækt, en svo líka bara í stóra samhenginu, einhvern veginn, þegar maður er nýbúin að fá fréttir af auknum niðurskurði kvikmyndamiðstöðar. Þá sem maður við erum ekki að fara að fá þessar sögur frá okkur. Já, það er maður bara, fallast okkur bara hendur, bara já, ok, ef ég er heppin, þá fæ ég að gera eina mynd 68 ára.
ef ég lifi svo lengi, skiljið, þú veist, líklega ekki að því að þú veist, það er náttúrulega bara... En við skulum taka það fram að það er náttúrulega meiri peningar í bransanum í Noregi, en þetta hefur ekki verið dans og rósum var ég lesa hjá henni Lilju, því að það tók hana meiri 6 ára fjármagna þessa mynd, það var sagt neyðan og nokkur sér. Það eru nánast engar útisennur, það eru fáileikarar. Mjög ódýr, sko. Já, hún er ekki stóri í sniðum. Nei, og þannig að hún hefur kannski fengið svona konustyrk eins og það er kallað. Já, en það er líka bara, það þekkjaði mér margar konur. Þetta er bara, hérna, þegar að leikstýrar hittast, þá er þetta einhvern veginn svo oft, sko, þá hefur þetta svo oft verið viðkvæðið að þú veist, það hefur enginn áhuga þessa sögu. Nei, það er búið að segja þessa sögu. Nei, eða það bara hefur enginn áhuga. Ég fengi það. Já, svona konusaga, hefur enginn áhuga. Þetta er svona sérstætt genre hjá kvikmyndamiðstöð, er það ekki þannig að þau eru með svona þú verður að gera 50-50? Það er komið eitthvað ákvæði sem veit ekki hvernig, bara eins og við þurfum að gera í fyrirtækjum jafnlauna og jafnkyn og svo leiðis, bara eins og ég er með ísbúð, ég þarf að gera það. Þú veist, ég þarf að hafa hugsa hver marga konur að vinna, hver marga kallar að vinna, allir fá jafnlaun og svona, er það ekki að kvöndum? Það er eitthvað svona gátlisti sem maður þarf að fara í gegnum. Prakti þetta. Ég held ég viti nokkur með hvernig þetta er. Nei, það er alls ekki þannig. Það er farulegt. Já, það er alls ekki þannig og það er bara mjög flókið að setja þannig að því að, þú veist, kvikmyndasjóður og kvikmyndamiðstöð, þetta er eitthvað svona batteri sem ég skil ekki alveg, er þannig staðsett í kerfinu að það er ekki hægt að setja þetta, það þarf eiginlega bara að setja þetta í lög, það er ekkert að setja þetta bara einhvern veginn í reglur kvikmyndasjóðs og hérna þannig að það eru bara svona tilmæli sem að, þú veist, ef þú gerir þetta þá eru meiri líkur að þú fáir styrk, þú veist. Og þess vegna, þú veist, hafa framleiðendur verið að setja inn einn kvenhandritsöfund, þú veist, kallinn leikstýr í 4 þáttum, konurnar leikstýra sitt hvorum 2, þú veist, það er svona verið að setja inn í umsóknir, þú veist, og þó það, en þú veist, ég hef ekki séð, þú veist, jú, það hafa reyndar, þú veist, núna bara á síðustu árum hafa komið nokkar myndir eftir konur, en þú veist, það hefur, og það, þú veist, það hefur alveg verið unnin ákveðin vinna, ég veit ekkert hvernig staðan er í dag, og ég myndi vilja sjá það miklu skýrar. En ef það eru 10 karlmenn sem sækjum og 1 kona, þú veist, það eru 10 karlmenn og 1 kona, finnst ykkur þá rétt að kona eða fá það? Þú veist, skilur... Það er náttúrulega eftir hvert verkefnið er. Mér finnst að ég að meta verkefni ekki út frá kennitölu og ekki út frá kyni. Nei, ég er að segja þess vegna, en það eru fleiri karlmenn sem sækjum. Það er líka að meta bara afraksturinn, hvaða myndir eru að koma og hérna erum við að búa til myndir sem eru bæði sögur kvenna og kalla og eru við Íslendingar að búa til myndir sem að... En afrakstur að hvaða leiti, erum við að tala um menningarleg gildi eða erum við að tala um sko hagnað á myndum, hvað erum við að tala um sem... Menningarleg gildi, það var ekki að styrkja þetta. Já, en það ekki svona bara mjög oft verið að styrkja myndir sem að sé fram á að, þú veist, er þetta að fara að make a sense budgetlega séð, er þetta að fara að græða pening? Þú veist, er það ekki alltaf svona... Það er náttúrulega verið að flytja svolítið náttúrulega með endurgreiðslinu og fleira, það er saman voru gert við bækurnar og blöðin, það er eiginlega verið að láta markaðinn velja sko hvað á að styrkja, sem er náttúrulega, ég svo fólk á miðja síðustu öld að þau bara hlegið á hugmyndinni sko. Ég meina svona mynd eins og... Það er svona menningarsjóð til þess að styrkja smjörlíkiskerð. Sko, Lilja var að gera, er að fara að gera mjög góða hluti, bara rosalega góða hluti, ég veist að hún sé að fara að græða eitthvað svakalega pening á þessari mynd. Nei, hún sé að fara að ferðast og verði séð sko. Hún er reyndar, ég held að þetta sé mynd sem að muni ganga vel í bíó. Ég held að þetta sé svona ekta mynd sem að spyrst vel út, það er svona hægt og bítandi byggist upp. Ég vona það. Þetta er bara, ég vil bara allir sjá sem og líka bara þennan leik sem að þessi leikona sýnir að hún brýtur bara einhvern glervegg út allt af því að hún er bara ósminkuð og nuttar á sér augun og er ljót og falleg og alls konar og allt innu sérðu bara unga konu sem að bara er alls konar. Var maður að tala um myndina og svona hér og þar. Svo fór ég okkur aðra mynda á Riff og hitti þar vinkona mína sem er frá Austur-Evrópu og ég var að spyrja bara hérna þessar myndir, hún hefði séð þessa mynd og sagði, ég veit ekki, mér finnst það svona andfeminísk, sagði hún. Er það? Það er náttúrulega í Austur-Evrópu er sko kvennabaráttan upp á líf og dauða, hún er það svo sem hér líka en það er enn frekar þar. Já, ég skil alveg hvað hún er að meina. Af því að hún er svona óþölandi típan. Nei, af því að hún... Nei, þú skalt bara leggja það. Nei, af því að hún er, ég spurði mig líka alveg að þessu, þú veist, og kannski má hún bara vera bæði.
þú veist, kannski, þú veist, andfeminísk er kannski svolítið langt gengið, en þú veist, jú, kannski, þú veist, það má alveg sjá hana þannig, það er hægt að lesa hana þannig, af því að hún fer, það er sem sagt hún sem er vandamálið, en sko, og þess vegna kannski er hún svo hugrökk, af því að hún fer alla leið í því, já, þú veist, lífið er þannig að það er óþólandi að menn hafa yfirleitt kannski auðveldara brautagengi einhvern veginn annars staðar fyrir út en heimilis konan festu í þessari stöð og næri ekki að skapa og búa til og allt þetta en svo er lífið bara líka þannig að við erum bara manneskjur með okkar bakgrunn og og þó að við séum konur að þá er ekkert alltaf þannig að við séum bara alltaf í rétti eða að við þurfum ekki að líta inn á við eða fara í eitthvað ferðalag eða horfa í stöðu við eitthvað sjálfar eða laga eitthvað eða skiljið, þú veist, þannig að kannski er hún er hægt að lesa hana sem andfeminíska og kannski er hægt að lesa hana sem bara svona turbofeminíska því að hún, þú veist, fer alla leið, skilur upp, bara konur eru manneskjur sem að, þú veist, eru með sína bresti og... En kannski er þetta eins og Pétur Gautur sem að sko er bara, hann er að fara inn á við og hann er bara að skræla laugin og taka laugin ofan af sér. Hún var að gera það og mér fannst að því að það sem þú ert að tala Helga og fór ég að hugsa aftur þessi senu þar sem að hún fer tilbaka og er að hugsa þegar að maðurinn kemur heimlóksins af hótelinu sínu. Hún er samt að reyna. Hún er að reyna að vera ógeðslega næs og hún er að bæla niður hvernig henni raunverulega líður af því hún ætlar að vera svo næs og ætlar að láta þetta ganga. En hún getur ekki alltaf. Hún getur ekki. Af því hún er mannleg. Þannig erum við oft, við gerum eitthvað sem... Og það var óþolandi þegar hann tók símtalið við kennaran. Shit, hvað ég hefði trublast. Nei, ég hefði trublast. Hún var alveg rétti, skilur við, það er ekki þannig. En þess vegna skil ég að hún sé ekki, þú veist, út af því að ég hugsaði oft bara, það er ekki svo mikið aumingi, skilur við, þú veist, eins og þetta með fyrrandi mannin. Þú veist, ég veit ekki, ég hugsa allavega, mér líður þess að ég sé sterkar en þetta, það myndi bara ekki vera svona á mínu heimili. Þú veist, ég myndi ekki láta, þú veist, það er bara bjóða mér þetta, þú veist, að ég væri bara eitthvað með krakkan eitthvað, þú veist, skilur, hann gerir alveg jafn mikið. En þú veist, en ég meina börnin, þú veist, börnin inn í þessu mengi, sko, þú veist, þá er hún líka, maður þarf að vera bara, maður þarf bara að hjálpast að þetta er svo flókið, en stundum ertu bara í svona, í samskiptum við barnsföður þar sem er ekki hjálpast að skilja. Það er bara hræðilegt. Það er bara hræðilegt. Þegar þið hittist þá er það fyrir fram að börnin, þannig að það er ekki góðu vettvangur fyrir úrslit og orustu eins og þú vildir hafa. Þannig að þú ferð aldrei tækifæri þér. Nei. Það sem ég upplifði var að það sem að var frá sjónarhóli þessar konu sem ég var að tala við var það að svona ef þetta því að það er ekki gefið að eiginmaðurinn sé gerandinn í myndinni og hún sé þolandinn. Það er ekki gefið. Þannig að með þess að hún var að segja að maður er bara vanur að sjá sögur frá konum eða sem er sett inn í þetta. Það sem það er bara svo skýrt. En samt það sem hún tekur svona þroskasögu þessara konu inn í þetta og alveg æskusöguna og all samskiptin við eiginlega alla og bara all samskiptin þetta dregur það gegn og þó hún sé að gera það þá yfirgefur hún ekki þetta með kynjahlutverkin og hvað kallandi sleppar hún gerir það á þeim vettingu og það finnst mér vera eiginlega sko ótrúlega magnað að henni takist að gera þetta. Þess vegna upplifum maður líka sko að myndinni það er svo miklu tróðu í hana. Ég mætti ekki setja, hún myndi springa sko ef það væri sett eins enni viðbót. En það gengur samt upp. Það er bara, ég var bara, og mér langar aftur, þú veist, ég veit ekki hvort ég treysti mér. Nei, ég er sutt að fara aftur sko. Ég vil fara aftur. Ég er bara að fara með dætu mínar, að fara með þér. Ég sendi máta, ég er búin að senda fullt af fólki. En sko líka bara því að hún er líka bara í forminu. Ég meina kvikmyndatökin er æði, lýsingin er æði. Og leitapalettan er æði. Mér varst það standa algjörlega upp úr. Fyrir utan handritið og allt svoleiðis, en mér var samt leikurinn. Allavega það sem ég hugsaði þegar ég kom út. Þú hugsaði kannski meir Ég hugsaði þessa konu. Hún var bara, hún var svo góð. Og eins og þetta tala í einni senu náðu hann að breyta. Anna Svava vildi skamma hana. Hvað vildi þú gera þessu konu? Mér langar að faðma hana. Líka. Já, ég er alveg sammála. Ég langar að faðma hana. Og litla barnið sem býr inn í henni líka. Sem að sata við borðstofuborðið og upplifði einhvern veginn og týlir ekki alveg fjölskyldunni. Og fekk að leggja sig hjá sálfræðingi. Vildi fá eitthvað, kunni ekki að biðja það. Sá sem hún var að ætla að biðja það, kunni heldur ekki að lesa í það og við komum náttúrulega mörg svolítið sko bækluð út ræskunni. En mér langar, þú veist, þið langar að hún faðmi sig. Það er erfiðast að ferðalegis. Því þú veist, það er eina leiðin
hennar til þess að geta horfst í augu við þetta allt. En hún gerir það svolítið í myndinni. Já, hún gerir það. Þessan er þessu... En mér finnst líka bara, þú veist, að því bara, þú veist, það, sko, að forminu til, að því hún er svona mjög, hún er svo superrealísk og svo hún er líka svo kreatív í formi. Það er það sem ég fílaði svo. Og hún er bara svona, þú veist, hérna, maður þykist alltaf eitthvað vitum Freud, en þú veist, hún er svona sálgreiningarlega eitthvað, skiljiði. Hún er þannig ferðalag, sko. Hún er þannig ferðalag og líka í forminu einhvern veginn og fram og tilbaki tíma og allt þetta og adressa sömu hluti eins og maður er sjálfur, maður lendir upp á kantið eitthvað, svo líður tíminn og þú veist, og svo lítur maður tilbaka árið setna, þá sér maður þetta svona og hálfári setna og svo 2 ára setna sér maður þetta allt öðruvísi og þú veist, bara einhvern veginn, hún er að vinna með þetta. Og svo líka erfðasyndin, þetta er það sem maður situr eftir í beinmergnum frá formæðrum og forfeðrum, en kannski aðalega formæðrum í okkar tilviki. Tónlistin var æðisleg og ég man ekki eftir neitt góðu þegar hún var að labba gangin. Það fikk vera best í bíó þegar hún mannst ekki eftir. Þá var hún svo hræddur þegar hún var að labbin eftir ganginum. Nú maður vill ekki segja meira til að skemma. En eitt varðandi hvort þú séu raunsæi eða ekki, að þá er hún náttúrulega svona ferðalag og hún er svona sálrænt ferðalag sem að sést til dæmis svo því að börnin bara hverfa úr sögunni þegar hún er að kafa inn í sig þá heyrir ekkert meira af þessu börnum sem að þú veist, hún gæti ekki andað í 3 sekúndur á þess að vera bara... Það gekk bara allt vel heima fyrir, sko. Ég var einmitt alveg séð, gengur allt mjög vel. Það þjónar eiginlega ekki sögunni að hafa þau, af því að hún er að fara að skoða sig og þá bara hverfa þau. En hún átti líka góðan mann að flestu leiti sem að tók bara við keflinu þegar þurfti. Já, algjörlega. Mér finnst það líka svo góð saga þegar, hérna, þú veist, góð sinna þegar hann þú veist, hún er bara það, ég hef bara verið hérna með þessi börn, bara það. Svo, þú veist, og svo bara, hérna, líður smá tími og svo bara kemur hérna SMS, já, hérna, bara, ég get alveg verið með börnin, ekkert mál. Eða, já, hún vildi bara fá konfliktið við hann. Þú fengið börnin að þú vilt, bara alltaf, og hún bara, og þá er hún alltaf ennþá frústrera. Mér finnst það vera frekar eins og hún var í fjarlæða heimilinu, sko. Það var næstu þannig. Já, því að hún er svo... Hún var, þú veist, sagan er eiginlega sögð þannig. Það er svolítið þannig. Fjölskyldan gat ekki læknast nema hún færi hennar leiðan. Já, hún þurfti að fara hennar leiðangur. En líka, þú veist, einhvern veginn hvernig hann gerir það er líka bara svona, hann er líka algjör steik, hann er ekkert eitthvað alveg frábær sem maður. Ég fann til með henni í þessari senu. Hún er að reyna að tala við hann og hann er bara eitthvað... Nei, þú veist, hann er eitthvað... Hann er algjörlega emotionally, unavailable, alveg bara svona... Vist, ég tengdi þar. Hún annars er hún fjarlæða heimilinu og hins vegar bara flýr hún, skilur, að því það er ekki hægt að vera þarna, eins og hún segir sjálf, í þessu, skilur, þú veist. Nei. Og svo getur hún ekki tala við hann. Hún þarf að fara inn í þetta og fara að finna sig. Hann er ekki að fara að hjálpa henni í því. Nei. Hann er alveg bara jafn lost og hún, sko. Þetta er saga manneski sem er að hennar þörfum er heldur ekki sinn. Hann er ekki, þú veist, hann er ekki að hlusta á hana. Nei, alls ekki. En hann er voða góður. Hann er voða góður. Og sætur. Já, og sætur. Rosalega sætur. Rosalega sætur. Það fara á einhvern. En er ekki bara eitthvað skemmtilegt að gerast í bíó í Noregi og ég fyrir bara í Skandinavíu, hérna, heimsins versta manneskja. Er hún ekki líka norsk? Það er margt sem er að gerast bara skemmtilegt í... Love Me á Netflix, Jú, hún er líka norsk. Serían, hafa ekki séð hana? Elska mig. Nei, er það eitthvað sem við verðum að sjá? Já. Ok. Geggjuserja. Bara að taka þið orðinu. Það var bara, mamma hringdi mitt, var búin að horfa á hann til 2 nóttina og ég bara, ok, svo byrjuðum við að horfa á hana og það var bara long night. Já. Þú getur ekki hana. Ég held það sé líka norskt. Ég held nefnilega að Skandinavendir svo að koma núna. Þeir eru að setja peninga inn í kveikmyndagerð í Noregi, þannig að við erum að sjá afraksturinn af því alveg sem við sjáum með Danmörku hérna fyrir 30 árum síðan núna, að það er bara, þetta er að borga sig, farið að gefa okkur peninga, farið að gefa konum peninga svo við getum sagt þessar sögur. Já, akkurat, og við skulum líka ekki gleyma því að þessi myndi til vegna þess að það var ykkur hérna hjá norska sjóðun sem veðja á þessa mynd, sko. Þú veist, það er ekki bara þetta, þú veist, hérna, það eru fleiri liljur, þú veist, út allt, en það þarf bara ykkur að veðja á þær og það er bæði framleiðendur og, hérna, og sjóðurnir og pólitíkusarnir. Það þarf
marga til þess að búa til mynd og að leikstjórinn búa hana til að þá sprettur það ekki upp úr engu og það þarf eitthvað bakland til þess að gera það til þess að færa okkur sögur sem við ekki heyrt áður og persónur sem við ekki séð áður í bíó sem náttúrulega ótrúlega gefandi og skemmtilegt og þess vegna er nefna í Skandinávinu að mér finnst það að vera svolítið að koma frá Skandinávinu núna ég fór á mynd sem að frönsk mynd og við varum innflytjenda sem var að berjast fyrir því að fá landvistarleyfi og ótrúlega vel gert og eitthvað svona þannig mynd og ég var með þessa mynd svolítið í hausnum og ég sagði bara, kannski er bara Skandinavarnir góðir í því að þetta getur ekki látið bara að fjalla myndirnar þá sem er í mesta vanda sko, fyrir líka að vera með, það verður ykkur Bergmann að vera að fjalla það hvernig er að vera bara venju, Scandinavian Pain. Ég hugsaði svolítið Bergmann þegar ég var á þessari mynd. Já, mér fannst það vera var smá Bergmann í þessu. Já, það er að koma aftur. Það er svona eitthvað svona endurskoðun. Það var þakklátt á allfæri á þessu mynd, þá sýnir það að sé vöndun á svona myndum eins og þér að tala Já, ég menna ég bara sá ekki eina konu þarna eftir þarna þegar myndið var búin sem var ekki með smá bara tára og kvarmi sko af mismunandi ástæðum og meir segja menn ég sá einn ónefndan grátandi leikara hana Karlmann en mér langar líka að segja þessi mynd hún er það sem er svo mikilvægt að komi fram að við getum náttúrulega tengt alveg ekstra vel við alls konar sem kemur hana fram og sett uppið bara þessar aðstæður en þetta er bara fyrst og fremst myndum að vera manneskja fyrst mér sko fyrst og fremst myndum að takast á í sjálfa sig og hún er bara sögða konu og það er kona sem fyrir þess að ferð og það er líka bara svo gaman þegar fólk leifir sér að vera á svo gráa svæði þegar hlutinir er bara ekki svart-hvítir þetta er bara, svona er þetta og það tekst það er alveg senurna sem ég sé bara svona að maður læst það verður bara, nei, þetta er vandræðilegt þetta er ekki að fara að ganga þetta var líka mjög vandræðilegt já, nei, en ég meina sko, ég er að meina svona þannig að þú takir stökkið og það gangi ekki upp og þú bara, eins og Tom og Jenna bara áttar í miðri og svo bara, þetta er bara niður, skilur en hún einhvern veginn hún drífur yfir og en maður sér líka að hún er búin að hafa tíma til að hugsa þessa mynd þetta er ekki mynd sem sprettur upp bara út úr engu sko og er vist með fleiri handrit í skúfunum ótrúlega en þetta var opnunarmyndin á Riff og var sýnd þar eitthvað í 1 eða 2 skipti en hún er byrjuð í Bíó Paradís þannig að fólk getur bara að fara í bíó eða vill bara ekki missa á þessari mynd við mælum með því Vera, Vilborg, Helga og Anna kæra þakki fyrir komuna Takk fyrir okkur. Takk fyrir. En ég sitt hérna áfram og reyna að skilja samfélagi sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, þetta voru konur að tala konu sem var aðalpersonan í myndinni Elskuleg, sem er kannski ekki góð þýðing. Þetta er eiginlega svona, hún heitir lovable á ensku. Það er sérst að maður sé hæfur til þess að vera elskaður eða að það sé hægt að elska mann. Kannski nærði betur en að vera elskuleg, það er svona, maður nærði ekki alveg þar. En þetta voru konur að tala konu en ég er hérna með svona þráð á Rauðaborðinu þar sem að Bjarni Karlsson, prestur og siðfræðingur kemur og hann fjallaði svolítið karlmennsku, hann var nú eiginlega fjallað bara þörf okkar fyrir tilgang í lífinu í bók sem hann gaf út fyrir jólin en hann stilli svolítið upp svona hvað hefur kallið þetta, merkitýpum karla, frekikarlinn, sekikarlinn, luxuskarlinn og er með eitthvað svona greiningu, þannig að mér fannst að vera snjallt að fá hann hingað til þess að koma og ræða karlmennsku og þá fáum við alltaf 3 gesti með okkur og svo byrjar Bjarni og leggur upp með einhverjum karli en svo fer náttúrulega samtali bara og hann kom svolítið óvart þegar að bóka í þetta ég held að þetta er svona erfitt að menn ég veit ekki alveg og svo kallandi verið eitthvað hræddir við að fara allan kallum það er bara alls ekki sko, ég held ég ekki fikk þetta einasta nei sko, það voru bara allir sem ég hafði sambandið sem voru til að koma við ræddum í síðustu viku frekakarlinn sem er náttúrulega svolítið aðalkarlinn þannig að vildi vera fremstur nú var komið að sekakarlinum og þá er það bæði þá kemur hérna Me Too inn í það og líka, við rættum líka svona sameiginlega sekt ber ég ábyrgð á kynbræðurum mínum sem að brjóta gegn konum eða börnum eða eitthvað slíkt en svo líka vilji okkar til þess að við lendum fram í einhverju vanda að finna sökutólkin
og þeir voru með okkur Rúnar Helgi Vignisson sem er rithöfundur og var að skrifa bók Ringlaðakallinn og Reinhold Richter sem er eftirlaunamaður, var lengi vel ráðgjafi en mann líka í Álverun og víðar og Freyri Eyjólfsson sem er svona hitt og þetta bara, útvarpsmaður og sjónvarpsmaður og tónlistarmaður og hann vinnur núna sem upplýsingafulltrúi hjá Sorpu og er eftirherma en við töluðum saman karlmennsku. Það fylgst með þessu? Já, ég fylgst svolítið með því. Mér finnst það mjög spennandi eiginlega. Mjög gaman að fylgjast með, já. Þetta er ekki bara fyrir karlana? Nei, ég held ekki, alveg ekki. Maður finnur að það er bara svona, þetta er eins og í hjallastefnun þegar kallar strákarnir og hafðir sér og til þess að, já, það er einhver svona kraftur í þessu held ég. Heldur það myndi skemmit að það væri ein kona við borðið? Nei, ég veit ekki, það var bara eitthvað annað. Það er eitthvað svona skemmtild við að þetta sé, þú veist, það er mörguleiti sko út í hött bara að kallar, einhverjir kallar hafi eitthvað sameiginlegt kallmennsku að segja en það er akkurat áhugavert að samt reyna það. Já, og við ætlum að halda áfram. Ég held að í næstu viku sé komið að lúxuskarlinum, það sem að heila fjallar hvernig við sækjum sko sjálfsvirðinguna í samanburði við annað fólk og þá koma einhverju 3 nýr til þess að koma. Og ég veit alveg að það eru konur sem að fylgjast með þessu því ég fæ svona pósta sko frá konum og ég er ofta að bera svona kveðju til Bjarna og hitt og þetta. Og enginn búin að kvarta? Það eru konur sem að hlusta sko, en það kemur ekkert óvart. Enginn búin að kvarta yfir... Nei, ekki um þá. Kallpunga þætti. Jó, ég sá það í einhverju þræði, svona alltaf verið að tala við kalla, það er bara, þannig er það sko. En það er ekki þannig við, ég hef nú fylgst með því hérna við Rauðaborðið að það er bara mjög gott hérna jafnvægi á milli kynja. En við höfum ekki farið út í það hér að vera alltaf með 2 konur og 2 kalla í öllu sko. Þannig að stundum eru bara konur eins og kom hérna í viðtalinu áðan og stundum eru bara kallar og þetta er bara alls konar. Þetta getur við ekki, það er ekki til eitthvað bara eitt form rétt af öllu samtali sko. Það verður bara að vera alls konar. Og svo eru náttúrulega fleiri kyn líka. Við erum að kannski aðtúa það líka. Duglegri við... Já, það er reyndar ekki þannig. Það er tildulega fá sko. Þannig að við viljum að hafa hérna við Rauðaborðið þannig að myndi hérna vera sambarlegt og vera út í samfélaginu að þá þyrftum við að hafa ansi stórt borð sem kæmist ekki fyrir í þetta litla herbergi hér. Herðu, en við skulum heyra annan hlutan af Karlaspjallinu. Og það er Bjarni Karlsson sem leiðir samtal við gesti okkar. Já, herðu, þá ætlum við að ræða karla og karlmennsku. Við byrjum á því í síðustu viku, þá fengum við hérna 3 gesti sem að hittu mig og Bjarni Karlsson, prest og siðfræðing og rættum karlmennsku og þetta er svona út frá bók sem að Bjarni skrifaði þar sem hann kastaði fram svona erkitýpum, 5 erkitýpum af köllum og við ætlum að svona labba í gegnum þær í 5 þáttum, taka eina erkitýpu fyrir hverju sinni, síðast var það Freykikallinn, við sjáum til hvað verður núna á dagskrá og við fáum hérna gesti til okkar og hérna er Rúnar Helgi Vignisson sem er rithöfundur. Hún vill svo til að var eiginlega að skrifa bókum svona stöðu karla á upprissu tíma kvenna, mætti segja það. Reinhold Richter sem er eftirlaunamaður, mann lengi vel ráðgjafið ekki og unnið við hinnu, trúnaðarmaður í Álverun og ég mætti þar. Freyri Eyjólfsson sem hefur gert margt, tónlistarmaður og sjónvarpsmaður, útvarpsmaður og eftirherma og öskukall, vinnur hjá Sorpu. Og svo er hérna leiðsegir okkar í þessari ferð, Bjarni Karlsson sem er prestur og siðfræðingur. Og hvaða kall býður upp á í dag? Já, í dag ætlum við að ræða kallinn sem að býr innar með hverjum einusta, sko, sanna íslenska kallmanni. Það er Seki kallinn. Talandum að leiðsegja. Einu sinni tók ég að mér að vera leiðsögumaður og þá var einmitt farið til landsins helga á vegum Biblíufélagsins og það voru 90 Íslendingar sem fóru og ég við Anna Guðfræðing Króbjartur frændi minn við fórum á stað sem þetta var árið 2000 og þá hitti ég einmitt Pál Skúlason prófessor sem hafði kent mér úr Guðfræðideildina á flugvellinum og hann spurði hvað það gera? Já, ég er bara að fara hérna leiðsögumaður með 90 Íslendinga til landsins helga. Já. Og þekkjuru til og hefur komið þarna áður?
Nei, það er akkurat hlutverk guðfræðingsins að vita ekkert viðfangsefnið. Það var að lesa bókina, ekki? Já, búið að lesa bókina. Og það er svolítið, að þegar þú segir leiðsegja, það er klíman, en ég held að vísu að það sé klíma okkar allra, alltaf, að við vitum ekkert þú eignast barn, þú kannt ekki ala upp. Ef þú vogar þar að ganga í hjónaband, þú kannt ekki að vera maki, það kann enginn á lífið. Og hér erum við en það sem ég er að segja er það að ég held að við erum að kljást við það að við erum einmitt eins og segir hérna í bókinni hans Rúnars Helga Vignissonar. Ég fór í gær og keypti hana til þess að skoða hana og mér líst mjög vel á hana og búin að aðeins að glugga inn í hana og finna þetta texti sem er svo gott að lesa og þú ringlaði karlmaður. Þetta er, ég gekk að mitt inn í penna og sagði, heyrðu, það er bók sem heitir Þú ringlaði karlmaður, er það ekki eitthvað sem ég á að kaupa? Og svo var þarna svona kona á mínum aldri sem var að fá afgreiðslu og hún hló með sjálfur sér og ég held að nú þó gott að heyra karlmann segja þetta. Við erum ringlaðir og við erum hér til þess að tala karlmennsku vegna þess að við erum ringlaðir og þessi bók kemur einmitt á alveg gríðarlega góðum tíma held ég, fyrir okkur. Og af hverju erum við ringlaðir? Því er ég að svara í bókinu sem ég skrifaði fyrra og fæstir skilja þá bók, ég ætlast varla til þess. Ég fegin að þið voru að segja mig bæði Freyr og Rúnar Helgi að þið hefðu lesið bókina, takk fyrir það og bara, Reynold, ég ætlast ekki til þess. Þetta er harðfiskur, en í þessari bók er ég að segja af hverju við erum ringlaðir. Ég er að segja það að okkar stóri vandi, það sem að gerur okkur ringluð yfir höfuð, mannkyn, er það að við erum þjáð af tilgangsleysi. Tilgangsleysið er að trilla okkur og við erum eina dýrategundur sem getur dáið af tilgangsleysi. Og svo er ég að segja tilfinningarnar sem fylla skrokkin á okkur í tilgangsleysinu, vanvirku tilfinningarnar sem er að trilla okkur æra, eru í fyrsta lagi ógeð og þar kemur frekikallin sem við rættum í síðasta þætti, ógeð. Og þarf að skýra það í dag erum ekki að upplifa ógeð á vegna yfirgangsin sem við verðum vitnað og erum aðilar að í veröldinni og Styrmir Gunnarsson sagði við erum ógeðslegt samfélag. Hver einasta fjölskylda sem bara hver einasta tilfinnilega veika fjölskylda upplifir ógeð í samskiptunum. Allavega tilfinning 2 sem er til umræðu hér í dag, það er ásökun og sektarkennd. Tilfinningi fyrir því að bara þessi djúpa sektarkenndin og þörfum fyrir að ásaka og þessi refsandi samskipti sem við svo oft förum í við fólk, það sem við þú við erum alltaf að benda hvert á hann og sakbenda hvert annað og svo framvegis. Þriðja stóra tilfinningi sem er að kvelja okkur og drepa, það er samanburðurinn. Hún er til umræðu næstu viku og það er lúxuskallinn. Fjórða stóra tilfinningi sem er að merja okkur, það er skömmin sem það situr í okkur eins og ég sé alltaf fyrir mig svona seigfljótandi svart botfalli eitthvað neðarlega í líkamannum skömmin. Það er stakikallinn, einsemdin og kvíðin og svo höfum við spakakallinn með sem að nærir tilfinninguna fyrir því að vera ekki, hafa lágt sjálfsmat, tilfinningu fyrir því að vera bara ekki nóg. En í dag er það þetta með sekakallinn og sekakallinn sem er innra með okkur og þörfina fyrir tilraun til kerfis uppfærslu. Ég er svo glaður að sjá þetta líka. Páll Postil orðar þetta svona talar og ég sem svona kristinmaður og biblíukall
það er rætt að taka háttaskiptum með endurnýjun hugafarsins, það aðeins svona hátilegra orðalag, sami hlutur. Taka, eina leiðin, ekki besta leiðin, eina leiðin, ef okkur á að takast að breyta ykkur og hætta að skaða hvert annað, hætta að tjóna og eyðileggja, þá verðum við að vinna með hugarfærið okkar. Við verðum að nenna því. Og það er það sem er svo erfitt. Akkur er erfitt? Það er erfitt vegna þess að varnarhættirnir okkar, gömlu varnarhættin, hvort sem það eru þessir ævafornu þjóðfélagslu varnarhættir sem ég er að nefna, sem eru bara rótgrónir í menningunni, eða aðrir varnarhættir sem við höfum þróað með okkur bara frá barnæsku, eins og bara ég sem krakki, bara vera likeable, bara finna leiðan til að vera likeable. Alltaf þegar ég verð hræddur, þá reyni ég að geðjast. Ég lærði það mjög snemma, mér tókst að vera góður í því. Líka þegar það er bara alls ekki besta svarið. Varnarhættirnir sem við venjum okkur á þegar við erum börn, þeir eru svo segir af því að þeir eru búnir til úr angist. Og það er svo erfitt að vinna með hugafærið, en það er hægt. Það er hægt að vinna með vanvirku hegðuninu okkar í okkar eigin persónulega lífi, og það er líka hægt á sviði þjóðfélagsins og heims menningarinnar. Og þess vegna held ég að svo sitjum við hérna kallar og við erum að tala um þetta með sökina, með sektina, með það að vera sekur eða ásaka aðra, og ég gæti trúa, kannski, ég veit ekki hvort að það kveikir í ykkur það sem ég er að segja þetta að með sökina, en nú skulum við prófa að fara á stað og sjá hvað kemur hjá okkur. Við höfum ekki rætt þetta fyrir. Ég er alltaf með eina spurningu til þess að byrja með. Þegar þú talar um sekt eða sök, ertu að tala um hana í trúarlegum skilningi líka eins og erðasyndina eða eitthvað slíkt, eða ertu öðrum stað? Ég hef áhuga á því. Ég hef mikinn áhuga á því umræðefni náttúrulega. Já. Martin Luther sagði náttúrulega sektakendin, helvíti sektakend. Já, hann sagði það kærlega. Hann er að helvíti til sem vont samanskupið og sektakend. Já, það er einu upplegið hans að komast þaðan síðan. Já, akkurat. Sumir gangast við þessari sekt sem þú ert að tala held ég, sérstaklega í nútímanum. Ég held að kallmenn þekki þessa pælingu svolítið vel í nútímanum, að bera einhverja ábyrgð allavega á einhverju sem hefur gerst, einhverja sögulega ábyrgð, en svo aðrir sem að hafna því. Að bera ábyrgð á gjörðum kynbræðra sinna, og það komið þeim ekkert við þó að þeir gera eitthvað af sér og fari út fyrir samfélagssáttmálan. Þannig að, en ef að við segjum eins og í kynferðislega samhenginu að það sé og hafi verið til sáttmálu hvernig maður eigi að haga sér gagnvart konum, en hann hafi ekki verið virtur sem skyldi, þá erum við hvað? Þá erum við sekir það ekki og berum einhverja ábyrgð á þeirri menningu sem hefur orðið til, það ekki? Ég tek mjög heilsór undir þetta. Ég er bara mjög fegin að heyra þið segja nákvæmlega þetta. Mér finnst þetta að vera edrú. Hvernig verður þetta til? Er þetta eitthvað sem fæðist með svona eðliskvatir og reglur samfélagsins eða sem við búum í sem að móta okkur hvað er ráðandi í þessu? Já, hvernig það gerir, þú ert að setja inn, spyrja hvernig verður þessi skaði til? Já, akkur tjón og þetta tjón, þú ert að tala um þá karlmannlegan yfirgang eða... Af hverju erum við svona vondir? Bara samskipta reglur, bara ekkert endilega karlmannlega. Þið voru að tala seinasta þætti þetta stjórnsama fólk sem geta verið bæði konur og kallar. Já. Sem taka bara völdin og vita betur heldur en við. Og við leifum það einhvern veginn og það er líka eins og voru að tala það er einhverja svona samskiptareglur og einhver mörk og svona og þau getur verið misjafn ábyggilega eftir þjóðfélögum og hópum. Og hvernig verður þetta til?
hver ber ábyrgð á þessu? Já. Í grunninn erum við náttúrulega þessi dýrategund, Homo sapiens, og svona helstu frændur okkar eru górilapar og simpansar sem eru mjög svona aggressífir prímatar. Það er svona einn alfakall sem að ræður yfir ykkur 5-6 kettlingum og þetta er óbáslega svona leiðileg menning, hann er rosalega aggressífur og ofbeldisneiður og stýrir með ofbeldi og svona öðru hvoru kemur annar api og svona skorar hann á hólm og hann er til í að fórna lífi sín í einhvern slagsmálum til þess að svala kynkvönd sinni en ekki síður til þess að fá að stjórna og þetta er alveg óbáslega svona leiðilegir kallar sem ráða hana, þeir stýra með ofbeldi og lemja kettlingarnar og hrekja annara manna börn í burtu og þetta eru svona okkar helstu eðlishættir en síðan gerist það náttúrulega að okkar apategund þróast og það vex hérna framstykki í heilanum sem er miklu flóknar og stærra og skýra yfirbyrði þessara tegundir yfir annar apategund og hann fer að dreifa sér alla plánutuna og alla jörðina og hefur ofsalega mikla aðlögunarhæfni. Þetta er apategund sem getur breyst og aðlagast nýjum aðstæðum og núna getur þessi apategund sko lifað á suðupólnum og á tunglinu og í stórborgum, í frumskóum sem engin önnur eiginlega dýrategundi getur gert, þannig að hún er ofbáslega í grunni góði að breytast og það er sérstaklega þetta framstykki og þessar heilabreitingar og samfélagsbreytingar kölluðu á hegðunarbreytingar. Þessi alfa kallarna, hann varð að taka breytingu þegar samfélagi stækkaði upp í 120 apa. En hann notaði líka framheilan til þess að réttlæta stöðu sína og þrá sín eftir völdum og nauðsig fyrir hópin. Algjörlega, og svo stækkaði samfélagi upp í 1200 manna samfélagi og 12 milljónir og hann þurfti að hafa aðra kalla til að stjórna með sér og það er flóknara samfélag og síðan höfum við bara séð þetta er náttúrulega mesta styrjöld allra tíma, það er baráttan milli náttúrunnar og menningarinnar og hérna, þetta er stóra stríði í allri mannkynssögunni og síðan hafa bara orðið alls konar byltingar, ég meina kristnin hérna á Íslandi er rosaleg svona breyting á karlmennskunni og þessu allar saman að við sjáum það alveg í Íslendingasögun, það er sem að við erum að fara úr heiðni yfir í kristni, við sjáum Egilsaga, Gíslasaga, Sússonar, Grettisaga, þetta er allt sögur karlmannakrísu. Þetta eru menn sem eru ennþá í gamla heiminum sem heiðurinn og stoltið er aðalmálið og samfélag sem að færa sig yfir í kristni þess að bara önnur gildir að taka við önnur karlmennsku og þeir eru bara að klessa á vegg síðan hérna koma fjölnismenn sem eru svona aðrar fyrirmyndir í karlmennsku og síðan kom 20. öldin var náttúrulega með sínar brjáluðu breytingar og núna höfum við verið að lifa svona tímabil, hvernig er þetta bara og núna MeToo bara og erum bara mjög ringlaðir við erum mjög ringlaðir karlar hérna hvar við eigum að vera og hvernig við erum að hefða okkur. Getur verið, Freyr, að sko það hafa aðrir sko fræðimenn hafa líka sagt einmitt með rannsóknum og prímötum. Við erum ennþá þessi api og þessi api er mjög árásakjarn, hann er í eðli sínu og hann er með mikla kynnkvöld sem er ríkjandi allt árið sem er ólíkt öðrum spendinu sem bara taka þetta svona í kippum einu svona ári en við erum alltaf með þetta sem að veldur líka miklum vandræðum. Og simpansabarnir líka en þeir geta ekki tekið samtalið, við getum það. Eða geta þeir tekið samtalið? Ekki með jafnflóknum og ítalum hættuvið sem flækir þetta ennþá meira. Þetta er svo að vera með 2 tölvur í hausnum sko, eina mjög splunkun í Apple-tölvu og okkur gamla PC-tölvu, þetta er alltaf vaka. Það geta tengt lýs hvort öðrum sem er svona sýnt hvort öðrum blíð og hótt. Menn hafa nefnilega, svo hafa menn ákvæmt andmælt þessu á fræðulegum forsendum af bent bara á rannsóknir á prímatahjörðum. Ég þekki ekki nákvæmlega tegundirnar en sagt, heyrðu, það er nú ekki alveg svona vegna þess að sá karlapi sem kemur sínum genum raunverulega í flæði og eignast aðkvæmi er ekki sá sem hefur mesta fælingamáttin heldur sá sem að skapar öryggi og hvaða hjarðir lifa af. Það eru þær sem geta samvinnu þegar koma náttúruhamfarir eða árásir og annað. Þannig á endanum sé það ekki sé hugmynd okkar alfa-meilið hún sé kannski þegar uppi staði bara til þess gerða réttlæta Frekju og Grettu á 20. öld og 19. og 20. og 21.
þegar raunverulega þær hjarðir sem að lifa af eru þær sem að vinna saman og þetta er gagnrýni sem ég hef heyrt ég veit ekki meir það en það eru daldi hef ég lesið það og ég hef lesið sem haldaði fram þessi hugmynd alfameili þarna erum við bara að réttlæta það að við nálgust heiminn sem og horfum á okkur sem aðal í heiminum og horfum á veröldinu sem hráefni sem er grundvallandi miskilningur. Veröldin er ekki hráefni handa okkur, heldur erum við aðilar að vistkerfi sem að það sem við erum minnst þarf á okkur. Og þannig að það má spyrja sig að því hefur heyrt þetta eða? Já, þetta er bara ekki algilt, það eru til apategundir eins og bonobo-apa sem er svona simpasategund í Kongó minnum mig og það eru ráða kellingarnar og það er bara gengur mjög vel hjá þeim og leysa öll ágreiningsefni með kynlífi og það er mjög mikið svona umbörlandi fyrir samkynhneigð og tvíkynhneigð og mjög farsalir apar, þannig að þetta er alls ekki algilt. Já, og lítið sagt frá þessari apategund mitt út frá því svo þú ert að segja, lítið forvitni fyrir henni. Já, og svo þegar ekki eru slagsmálalæti og ekki verið svona hjörðin róleg þá munu vera þannig að kallapatin að leika við afkvæmin. Það eru að tuska stíðum og hafa gaman og það mun vera þannig að ég held að einmitt við talandum biblíuna það sem mig langar að horfa á, það sem ég hef svo mikið áhuga á það að skoða, þessi vandi okkar, það að við skulum vera föst í vanvirku hegðunarmönstri og vera í frumstæðu hegðunarmönstri þar sem við notum yfirráð og notum ásakanir og við trúum á forréttindi fárra sem nokkuð skonar svona náttúrulögmál og svo erum við bara alveg samfæran það að það vera manneskja, það sé fyrst og fremst það vera einstaklingshyggjan okkar er svo öfgafull, við sjáum okkur ekki fyrst og fremst sem bara einmitt tegund í samvinnu innbyrðis og við umhverfi okkar ég held að þarna erum við bara að tala um menningu, við erum að tala um hugarfar og það er það sem það er að ræða og núna er einmitt stöndu á ákveðnum barmi og svo kemur MeToo-byltingin þar sem að konur rísa á fætur og segja við nennum þess ekki við nennum ekki að láta með okkur bara vegna þess að okkur langi að elska langi að finna maka og við erum gagnkynhneigðar og þær eru og reiðin sem við skinnum í MeToo-byltingunni hún er með genuine hún er svo veruleg vegna þess að ástæður hennar eru augljóslega fyrir hendi og þess vegna held ég að ef við getum núna, þess vegna finnst mér svo gott að fá þig inn í þáttur Rúnar Helgi ef við getum rætt aðeins MeToo-byltinguna og skoða svolítið stöð okkar kalla þar og hort, hvað er gott við hana og hvernig mætti hún þróast áfram, kannski með þátt okkur kalla. Já, alveg tímalaust ég líti á þennan titil að vera ringlaður sem skapandi ástand. Já. Það er kannski að einhver leyti sambarilegt við iðrunina, með minnir að þú segir í þinni bók að það sé úrvinnsla í iðrunni. Já, virkt ástand. Og þegar maður er ringlaður, og því ég kenn nú ritlist og þegar maður er að skrifa bók þá er maður alltaf ringlaður framan af. En maður er samt í skapandi fasa, maður heldur áfram að reyna að kljást við efnið, að þá kemur eitthvað út úr því á endanum. Þannig að við erum kannski kallar í mjög frjósum fasa akkurat núna, þar sem við erum svona ringlaðir og það segir okkur að okkur standi ekki alveg á sama og það sé þarna eitthvað sem að við viljum vinna úr og getum hugsanlega unni úr auðvitað mörg tækifæri í MeToo. Þú nefnir nokkur þeirra sem sagt í bókinni þinni að við vera þakklátt fyrir það að MeToo kom fram og kannski verndaði þar með börnin okkar í framtíðinni ef það er hægt að koma einhverjum breytingum til leiðar að komi þá í veg fyrir að börnin okkar lendu í einhverju seinna meir, þannig að það er tvímælalaust mikil tækifæri í MeToo
og það kom mér svo óvart og að þetta skildi vera svona mikið högg og það skildi vera svona margar konur sem að komu fram með þetta, af því að ég hélt mig hafa vitað alveg frá unga aldri hvernig ætti að koma fram með konur, skilur, að maður beitir ekki valdi gegn konum. Þannig þetta kom mér svolítið óvart að það eru svona margir sem eru ekki að virða þetta og hvernig getum við unnið með það. Þetta er ýmislegt sem spilar þar inn í. Eitt sem að má yfirleitt ekki nefna, það er vímuefnaneysla, áfengisneysla. Og vegna þess að rannsóknir sýna það að það er mjög mikil fylgni milli kynferðisafbrota og áfengisneyslu. Allt frá 50% gerenda upp í 80% hef ég séð niðurstöður rannsókna. Þannig það er kannski erfitt að taka á þessu ef við ætlum ekki að taka á því líka. Akkurat. Já, þú segir. Þannig að það eru margir fletir á þessu en eins og ég segi, meðan við erum ringlaðir þá erum við að hugsa eitthvað og reyna að komast út úr því ástandi held ég. Og það er ekki þægilegt að vera ringluð lengi held ég. En með það sem Freyr segir með apan, þá er það samkomulag Karlsins að hann beiti konuna ofbeldi og stjórninni og það er nú ekki nema bara korter síðan að konur fengu kosningarétt og voru ekki þáttakendur í samfélaginu og þannig að sömuleyti erum við í þessu apa ástandi. Já, maður spyr sig þá hvort að sektin sé bara nýtilkomin, skilurðu. Það sem ég er að velta verið með að það sem eru hvernig við áttu að koma fram við konu, hvort að það sé ekki bara svona yfirbor sem er bara látið vera en raunverulega sé það innbyggt inn í karlakúltúrinn að beita konur ofbeldi og þá er ég að meina bara almennt að ráða yfir henni, að vera yfir hana settur og ef þú ert yfir ykkur settur að þá er mjög stutt í ofbeldi og það sást í MeToo að það sem var meiri valdamunur á milli karlana og kvennanna því meira var ofbeldið, það var mest ofbeldið gagnvart innflytjendu konum sem voru að skúra og annað slíkt, það sem voru veikast settu konunnar fengu mest ofbeldið. Þetta var að tala þessar goggunar og að við séum með innbyggða goggunar? Það er bara innbyggt inn í karlakúltúrin sem við einhver leiti erfum frá feðrum okkar. Við bæta við, svo ég fara nú ekki að hljóma svona eins og okkur talsmaður Jordan Peterson að fara að útskýra einhverja kallmösku út frá einhverjum humri eða eitthvað svona sem er þetta er náttúrulega óbærslega einföld eins og ég sett þetta fram hérna áðan, svo er náttúrulega bara náttúrulega miklu flóknar ef við ætlum að fara að vísa í það og þetta ágætt að byrja þar bara hver eru við og hvert er eðlokkar og hvaðan komum við, það er ágætt að spyrja en svo er náttúrulega bara miklu flóknar að þetta og það er ekkert endilega þetta lögmál sem var sett út af náttúruvalskenningan hinn hæfustu lifa af, það er ekkert alltaf þessi stóri og sterki sem lifir best af í náttúrunni. Náttúran er náttúrulega eiginlega bara þetta að viðhalda tegundin og það er ekkert alltaf þessi stóru og sterkir sem lifar, það er miklu frekar þessi snjöllu dýr sem vinna saman og það er ekkert endilega stóra sterka karldýrið sem endilega kemur genu sínum áfram, við sjáum úlfin í úlfahjörðinni sem gengur aftast og þjónar hjörðinni og náttúrun er bara miklu flóknari heldur þetta og það finnst til dæmis bara mikið samkynhneigð í náttúrunni eins og hjá mönnum og þykir eðlilegt og náttúrulegt og það er ýmislegt í mannlegri hegðun sem bara seinna við sjáum hjá öðrum dýrategundum og þannig að það er mjög einfalt náttúrulega að bara segja já, ég er kall og ég hegða mig svona því að svona er ég gerður en náttúran er bara... Það er ekki skrifað í DNA-ið. Það er ekkert að skrifa í DNA. Það sem ég var bara að segja, því að þú varst að tala um að það hefur verið þessi samkomlega í samfélaginu, að sumleiti þekkjum við það að kallar eiga að vera vendandi og kallar tignakonur og við þekkjum það allt saman. En svo ef við, ég man einhvern tíma var ég að skoða það, hvernig hefur verið fjallað nauðgun í íslensku fjölmiðlum. Og þá er það bara, það er ekki gert og það byrjar að koma á svona 7. áratugnum að þá verið að tala um að kona hefði ásakað kallum nauðgun, klínt upp á hann einhverjum sem að hann átti ekki skilið og svo kemur bara að konan hafi verið, verið okkur afasamum stöðum eða vitlaust klædd og þið þekkið allt saman. Já, komið kentum og það er ekki fyrir að svona nauðgun eins og við fjöllum það, fyrst verið að fjallum þetta bara fréttir að utan, það var ekkert komið hingað. Og það er ekki fjallað nauðganir sem svona félagslegt vandamál
bara það er eiginlega Vera sem að brýtur hérna talar við 3 konur sem var nauðgað til þess að við getum séð sko hvað þetta raunverulega er því að áður var þetta alltaf reynt að útskýra þetta út frá sko persónugerð konunnar eða stöðu hennar eða eitthvað leys og þetta er bara heimur þar sem að kallar ganga og þeir bara nauðga konum og fá stuðningannar að kalla til þess löggan gerir ekkert í því og það er ekkert saksóknari sem gerir ekkert í því og að suminni lifir við ennþá þessu stöðu þannig að það er ekkert þannig eins og sé samkomulag í samfélaginu að karlinn eigi ekki að meiða konuna. Það má ég að halda því fram að þessi frekar hinn að karlinn ef hann vill og getur þá hann bara að gera það. Já, ég veit ekki, ég taldi mig alast upp við það að maður ætti ekki að nauðga konum allavega. Já. Þannig að hérna... En það er raunveruleiki sem ég er að vísa, hann er bara raunveruleiki. Er allt annar. Og ég meina það er þú vissir af honum. Þessum raunveruleika? Já. Ég vissi á þessum raunveruleika, já, það er svo ég gerir nú hérna. Allt mér ekki Já, ég er alveg sammála þessu að kerfið, sko, allt kerfið, kallveldið, það hilmdi yfir með þessum köllum og tók þátt í þessu ofbeldi í rauninni og það er það sem að konurnar í MeToo er meðal annars að fletta. Það er að segja upp þessum samningi. Já, það er að segja upp þessum samningi og vilja að, sko... Það var að kalla hann ringlaðir, sko, ég var hérna með lykilað bara borginni og öllum konum og allt saman alltaf að taka það frá mér. Já. Alltaf að setja mig í stöðuna sem apinn er í sem að færi ekki að vera efstur alltaf að rekja mig út á auðnina bara og ég verði einn eftir svo við vitnum nú í Jordan Peterson sem er einmitt ávarpa drengi sem að upplifa það að þeir passa ekki lengur inn í hjörðina af því þeir fá ekki að vera sko drottnandi og ráðandi og þá er það, hvað er þá eftir? Það er að vafra slettunar einn án hópsins sem að kemur kannski fyrir í þarnastasætti í okkur einstæðingin. En þá leið, setjum við uppi með það, núna í ringlinu, hverjir eru sko fórnarlömb þessa ringls. Kannski ungu strákarnir, kannski COVID-kynslóðin, sem að sko það er hópur ungra karlmanna og þetta veit hver einasti, sko bara allt fólk sem vinnur við vandasöm félagslega samskipti, það bara veit það að það er bara stór hópur ungra karlmanna sem að fær engin skilaboð frá umhverfinu frá samfélaginu sem þeir lifir í hér á Íslandi það að þeirra krafta sé vænst og stór hópur ungra stráka sem að alast upp og þeir fá þau skilaboð, þeir lifa með þá tilfinningu, heyrðu, ég er ógeðslegur, ég er graður og það er ógeðslegt og ég veit ekkert hvað ég á að gera og enda svo sem hefur engin áhuga á mér og mín er ekki vænst og ég kann ekkert, ég veit ekkert og það er ekki beðið eftir mér. Minna krafta er ekki vænst. Sko, það er fullt af ungu karlmönnum í þessari stöð og það, við þurfum, sko, og hvað gerist? Hvað gerist þegar stór hópur ungra karlmanna á mögunaraldri upplifir það, heyrðu, já, ég er sem sagt ég er ekki að fá það verður ekki og ég er ekki að fá neina konu, ég er gagginu, ég er ekki að fara að fá neina konu, ég er bara algjör lúser. Hvað gerist þá? Já, það er til dæmis sjálfsmorð. Já. Sjálfsmorðstíðni er mjög há meðal karlmanna og það kom fram í þætti hjá BBC einhvern tímann ekki alls fyrir löngu að það sé meðal annars vegna þess að karlarnir geti ekki sætt einhvern veginn þessi skilabúð sem eru að fá tvennskonar margskonar en semst að þeir eigi bæði vera nútímalegir og síðan þessi hefðbundni sterki kallmaður. Það var skýring sem var gefin í þessum þætti, einn af skýringunum. Já, ég hallast að því. Það er líka að hafa kannski minni eða svona samtalsvettvang heldur en konundar, sko. Já, mér fundist það í gegnum, sko. Nú er ég komin á grafabakkan, sko. Ég hefði átt að vera það með að við af og ömmu, sko. Þau voru orðin gammalmenni á þessu tíma. Ég er bara svona nútíma Íslendingur en búin að lifa tímana tvenna eins og af og ömmar, sko. Og ég sko vann sem áfengiságjafi nokkur ár og þá skynjaði það að það var fullt af skjólstæðingum sem kom, sérstaklega kallamegin, sem höfðu engan samstals vettvang, höfðu engan til að tala við, voru bara einir með allt sitt, sko. Og jafnvel þótt þeir ættu einhvern hóp sem þeir fóru í lagsveiði og svona, þá var bara talað á fylliríum, sko, en aldrei svona maður og mann bara edrú.
sig og tilfinningar. Og bara algjörlega kunni ekkert að tala tilfinningar og ég hef eitthvað bara þarna verandi ráðgjafi að ég kunni það ekkert heldur sko. Ég bara ekki alveg upp við það að tala mikið tilfinningar sko. Og kannski ekki vel tekið á móti þér endilega þegar þú reyndir það. Allavega ekki í kaffi í vinnunni. Nei, því að ég meina ofta gert grín að karlmönnum og ég hef alveg upplifað að ég kem inn á það í minni bók að ef maður ætlar einhvern veginn að opna sig að þá oft gert grín að manni. Og maður finnur sko oft í samtalenu að hinir eru kannski að glíma þetta líka en þeir sko hlaða því öllu á þann sem opnar sig og einhvern veginn sko hann verður einhvern veginn sá veiki. Akkurat. Hann verður sá veiki. Þetta eitthvað þá meinsemd í karlakultúrnum að karlar hafi ekki einhvern vettvanga sem þeir geta verið að ræða saman. Fara bara saman á völlin eða í bíó eða eitthvað og Já, einmitt það þarf að vera einhver athönd sem er saminast og þeir eru oft mjög góður í því og það getur oft verið mjög skemmtilegt en það er einmitt oft talað það í feminismannum að eitt af því sem að ráðuneyti karlmennskunar eins og ég kallaði bókinni gerir ungum mönnum strax er að taka frá þeim tilfinningalífið og að þeir sem sagt eigi ekki að halda upp á tilfinningar. Og ég hef heyrt frá ungum mönnum sko, sem eru kannski á þrítugsaldri sko, að þeir skynja breytingu á félögum sínum. Þegar þeir koma þangað og þá eru þeir búin að læra þessa rullu og fara alltaf lengra og lengra frá kannski því að tala tilfinningar og þegar maður getur ekki tala tilfinningar, hvað verður þá tengslin? Feminismin kannski býr til einhvert rými fyrir kalla til að fara inn í að því við þurfum ekki lengur að vera til dæmis alltaf út á sjó. Við getum sinnt börnunum okkar og mynda tengsl þarna og það er ákveðin auðlegð sem að við fáum út úr þessu nýja kynja kerfi, myndi ég halda. Ég held það stór græðum ég tengi algjörlega við það sem þú átt að segja og mér finnst vera þegar ungi drengir alast upp bara á gagnfræða aldri og læraði þetta, heyrðu, ef þú ætlar ekki að vera sissi þá ert þú mátt vita þú svangur eða graður en ef þú ætlar að fara að tala hér einhverja aðra tilfinningar þá er það bara ekki á dagskrá ef þú stúlka og þú elst upp í íslensku samfélag þá lærir heyrðu, ég má mér ber að hafa þekking á tilfinningum sem stúlka, ég þarf að þekkja tilfinningar, það er liður í því og ég þarf að geta talað þær en það eru tvær tilfinningar sem eru mjög ókvenlegar ég má ekki vera svöng og ég má ekki vera gröð og svo ef að fólk gagnkynhneigt og svo fer fólk út í lífið og finnur hvort annað og það er akkurat það er búið að fá þessi misvísandi skilaboð og svo giftir þetta fólk sig og ég vinn við að gifta fólk og hvernig við höfum þetta ennþá svona við erum með alveg ofboðslega galin skilaboð þegar við giftum fólk hann stendur uppi með hönd og pung ég hef sagt þetta áður með þetta rauðaborð hann stendur uppi með hönd og pung hún kemur gangandi inn, leitt af eldri karlmann eins og barn og við erum að segja konan er fegurst, háð eins og barn stutt af eldri manni hann er karlmannlegastur í ríkjandi stöðu og hvað kostar þetta í samlífinu við veitum það. Já, finnst þið vera merking, þessi merking í þessu ennþá þetta er unga konur, skilur það taka þátt í ritualinu. Það meinar þetta engin svona en ég hygg að þetta virki á taugakerfið, ég hygg að við séum ég held að heila stofnun í okkur sé að vinna sitt verk og kona að því leiti sem konur skynja sig kvenlegar í víkjandi stöðu að því leiti sem karlmenn upplefa sig karlmannlega í ríkjandi stöðu þá erum við að skapa áhættu ástand og þetta er ástæðan fyrir því að klám virkar hvað er klám? Er klám tveir naktir er klám naktir líkamir í kynferðisgerðum? Nei, það er ekki klám. Hvernig verða kynferðislega lýsingar að klámi? Jú, þegar kemur valdahalli, þegar orðið einn sem gerir eitthvað við annað, þegar er kynferðislegur valdahalli þá orðið það klámi og að þessu leiti
og ég er ekki einn það, heldur hef lesið ýmsa höfunda sem þetta fjalla, við erum, sko, þarna liggur, sko, vandi menningarinnar og þess vegna eru konur, þess vegna eru, sko, afa stelpurnar mínar í meiri hættu heilsufarslega heldur hún afa strákarnir mínir þegar þetta fólk fer að leita ásta ef þau skildu vera gagnkynhneigð, þá eru þær í meiri hættu vegna þess að það lifa í heimi þar sem að við túlkum þetta svona. Það er alltaf mjög marg sem halda þessu fram og mér finnst þetta, í mínum huga er þetta svona. Já, það gengur mjög hægt einhvern veginn að breyta þessum viðmiðum allum þó að séu sumir og sum að reyna það kannski til dæmis í klámheiminum, reyna að taka út þennan valda halla, þannig að sé jafnræði og breyta þá kannski klám í erotík sem ég finnst ekki vera það sama. Nei, sem er aldrei ekki það sama. Í hináttina, sko, það er til eitthvað sem er erotík. Já, og bara nauðsynlegum fjöllum kynlíf. Og það er ekki klámi sem svona náttúrulegt ástand. En að því að þú ert að spyrja náðan eitthvað sektina, og þú væri svona mér langar að spyrja það svona sameiginlega sekt karla, þegar við erum að tala svolítið um karlakúltúrin og auðvitað liggur það á okkur alveg eins og að byggja upp gott samfélag að byggja upp heilbrigðan karlakúltúr þar sem að karla geta bara talað um hvað sem er á eðlilegan máta og sé ekki svona herftir að mig ekki tala um hvað segir og hvort maður sé svangur eða gráður og ekkert annað. Þá er það þá hljóttum við að bera ábyrgð á því að það sé heilbrigður karlakúltúr og þá berum við kollektífa ábyrgð á því að hversu margir af kynbræðum okkar brjóta ekki að konum og minnum áttur. Já, við erum samábyrgir. Hvað ætlum við að gera við það? Erum við að gera eitthvað við það eða erum við bara að tuða yfir þessu og nöldra yfir þessu? Já, þar veit ekki að byrja allt hjá einstaklingnum sjálfum. Hann þarf að fara að hugsa þessi mál og það er eina ástæðan fyrir því að skrifa þessa bók að ég vildi fara í gegnum þessi mál. Ég var ennþá ringlari þegar ég byrjaði á bókinni en ég var að nota þessi skrif til þess að reyna að leggja þetta niður fyrir mér, til þess að taka þetta einhverju leyti inn í kerfið og til þess að skilja. Það er náttúrulega fyrsta atrið að við þurfum held ég að skilja hvað þetta snýst og þá þurfum við sko ekki bara að skilja okkur sjálf, við þurfum líka að skilja hinn aðilann sem erum í samskiptum. Þetta er samt leiðangur það sem við skiljum þetta aldrei, sko. Við skiljum eitthvað þá, þetta er bara endalaus leið, sko. Þannig að við verðum einhvern veginn að geta aktað á leiðinni, sko. Já, auðvitað verðum við að hrinda ykkur í framkvæmd að þessu, sko. Og við erum að vinna þessa vinnu. Dómstólarnir eru til dæmis að vinna mjög mikla vinnu í kynferðismálum. Taka þetta mjög til sín og lögreglan líka rannsókn á kynferðisafbrotum, sko. Myndirðu segja að ef við verðum að skoða endurskilgreiningar á karlmennsku, er ekki effort í því að langstærstu hluta frá konum? Eru karlar duglegri því að... Nei. Ég meina, mér bókið þín en þið gerir bara tíðindi. Já, einmitt, sko. Sem er eiginlega bara fráleitt. Já, þetta er bara stórfurðulegt að karl skuli fara inn á þetta svið og margir voru og mörg mjög hrætt fyrir mína hönd að ég skildi dirfast að fara inn á þetta svið en mér fannst bara ég yrði að reyna að taka til máls þarna og vinna þessa vinnu sem að konur eru að tala að við höfum kannski ekki unnið því að við förum svo fljótt í varnarstellingu oft í einhverja afneitun, sko. Þetta er bara einhvert feminista kjaftaði og án þess að skoða hvað felst í þessu feminista kjaftaði, hvaða merking, hvaða skilaboð eru raunverulega þar og spyrja sig, er eitthvað sem að ég er bara ekki að átta mig á? Er eitthvað í mínu kerfi og í kallamenningunni sem er að tala í gegnum mig á þessi vilji og á þessi átti mig á? Þess vegna þarf að vinna ákveðna sjálfsvinnu, held ég. Þú ert nú gamall áfengisráki, afneitinu þetta er alveg stórkostlegt fyrirbæri að það sjá allir vandamáli nema viðkomandi, hann bara snýst í hringi og þussar og bölvar en það sjá allir vandamáli. Það var svo rautt ljós upp þetta er tvíþætt held ég, sko, það er bæði þessi afneitun og svo líka sko heyri ég sko menn vera að tala að konurnar að taka eitthvað völd. Það er að slaufa einhverjum og það er að gera eitthvað sko sem að þær hafa bara ekkert efn á sko, segja þeir. Og sko
Er þetta bara valdabarátta? Nei, þetta stórt og flókið, en mér fannst náttúrulega mjög merkilegt að upplifa þarna MeToo-byltinguna og þarna náttúrulega konur sem stíga fram sem eru búin að gefast upp á tómskerfinu og notfæra sér nýja samfélagsmiðla bara til að stíga fram og segja frá og rauninni svona endur skilgreining á kynferðisofbeldi og mér var brauð og mér minnum þess að þetta er að Pubbi Mortens sagði sko við erum allir með skítu að putta og maður fór bara að horfa hvað djöfulinn er ég búin að gera og vinni mínir og frændi mínir og maður fór að skoða fjölskyldusögu og bara kemst að því að bara afa sínur og langa voru ekkert góðir menn og kom illa fram með konur og bara hvaðan kem ég og hver er ég og hvað get ég gert og þá kemur náttúrulega sektarkenndin sem er umfjöllanarefni í dag, sekimaðurinn sko, og því ég er nú fulltrúi í líffræðina í dag þá er það náttúrulega ótrúlega merkilegt fyrirbæri að við sem svona bara grimm spendýrategund séum með einhvers konar samvisku, við sjáum ekkert mikið svona vott af samvisku í dýraríkinu en við erum með þessa samvisku, bara einhvern veginn illt í sólarplexunum þegar við erum búin að gera eitthvað ránt og okkur líður hreinlega illa og finnum fyrir sársauka og við erum náttúrulega ekki abbar, við erum menn og sársauki er náttúrulega mjög merkilegt fyrirbæri. Sársauki er alltaf sársauki einhvers konar ákall breytingar að það verið að senda skilaboð að nú verður þú aðeins að breyta hegðun, bara þegar við fóbrátum okkur þá þurfum við að labba öðruvísi og hegða okkur öðruvísi og þegar við erum mikla sektarkennd og kvíða, það er eitthvað að segja okkur að við höfum það er eitthvað í hegðun okkar sem er ekki rétt og það er svona það er fyrsta skrefið í 8 breytingum eða ekki að fá samviskubit og sektarkennd Já, sko, og breyta hegðun Já, það er leiðin til að breyta viðhorfum. Já, svo getur við. Já, en ef þú ætlar að breyta viðhorfum, þá ertu að byrja að breyta hegðun. Þú byrjar ekki á að breyta viðhorfum. Það finnst mér þetta svolítið góð titill hjá þér, hún Helgi, sko, tilnefndi kerfisauðfærsla. Þetta er það sem öll nútíma sálafræði gengur út á sig, hugræna atvinnusmeðferð að tengja upp á nýtt kerfi til að þegar við þurfum að breyta okkur sjálf og viðhorfum okkar að það er þetta rosa stóra vírastykki og tengingi í heilanum okkar það bara endur tengja og það tekur smá tíma, það er ekki Þetta er spurningin aðlögunar á hefninu. Já, það er ekki gert og einnig uppfællið, það gerum með hvað segja sálfræðingar, með endurtekinni hegðun og þá tekst okkur að breyta einhverjum viðhorfum og hegðunum í hausnum á okkur. Það fer þarna í gegnum vöðvaminnið, sko. Þannig lærir fólk að hætta að drekka og þannig lærir fólk að En er hins vegar kannski móta sig í nýjum hlutverkum. Bara gerir eitthvað 8 sinnum með nýjum hætti þá er þetta komið, sko. Það er ekki eins og við séum með bara einhverjum rosalega djúpum hjólförum. Það er hægt að breytast, sko. Já, og ég kalla svolítið eftir því að kallar setji skapandi orku í þetta. Nú blasir við að við erum staddir í nýju umhverfi og Þú vilt ekki að sekimaðurinn stýri viðbröðum okkar? Að við þurfum einhvern veginn að vera með einhverja jákvæðri orku heldur en sektina og skömmina til þess að geta breyst. Ég held að það sé mjög mikilvægt að reyna að snúa því í þá áttina, búa til jákvæðu orku, ekki síst gangvart ungu drengjónum, ungu köllunum sem eru miklu basli og ég lesa semst í Bandaríkjunum hafa mæður miklu meiri áhyggjur á drengjónum sínum heldur stúlkonum nú orðið. Þannig að ég held að það sé eitthvað sem við ættum að stefna að búa til einhverja jákvæðari orðræðu og koma inn í þetta umhverfi og svara konunum og feministunum á okkar hátt og skapandi hátt. Þannig að þær séu ekki endilega að skilgreina okkur eða segja okkur hvernig við eigum að vera heldur að það verði til einhvers konar samstarf eða samtal þarna á milli. Og þá þurfum við að setja einhverja skapandi orku í þetta og ekki segja bara helvítis feminista kjaftaði, skilur. Þetta er flókið, ég á 15 ára gamla strák og nú er ég svolítið búin að ljúka bara mínu uppeldi sluturikið, hann hlustar ekkert á mig lengur og Hann sagði upp. En ákvæðlega, en hann horfir á Marvel myndir svona myndasögumyndir, þar sem að þetta er mjög svona heiðnar hugmyndir, þetta er svona hetjan, stóra hetjan og þetta er bara alveg, þetta er nær lengra aftur fyrir heldur í kristni, þetta er svona
snýst hefndir og heiður og svo spilar hann töluleikir sem eru svipaðir og byggðir á sömu karlmanns ímyndum og svo fer hann á samfélagsmiðlana og hlustar okkur að svona vakstar eftir hálfvit að tala hvernig maður að haga sér og lifa lífinu, veist. Þetta bara veruleikinn. Og Elon Musk sem að þykist vera einhver Iron Man bara í heiminum og getur bara reddað öllu. Já. Þetta er eftir það er ekki tilviljun að þessi sagnaheimur er komið núna á nýfrjálsíkutímanum. Það er verið að selja hinn sterka. Svona með lifir í þessum sagnaheimi bara svona 2 tíma á dag. Þetta er verið að selja hinn sterka sem þarf ekki á samfélaginu að halda. Algjörlega. Þetta er hugarheimur drengjana. Og þess vegna þurfum við karlar, ég skal bara segja það, drengurinn er ekki hættur að hlusta þig, hann bara lætur þannig. Og þess vegna þarfst þú að halda áfram fyrirsjáanlegur, leiðinlegur, gamaldags og allt það. Og að því að það er hlutverk maður sem uppalanda og við og þetta sem þú ert að tala Rúnar, þú ert að biðja það að við karlar að við setjum að við ígrundum okkar sök, okkar tilfinningu fyrir sök og mér þykir gríðarlega vænt eitt hugtak sem er kristið og biblíulegt og það er hugtakið iðrun. Hvaðan er það runnið? Ég skil það þannig að við erum með iður, við erum með innefli og það að lifa sem iðrandi syndari sem þykir mjög skrítið hugtak. Jú, það er mjög merkileg ástundum vegna þess að þá er ég að lifa sem aður sem er meðvitaður sundrungina í lífinum, syndaskrifum uppsólón, sundrung, ég er sundraður, oft ger ég ekki það góða sem ég vil og ég ger einmitt það illa sem ég ekki vil. Ég lifi í mótsögn. Ég er syndari. Þetta er bara harðpraktískur veruleiki og þetta veit hver einasti aðamaður. Góðan daginn, ég heiti Bjarni, ég er alkoholisti, skiljið. Menn ef við játum synd okkar þar með erum búin að taka svona virka afstöðu til verkefnana. Iðrun er það að vera í tengslum við iðrin og það tilfinningar sem að iðrin miðla og þess vegna er í staðin fyrir lamandi skömm þá eigum við kost á skapandi hryggð. Og það er það sem ég held. Flott hugtak, skapandi hryggð. Skapandi hryggð. Þú séð þetta í bókinu. Við þurfum að umbreyta okkar, vinna með hugarfærið, vinna með hugarþelið og það er akkurat þetta að komast burt úr þessari lamandi skömm sem við þekkjum bara að því að hún býr í manneðlinu, bara tilfinningi fyrir því að vera no good for nothing og þegar við beitum ofbeldi eða verðum fyrir ofbeldi er ekkert annað en vanleg samskipt á styrum þar sem við erum að taka skítinn og skömmina úr eigin sálarlífi og tróða inn í aðra líkami, hvort sem það er kynferðisofbeldi eða hvaða ofbeldi sem vera kann og eins þegar við verðum fyrir því. Sá sem verður fyrir ofbeldi, hann situr uppi með skít og skömm og við þurfum að leyfa og að því leit sem við lifum í ofbeldismenningu þá erum við bara að versla með skít og skömm og það er út úr þessu sem við þurfum að komast og það er þetta sem við þurfum að viðurkenna karlmenn og jafnt sem konur, við þurfum bara að horfa á samfélag okkur og sjá vanvirku tengslin og við sem karlmenn þurfum að játa, heyrðu, ég ætla að horfast hér í augu við hluti sem eru og ég þarf að horfa á mínar eigin hendur og spyrja hversu óhreinar eru þær? Hver er svo sök sem ég ber og get ég breytt þeirri lamandi skömm í skapandi hryggð og þarna held ég leið og konur skynja að karlmenn séu færir þetta og tala þetta kannski náum við þá að leyfa MeToo-hreyfingunni að komast þangað þar sem að byrjar þar sem við erum ekki bara með helvíti komið inn í stofu þar sem að ef að þeir hefur verið kansellerað góurinn þá er það að eilífu og það er byrjað núna. Mér finnst þetta dálítið flókið Bjarni, ég næði þess ekki alveg utan þetta, það er bara... Það sem ég er að segja. Og ég þegar ég heyri skömm og sektarkennd, og þá er það annarkvæmt, það sem kemur upp í hugan hjá mér, þá er flóttið afneitun. Já. Það er bara, annarkvæmt sagði maður, nei, ég gerði þetta ekki. Nei. Eða maður fer bara eitthvað annað og nennir ekki að hlusta á þetta, og það held ég að sé svona raunveruleiki flestra, að Sanns að engin úrvinnsla þá. Nei, engin úrvinnsla. Þá er engin úrvinnsla. Þetta er svo stór orð og maður bara skilur þetta, ég skil ekkert í ykkur. En ef þið eru kanselerað,
þá getur ekki flúið og þú getur ekki afneitað, þá sætur upp í lagmæti Það er bara þannig. Þannig að það er akkurat ótti okkar og þess vegna er þessi cancellering, þetta fyrirbæri sem hefur farið í gegnum taugakerfið okkur hverjum og einum, skildi mér vera cancellerað. Og ef þeir eru cancellerað, þá virkilega færð þú að kynnast lagmæti ég þekki all nokkra. Útlagar. Þá ert útlagi. Bubbi var einmitt að tala um daginn með lag sem hann flutti með dreng sem var cancellerað og fekk ekki spilun og svo framvegis og hvenar þú veist karlmenn átt að tala um það að það sé búið að færa dómstólinn frá þessum raunverulegu dómstólum yfir í bara dómstólgötuna og ef þú ert dæmdur að dómstólgötunar þá er þetta viðhalda því bara endalaust þeim dómi þú ert aldrei náðaður. Og þess vegna er ég að segja, ef að með þessari MeToo, með þessu MeToo höggi sem við höfum fengið í magan, ef að það gerist að karlmenn ræðast við og segja, heyrðu, ok, við skulum taka við þessum skilabóðum, en hvernig ætlum við að gera? Ætlum við að gera með virkum hætti, þannig að við sitjum ekki fastir í lagmæti skömm, heldur í virkri skapandi hryggð. Þá gæti það gerst sem að vantar alfarið inn í MeToo-hreyfinguna á mínum mati og ég fengi mikla skömm fyrir að segja, bara ásakanir fyrir að segja það, allt frá árinu 2017 að skrifa þetta, að ég tel að MeToo-hreyfingin muni þurfa að ná þeim stað að helviti sé ekki bara búið að plassera það inn í stofu hjá fólki, heldur sé hægt að það verði meðvitað, verði inn í menningunum okkar. Ef ég hef skitið upp á bak, hvernig er farið að því að endurvinna trúna sem hefur verið rofin í verki? Hvernig er farið að því? Við verðum að eiga farvegi í menningun okkar til þess að endurvinna trúnaði í verki sem hefur verið rofin í verki, þess að ef það er ekki, þá bara stoppar lífið. Þetta er það sem vantar. Þarna erum við aldrei stattir, held ég. Það vantar, einhverja meðferð eins og við höfum meðferð við alkoholisma og ýmsu öðru, það vantar einhverja meðferð þannig, hvað á að kalla það? Það sé hægt að fara og vinna og það sé, og einhver sé með þér og það sé vottað og þú getur einhvern veginn komið út og heilsað samfélaginu og fengið aftur tækifæri vegna þess að við verðum að geta endurreist fólk. En það er ekki alveg þannig þóttu farið í meðferð að þú komir og allir tækið þig bara fagnandi á eftir því að þú gekkst í gegnum eitthvað sorgardal og ert búin að iðrast og allt það. Það er ekki alveg þannig því þú ert að vinna aftur traust út í samfélaginu og mér þetta í hug hvort að sé ég eiginlega gert of mikið úr þessari slaufun og þess að ekki vend að sjá fyrir sig hvaða hryllingur það er að vera fældur út úr samfélaginu en einhver rappari sem að fær ekki músíkina sinna að spila það, hann er kannski bara í sömu stöðu og kvenrapparar hafa verið undanfarið 20 ár og þeirra dót er ekkert spilað og ég meina við þekkjum það frá konum sem er að reyna að búa til bíómyndir og það er alltaf skilin einhver handriti og það bara heyrist ekkert og sést ekkert sem það er að gera þannig að sömuleyti eru karlar sem hafa brotið ekki að konum bara að upplifa stöðu sem að konur að mörguleyti eru í það er bara síður heyrt hvað þær eru sérstaklega kannski kallar að minni kynslóð og þar í kring og eldri og ólust upp við að það var alltaf verið að dásta okkur hvað voru duglegir og klárir og sniður og fyndnir og alls konar dóttir í. Svo talar að mæður í Bandaríkjunum hafa meiri áhyggjur af sonunum. Þannig hefur það alltaf verið drengir eru aldrei upp sem prinsar og er bara í sumu menningu bara stórkostlegt vandamál að koma út úr þessu alveg arfa lélegir menn sem að geta bara ekki lifa nema að lifa í einhverju stanslausum fögnuði og alls það sem að koma og líta allt sem bara höfnun eða þannig að ég meina það er bara svo mikið innbyggt inn. Við vorum að tala um breytingar þegar einhverjum rappara er slaufað og hann sýnir iðrun og honum haldi áfram að slaufa þá lítur það aldrei út svona eins og einelti og hverjir eru að hlusta á hann dreng, eru það ekki strákar, ungi strákar sem hafa eftir að Jú, það er verið margir sem hafa verið ég það við það við fyllt háskólabíu og það er nóga liði sem er til í að horfa og slaufa það kalla þannig að það er oft stilt upp eins og það sé eitthvað svona samfélagslega dæma, það er bara ákveðin hluti samfélagsins sem að hefur sagt bara ég nenni ekki að hlusta á þennan gaur lengur og þannig er það bara það er sem, ég meina stæðsti hluti kalla nennir ekki að hlusta á konur
nennir ekki að lesa bækur eftir konur eða fara í bíó eftir konum og heyra aldrei, tala alltaf yfir konur í hvers getur sem opna munnin og ég menn þær eru bara búin að vera meira og minna slaufaðar sko síðan að ég fættist allavega. Ég veit ekki hvernig það var fyrir þann tíma. Já. Og þær eru bara að rísa upp núna og þá verða kallanir ekki á að setja mig í þessu sömu stöð og konur að verið. Ég er strákur. Já. Þið að taka mig upp og hampa mér þótt ég hafi kúkað í mig. Já, og það er ákveðin tilhneiging til þess að þessi hannúð sem að tala sem sagt að sína óeðlilega mikla samúð, gerandanum óeðlilega mikla samúð sem verður kallað hannúð. Það er eitthvað sem að þú ert að tala þarna. Það sé rosalega innbyggt í kallakultúrin. Já, ég er alveg sammála því. Og við þurfum að gæta þess að úrvinnsla okkar verði ekki þannig að þessi rísa á fætur og gripi til varna vegna þess að við þekkjum það, maður þekkjum bara sem foreldri ef að maður þekkjum bara yfir höfði í öllum samskiptum, ef þú grípur til varna þú eru gagnrýndur, þá ertu alltaf að tapa. Þú verður að vera reiðbúin að taka gagnrýni og heyra hvað þið verður að segja og svo framvegis til þess að vinna með sjálfmaði og núna þá það er gríðarlega mikilvægt og okkur takist að raunverulega heyra og þetta sem að þú ert að segja Gunnar Smári, heyrðu, er þetta ekki bara staðan sem konur hafi verið í og á eitthvað rétt á því að vera frægur, elskaður út á því? Hver sagði það eftir rétt á því? Já, hver sagði það? Við erum náttúrulega búin að vera svona aðalspaðin í síðustu 5.000 ár, svona miðaldra kallar með bumbur, málaðar, hafa verið máluð málverk á ykkur og fengið að ráða og við svona verið tilbeinir og tignaðir í brjóstmyndir og styttur og svo er þetta bara allt í einu búið akkurat núna þegar við erum miðaldra kallar með bumbur. Við fáum ekki brjóstmyndir á okkur. Nei, þetta er ákveðin áfall sko og jafnréttni snýst kannski ekki endilega alltaf með það að draga alla niður á sama svæði sko en margir upplega þannig og það er alveg rétt hjá þér. Kannski þarf auðmýkt, einhvers konar auðmýkt að koma hérna inn, við sýnum oft svona hrokafull viðbrögð, förum í vörn en að tileinka sér kannski einhverja auðmýkt, félagslega auðmýkt og að því að auðmýktin held ég, hún hleypir inn hlutunum sko. Það er eitthvað vinnsla í henni meðan að hrokin oft afneitar. Ég held að við höfum ábyggilega gott að því að tileinka okkur svolítið auðmýkt í þessu það er ekki bara jafnréttisbaráttan og MeToo sem hafa gert okkur ringlað, þú veist, mannréttindi bara samkynhneigðra og núna komið ný kyn sem að hafa ögrað hinni hefðbundin karlmennsku og þetta ringlar okkur enn frekar og gerir marga okkar mjög svona fúla og ringlaða. Og réttindabarátta svartra og núna bara réttindabarátta innflytjenda á Vesturlöndum sem er kannski bara stóra mannréttindabarátta sem við erum stödd í. Það eru hvað við höfum til þeirra sem eru ekki einhvern veginn innvígðir og innmúraðir í okkar samfélag. Hvað ætlum við að skilgreina það sem eitthvað afmennskað fólk eða? Enga veginn sko og bara hvernig er hugsað þá sem er að koma að vinna til að halda velmeðunni uppi En það er bara alveg kapitál út af fyrir sig og hverjir taka þátt í því hverjir að keyra það áfram sko er það ég og þú eða? En mér finnst það þú ert að segja Berti, við erum komin á sko nýjan stað núna að það er bara búið að endurskilgreina landamærin og mörkin, hvað má og hvað má ekki og það er endurst mörgum erfitt að skilja það og við áttuðum okkar eða margir hefur farið vel við mörkin og konur brugðust eðlilega við. Og það var á þeim brotið og allt það en hvað svo? Mér finnst þetta bara mjög áhugaverð spurning af þér og ég er ekki með neins svör við þessu en ég hef stundum verið að vinna svona sjálfbáðavinnu að hitta fanga og fólk sem hefur brotið á sér og hitta þá og tala við þá menn sem hafa sannarlega brotið á sér og brotið öðru fólki og langar innilega að eiga einhverja leið aftur inn í samfélagið og vita sína sekt og vita hvað hafa gert, bara hvernig kemst ég aftur inn, þetta er bara mjög aktúal mál skilur, og er líka mjög aktúal mál eiga konur að fyrirgefa ábyrgðismönnum sínum er það hægt yfir þetta? Ég, ef þú spyr mig, þá er fyrirbæri, það er okkur fyrirbæri fyrirgefning, það er bara stór hætt, það er svo vand með farið vegna þess að fyrirgefning er ekki eitthvað sem þú ákveður fyrirgefning er eitthvað sem kemur til þess gjöf ef hún kemur vegna þess að allt í einu er ofbeldis verknaðurinn ekki lengur að skilgreina þig og það kemur eins og uppgötvun
Það mín reynsla af fólki og eigin lífi að ég held að það sé svo og ég held líka að því að þú ert að tala sko, þess með sökina og þessa ábyrgð sko, hvað erum við að tala hér allan tíman? Við erum ekki bara að tala einstaka brot, við erum að tala hérna deildu ábyrgð, við erum að viðurkenna það að við erum fæddir inn í menningu þar sem við fengum þau skilaboð sem ungir karlmenn, heyrðu, þetta þú ert sko, þú átt þetta, þú mátt þetta, við fengum skilaboðum það að vera svolítið aðal og sko ekki bara í samskiptum kynjana, heldur sko, við sitjum uppi með það að mannkyn hefur í krafti hvítra karla skilgreint sig sem aðalatriði veruleikans og við erum og stöndum uppi með visskerfslegt gjaldþrot. Þú vinnur nú hjá Sorpu og það er verið að vinna úr flokkunum og öðru slíku. Bara þessi aðalveiki, þessi fjandans aðalveiki. Okkur finnst við bara vera kjarnin í þessu öllu og þess vegna þurfum við að vinna með hugarfærð okkar og þess vegna þegar við tölum hefðir og venjur og siði og af því ég vinna með það sko við höfum þannig að séð þar sem brúðurinn er leitt inn eins og barn en við eigum líka hinsiðin sem 2000 ára gamall miklu eldri og ægifagur hann það, hvort sem það 2 karlar, konur eða karl og kona sem eru að gifta sig þau krjúpa hlið við hlið, þau búið að lýsa þau hjón og erum með því að krjúpa að segja, heyrðu, já, við ætlum ekki bara að vera lagatæknileg hjón, við erum 2 personur sem göngu saman á hjón. Við þjónum hvort öðru í jafnræði. Við kunnum þetta, við kunnum að ástunda jafnræði, við kunnum það vel, við kunnum að ástunda samráð, við kunnum að ástunda bara það að setja sig í annarra spor. Ef við erum með alveg ofboðslega sterk skilaboð og sterkar svona túlkunar með menningunum okkar, þar sem að það er slegið á borðinu og það þykir já, þar liggur okkar vandi og þarna held ég að sem sagt ofbeldismenningin hún liggur þarna hún snýr frá körlum til kvenna, hún snýr frá mannkyni að visskerfinu og öðru leyti og hún á milli okkar líka. Hvað eigum við að gera við nauðgarann og ofbeldismannin? Eigum við að hjálpa honum? Eigum við að, sko, svo erum við já, hvað eigum við að gera við nauðgarann og ofbeldismannin? Eigum við bara að hafa hann útlæði hann eða hleypa honum aftur inn og bara segja konum að fyrirgefa honum eða hvað eigum við að gera við hann? Mér finnst þetta að þú varst að tala um fyrirgefninguna með þykjana sko. Það er vegna þess að í slöfunarmenningunni er svolítið þannig að við dæmum fólk og við kemst ekki inn aftur fyrir en að sá sem að þú bröst gegn fyrirgefa þér og þá er hugmyndunum það að okkar hlutverk sé að dæma fólk og fyrirgefa fólki en ég held að þú setja að vísi í eitthvað svona kristna hugmyndum það að það er eiginlega ekki okkar hlutverk hvorki að dæma ykkur eða hleypa ykkur inn aftur heldur er fyrirgefningin eitthvað sem við getum þegið og Kristi með myndur ekki að segja að það er lengur búið að fyrirgefa þér þannig að þú átti að það er þessi krafa á hvort annað að fá sko annað dóm eða fyrirgefningu það er spurning hvort að það bara getur rúmast í mannfélaginu sko. En við megum ekki fara ódýrar leiðir og við megum ekki sko, það má ekki misnota kristindóminn einmitt og hugmyndina fyrirgefningu við verum að gæta okkar á því sko, Kristur á krossinum hann sagði faðir fyrirgef þeim hann fyrirgaf ekki á þessari stund fyrirgef þeim en hugmyndin er alltaf svo að við erum syndaselur og svo komum við kirkjan og vörpum syndunum og hann dó fyrir syndir okkar og það er bara stikk en í slöfunarmenningunni þá erum við að fara fram á samfélagi fyrirgefa okkur það er ekki leið inn eins og þú veist að tala áðan að þú svo sem er búið að slaufa hver er leiðin hans inn já ef hann yðrast, ef hann vinnur einhverja vinnu já hver veitur það er erfitt að segja sko það er verið bent á það síðasti maðurinn hann segir bara nei ég er ekki til í að fyrirgefa og þá ertu bara úti já kannski en menn sýna ykkur merki að þeir hafi skilið eitthvað upp á nýtt samfélagið er það ekki bara þetta var ekki sameiginlegur dómstóll nei en allavega það verið kvartað undan því að þessi kallar sko þessi frægu kallar að þeir sýndu akkurat enga iðrun og þeir reyndu ekkert að læra af þessu
Þannig að auðvitað er þetta mjög erfitt, það er engin formlegt ferli þarna, en hvað með... Það er óljós hver dæmdi þig og það er óljós hvert átt að áfrýja, sko. Já, það er ekki takt að í raunin að áfrýja neitt, sko, þannig að dómstól götunar fyrirgefur, en hann sýknar aldrei, eins og sagðir áðan. Þannig að, en hvað með samtalið? Er ekki einhver hjálp í því að þú lýsir hvað eigum við að gera? Við höfum fanta trú á því hérna. Já, er það ekki? Ég hef líka nefnilega mikla trú á því og það er mín helsta kennsluaðferð í ritlist. Þetta er fyrst og fremst samtal það sem við erum að skrifa og á meðan við erum að tala saman þá þroskast ýmislegt, ekki bara tæknileg atriði, heldur líka fagfræðileg atriði. Þannig að ég er að vona að þegar við förum að tala þetta og kannski að stunda meiri uppfræðslu, því ég held að sé bara lífshættulegt nánast að vera einhverja teprur í kynfræðslu og slíku. Það þarf að koma þessu bara strax að. Þetta er eilíft, já, þetta er eilíft. Þú veit að tala skriftir og bókmyndir, margar grísku harmleikendur, margir hverjum þetta fósbarasaga, saga úralta kallmennsku og Don Quixote, skilur, við erum endarast að fjalla þetta og tímandi breytast og breytast hratt og það er engin svona eilíf gild karlmennska, jú, það er eitthvað svona hugrekki og vinnusemi og hlífa fjölskyldinu og ala önn fyrir henni og allt það, en þú veist, svo breytist þetta bara með hverju einasta samfélagi, hverju einasta tíma. Nú erum við náttúrulega að upplifa tíma sem eru tími brjálara breytinga. Ég er ofta að vinna með fjölskyldum þar sem að og mér finnst þú snjallt í þinni bók að nota Bjart í sumarhúsum sem svona táknum úrelda kallmennsku og kall. Sjálfstætt fólk saga ringlaðan karlmann. Já, hún er það sannarlega, sko. Egils saga ringlaðan karlmann. Það mætti nota þetta sem titill á marga bækur. En þess vegna þurfum við að því að við erum svo erum við að tala hér er ekki hægt að fá fyrirgefningu. Sko, það er hægt þegar til dæmis þegar ofbeldi verið átt sér stað í stórfjölskyldu og bara eitthvað hópslýsið átt sér stað og það er bara flókið og það er sársaukafullt og erfitt. Það er eitthvað til sem heitir nógu góð stórfjölskylda og það getur verið stórfjölskylda þar sem að allir vita, já, það er ekki, ríkir ekki hérna fullt traust á milli fólks vegna þess að hér hefur orðið ofbeldi af einhverju tagi og það ríkir ekki fullt traust og það er alveg hreinu og þolandinn hefur fullt frelsi til að halda þeirri fjarlægð sem hann þarf frá ofbeldsmanni sínum og gerir það en það hefur orðið samkomulag eitt og það er það að þegar komið saman á gefnum tilefnum sem eru bara þegar einhver deyr eða einhver er að fæðast eða einhver að gifta sig eitthvað svona, einhver útskrift og þegar komið saman á gefnum tilefnum þá erum við meðvituð það, heyrðu, nei, við erum ekki heil en við erum í þeim skilningin ógóð að við komum saman og það er allt á hreinu það sýna allir og öllum virðingu en það er ekki trúnaður það er ekki, jáfnvel ekki vinátta það getur verið í lagi og öll halda öllum ábyrgum í huga sínum það er ekki orðið samkomulag það er ekki samkomulag það nákvæmlega hvað gerðist en staðan er þessi og þá erum við mitt stödd ekki á ringluðum stað en það eru margir fuglar á lofti og það er ákveðin svona bataferli í gangi vegna þess að okkur tekst að sýna varðveita þennan grunn það sem er bara virðing en ekki trúnaður Erum við þar núna? Hvað segirðu? Erum við þar núna, kallar almennt á Íslandi? Ég held að við þurfum að geta orðið sammála að hafa þetta nefnilega. Þetta er svolítið mín tillaga. Hvernig getum við að vera nógu gott þjóðfélag? Í þessu lágtraust þjóðfélagi sem er hérna. Það er svo lítið traust á milli okkar og það er svo, við þurfum að ná þessum stað þannig að við getum talað saman að við varðveitum virðingun og það er og þetta segi ég náttúrulega undir áhrifum boðarna 10 áður en okkur sagt að drepa ekki fólk drífa hóra og stela þá kemur heiðra föður og móður varðveitu virðingun í klaninu láttu ekki allt fara í vaskinn vegna þess að meðan fólk var enn bara í bedúínatjöldum þá var það vita fyrir 3000 árum heyrðu, það er eitthvað fyrirbæri sem heitir virðing í mannlegum samskiptum og það er við þurfum að
verðum að finna leið til að varðveita hana, meira segja glæpamaðurinn. Hann þarf að eiga síðustu leifarnar af virðingu sinni og svo þegar hann að koma aftur inn í samfélagi þá þarf það að vera úr hreinu. Við þurfum að finna leiðir til þess að allir njóti grunnvirðingar. Því ef við tökum síðustu leifarnar af sjálfsvirðingunum frá fólki þá erum við ekki þjóðfélag lengur. Heldur ekki gott að láta þessu allt sig í góðu lagi? Nei, það þarf bara ekki að gera það. Nógu gott samfélag. Nákvæmlega, bara tala skýrt. En samt eru við svo fjarrið þessu. Þú fylgist til dæmis bara með bandarísku forsetakosningum, þá það í rauninni umræðum bara algjör og svona frum karlmenn, bara yfirráð karla yfir kvenlíkamann. Við erum komin eitthvað svona aldir aftur í tíman að ráða yfir kvenlíkamanum með þungunarofi og þú sér líka bara kúltúrun í kosningabaráttunum, þetta eru svona kallar og þetta Trump sem er orðin svona dálítið mótsvar við feminismanum og baráttunum sem hefur í gangi, gera grína henni, gera lítið úr henni og þó að sé kvenn frambjóðandi þá snýst eiginlega öll þessi bandaríska forsetakosningar sem fær mjög mikið fókus núna í öllum fréttum og dagamenningu ykkur kallar hvor er meiri kall og hún teflir fram kalli sem er svona þú veist hann er fótboltaþjálfari og fer og skittir í og veiðir á móti ykkurum últraköllum og þetta er alltaf keppni í karlmenn hún klæði sig sem er í drakt sem er eitthvað svona kallajakkaföt og það er verið að segja henni að svona beita röddina þess öðruvís og tala meira eins og kall, lækka þessu röddinni bara, það gegnum sýrur allt bara eitthvað svona frum karlmennska og náttúrulega hernaðar trillingurinn sem við erum að lifa og þannig að það er og svo sitjum við hér forréttindamenn upp á Íslandi erum að tala um MeToo mikið þetta gott eitthvað, já nei, það er baneitruð drepandi kallmennska er að mörka lífið úr veröldinni það er alltaf það sem er að gerast as we speak Já, ég var einhvern tíðan sagt það það sé kannski svona út úr kúfið það sem við vorum að tala um núna en það er bara svona með mennskuna að þú tækir allt kott sem bjór er búin til úr og byggir til matvörunum þá myndi ekki svelta heiminum. Ég segð Mér langar til að trúa þetta sé satt ég hef ekki sannreita en bara við erum svo fókusuð á okkur og okkar nærumhverfi að svona þú veist þessar fréttir hryllilegu fréttir frá Palestínu og Líbanon og þetta svona snertir ekkert maður fyrir ekkert að gráta út af þessu en mann finnst þetta leiðilegt maður ætti að vera grátandi stöddir ykkur svona shakespearískum harmleik bara og við fylgjumst bara með mönnum tæta niður samfélagi eðlilega tilfinninga væri bara að fara grátandi á kottan og að sjá sundutætt líka af litlum börnum Já, þá erum við orðin svona dofin og þá kom, mér langar að útskýra þetta tilgangsleysi sem að nú yfirskrift bókarinnar þinnar hvernig hefur það hvernig tengist það hennum seka kallmanni og ég svara þér tilgangsleysi hugmyndina þessi við erum eina dýri sem getur dáið af tilgangsleysi af hverju vegna þess að við erum siðverur og það er og þess vegna sitjum við uppi með ásakanir virka á okkur af því að við erum siðverur bæði náttúrulega sem frumstæð hjarðdýr og svo líka vegna þess að við þurfum tilgang og hvernig finnum við tilgang? Jú, við finnum hann með sjálfræði við hafa nóg sjálfræði hafa bara geta við gátum semst allir ákveða að vera hérna á þessum tíma og koma hérna og gátum komið, við komum hjólandi og gátum komið hafa sjálfræði til að gera eitthvað sem skiptir okkur máli þurfum að hafa líka getu til að vera og hér kom fram með mitt vangetan til þess að vera tala tengjast tilfinningalega og karlmennskan hefur verið túlkuð svo mikið þetta við erum í því að gera konan er í því að vera, það er hinn kvenlegi hluti, uppeldi og aðhlúning og allt þetta og þannig hafa kynin meira að segja í þessum tveimur þáttum og þetta er ekki bara mín hugmynd heldur mjög
bara viðurkennd útlistun á mannlegu eðli að við finnum tilgang okkar í því að hafa frelsi til að gera og vera eitthvað sem skiptir okkur máli og þetta er náttúrulega frá mörgum höfundum og úr mörgum fræðilegum áttum og þess vegna sko þú alveg saman hvað ætti gáðan hund þú kemur aldrei á honum liggjandi fram á loppuna sko, hver tilgangur með þessu hunds lífi mínu sko. Þegar við horfum á sjálf og þess vegna erum við að tala þetta saman vegna þess að það truflar okkur að konur skulu standa á fætur og segja heyrðu, þið meiðið þið tjónið og ég sé það í mínu starfi sem sálgætir og starfa mikið við hjónaráðgjöf það er þannig í gagnkynhneigðum hjónaböndum að ef að hjónaband er alvarlega vanvirkt og ef að hjón ætla í störukeppni hvort okkar þolir lengur við hér í þessu vonda sambandi þar sem við erum ekki góð við hvort annað þar sem við erum raunverulega í ásökun og sektarkennd og samanburði og skömm og erum að spila lélegan bolta hvort við hana ef að karl og kona ætla í þessa störukeppni og þetta hef ekki úr neinum bókum þetta bara blasir við mér í mínu starfi það er nákvæmlega þarna sem að kona tapar í þessari störukeppni af hverju? Ég veit það ekki ég bara sé það og ég sé aftur og aftur konur sem standa á fætur upp úr hjónabandunum sínum segja við manni sinni, heyrðu, þú ert að drepa mig. Og ég segi, í hefðbundnum hjónabandum, gagnkynhneigðum hjónabandum, þá staðan dálítið mikið þessi. 30 erum að svara spurningunni, heyrðu, erum við nógu góð fyrir hvort annað, eigum við að auka kyn okkar og taka slægin og verða miðaldra saman. Og fyrir 50 þá byrja sálirnar í þessu samband að spyrja, heyrðu, erum við nógu góð við hvort annað til þess að geta orðið gömul saman? Og þarna sko, og þess vegna eru kynferðislega samskipti og samskipti kynjana. Þarna bara kemur ljós hvernig fólki tekst, hvort að okkur takist sem elskendum að komast upp á hásléttuna í mannlegum þroska þar sem að fólk ástundar gagnkvæma mildi í jöfnuði og það er ekki það er, og þess vegna tilgangsleysi er sem sagt alltaf fólki í því að upplifa, heyrðu, ég hef ekki vald, ég fæ ekki tækifæri til að gera bara getur til að gera hluti sem skipta með máli, ég hef ekki heldur tengsl sem að skipta með máli, mér skortir sjálfræði og mér skortir tengsl og það er þarna sem að við erum í lausu lofti og svo þegar við fáum núna karlmenn, þessa gagnrýni þá stöndum við ringlaði vegna þess að við heldum jáfnvel að við værum bara, heyrðu, er ég ekki að skaffa, er ég ekki að standa mig og hvaðan kemur þessi gagnrýni? Mér er svo áhugavert að þið voru búin að tala svolítið um bókmenntir hérna, uppáhaldsbókin mín er hérna Útlendingarnir eftir Camus. Það er einmitt bók ringlaða karlmenn og tilgangsleysi sem að náttúrulega Camus talaði mikið að lífið væri algjörlega tilgangslaust en við þurfum að finna tilgang með gjörðum okkar og allt það en það er algjörlega svona ringlaða karlmaður sem eiginlega fremur glæp svona næstuði á þess að vita að því einhvern veginn, bara óvart einhvern veginn, hann pælir ekkert í því, hann bara drepur mann og hérna í svona tilgangsleysi, hann er samum allt og hann hefur engin gildi og hann er svona rávar, hann er svo draugur eigin lífi einhvern veginn en fremur einmitt ofbeldisglæp og verður hinn seki einhvern veginn bara svona óvart af því að Hvað fær menni eins og Putin og Netanyahu til þess að drepa konur og börn? Hvernig verða svona menn til sem að virðast vera alveg ótengdir einhvern veginn öllu sem að heiti mennska og mannúð? Hvernig gerist þetta að menn er ekki í neinu tengslum við einhvern veginn tilfinningarlíf sitt?
og þess vegna svo gott að við skulum eiga Bjart í sumarhúsum sem þessa sögupersonu vegna þess að hann drepur bókstaflega konu sínar og börn og kýrana Búkollu. Það eitthvað sem hann ekki sér. Mitt svarið þetta, tilgangsleysi hans í því fólki, hann á ekkert innra virði, hann á bara ytra virði, hann á bara kindur. Og hund. Já, og tíkina títlu allan tíman, alltaf, hann á bara kindur og já, akkurat, nákvæmlega. Hann á bara ytra virði, hann á ekki, hann sér ekki innra virði, hann gengur ekki út frá því, og hvað virðing? Virðing nákvæmlega það að hafa fyrir því að stíga upp úr sjálfum sér og yfirgefa sinn eigin sjónarhól og hafa fyrir því að ganga, taka gönguna kringum menn og málefni, horfa að ég gangi í kringu þau, horfa á þau og horfa á okkur hérna, sjáu það sem við erum að ræða frá mörgum sjónarhólum. Virði, ef mér auðnast að virða ykkur fyrir mér frá mörgum sjónarhólum, ekki bara frá mínum eina, þá ég að sýna virðingu. Ég held að tungumáli beri til sig. En Bjartur er dálítið erketýpa hinn íslenska kallmann, þetta er pappa okkar, þetta er af okkar, að sauðkindin er miklu mikilvægari, báturinn og þorskurinn er miklu, vinnan er miklu mikilvægari heldur en fjölskyldan og samskiptin við annað fólk og börnin. Þetta er erketýpan. Já, og hún er algjörlega í ýktum mæli, skilur við. Þetta er náttúrulega bara það sem ég er alveg upp við, sko, bara sjá af og ömmu vinna og byrja að pilla rækju 9 ára við hliðin og ömmu í bristúsinu, sko, þú veist, og það var bara að vinna ganga manni, sko. Það mátti meina börn og bara til þess að láta hlutina ganga. Já. Það mátti meina konur til að láta hlutina ganga. Já. Og þegar Rósa fyrir konas deyr og þá dó hún ein og hann var stoltur af því, þetta var sjálfstæð kona, hún dó ein og þessar erketýpur sem við eigum núna og þú nefnir Rúnar Helgi, bara þessir einræðisherrar sem að ganga fram, þessir valdsherrar sem ganga fram og við látum viðgangast. Við erum, okkur auðnast ekki að vinda ofan af og breyta. Við missum einhvern veginn valdið til þessara manna. Algjörlega. Þetta er stóri gallin. Við gefum þeim valdið. Við gefum þeim, já, en hvaða tæki? Jú, við getum reynt að gera uppreisn og þá erum við stráfelld og þetta er stóri gallin, finnst mér, á lýðræðinu sem við höfum ekki ennþá fundið svar við hvernig þessi menn endalaust komast til valda og það er ekkit skrítið þó að konur segi að kallmennskan sé bara hryðjuverka hugmyndafræði. Þegar þær horfa upp á svona, að vera stráfella saklaust fólk hér og þar. Það er ekki skrítið þó að konur vilji segja sig úr lögum við svona menn. Nú er Ísraels að ráðast inn í Líbanu, hver er ástæðan? Þetta er karlmannsgrís, þetta er maður sem er að reyna að berjast fyrir sinni pólitísku stöðu, til þess að halda áfram að stjórna. Þetta er mjög svona Shakespeareist, þetta er bara Ríkharður III. Og margir í kringum hann sem að styðja hann í því. Já. Hann vil halda völdum og hann vil... Hann er með aðra flokka með sig sem eru með... Þannig að þetta er svona kaups, þannig að þetta er niðurstaðan. Er þetta vangeta okkar til þess að skilgreina okkur sem almenning og taka okkur stöðu með almenningi? Er þetta þrá okkar eftir því að fá kannski að tilheyra elítunni? Ef við raunverulega skilgreinum okkur sem almenning, myndum við ekki verja almannahag? Herðu, heyrið þú sett að vera að koma yfir í næsta kall, en að því þetta er í nokkru bindum, þetta samtal. Já. Þannig að við sláum botnin í umræðina sekakallinn, tölum frekakallinn síðast. Næst munum við fá allt aðra gesti hingað til þess að koma og ræða við okkur nýjan kall sem að Bjarni býður upp á þá, en ég þakka Rúnari Helga og Reinhold og Frey kærlega fyrir komuna og svo sjáumst við bara viku Bjarni með nýjan kall og nýja kalla að tala við. Þakka til kallaspjalls og þakka ykkur hjartanlega fyrir. Og þakka ykkur. Takk. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já, þetta var kallaspjallið partur 2, partur 3 verður í næstu viku. Nú er komið að börnunum. Þannig að Fía Sól var sett á sviðið á Borgarleikhúsinu. Hún Þórunn Arna Kristjánsdóttir setti það upp leikuna og leikstjóri.
og samhliða því að það var haldið svona krakkaþing. Það voru 70 krakkar sem komu í krakkaþing Fíusólar og þau ræddu sig niður á einhverjar kröfur sem að þau afhendu núna í vikunni barnamálaráðherra. Barnamálaráðherra. Og þau komu hingað 2, Tinna Sigfýrsdóttir sem að var að byrja í framhaldsskóla bara í haust og Guðmundur Brynjar Bergsson, grunnskólanemi, og Þórunn fylgdi þeim. Það voru mjög flott. Mjög gaman að tala. Virkilega eins og það voru bara vön að tala í útvarp og einhvern veginn tjáðu sér svo vel og þau voru með kröfur. Þau vilja bara aukið aðgengi, þau notuðu það orð, ég með það. Aðgengi að leiklistarkennslu. Og þau segja þessi gott fyrir þau sjálf. Og það eru alls konar hlutir sem nefndu sem fengið út úr þessu. Aukinn kjark til þess að tjá sig og tala og hlusta og aðra. Svo var leikstjórinn að benda þér á að þú getur farið og séð Fíusól þótt þú færð ekki með neitt barn með þér. Það tók svolítið tíma svona. Þú varst að segja, ég er ekki með neitt. Já, en hún var virkilega eiginlega benda fólki á að bara fara í leikhúsið og sjá barnaleikrit. Mér finnst svolítið góð ábending, sko. Svona minn er nú orðið fertur, þannig ég er búin að eiga svolítið góðan hlut af fullorðinsárum mínum hef ég farið á barnasýningar og barnamyndir og lesið barnabækur náttúrulega endalaust. Þannig ég er í svona smá gati núna, sko. En hún vildi bara reka mig strax í að fara á barnasýningar. Ég taldi mig svona bara að geta það er ekki sama barnasýningi. Látið 1-2 strætó að fara fram, já. Þú getur ekkert afgreitt barnasýningar almennt, ekki frekar en bara leikhúsið almennt. Hún vildi meina það. En veistu hvað mér var smerkilegast að hún Tinna, hún sagði að það var lært eitt í leiklistarnáminu. Það var að þola að fá nei. Það var mjög merkilegt. Maður kveikir ekki alveg á því að það tilheyrir leiklistarnáminu. En ég held að það sé mjög mikilvæg leksía að þola að fá nei, sko. Já. Það er ekki endilega að maður sættis alltaf við það, en ég meina að maður er samt að það eru mörg negin sem maður fær, eins og við viljum. Já. Herðu, en við skulum heyra það er ekki oft sem að koma börnina, en ég held að verði kannski meira af því á næstunni. Alltaf gaman að tala við börn, fá þeirra sjónarhorn, sem eru oft eitthvað sem að, og komur þetta fram í spjallinu, sko, að við fullorðna fólki höldum ofta að við þurfum ekki að hlusta á börn, að því að við vorum í þessu börn, að við sem útskrifum þessu börn, en það gildir ekki. Já, nú ætlum við að tala krakkaþing, krakka sem er að gera kröfur. Það var fyrirbyrði sem heitir Krakkaþing Fíusólar sem var haldið í Borgarleikhúsinu og hérna er komið 2 fulltrúar af því þingi, Tinna Sigfýrsdóttir og Guðmundur Brynjar Bergsson, velkomin. Og þeim fylgir Þórunn Arna Kristjánsdóttir, leikstjóri og leikuna. Hvað, má ekki bara byrja á því að spyrja hvað er Krakkaþing Fíusólar? Já, Krakkaþing Fíusólar er þar sem að krakkar úr 40 skólum komu saman í apríl. Já, 70 börn. 70 börn og komu saman og tala leiklist. Hvað mætti betur fara með leiklist, hvernig mætti betur gera. Já, og hvað við erum mjög þakklátt fyrir og glöð fyrir. Já. Hvað eru ánægð með? Hvað mætti betur fara og hvað þarf að gera í því? Já. Það er Bill Gates, sá sem á Microsoft, hann segir, ég nenni ekki að tala um það sem er í lagi, því að við þurfum ekki að breyta því, en við tölum bara um það sem er að, en ég ætla samt að byrja á því, hvað er í lagi í leikhúsinu fyrir börn? Það er frábært að það eru að minnstakosti 1 eða 2 barnasýningar á ári, svo það eru fullt af ungbarnasýningum líka, til dæmis í Þjóðleikhúsinu, veit ég. Og svo er líka frábært það sem að við vorum að tala um áðan að það er verið að halda sýningu í Borgarleikhúsinu á litla sviðinu sem heitir Kjarval og þá er bent á að krakkar í 5. bekk bara í fylgd skólans komi og sjá sýninguna í skildu.
Það líka, það eru alveg nokkrir leiklistaskólar, eða það einn leiklistaskóla í Borgarleikhúsinu, þar sem að það eru æfingar, þetta eru 3 ár og það eru æfingar svona 2 í viku yfir önnina, hvað er þetta, til desember og yfir til vors. Og þar bara ná bara krakkar sem hafa brennandi áhuga á leiklist bara geta bara haft gaman og stunda leiklist. En þú varst að segja að það væri bara í Kjarval sem að krakkarnir kemur úr skólanum til að horfa á sýninguna. Þegar ég var lítill, sem rosalega langt síðan, þá fórum við oft í leikhús. Vá, já. Það kom líka leiksýningar í leik. Já, það er mjög mikið. Ég sá alþýðuleikhúsið, ég held ég hafi bara verið ég veit ekki. Ég held að Gummubinni hafi minnst á Kjarvala því hún akkurat í gangi í Borgarleikhúsinu núna. Já, og við vorum að tala það. Í Borgarleikhúsinu eru 3 sýningar á hverju ári sem eru sýndar fyrir börn og það líka í Þjóðleikhúsinu þannig að það verið að bjóða íslenskum börnum í leikhúsið en við viljum auðvitað bara meira. Ég var að tala að svona skólarnir færu, það voru svona skólasýningar. Þetta eru skólasýningar. Ok. Þetta það sem gott, en hvað má betur fara? Það ekki nóg af kennslu af leiklist á Íslandi. Nei. Það bara, börn hafa ekki, hvað segir maður, get ekki farið. Beinan aðgang. Já, beinan aðgang að þessu. Jú, svo samt líka mjög, það hafa alveg verið margir leiklistaskólar og eru enn nú. Það mætti vera kannski fleiri og sérstaklega fyrir þau sem eru kannski undir 18 en eru samt komin yfir aldurinn að geta að mega fara í leiklistaskóla. Já, þegar þú ferð í 9. bekk, þá kemur svona bara gat, alveg fram að, bara menntaskóla. Það sem bara ekkert fyrir á þessum aldri, það eiginlega engin skólar held ég eða neitt til að fara að æfa leiklistina. En ætti ekki að vera leiklist í grunnskóla, kennt þar? Það ætti að vera, en það bara ekki. Ég held að sé samkvæmt námskrá mér sem. Já, það á að vera leiklist í öllum grunnskólum, en það bara ekki í öllum grunnskólum. Það í sumum sem mjög flott, en það bara alls ekki öllum og það þarf að bæta það. Já, þegar dóttir mín var í Austurbæjarskóla, þá var engin leiklist og ég var að spyrja skólastjórinn að þessu og þá sá hann bara að við finnum engan leiklistakennara. Þá sagði ég, ég ekki bara redda ykkur einhverjum. Því að mér fannst þetta að vera yfirvarp. Mér fannst eins og að væri alveg hægt að finna kennara. Já. Og við höfum líka fundið svolítið í gegnum þessa vinnu okkar í krakkaþinginu hver ávinningurinn af því að taka þátt í leiklistastarfi og hann nefnilega svo gríðarlega mikill og þess vegna þessi krafa sem þau eru að nefna núna með það að leiklist þessi farið eftir aðalnámskrá og hún sé kennd í skólum, það í rauninni bara lýðheilsumál að því að kannski að vera gaman að heyra líka, hvað þið hafi grætt á. Hvað fáið þið út úr leiklistanum í? Það svo margt sem maður fær út úr þessu. Já, maður læri til dæmis að vinna í hópum. Já, og síðan bara útrásin að fá að leika og þetta bara, þú ferð á svið og það bara ljós á þér og þú ferð þessa athygli og þú getur bara verið bara fáránlegur og það bara öllum sama því þú átt að gera það og það fara allir bara að hlæja og þetta svo gaman og maður lærir svo mikið á því eins og þú ert í skólanum og það kannski, það allir í svona ból, ég ætti að kaupa mér svona ból eða eitthvað og það allir bara svolítið svona passa, hugsa sjálfa sig og svona en þú mætir í leiklista tíma þar sem að krakkar eru bara athyglisjúkir og eru bara, þeir sjálfir, þá lærir bara það allir skrýtnir og það gett gaman að vera skrýtna, miklu skemmtilega heldur en að fylgja einhverjum, hvað sem svona trendum. Normi kannski. Normi. Já, brjótast út úr norminu. Já, normi. Já. Þetta bara, þá þetta eins og, þetta svona stykki persónuleika manns. Mjög, maður fær bara miklu meira sjálfstraust á að vera í þessu. Maður lærir svo mikið að tala við fólk og maður verður bara miklu opnari og maður bara, lærir einhvern veginn að bara lífið bara miklu meira og það bara svo miklu skemmtilega að vera bara með sjálfur. Það saman á þessu? Já, en svo aftur að kennsluefnum í grunnskólum og í tengslum við leiklist, þá kannski vita sumir ekki að þau hafa þennan áhuga á einhverju og þau hafa ekki þann aðgang og vitund til þess að þau vita til dæmis ekki
hvort þeir hafa áhuga á þessu. Þetta að vera hlutverk skólans að bjóða krökkunum upp og alls konar þannig að þau viti hver áhugið þeirra kviknar. Já. Við höfum svo mikla trú á leiklistinni að það er ræðilega hrikalegt að þetta sé bara eitthvað svona falin fjársjóður. Að því ég, einmitt, eins og að hlusta á ykkur tala um þetta, hugsa bara, ég bara horfa á ykkur í framtíðinni og ég hugsa bara hvað framtíðin væri þarna björt að vita af fleira fólki sem þorir að standa í sjálfu sér og þarna vita hverju styrkleikar þeirra eru og kunna nýta það til góðs. En það er það sem leiklistakrakkar geta gert. Ef lífið skemmir þau ekki, eins og okkur sem einu sinni voru efnileg, eins og þóttu við efnileg. Já, og það er hlutverk okkar fullorðna fólksins, einmitt að passa upp á það að lífið þarna setið ekki ykkur þeytivindu, heldur liftið þeim upp til að efla þetta ennþá frekar. Þegar ég var í 12 ára bekk þá settum við upp, held ég, 4 atriði úr Íslandsklukkunni. Það var bara hluti af náminu. Mjög gaman. Ég fekk að leika Jón Hreggviðsson. Ógleymanlegt. Já. Það er búin að vera hann síðan eiginlega. En hérna að þér að tala þetta við svona stundum talað að hvernig eigum við að mennta börnin núna því að nú geta allir googlað eitthvað, ekki getum við fyllt hausinn á þeim að einhverjum staðrindum sem eru hvað sem alveg við hendina og hvernig eigum við að mennta börnin, eigum við að mennta upp þessu virkir þáttagötur í lýðræðislegu samfélagi, þau geti tjáð skoðanir sínar, tekið unnið í hópi með öðrum og annað slíkt og manni finnst eins og listnáma er eiginlega langt besta námið til þess að undirbúa fólk fyrir lífið. Vá, þegar þú segir þetta svona, ég var ekki búin að hugsa til þetta. Já, ég bara þú lærir svo ótrúlega mikið af þessu. En maður hugsa það, þetta er það sem er svo mikilvægt að njóta lífsins og það að geta bara, lært að tala við fólk, lært að vera opin manneskja, að læra þetta. Þetta er miklu mikilvægara heldur en að kunna kannski starffræði eða eitthvað. Hvað ár einhver kóngurinn dó? Hvað kóngur? Einhver kóngurinn dó, það er ekki með að vera kent þetta. Maður þetta vita hvenær einhver danakóngur dó. Læra alls konar utanbókar. En nei, einmitt, færnin í leiklist eða bara færnin í því að vera manneskja, maður getur ekki googlað það. En í gegnum leiklistaræfingar og í gegnum það sem við gerum í leikhúsinu, þar fær maður svo margar gjafir sem hjálpa manni í þessu. Líka bara það að vera ósamála, ég held að sé alveg rosalega mikilvæg grunnfærni að læra það bara snemma á lífsleiðinni að það er bara allt í lagi við séum ekki sammála um allt og það er kostur í rauninni. Þú ert ekki hafna mér persónulega, þú takir ekki undir skoðanir mínar. Maður lærir líka rosalega vel í leiklist að því að leiklist er samt ekki allt það að komast inn í eitthvað leikrit, það er bara að hafa gaman og svona, en maður lærir svo mikið þegar maður farið pröfur að fá nei, sem er svo ótrúlega gott að ferða út í lífið, að því að maður er bara miklu meira líkur að fá nei heldur en já. Já, og svo líka kannski fyrir sumum með, leikhús, við þurfum það ekkert og það er bara allt í lagi, en að taka það svona frá okkur sem ég veit ekki, það er kannski ekki alveg raunveruleiki, en fyrir kannski einhverjum öðrum þá er þetta bara svo mikilvægt. Þetta með neið því ég segi þetta stundum að því ég er alltaf að biðja fólk að koma hingað í spjall og svona og svo stundum verðum að varfiða fólk á svona einhverjum erfiðlega þá sé ég bara ég spyrði því að því að ég þola að fá nei þess vegna get ég spurt alla því að þetta er nefnilega mjög mikilvægt að þola að fá nei því ef maður þola ekki að fá nei þá gerir maður ekki neitt en ef maður þolir að fá nei getur maður gert allt. Já, algjörlega. En segja mér eitt að því að ég var að segja að við höfum sett upp Íslandsklukkuna í 12 ára bekk. Þá var ég í Vogaskóla og þá var söngkennsla og það var alltaf farið út á sal einu sinni í viku og sungið. Vá, en skemmtilegur skóli sem þú veist. Ég er nefnilega, mér er farið að grunna að þetta sé eiginlega minna listkennslu. Ég var náttúrulega þegar ég teikning þá, ekki myndlist og ég var í smíði og hvað vorum við meira? Það var dans, þá kom það reynda bara inn í skólan, var eitthvað svona tímabil. Og svo náttúrulega lærðu við skólaljóðin, við kannum með þá, utan að. Já. Byrjum á því, bara ljóð, hvernig er ljóð í skólum í dag? Já, fyrir stuttu þá héldum við svona, við sem sagt byggum til ljóðabók
og hver einasti já, Já. og hvert barn og svona hver einstaklingur fékk það hlutverk að semja eitt ljóð í bókina. En eru það lesaljóð í skólanum? Við höfum sko, allavega í mínum bekk, þá höfum við lært að yrkja og semja ljóð. Og sumir listamenn segja það að mikilvægast að maður er listamaður er að lesa og horfa og njóta sko, það er svona. Já. En tónlist? Tónlist? Ég myndi nú ekki segja að það væri eitthvað sem að væri kennt í skóla. Það er allavega hjá mér, mjög mikið. Mér langar kannski bæta inni með þessa umræði af því að ég, þú veist, er líka mamma þannig að ég fylgist með skólum dætra minna og svona og vinn sjálf svo mikið í því að tala um það hvað menningarstarf fyrir börn er mikilvægt. Í mörgum skólum er það alveg frábært. En það veltur eiginlega alltaf á því að það sé ein manneskja sem er með hjartað utanáliggjandi og vill berjast fyrir þessu. Og það er líka það sem ég er svolítið að benda á. Þetta verður að vera partur, þetta á ekki að vera af því að þessi manneskja er hérna, þá getum við gert þetta. Ef þessi manneskja, svolítið eins og þú varst að segja með skólan áðan sem dóttir þín var í, ef þessi manneskja er ekki hérna, þá þurfum við að finna manneskju til að sinna þessu. Þetta verður að vera fast í kerfinu okkar að gera þetta í öllum skólum, þannig að þetta sé ekki bara forréttindi fyrir sum börn að fá að upplifa þetta en önnur ekki. Þetta eru réttindi samkvæmt barnasáttmálanum. Já. Að fá að fá tækifæri eða einhvers konar vitund að því að listmenning sé til og hvað hann er merkileg. En myndlist í skólanum? Já, ég myndi alveg segja að það væri mikið. Það var í mínum grunnskóla, ég kom í menntaskóla núna, en þegar ég var í grunnskóla þá var mikið svona hægt að velja sér val. Já, það er rosalega flott. Ég valdi myndlist og tónlist. Það var reyndar ekki hægt það var 1 ári sem var hægt að velja leiklist, en síðan var náttúrulega bara kom skrekkur sem er rosalega flott. Já, og ég er líka skrekking. Já. En þetta er svolítið með saga margra barna. Það var 1 ár sem var boðið upp á leiklist. En leiklist í rauninni þarf að vera bara alltaf til þess að þú getur stækkað og stækkað. Og meiri segja, þú þarf ekki að langa upp á leiksvið til þess að geta nýtt þér þetta. Og þetta er bara svo mikil færni til framtíðar. En hafið þið verið að leika? Hafið þið verið að... Já, smá. Eða þú veist, ég var alltaf í söng og leiklist sem var einu sinni skóli sem er hættu núna og var þar alveg í 5 ár. Og síðan fór ég yfir í leiklistaskóla Borgarleikhússins, komst þar inn og hef bara verið þar síðan. Það er náttúrulega mjög gott tækifæri að fá svona til dæmis ef maður kemst inn í leiklistaskóla þess vegna er svo mikilvægt að pröfa aftur og aftur af því að það er ekki full líkur að maður komist inn. Maður er að þola að fá nei. Já, og þá er maður alltaf inn komin á bara veg og hún hættir ekki fyrir en hún hættir sem er 3 ár. Kannski fær maður bara áhuga okkur öðru. Já. En hefur þú verið á sviði að leika? Já. Hvernig er það? Það er algjör forréttindi, myndi ég segja. En er ekki svolítið svakalegt að lappin á sviðið og fullur salur og fólki að horfa á mann? Jú. Hvað ekki? Svo er líka svo gaman bara að gleðja alla þá sem er að koma inn að horfa á sýninguna. Það er náttúrulega fátt betra. Já. Bara ef maður segir eitthvað sem er fyndið og fólk hlær og það er svo gaman. Já, það er svo gaman að gleðja aðra. Já. Maður verður náttúrulega alltaf fyrst svona fyrir fyrstu sýningunnar, smá stressa, fyrir alltaf aftur yfir textan og svona. En skilur að því að stressið og spennan, þetta er það sama eiginlega. Þú verður eiginlega bara frekar að vera bara, nei, ég er bara frekar spennt, ég er ekki stressið, ég er bara spennt. Og þú veist, þá ferðu svo og þá verður svo miklu skemmtilegra fyrir sýningar og að undirbúa sig fyrir sýningar eins og þú veist áður en að fyrir sýningar þá fyrir mér á fyrir stressi bara breyta stressinu yfir í spennu og síðan bara mæta sviði og síðan ertu búin að gera þetta og fara að gera þetta aftur og alltaf léttara og léttara. Er það niðurstaðan í þessu krakkaþingi er að þið ætlið að gera svona kröfur út í samfélagið? Já, við erum að flytja skilaboðin. Við erum talsmenn þeirra en líka hluti þeirra 70 barna sem að komi á krakkaþingið. Já, það voru náttúrulega 70 krakkar sem hefði áhuga leiklist
og bara sögðu bara, þú veist, þetta er bara ótrúlega gott við leiklist en þetta má bæta. Hvernig fáið þið 70 til þess að vera sammála eða voruð þið að greiða atkvæði eitthvað eða töluðu ykkur niður á niðurstöðu? Já, við skiptum í hópa. Ég myndi nú, sko, það voru langflestir sammála að, sko, nokkrum hlutum, voru ekki flestu orðin gaman, spenningur, hugrekki? Já, það sem leikhús hefur gefið þeim. Við tókum þetta í svona nokkrum umræðum. Já, fyrst fórum við í gegnum bara það sem við höfum þú veist, persónuleg reynslu okkar bæða því að fara í leikhús og taka þátt í leikhúsi. En svo fórum við yfir þetta sem er verið að spyrja okkur núna, kröfunar okkar, ykkar. Já. Hverjar, getum við eitthvað sagt hverjar þær eru? Já, það var eiginlega bara að fjölga leiklist og bara að það verður bara miklu léttara fyrir krakka að komast, hafa aðgengi að leiklist. Það er leiðilegt orðið þetta aðgengi en það er bara fínt að nota. En bara ekki endilega alltaf þurfa að fara eitthvað í eitthvað rist og leikrit, bara geta að fara í leiklista kennsluna. Í rauninni bara að sé verið að fylgja því sem er í aðalnámskrá en líka bara, við erum að tala um sýnileika, er það ekki líka mismunandi? Það sem þú manstu með unglingana? Já, eins og við vorum að tala um áðan með þannig stóra gatið sem að bara hefur ekkert til að gera. Það er nefnilega oftast þegar að vera að leika til dæmis unglinga eða svona 17 ára. Þá eru oft fullorðnir sem er að leika það. Já, mjög stereotypískar. Já, og það er líka verið að leika of mikið af, þú veist, þessu stereotypíska úlingi. Þú veist, við erum ekki pirruð og dónaleg. Við erum bara, við erum ekki, þú veist, við erum ekki börn og við erum ekki fullorðin, en við erum að detta inn í fullorðinsárin. Jú, auðvitað er einhverju sem eru dónaleg og þú veist, það er líka til dónalegi fullorðnir og dónaleg börn, skilurðu. Já. En þetta er bara, ég veit ekki hvað þessi stereotypíska úlingur kemur frá. Ég þekki ekki. Það er sjónarhornið sem að semja þau og leika þau og gera þau utanfrá og ég meina það. Líka konur hafa lifað við þetta, þessu skrifaðar af köllum og fatlaðir hafa lifað við þetta og svartir hafa lifað við þetta og börnur lifað og krafan er oft svona við erum manneskjur fyrst og fremst. Já. Þótt að maður sé ykkur hlutverki. Já, líka bara þetta gat sem að verður þarna á milli, það sem að er ekki. Það er engar pröfur fyrir leiksýningar og það er ekkert aðgengi að eiginlega bara ekkert til að fá að fara í leiklistakennslu en þannig. Þá missum maður stundu svolítið áhugan en maður er ekki duglegur að fara í leikhús. Svo ég tengi alveg pínu við það að hafa á þessum tímabili þegar mikið að læra og svona að maður missir svolítið áhugan á leiklist en ef ég fer síðan í leikhús og horfa á einhvern leika þá bara, oh my god, já, mér langar gett mikið að gera þetta, ég elska þetta og sér bara, oh wait, býtu, hvað á ég að gera þetta? Já, og þess vegna ættum við kannski að hafa einhvers konar forgangsröð fyrir börn. Ég veit að það nú er eitthvað, er ekki kannski eitthvað ódýrara fyrir börn að fara í leikhús? Já, ég er ofta nefnilega. Jú, það er rétt hjá þér, en það líka lendir við vandræðum þegar við búum til leikhús fyrir börn, að það kostar alveg það sama og að búa til leikhús fyrir fullorðið fólk. Við fáum ekki það sama inn í miðasölu, þannig að okkur vantar auki fjármagn til þess að sinna sérstaklega þessum hópum. Já, það vantar líka svolítið sýningar fyrir þetta bil af krökkum. Þar sem að við erum ekki fullorðin, þá tengjum við kannski ekki alveg við fullorða sýningar. Við erum ekki börn, þá tengjum við ekki alveg við svona barnasýningar. Og okkur vantar svolítið svona sýningar sem hægt að tengja betur við. Og svona sem að hefur áhuga á og kannski bara, herðu, já, mér langar alveg að fara á þessu sýningu, hljóma vel. Svona eins og er í bókmenntunum stundum. Það er eiginlega orðið sko barnabækur og unglingabækur og young adult og það er alltaf gott. En farið þið í leikhús og farið þið á fullorða sýningar? Já, mér finnst það mjög gaman. Já. Mér finnst það líka mjög gaman. Er eitthvað svona sem er í leikhúsinu sem ég ætla að sjá, sem þið sér? Ellie. Já. Hún er rosalega flott sú sýning. Það sem allir fara á, það fyrir ég aldrei á. Ég er bara, ég kom bara svona út úr eskunni. Ef allir hlaup eitthvað, þá fyrir ég ekki. Já.
kannski að ég bara fara að vinna því í æskunni að fara bara að gera svo hinnir. Já, mér finnst allavega með Elli bara, ég fór hann daginn, alveg bara. Og það myndi þig á alveg að þú varst í leiklistarskóla. Já, ég var bara, herðu, vá hvað ég verið að gera þetta. Það var svo flott hvernig að sjá, skilur. Það er svo flott að sjá svona tilfinningarnar í alvörunni. Þú horfir á bíómynd og bara, já, ok, og kannski búin að gleyma smá frá henni. En þú ferð á leiksýningu og sérðu, þú veist, leikarinn að leika þetta í alvörunni og svona tilfinningar svona pínu snerta þig og þú veist, eftir á þá einhvern veginn breytist alltaf hugafarið. Þú veist, ef það var eitthvað góður boðskapur í sýningunni, þá breytist alveg hugafarið og fyrir að bara svona hugsa það og svona. Já, það að vera í núinu þar sem að listin búin til náttúrulega svona eftir þótt að bíó sé ágætt og plötur séu fínar og þá er tónleikar og leikhús bara þegar galdurinn verður til þá er það svo stórkostlega upplifun að það er ekkert sem að jafna það. Ég veit að ef þú fer á svakalega flottu sýningu þá myndir bara munana eilífi. Og það verður svona næstu persónu upplifun að mann finnst þetta allt svona að tengja sér. Það leikhús er þetta svona. En ég veit að mér máli skylt en mér langar hvetja þig til að fara á Fíusól. Af því að það aftur, að því þú ert að spyrja, nei, það er nefnilega sem er svo skemmtilegt, þú ert að spyrja þau hvort að þau hafi séð eitthvað fullorðin sýningar. Ég held nefnilega að sé líka svo hollt fyrir okkur sem er fullorðin að fara á barnasýningar því að þær tala nefnilega til mjög mikilvægra manneski sem býr innra með okkur, sem er okkar innra barn. Og það er svo nauðsynlegt fyrir okkur sem er fullorðin að halda því barni á lífi. Þá var lífið svo skemmtilegt. Já. Ég á barn á breiðu bili sko, en ég á ekki svona Fíusólsaldurinn núna. En einhvern tímann kom tímabil þar sem ég átti ekki barn á svona heppilugum aldri. Þá fekk ég bara lána barn og fór í leikhús og til dæmis þá náði ég þessari vakningu í teiknimyndunum sem var svolítið spennandi á tímabil í Bandaríkjunum. En maður því bara að fá lánabarn. Já, en ég segi bara, þú þarft ekki að fá lánabarn. Mér finnst það bara að nýjasta, að mæta bara á barnasýningar því ég heyri þetta mjög oft frá fullandi fólki. Ég hef ekkert barn, ég bara, kottu bara með barnið sjálfu þér og hafðu gaman. Egill Helgason sagði í gamla daga að hann hefði verið í bíó og séð 2 eldri menn labba inn á Home Alone 2 og þetta var það sorglasta sem hann hefði séð. Gamla menn. Og ég ætla að segja öfugt, ég held þetta sé það fallegasta sem ég veit. Já, það er svona, það er hvað við vorum á. Herðu, en þetta er svona kröfur, þegar maður skrifa niður og 70 mann saman tekja kröfur og það eru komnar hingað og þá kemur spurningin, hverjum er það rétt þessar kröfur? Já. Hverjum er það rétt að kröfunar? Hvernig er það ávarpa? Núna, við erum að halda blaðafund sem að vera eftir klukkan 3 og þar kemur barnamálsráðherra Ásmundur Einar Daðason og bara fólki og við erum bara að segja frá niðurstöðum úr barnaþinginu og hvað þetta er mikilvægt fyrir börn að leiklistin sé til staðar og bara gefa það svolítið frá okkur og við erum líka eins og við erum að tala með hann, við erum talsmenn þegar 70 barna, við erum bara að flytja skilaboðin frá því hvað gerðist þennan 27. Þetta er lýðræðisleg niðurstaða. Þetta er ekki eitthvað sem ykkur datt í hug í morgun. Nei. Og ekki eitthvað sem við fullorðna fólki skrifuðum fyrir þau. Mér finnst það líka svo mikilvægt. Og það er það sem við þurfum að vanda okkur svolítið við saman. En þetta, við erum líka... Ertu ósammála ykkur af því sem þau skrifa? Nei, ég er nefnilega bara mjög sammála. En mér er samt svolítið gott líka svona hugsa líka sem fullorðin mannski hvernig maður getur alltaf lært af hlutunum. Af því nú er ég með sýningu í Borgarleikhúsinu, hana Fíusól mína, sem ég vandaði mig alveg óbáslega við að gera. Þar er unglingur og hún er í bókunum og hún er, þú veist, og ég reyndi að vanda mig eins mikið og ég gat þegar við nálguðumst þennan ungling. En þegar ég hlusta á Tinnu tala núna, þá hugsa ég hefði, þú veist, og leikkonan sem leikurinn að vandaði sig líka rosalega mikið við hlutverkið en við klikkuðum samt á því að taka þá allavega unglinga með okkur í umræðina en að mér finnst líka svo gaman að því að mér finnst þegar ég held áfram að læra og geta sagt þrátt fyrir ég vandaði mig eins mikið og ég gat á þeim tíma þá er ég alltaf að læra eitthvað nýtt þannig að núna næst þegar ég ger eitthvað svona þá mun ég hafa þetta með mér í ferðalagið. Það er svo mikilvægt þegar hópar svona sem ekki verið hlusta á áður fá rödd að þá breytist allt og þá verðum við að taka tillitið fyrir að þaðan í frá. Við eigum það nefnilega svo mikið til að hlaupa bara í vörn og bara, já, en ég gerði mitt besta og þetta, þú veist, í staðan fyrir að hugsa bara, já, þetta er rétt.
og ég ætla bara að muna þetta áfram. Ég var barn og ég er útskrifað barn, en ég veit allt börn. Já, einmitt, sem að þetta algjör kjaftaði. Nei, ég mjög sammála þessum kröfum. Við vorum líka með á krakkaþinginu hóp frá táknmálseyju, börn sem tala táknmáls, það er þeirra íslenskt táknmál, þeirra tungumál og það voru líka skýrar kröfur frá þeim, bara þau sjá sig aldrei á sviði og bara, já. Eru á sýningum, svona táknmálsfólk? Við reynum allavega í Borgarleikhúsinu með barnasýninganda sem við erum með að bjóða alltaf upp á eina táknmálstúlkaða sýningu en aftur, þetta snýr alltaf að því að það er ein manneski með baráttueldin á lofti sem keyrir þetta í gegn því svarið sem að fær yfirleitt bara frá öllu kerfinu, þú veist, það er ekki peningar, það er ekki, þannig að það er líka það sem ég er að segja svo mikið, setjum pening í þetta núna, hugsum til framtíðar. Já, og hugsum ekki bara í næstu 4 árum, hugsum hvernig þetta getur breytt Íslandi eftir 100 ár. Og þess vegna er líka svo mikilvægt að vera þakklátur og þakka þeim sem er að svona ýta okkur upp, en þess að annars bara hætta þeim. Á blaðamannafundin og eftir eru líka boðað fólk sem hefur sett hjartað sitt í barnamenningu á Íslandi og líka fólk sem stýrir bara menningarstarfi á Íslandi. Þannig að það er líka það fólk sem við erum að rétta þessar kröfur. Og okkur finnst mikilvægt, eins og Gummi Bini segir, að mæta fólki í þakklæti á sama tíma og við setjum kröfur. Af því að við trúum því að kærleikurinn sé líka svo öflugt vopn í því að breyta, ég vil ekki segja kærleikurinn sé vopn, öflugt tæki til þess að breyta heiminum. Hann er bara eina tæki sem að getur breytt heiminum til hins betra, kærleikurinn. En bara því að hverju þið ávarpið, þið ætla að rétta barnamálaráður þetta er náttúrulega á erindi við skólastjórnendur og bara þið eru eiginlega ávarpa samfélagið ekki. Það er ekki eitt kall sem að mun koma og breyta þessu. Nei. Og bara fólk eru þetta upptekið og við höfum þetta bara vilja að fá alla helsta forsvarsfólk á Íslandi, þú veist, forseta, borgarstjóra, já, en við ætlum samt að þeim mæta sem mæta og svo ætlum við bara að halda áfram að koma okkar skilaboðum áleiðis af því við höfum alveg óbylandi trú á þessu sem við höfum að segja. Þetta verður líka svona öðruvísi blaðafundur, þetta verður svona skemmtilegri heldur en venjulegu blaðafundur þar sem fólk talar og svona, við erum meira að gera svona, segja bara svona skemmtilega frá og segja frá bara svona okkar reynslu og hvað þetta gerir gott fyrir mann og síðan náttúrulega færa þetta barnamálsráðherra, veit ekki alveg hvernig ég að segja þetta. Barnamálaráðherra. Já. Þetta er nú bjóta til sjálfur en að titil en þetta er til dæra nýtt, kannski ekki öllum hjálpt. Ok, þannig að hann fær alveg þess blöður sem að koma úr þessu og allt það. Frábært að fá okkur, Tinna og Guðmundur Brynjar og Þórunn Arna. Kæra þakkir og gangi ykkur vel. Takk fyrir að móta okkur. Takk. En ég ætla að setja þetta áfram og fjalla ykkur allt annað mál eftir örstutt hlé. Þarst hann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Þetta var samtal mitt við börn sem að komu af krakkaþinginu og Þórunni Örnu Kristjánsdóttur leikstjóra sem fylgdi þeim. Það var Tinna Sigfriðsdóttir og Guðmundur Brynjar Bergsson. Við ætlum að enda þetta núna í svona smá gong. Við ætlum að skipta yfir í búddisma. Þú hittir hjón sem eru búddistar. Sen búddistar. Þau eru prestur og nunna og ýmislegt annað líka. Með marga hatta, tónlistafólk og meðferðar aðilar. Já, mér fannst mjög svona gaman að spurja þau út úr, við erum eiginlega búin að vera svolítið svona sirpa hérna við rauðaborðið að biðja fólk að koma til að bregðast við eða ræða umræðuna sem sagt ofbeldi unga fólksins, hnífaburðin og akkur líða fólk illa og vanlíðanina og svoleiðis og við erum búin að fá svona ýmsa sálfræðinga og skólafólk og félagsfræðinga og allt verið mjög svona mikilvæg innlegg finnst mér og það var gaman að heyra þau segja frá, það er dálítið öðruvísi afstaða búddista til vandamála yfir höfuð og til eiginlega hugsunarinnar hvað á að gera og þessar aðgerða þú veist að þau leggja áherslu eiginlega á bara það að vakna til
vakna til vitundar sig sjálfan einhvern veginn og það með því að horfast í augu við, með því að sleppa takinu einhvern veginn af því að þurfa alltaf að vera slökkva eld og gera eitthvað rosalega mikið og bjarga málum að frekar kannski að byrja á því að horfa inn á við sem sagt og ef maður horfir svona alveg virkilega skarpt þá einhvern veginn mun það í sjálfu sér bara það þá einhver aðgerð sko, eða það bara breytir málunum. En ég ætla nú ekki vera kannski að súmera upp búddismann hérna í fyrirgjöfu, þetta var alveg, því þetta er alveg svolítið flókið svona. Þetta er samt áhugavert ef það er þannig að það getur verið aðgerð í sjálfum sér, bara að hætta aðeins og sleppa. Það maður þurfi ekki endilega að vita hvað maður ætla að gera svo. Já, það er einhver afstæð sko, því svo sá ég í Kastljósi, það er bara gott, eftir ég talaði við þau sko, þá sá ég einhver að vera ræði PISA-könnunina aftur og þessi svona æsingur í að við þurfum að bæta okkur og æsa okkur í æsingur í hvað þau að gera Þeir langa að koma og segja bara gong Já, það er eitthvað, maður hefur á tilfellinu að sé eitthvað svona sem er í öfuga átt eða virkar ekki alveg nóg, þú veist, að því að eins og fólk, einhvern veginn eins og við fáum eitthvað svona út úr því að æsa okkur yfir vandanum og svo gerist raunverulega samt eða ekki neitt kannski, en nú er þetta kannski hrókafullt og alhæfing hjá mér sko, en allavega finnst mér svona mikilvægt fyrir mig og ég vona líka fyrir fleiri sko, svona að hugsa þennan, þetta er annars konar hugsun í búddismannum. Það er ekki gott að koma hrókafullur frá henni. Nei, maður bara sýnir sig hvað maður þarf mikið að því halda. Herðu, þetta var áhugavert samtal sem við áttum við þau í hjónin. Það er Ástvaldur Sengi Traustason og Gyða Dröfn Tryggvadóttir, já. Við skulum hlusta á þau og það verður lokin á þessu úrvali í dag. En ég vek athygli það á morgun að þá verður þjóðmálaþátturinn Synir Egils í hádeginu og svo heldur dagskrá samstöðurinn áfram með allskyns þáttum og fjölbreytileg efni, líflegri samfélagsumræðu hér, 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunar, allan ársins hring, njótið. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Við höfum verið að ræða dálítið líðan barna og líðan okkar allra í haust í kjölfarið á svona svolítið voveiflegum atburðum inni í Reykjavíkurborg og við höfum kallað hérna Rauðaborðinu ýmsa svona sérfræðinga og sem hafa reynslu af því að vinna með börnum og þeim sem líður illa, sálfræðinga og félagsfræðinga og skólastjórnendur. Það kom svona oftar en ekki í samræðunum upp svona eins og hálfgerð spurn einhverja aðra leið bara til þess að líta á vandan og líta á leiðirnar sem ættum að fara og þá varð mér að hugsa til gestana okkar í dag. Það eru góðir gestir, það er Gyða Dröfn Tryggvadóttir og Ástvaldur Sengi Traustason sem eru sen-iðkendur, sen-búddisma iðkendur og raunar eru þið nú meira en það, þið eru sko munkur og nunna eða prestur og nunna sen prestur og starfið meðal annars í er það ekki sen félagi sem heitir Náttagi? Jú. Það passar. Verið velkomin. Já, takk fyrir það. Takk fyrir þetta er svolítið bólgin ingangur svona eins og þið virkilega bara koma með lausnina. Við erum ekki að fara kannski að finna það en og ég vil ekki Það var líka því að við vissum ekki hvernig við ættum að kynna okkur sjálf, þannig að þú lendir í svolítið veðsynni. Já, þú ert líka tónlistarmaður og þið eruð við erum í allskyns, já. Og kennarar og meðferðaraðilar og ýmislegt, sko. Þannig að þið þekki nú, það er ekki komið á tómum kofan hjá ykkur þegar svona rætt ákveðna vanlíðan landans. Get ekki tekið undir það að við erum svona sem einstaklingar oft föst í einhverjum vítarhingjum og kannski sem samfélag, eða hvað segir það? Jú, það er nefnilega bæði og það er svo mikilvægt að sjá það, finnst mér þannig að það er að því einstaklingurinn er hluti af samfélagi og síðan erum við í grunninn öll tengd, þannig að það þarf að líta á þetta sem og nálgast þetta mínu viti sem eina heild og að því við erum kannski vön því að skipta allir niður í box og svo lögum við eitt og þá skekkir það annað þannig að það hefur allt áhrif og
svo mikilvægt að hafa heildarsýnina. Ekki svona í buddhisma yfir höfu kannski einmitt meiri svona hringhugsun eða svona tengslahugsun og ekki þetta svona afmarkaða boksahugsun eða hvað? Jú, það er líka, já, að því að þetta er vanlíðan sko, þá held ég að í buddhismanum líka og í okkar iðkun að þá skiptir það svolítið miklu máli að sko að þekkja sína eigin vanlíðan og hvernig manni líður sjálfur því að beina athyglinni að manni sjálfum og hvernig maður er til og hver maður er líka að jú, að sko já, það er stundum talað þessa þessa mannlegu þjáningu sem að er buddhisma kallað samsara og það er með svona hringur það er maður kannski áttar sig á því þegar maður fyrir að skoða svona, ef maður skoðar sjálfan sig að maður er kannski alltaf að upplifa sig í kannski svipaðri stöðu alltaf aftur og aftur og maður kannski skilur ekki alveg af hverju það gerist en svona þegar maður fyrir að skoða sjálfan sig og vera og bara, já, hlusta á sjálfan sig og sjá sjálfan sig að þá afhjúpa maður oft svona sín eigin þjáningaminstur sem að eru já bara það er langt erfiðast að það er mjög auðvelt að sjá hvernig aðrir eru sjáu þennan, hann er svona en það er mjög erfitt að sjá sjálfan sig Það er mikil áskorun já. Og það er svo líka skiptir svo miklu máli að sjá að það er oft svo djúpt, við erum öll með okkar sár og við komum úr einhverju umhverfi og foreldrar okkar komum úr einhverju umhverfi og bara getum farið í kynslóðirnar og aftur og það er eitthvað sem að skilar sér áfram og við tökum við án þess að við vitum af því og við erum vana verur, við getum sagt sem svo talandi þessi mynstur sem við síðan festumst í og við sjáum ekki út fyrir þau. Þannig að við erum að horfa á hlutina frá ákveðnu sjónarhorni og viljum laga þá en okkur hættir til að laga þá þannig þeir farið sama farið af því að við erum að horfa á það þannig og það er kannski þessi boksaskipting. En það er nú líka einmitt, ég fekk sálfræðing sem fór að lýsa því hvernig bjargráðin sem fólk lærir og verður sér út auka mjög oft á vandan og fara áfram inn í vítarhringina. Þannig að þeir eru svo sem að lýsa því en leiðirnar sem kannski margir sálfræðingar fara eru ólíkar einhver leiti því sem að þið farið. Þið gerir svona hringhreyfingu bæði sko það er eins og þið gerir sko þegar að vandinn eykst þetta svona eins og snjóbolti en svo gerir þú allavega svona er að beina ljósinu eða beina skilningunum inn á við að þá farið þið svolítið í öfuga átt, er það ekki? Já, eða svona að sjálfum sér það er nefnilega sko ef að maður vill breytingu að þá er mjög gott að vera breytingin sem maður vill því að annars er maður alltaf að benda á einhvern annan og þessi þarf að gera svona og við þurfum að gera svona og vandamálið eða sko við í rauninni í fyrsta lagi held ég að við nálgumst ekki jafnvel ekki erfiðar aðstæður sem vandamál heldur sem eitthvað sem er það sem er bara er í rauninni tjáning á okkar eigin hugsun og okkar eigin menningu og það sem kemur og það sem birtist er birtingarmynd okkar hugsana og í rauninni okkar það sem við myndum kalla okkar eigin þjáningamynstra og svo er þessi kollektífa þjáning þegar margir búa saman hver með sitt þjáningamynstur og allir að benda á hinn og þennan og þá myndast líka svona sem er kallað þessi kollektífa, við vantar íslenska orðið yfir það, þessi sameiginlega þjáning sem verður svona eins og sem er í rauninni bara áviðum samfélög og svo stækkum við myndina út í heiminn. Já, og svo er það bara heimurinn og stríðin og þetta kemur allt út af ykkur. Þetta er ekki bara, verður ekkert, í rauninni ekkert sem að verður til eða getur orðið til í tómarúmi. Allt sem birtist er einhvers konar afleiðing. Þannig að við myndum horfa á það þannig að það sem gerist út í heimi, þó að það sé landfræðilega langt í burtu, að þá erum við alltaf að endurspegla
það sem að af því að það allt tengt, það gerist allt á sama sem stundinni. Og zen-búddistinn byrjar ekki á því að fara í herklæði og reyna að laga vandan með því að vaða út í heiminn eða einhvern nátt heldur byrjar á því að snúa athyglinna að sjálfum sér og aðferðin hugleiðsla ekki? Eða hvernig snúa menn við blaðinu svona? Já, en við getum alveg farið á stað og reynda að hjálpa og bjarga og það ekki þar með satt maður ekki að gera það, bjarga því sem að bjarga verður og hjálpa í aðstæðum. En jafnframt að taka sér alltaf stund á hverjum degi til þess að aðeins að skoða hver maður og sitja með sjálfum sér og sitja með því sem og það það sem við gerum í zen og það líka í það svona sérstaklega þessi zen hugleiðsla einmitt að sitja með því sem og þá það ekki bara einhverju sem að gerast einhvers staðar annars, það heldur bara með sínum eigin tilfinningum, sín eigin líðan, fara að sín eigin líðan kvíðanum eða óttanum og öllu þessu sem við erum að upplifa og bara finna það og sjá það og sitja með því. Segjum stundum stríðið nær en okkur grunar og það á við okkur að ef við sem einstaklingar eigum erfitt með að eiga í samskiptum og eigum ekki heilbrigðu sambandi við okkur sjálf, þá það birtingarmyndin. Það óhjákvæmilegt. En þessi aðferð ekki svona bara eins og kannski svolítið hefur verið tekið upp það ekki af svona sölu aðilum zen-merki, það svona hitt og þetta sem zen-te og zen-reykjelsi Já, sem sjálfast einmitt kannski af hennu góða og getur hjálpað en ykkar aðferð hún nú aðeins svona nákvæm og ég hef prófað að þetta nú svona ekki auðvelt að sitja með sjálfum sér og það mesta áskorunin að mæta sjálfum sér og kannski að fyrsta við myndum ekki vilja kalla það einmitt aðferð heldur leið til þess að tengjast lífin okkar að þetta snýst lífið okkar þannig að það ekki aðferð til að breyta einhverju heldur leið til þess að nálgast lífið á þennan hátt í þessari innlægni að sjá það sem og vera með því sem það svolítið svona líka þegar maður les búddískrit eitthvað, ég hef ekki gert mikið en það sem ég hef lesið það mikil áskorun bara fyrir heilan það eins og maður sé skólakerfi okkar sé byggt upp mjög mikið í ákveðinu rökvísi eða ákveðinu svona framvindu hugmynda og þarna finnst mér maður oft þurfa að lesa öðruvísi eða skilja eftir það ýmsar svona spurningar sem að vakna til dæmis eins og þú segir þetta með þetta sé ekki aðferð, þetta leið það ekki svolítið þannig að það ekki verið að breyting þið eru ekki að hugsa með ykkur og þið séu að breyta ykkur eða þið eru ekki að gera eitthvað mikið í vandanum eða hvað Nei, en það gerist allt á sama tíma en það samt þegar þetta miklu kannski skildar að því að sleppa tökunum að því að það að vera alltaf að gera að vera alltaf að móka sig úr þessari stund yfir á það næstu og bara móka sig þannig í gegnum lífi það gríðarlega mikil þjáning sem að bara felst bara í því vegna þess að þú gengst aldrei við þessari stundu að því hún aldrei eins og við viljum hafa hana þannig að það að viðhalda einhverju svona hugmynd eitthvað sem ekki einu sinni og reyna síðan að breyta þessu yfir í eitthvað sem þetta eiginlega dálítið galið og þetta krefst náttúrulega gríðarlegrar orku að bara standa í þessu þannig að hugleiðslan okkar að þetta spurjum það hún meira að bara sleppa sem að þýðir þá að við þurfum að treysta lífinu fyrir okkur að það í rauninni kunni að lifa og við séum hluti af lífi sem sama á þitt líf og hluti af öllu sem bara birtist hér og nú og við séum ekki aðgreind að mitt líf ekki aðgreind þínu lífi eða lífi dýra eða bara í rauninni aðgreind neinu sem til Þannig að það sem kemur fyrir eitt kemur fyrir allt Já, þannig að í því það gríðarlega léttir
það er miklu erfiðar að viðhalda mokstrinum heldur en að segja bara ok, ég ætla frekar að bara sjá og ég ætla að treysta lífinu fyrir mér og bara það í því felst svolítið æfingin því að það að halda svona sterkt í hugmyndirnar okkar þetta er kannski kynslóð þetta er ekki bara eitthvað sem að við finnum upp hjá okkur sjálfum þetta er bara já, þetta er eiginlega bara held ég mér finnst þetta bara að vera svolítið lífið og við höfum þennan möguleika að geta gert þetta að geta sleppt takinu og það að gera þetta er að taka mjög skýra afstöðu með friði og jafnrétti það er svona það er nú stórt eiginlega það er nú stórt skref að taka og það sem maður sér strax fyrir svona einhverju efasemdarraddir leðanlega að hugsa það byrju og margir myndu óttast að byrju ef þú ætlar að sleppa takinu og gera ekki neitt og hætta þarna eins og þú segir að móka sig út úr vandanum En það fer ekki saman að gera ekki neitt vegna þess að það kemur bara frá gjörðin, hugsun og hegðun og viðbrögð koma frá öðrum stað og að því þú nefndi skólakerfið og að við værum í rökhuganum að það er líka svona það sem við komum inn og meiri skilningur á taugakerfin okkar og hvernig það er að því við erum með þennan hluta sem eru þessi ósjálfráða taugakerfi, ósjálfráða viðbrögð sem eru varnar viðbrögðin okkar og það má segja í aðstæðum eins og hafa verið að koma upp og í því sem er að gerast í heiminum að það er eðlilegt að bregðast við í varnarstöðu og annarkvort að fara í ótta, flótta og jafnvel frjósa og en það þýðir að við erum alltaf að bregðast við erum ekki eins og myndu segja svara lífinu og það er það sem gerist þegar við setjumst niður og við byrjum að átta okkur á til dæmis taka eftir sér já, ég finna taugakerfið mitt er í þessari stilling og við sitjum með því og stundum er það sagt að smám saman þegar við sitjum að þá er þetta eins og með gruggugt vatn að svona smám saman að þá sest gruggið á botnin og vatni verður tært og það er kannski það sem gerist að hlutinni verða skýrari af því að við erum þá í betri tengslum við okkur og lífið og þá sjáum við og upplifum það á annan hátt. Þannig að það er hluti af þessari svona einhvers konar rökvillu að hugsa að þetta sé ekki það að sleppa takinu sé ekki neitt og það að vera að iðka hugleiðslu eða að það sé þá sért að fara út úr samfélaginu og sért raunverulega að klippa þig frá lífinu. Þú ert að fara að lífinu. Þú ert að fara að samfélaginu, að þér sjálfum. Leðu að ferða að sjálfinu þá ferða að lífinu. Í rauninu getur ekki farið að lífinu því að lífið er hér. Það getur ekki verið hvorki nær né fjær. Þannig að í rauninu þetta er þetta bara orð sem maður reynir að nota til þess að segja að maður er að fara að einhverju en í rauninu get ég ekki farið að neinu. Því að ég er alltaf hér þegar ég lapp út eftir þá er ég alltaf hér alveg sama, það hefur einhvern tekist að vera einhverstaðar annar staðar en hér þannig að í rauninu og þess vegna er þetta ekki aðferð til þess að koma upp erfiðar aðstæður og það þýðir ekki það að við höfum þetta að gera allt sem við getum til að hjálpa en við getum líka byrjað að kenna og verið sjálf og lært sjálf að bara prófa að bara stoppa þess bara stoppa og bara finna hvernig það er að vera hér þú veist og þá getur maður ef maður hefur þá erið í sér að stoppa og bara æfa sig í því þannig að þetta er líka bara æfing og að gefa til dæmis bara sjálfum sér það að stoppa eða gefa börnunum sínu það að stoppa með þeim og vera með þeim snerta þau og tala við þau og bara stoppa hætta að móka sig yfir á næstu ég hugsa að það bara myndi mjög fljótt held ég það þarf ekki eitthvað maður þarf ekki að vera í 6 ári 12 ári og verða doktor til þess að við erum manneskjur og við lífverum við vitum hvernig við eigum að við kunnum lífið kann að lifa og við þurfum ekki að lesa okkur til það að ef við erum með börnunum okkar og við höngum í símanum og snúum baki í þau þú veist, við þurfum ekki að fara í háskólan til þess að læra það við þurfum bara að stoppa
En það hluti af því að tengjast, af því að við erum aftengt og þegar við erum aftengt þá erum við ekki í nánd og þá eigum við erfitt með að gefa sjálfum okkur, vera til staðar fyrir okkur sjálf og hvað það fyrir aðra og þar á meðal börnin okkar. Þannig að Rósi kennarinn okkar sagði alltaf að það besta sem ég geti gefið börnunum ykkar að hugleiða, að iðka lífið ykkar á þennan hátt. Vegna þess að þá getum við gefið þessa athygli því við erum oftar í henni og meðvituð hana. En annars erum við aftengt og það þekkjum við öll og það sem gerist að þetta ekki annarkvort eða, svo göngum við út í daginn og það ýmis konar áreiti og áföll og sem að dynja yfir, en að geta, eins og við segjum, komið heim, farið í andardráttinn og anda alveg niður í maga, að þá getum við skapað frið hér og nú aftur og aftur og aftur, þannig verður breytingin þrátt fyrir að við séum að gangi gegnum erfiðleika, þeir verða öðruvís. Það sem við göngum kannski gegnum það á annan hátt og tökumst á við það á annan hátt það allavega reynslan gegnum þessi 25 ár. Það eru miklar breytingar sem verða en fullir þáttakendur í lífinu. En að annars vegar erum við á fullu og stundum mikið að gera og eins og þetta fá okkur í þáttin, það bara heilmikið mál að finna tíma sem við bæði gátum komið á sama tíma. Það er líka lífið okkar. En svo setjumst við niður og æfum okkur í að vera ekki þar. Það er að segja við setjumst niður í hugleiðsluna til þess að tengjast og geta þá oftar verið tengd þrátt fyrir það sem mikið að gera líka. En eins og þú ert að segja fyrir ekki, þú segir að það sé ekki, maður þurfi ekki að fá doktorsgráði í því að sleppa takinu, og ef þú segir bara foreldra, já, sleppið nú samfélagsmiðlunum, verið bara saman, þarf ekki samt einhvers konar einmitt æfingu, einhvers konar vitundavakningu, einhver tól til þess að En þetta er ekki viðfangsefni rökhugans. Nei. Þetta er viðfangsefni bara lífsins sjálfs og manneskjunar. Og við erum svo margt annað en rökhugi. Við erum bara allar tilfinningarnar okkar og bara manneskjan, mannveran, það er maður, vera er eitthvað sem er. Við erum mannvera. En þegar við erum bara manngera, skilur, við erum alltaf að gera eitthvað, að þetta er að koma að lífinu á þennan hátt og læra að æfa sig í að vera hér. Það kallast að vakna. Það kallast vöknun. Að vakna til lífsins. Hvað er eiginlega mikilvægara en það að vakna til lífsins? Vakna til síns eigins lífs og vakna til lífsins með börnunum okkar og fjölskyldinu okkar og bara öllu samfélaginu. Að geyma aðeins skurðgröfturinn. Það er náttúrulega, það er kannski ef það fyrir svo mikill ofboðsleg orka í að slökkva eldana. Þannig að þá getum við sagt að þetta er bara að sjá hvernig kveikna er. Getum við komið í veg fyrir að þeir kveikni? Já, hvernig kveikna eldarnir, já, og getum við, þú veist, einmitt, í staðan fyrir að hlaupa og slökkva, þau sem hugsa bara ofboðslega mikið, en stundum þarf maður að gera það. Og það er alveg jafn mikið líf, hvort sem maður er á, þú veist, Miklubrautinni í háanna tíma, eins og að sitja í hugleiðslu, það er alveg sama kyrrðin, hún er allstaðar. Maður þarf ekki að fara neitt til þess að finna þessa kyrrð, hún er bara allstaðar. Og maður að taka þátt í nútíma samfélagi eins og okkar samfélagi, við gerum það bara alveg á fullum krafti. En maður gerir það á allt annan hátt þegar að við vitum að kyrrðin er alltaf hérna. Vakandi sem sagt. Það er bara lífið vakir og það er vaknandi, allir hlutir hafa í sér vaknandi eðli vegna þess að þeir eru til, þeir hafa tilhneigingu til að vera til og þeir eru síbreytilegir og það er engin hlutur sem getur verið til í tómarúmi. Það verða allir hlutir að reiða sig á allt hitt sem er til, þannig að mitt líf reiðir sig á þitt líf og allt sem er. Hugsa, bara allt það sem styður mig til þess að ég geti verið eins og ég, loftið, vatnið, regnið, vindurinn, sólinn, veturinn og allt. Þetta styður allt við lífið. Þannig að það kemur líka ákveðin
þakklætistilfinning þrátt fyrir allt að vera þakkláttur fyrir lífi það er ekki eitthvað sem maður segir að maður eigi að vera, það er eitthvað sem kemur innanfrá bara að þakka fyrir þessa stund. Það er kannski líka að þú sagðir það er ekkit sjálfgefið og maður bara slekkur ekkit allt í inn á símanum og leggur hann frá sér og hættir. Þetta er alveg flókið vegna þetta, við erum vanadýr og það er erfitt að brjóta upp vanan og við reiðum okkur á hann vegna þess að hann heldur okkur aftengdum að hluta til. Þannig að það þarf auðvitað oft átak og ásetning og kannski mest ef ég færi mjúkuleiðina að vera opin og forvitin lífið og að hafa löngun til þess að vera tengdur og lengun til þess að því við viljum öll vera hamingjusöm og í tengslum þannig að en það er ekki, maður getur sagt þetta er hluta til einföld leið en hún er ekkit auðveld en það er eitt skref í einu þannig að þegar við byrjum þá skiptir þetta svo miklu máli ég sé þetta stundum eins og þegar við erum í skekkju þá erum við í ákveðnu mynstur og sjáum við allt lífið frá ákveðnu sjónarhorni en við vitum ekkit endilega að við erum í skekkju en það er svona kannski eitthvað sem er að vakna og svona eitthvað sem ég myndi vilja hafa öðruvísi og það er þessi löngun og forvitni að segja ok, hvernig gæti þetta verið á einhvern annan hátt og við höfum þannig möguleika að finna leiðir til dæmis hugleiðslu til þess að vakna og það réttist svona úr okkur og fyrir hvern og einn sem að vaknar það hefur svo mikil áhrif þannig að hver og einn skiptir mjög miklu máli að því við reiðum okkur á hvert annað. Stundum finnst mér vera svo er það líka það er þessi löngun til þess að skilja og svo finnst mér líka að lífið kallar á okkur þessi stund hún kallar á okkur og segir halló, ég er hérna þú veist, sérðum ekki, er þetta að fara eitthvað? Þú getur ekki farið neitt. Þú veist, það er bara, og það er bara stundum satt bara að hafa köllun, kannski erum við öll með ákveðna köllun að því að við leitum öll, við vitum ekki hvað það er, en það er einhver tilfinning í okkur sem eins og sé kallað á okkur og þegar fólk kemur á námskeið til dæmis til mín upp í Sen sem er orðið bara ansi vinsælt námskeið að það kemur að ákveðnu, það er ekki bara að því að þau sá ykkur á auglýsingu, það er köllun. Það kallar á okkur. Löngun. Já, og það er það sem er svo skrítið í öllu þessu haveríi og þessum erfiðu málum sem við erum að upplifa. En það er alltaf friður hérna. Stundin er alltaf í sjálfun sér fullkomin, í fullkomni, hún er óbrotin. Og jafnvel í miðju stríði að þá er fullkomin kyrrð við bara sjáum það ekki og svo erum við hérna svart og hvít þannig að það er annarkvort huglega eða ekki og það verður of mikið og það mér finnst þetta of mikið og allt það en þess ég segi hérna við byrjum smátt og vöknum smátt það skiptir bara hvert einasta svona lítið skiptir mjög miklu máli þannig að við getum hugsað að við gefa okkur stuttastund, síðan getum við lengt hana, en það hjálpar til. Það hefur áhrif. En maður fyrir að hugsa þegar þið segið þetta hver og einn hefur áhrif og hver stuttstund í friði eða skiptir máli. Maður skilur að líka finnst mér einhvern veginn, ef maður hugsar hitt, þar að segja að því þú nefnir ofbeldi og við vorum ég byrjaði hérna með vísun í ofbeldi barna að maður veit það að eitt ofbeldisverk skiptir miklu máli og breytir miklu fyrir mjög marga þannig að mann finnst stundum eins og hitt fái minni athygli þar að segja friðurinn hvað friðurinn við tölum minna það þessi sem er ekki að beita ofbeldinu og næra að sleppa takinu það er svo mikil einhvern veginn það er svo skrítið að ofbeldi gerist í stund sem er fullkomin friður það er ekki ofbeldi og svo er ekki ofbeldi heldur þessi stund það er svolítið erfitt að segja það
en þegar að maður hefur eins og ég bara upplifið þetta svo sterkt núna að það er alltaf friður hér og nú en það er þessi friður sem heldur jafnvel utanum frið og ofbeldi að því það er hérna allt til staðar. Ég skil þetta ekki samt. Nei, en ég skýr þetta stundum út. Ég var fyrir svona daldi upplifun þegar við fórum til hérna Auschwitz við Gyða og hérna við vorum leitt hérna í gegnum hennan hryllilega stað og meðal annars gátum við og við gengum niður svona ramp sem að fólki hafði gengið bara inn í gasklefa og við gerðum það sá sem leitt okkur, kona sem leitt okkur hana og ég er svona að horfa í kringum og mér verður svona litið upp það akkur þegar ég er að fara svona inn í hurðina inn í gasklefan og þá sé ég þarna svona lítið blóm sem er að blaktir þarna í vindinum og ég hugsaði með mér já, það er alltaf friður. Þú veist, jafnvel í þessum óhugnaði þá er vindurinn og fuglarnir sjórinn í sínu það er hvergi ekki friður jafnvel á svona stundu. Það er ekki alltaf friðsælt. Nei, en það er bara ekki það að því við sjáum allt sem annarkvort frið eða ekki frið og þú veist en þetta er að sjá heild það er að sjá þetta er ekki þegar ásýst af vöknuna þá hverfur þessi aðgreiningur. En er þá líka ofbeldi í öllu eða svona möguleikin ofbeldi? Nei. Já, það er alltaf möguleiki á rugli sko eða ekki rugli en bæði rugl og ekki rugl verður að gerast í þessum fullkomna friði sem er þegar til staðar. Þetta er ekki þess getur rökhugurinn hann getur ekki höndlað þetta vegna þess að hann verður að sjá aðgreint til þess að skilja en þetta er að fara að þessari stundu og finna að við erum hluti af öllu það er að segja þessi rökhugur hann stígur örlítið frá til þess að leyfa okkur að sjá að í hverju einustu stund er fullkominn friður. Þetta er ekki að því að ég lasi þetta í einhverju bók þetta er bara það sem að ég upplifi. Þú upplifir og þú ert prestur, þú ert að raunverulega leiðbeina, fólki er það ekki, má segja. Jú. Einhvern veginn. Við erum í því að þetta er svona svolítið okkar staður og við höldum mikið upp á þennan stað sem á Íslandi nátthagi og hérna. Og það er okkur hjartans mál. Það er hjartans mál. Og við viljum styðja við aðra líka og að því við byrjuðum á að tala um heildina og að því þú talar um ofbeldi og við erum að kannski líka að koma að þetta er ekki eitt aðskilið eitt ofbeldi og annað þetta er hluti af einhverju stærra þannig að við og þetta snertir okkur öll þetta er á bæði við einstaklinginn og samfélagið og það er svo mikilvægt að við horfum í grunninn af því að við erum, ég segi þetta stundum að lýsa þessu við leka á þaki og svo erum við komið með rakablett á vegg og svo erum við að pússa og vonast til þess að það lægist en það eru þetta ekki fyrir við förum og lögum þennan leka að þá hættir þetta að koma fram förum upp á þak og það er kannski það þegar við setjumst þá erum við að fara að rótan við erum að fara inn í kjarnan og þegar við tengjumst þar og ef allir myndu sitja stund, allur heimurinn og tengjast á þennan hátt þá held ég að enginn myndi vilja fara í stríð. Það er eitthvað svona tengjast klukka friðin inn í sér eða svona opna fyrir hann eða ekkert kannski sér gjörð bara. Já, af því við erum öll eitt, við eigum það sameiginlegt. Þannig að það er áður en að verður til hugmyndin hvað landsvæði sem ég á eða hinn á eða hvernig ég lít út og hinn er ólingu. Við erum í grunninn öll frá sama stað. Eða hugmyndin aðgreiningu. Því það er bara hugmynd. Að eitthvað sé aðgreind er hugmynd. Því það getur ekkert verið aðgreind. En þetta er ekki viðfangsefni hugans, þessi aðgreinandi hugur sem er fallegur hugur auðvitað. Það er ekki verið að segja að það sé eitthvað slæmt, heldur bara að vera að benda á
og þetta það sem að rennur upp fyrir þessi egóið eða þetta sjálfið, þetta litla sjálf, það deyr, það fer frá. Og ég hugsa stundum að það hljóti hafa verið það sem að gerist á krossinu hjá Jesú, það sem dó á krossinu var hans hugmynd aðgreininguna. Og hvað var hann þá? Þá var hann bara eitt með föðurnum. Og ég held að þetta er sameiginleg mannleg upplifun. Ég held að ef allir, hvort sem maður er eitthvað múslimi eða kristinn, eða maður bara gleymir því og við erum bara manneskjur, ef við setjumst niður á þennan hátt, þá að því þetta er sannleikurinn okkur, þá komum við að sama sannleikanum. En það er ekki fyrir en við förum að segja hver hann er sem við förum að rífast. En sannleikurinn er bara sá sami fyrir allar manneskjur. Það hefur ekkert að gera með trúarbrögð í sjálfum sér. En hvar er hugleiðsla í skólum til dæmis? Talandi aðgreiningu, þá erum við höfum ekki innleitt kannski svona þessa hugsun inn í skólakerfið að því að við erum upphaflega kristinn. Já, en þegar að hugleiðslu koma inn í samfélagið okkur, þá er hún einmitt notuð til þess að græja og gera. Sem er ekki rétt, sko, nálgun, þá er hugleiðslan, já, hún á að vera til þess að bjarga þessu og redda þessu og það verður til þess að þetta gerist en það er ekki, að því við þekkjum ekki þessa hugleiðslu. Við þekkjum ekki þessa, að því hún, ég veit ekki, ég alveg eftir að skilja þetta sjálf vegna þess að þetta er svo einfalt þegar að þetta fellur frá, þá er þetta svo einfalt, þá fara allar þessar hugmyndir bara frá. En ég skil vel að þú segir sko að hugleiðslan eigi að vera til að gera og græða þegar maður hugsar að það sem nú tíbeski Trumpa skrifaði spiritual materialism eða efnishyggja, hvernig þetta andlega verður að einhverju tæki til þess að bara auka. Við fáum okkur bara förum bara í smá hugleiðslu til þess að vera þá duglegri síðan, svona smá púst og förum svo ruslumst og mokum áfram. Spiritual bypassing er það líka talað að við í rauninni förum að einhverju en það við förum ekki raunverulega að. Svona andleg hjáleið. En þetta finnst mér, sem þú ert að segja, þetta sé þannig gjörð til dæmis, en ef þetta, finnst þér líka það eiga við ef það er til dæmis, börnum er þið bent á að hugleiða í skólanum eða hugleiða bara sjálf. Er það þá líka svona, finnst þér? Já, það verður einhverja sem veit að hugleiðsla er ekki til að gera og græja að kenna þeim það. Það verður einhver að vita það að til dæmis það sem að við tölum mindfulness sem kom nú alveg rosalegum kvelli inn og núvitund og eitthvað svona, en núvitund er hluti af til dæmis búddískri iðkun sem á að leiða okkur að hún er bara byrjunin. Hún er ekki til þess að losna við kvíða eða til að losna við neitt. Hún er bara til þess að fara að. Og þegar við komum að þá fyrir við dýpra og dýpra og dýpra. Hún leiðir okkur að til þess að sjá og spyrja sjálf sig hver finnur kvíða og hvað er kvíði. Og svo rennur þetta tvennt saman. Sá sem finnur kvíðan og kvíðin er ekki aðgreint. En þetta þetta bara svolítið erfitt að segja þetta og ég heyri bara sjálfur að það einhverjar heilasellur sem að klessa á hver aðra einhvers staðar. En þær eru voða mikið hættar að klessa á hver aðra hjá mér, sko. Það bara hefur bara svolítið fallið frá og það er bara ekki að því að það er einhver hugmynd eða eitthvað sem að ég las í bók. Ég held að sé erfitt að þú myndist á börnin, að fá börnin til að gera eitthvað. Við þurfum að vera fyrirmyndirnar, við þurfum að vera breytingin, við þurfum að vera hjálpin og stuðningurinn, en ekki senda þau í eitthvað, heldur að því að þetta er ekki spurningin það að gera eitthvað til þess að laga eitthvað. Við þurfum að rétta úr okkur, þá erum við búin að veita þeim skjól. Já. Og en þau getur nú samt líka, er það ekki byrja þess að þjálfun í staðinn fyrir að senda þau sem gerð þú og svo kem ég þetta fyrst og fremst þurfum við að mynda eins og gera að segja því að spyrja sér af hverju eru börn með vopn, hvaðan kemur það? Þetta er börnin okkar, það er ekki börnunum að kenna.
það er ekki hægt að hlaupa og afvopna börnin, það er það fyrsta sem fólki dettur, jú, þetta, ef einhver með vopna þá þetta afvopna, en vandamál eru bara við sjálf, þú veist, og við vitum ekki hver við erum. Og þau eru að bregðast við. Þetta er ekki einfalt, það er kannski hljómar einfalt, en þau eru upplifa ógn, það er talað taugakerfi, það er stillingin á taugakerfinu er þannig að við erum í viðbragðsstöðu. Börnin eru í viðbragðsstöðu og við verðum svo hrætt þegar við komumst að því að börnin eru með. Þau eru í viðbragðsstöðu af því að við erum í viðbragðsstöðu. Já, það er bara því það gerist ekki sjálfu sér. Allt samfélagið er í viðbragði. Þau stillast. Samfélag manna er bara í viðbragði. Sérst taugakerfi þeirra stillist út frá taugakerfinu okkar. Það er það sem við erum að tala um, það sem ferist í gegnum kynslóð. Það gerist ekki sjálfu sér, þau stillast ekki bara, við erum með spegilfrumur sem að spegla, við speglum á hverju einasta andartaki. Já, þegar að vísindin fundur nú þessar spegilfrumur, það var náttúrulega róttækt. Já, mjög róttækt. Samt líka, við erum búin að vita þetta við 2600 ár, Búdda var fyrir 2500-600 árum, svo Jésu og svo margir aðrir kennarar sem hafa komið og sagt. Þannig að mér finnst nú alveg vera komin tími á að fara að skoða þetta aðeins. Og svo erum við að taka þessi element inn í buddísku elementin eins og mindfulness og svona inn í einhvern veginn púljun okkar og bara pesta henni þar inn og þetta er bara það nú ná að þetta redda öllu En það reddar einhver að því að við erum að nota þetta til að gera og græja. Þetta á ekki að vera nota til að gera og græja. Þetta tekið úr tengslum. Það er alltaf tekið úr. Það er það sem þetta snýst um. Við erum sítengt netið en erum ótengt, ótengtari. Þetta er bara, já, þetta er ekki, ég held að við bara hvetja okkur öll að við getum hvert og eitt verið sá eða sú sem stoppar þessa keðju. Við getum bara staðið upp. Það er möguleikin hjá öllum og sagt, heyrðu, þetta getur ekki átt að vera svona og bara stoppað og þetta, það er alltaf því ég segi þetta, þá hugsa ég alltaf það sem Jesús sagði bauð hinvangan. Hann segir, ég ætla bara að taka þetta högg og ég ætla ekki að bera það áfram. Það er alveg, þú má gera það sem þú vilt, en ég ætla ekki að bera þetta áfram. Þú ræður hvað þú gerir, ég ætla að bjóða þér hinvangan, ég ætla að vera sá sem stoppar. En svolítið spiklaða líka, er það ekki? Hann spiklar þetta, hann... Já, ég sé bara, ef að þú lemur mig og svo kem ég og lem þig og þá, ef að þá hætta einhver tíman, að þá þarf einhver að taka síðasta höggið. Að því við getum ekki bæði bara, núna og hvað ert þú búið með mörg högg? Það þarf einhver að taka síðasta höggið og segja, það þýðir að bjóða hinvangan. Hann segir bara, og við getum verið sú manneskja sem bara stoppar. Vöknum, stoppum og vakna til lífsins. Það kostar auðvitað, það þarf að þjálfa sig, sleppa mynstrónum okkar og þessum við erum búin að venja okkur á í 60 ár, það getur tekið bara heilangan tíma, en það bara, fyrsta skrefið er bara að stoppa og bara segja, wow, ég er alltaf í sömu aðstæðunum og börnum mín eru svona og ég er bara helkvíðin og alltaf í símanum og skjálti. Það er alltaf margir sem að, lenda inn á hælum eða inn á og lenda í burnouti og drekka sér hel og fara svo inn á og það eru náttúrulega ýmis ráð sem fólk lærir og til að slökkva eldana. Já, til að slökkva eldana, kannski einmitt svo ákveðin svona skringilegt tímabil þegar að fólk hefur játað sig sigrað og telur sig hafa sleppt takinu kannski, en sleppir því kannski ekki alveg, ég veit ekki. Af því að þetta liggur oft svo djúpt og það er svona líka hinn ángin af því sem við erum að vinna við einmitt að vinna með að skoða ræturnar, þar að segja bara í okkar lífi að skoða hvaðan við komum og hvaða áhrif það til dæmis hafað okkur alast upp í okkar umhverfi, hvað erum við að bera áfram og það eru áföllin okkar og þessi sem verða þessum mynstrum og við skiljum það ekkert endilega af því að það er eitthvað, við þekktum ekkert annað. Þannig að það er þess vegna sem er svo mikilvægt að fara í og átta sig á hvað þetta snýst, því annars erum við ekki með, þá erum við alltaf aðra sín og erum að reyna að pússa vegginn af því við vitum ekki, það er leki, við vitum ekki hvað hann er. En þetta er einmitt þess að við tölum aftur,
þetta er svolítið róttækt sko að því að þú ert ekki bara setjast í hugleiðslu og einhvern veginn gleyma öllu, svolítið þú heldur þetta og bara verið í núin eins og núi sé alveg aftengt, bara núi í einhverju engu. Nei, þannig að þú ert raunverulega að horfast í augu við allt sem og eins og einhvern veginn og þú ert að horfast alveg. Já, og skoða hvaða hugmynd þú hefur það, þú veist, hvað að gerast, ef þú sest niður og bara ákveður að veita þér sjálfum athygli og þá ef þú situr í svona hálftíma 40 mínútur þá færðu svona þverskurinn svolítið að því hvað þú ert að hugsa og getur bara tekið eftir því, já, kemur þetta en þú leyfir því ekki að maður festist ekki í hugmyndum, maður verður svolítið bara vitni af því hvernig er að vera ég og það er það sem við köllum, það var hægt að kalla vitund sem er alltaf, það er alltaf vitund sem er alltaf hér, það er eitthvað sem veit það er eitthvað inni mér sem ég get sem veit alltaf, ekki veit eitthvað þú veist heldur bara veit að þetta er hér og svo erum við alltaf að analysera það sem kemur inn en við sleppum því, bara leifum bara skoða hvernig það er að vera ég akkurat núna, hvernig er það? Ég var beðin einmitt að tala við Rossi sen meistarann einhvern tímann fyrir mörgum árum og mér fannst það mjög gaman áskorun að lesa og undirbúa en svo var ég þá boðin að koma á svona og hugleiða, sitja í 3 daga og það, ég verði nú þá sko svo miklu erfiðara, miklu meiri áskorun heldur en þetta undirbúa spjallu og tala og svoleiðis. Það var svona, það var mjög mikil upplifun verið að segja. Já, af því að við heldur að hugleiðslega, hún er svo miskilin, það er alltaf þetta eins og það sé, eins og sen hefur ekkert með það að gera að slappa af. Nei. Þú veist, fólk heldur það mjög mikið og ég skil það mjög vel, ég skil það. Ég veit ekki hvað það er. Og það er bara ósköp eðlilegt að halda það, en að hugleiðslega sé eitthvað að slappa af og þess vegna heyrir maður stundur, já þú ert alltaf í hugleiðslega þegar ekki. Já, ég fer nú til tenni meira, þú veist, eða þú veist, ég sagði já, ok, það er, þú veist, ég veit ekki hvað ég á að segja vegna þess að hugleiðslega hefur ekkert með það að gera að slappa af. Það er bara mjög gott að... En þess vegna er líka gott að tala það og útskýra vegna þess að það eru ekkert margir sem er endilega að hugsa það og vita það og við þurfum að svona leggja okkur fram við að mæta fólki þar og ekki alltaf auðvelt. Eigum að benda kannski á, eru þið ekki með einhvern vef eða einhver upplýsingar? Sen.is, það er nú einfalt bara, sen með setu sko. Já, og svo er það Heill heimur og þar eru við svona á aðeins öðrum, annari svona setteringu að gefa, styðja við fólk í svona viðtölum og samtali og við erum með námskeið og þannig að þetta eru svona 2 vettvangar má segja, annars er Heill heimur. heillheimur.is og svo sen.is það sem er svona búddismin sem er búddismin þó að grunnurinn okkar sé að koma alltaf það grunnurinn okkar er búddismin. Hvernig fóruð þið inn í þetta? Hvað var þetta? Sáðu þið auglýsingu eða hvernig heyrið þið þinn og hvernig vöknuðu þið? Ég fór að því hann var byrjar að sitja þegar við kynntumst þá spurði ég hann. Það er 25 ár síðan? Það er meira. Nú? Já, 25 ár síðan ég byrjaði og ég sagði við hann, má ég koma með þér? Það bara ekkert mál og ég fór og satt í 40 mínútur sinnum 2 ég var svo berjáluð þegar að hugleiðslan var búin af því að þetta var eitt af því bara erfiðasta sem ég hafði gert að sitja með sjálfri mér í þessari þögn, þetta var svo yfirþyrmandi og ég baði ekki heilt ár, ég sagði bara tala ekki þetta það var ekki talað þetta á heimilinu það sem ég hugsaði var bara það er náttúrulega eitthvað að þessu fólk hefur ekkert annað en að gera heldur en að sitja og þegja ég bara botnaði ekkert í þessu en það var samt eitthvað svona dýpra sem togaði það er kallunum, það er eitthvað sem kallar í og árið síðan vorum við komin upp á fjall í Kaliforníu og vorum þar í hálft ár það var ofboðslega góður en oft erfiður tími en já, þú kynntist þessu gegnum kennarinn í Boston, er það ekki? Jú, þegar ég lærði píanó, jazzpíanó, þá var kennarinn minn þar sko sen nemandi, það má segja að hann vissi sen og hann var samt að kenna mér á píanó en þannig bara
vissi, eða svona, heyrði ég fyrst eiginlega þetta orð kannski og bara vissi samt ekkert hvað þetta var, en mér finnst það bara svo mikilvægt að við vöknum til þessara stundar. Þú veist, það er ekki skyndilausn, en það er eina lausnin. Og það er bara alveg svona. Já, það er engin önnur lausn vegna þess að þetta er heldur en að sjá það sem er. En það þýðir ekki að maður verði einhver svona zombi og bara, þú veist, geta það, þú veist, það er miklu skýrari hugsun og miklu einfaldara líf. En að spila á jazz piano, varstu þá ekki að einhvern veginn horfast í augu við? Ég þurfti að horfast hlutin eins og þau voru? Í augu við vitlausu nóturnar mínar. En ég hugsaði með mér, sko, þegar, sko, núna þegar ég hugsaði, sko, mér þykir jafn vænt vitlausu nóturnar og réttu nóturnar. Það er bara mjög góður staður að vera á. Vegna þess að virðið mitt er ekki invested, eða ég set ekki virðið mitt í eitthvað sem í mín mistök. Þau hafa ekkert að gera með það að ég sé heil manneskja. Ég er alltaf heil manneskja áður en ég ger einhvað. Hvort ég gerir mistök eða gerir ekki mistök. Það er til dæmis bara eitt. Og bara til dæmis að losna við það. Ef maður ekki setur rangar nótur bara yfir í bara venjuleg mistök sem við gerum öll, þú veist. Að þegar maður gerir mistök að þá er maður mismunandi mikið þó, örugglega, að lemja sig niður og maður kannski virkar ekki þannig út af en inn á við, þú veist, að því að virðið er ekki á réttum stað. Virðið er hér og það er heildin eins og hún birtist okkur hér. Það er virðið okkar, það erum við. Það er þetta heila. Og það er bara, það er bara allt annað líf. Það er umbreyting. Og umbreytingin kemur svona bæði eða bara strax og smá saman og kannski ekki takt að tala það ekki kannski að útskýra það í tímanum hún getur komið sem hún getur komið sem svona innsýn svona allt í einu sér maður allt í einu bara hverfur aðgreiningin og maður fær að sjá en svo koma mynstrin aftur og mynstrin mín þau koma alveg sko og þau svona þú veist trufla mig aðeins en þau ná ekki að festast þau ná ekki að festa kvíði minn hefur sem að var nú fylgi Sveinn og ég þekki hann mjög vel kvíðan að það hefur eiginlega bara hann stýrir ekki lífinu hann stýrir ekki lífinu en það er stundum sagt að sársökin sé óumflýjanlegur en þjáningin er valkvæm þú veist, það eru þetta margt sárt í lífinu og það er ekki það en það er bara í hvað jarðveg þessi sársöki fellur og hver lengi er hann í systeminu kannski allt lífið og kannski erum við að stýrast af áföllum og erfiðleikum þú veist, allt lífið og bara við sjáum ekki leiðin út en það er alveg til leið út staldra við stund og hlusta og hlúa þannig að sér heyra hvað hjarta segir Við erum alltaf aldrei jafn vond við neina manneski okkur sjálf. Eða þú veist, við skömmum ekki held ég neitt nema eins mikið og ég stundum hugsa ef það væri einhver hliðin á mér að hvísla í eyrað á mér þar sem ég segi við sjálf á mig. Ég myndi hringja lögreglan strax. Já, en zen-búddismin, eigum við nokkuð að fara í þessu spjalli út í hvað greinir zen-búddisman ef við nokkuð að fara út í aðgreininguna frá öðrum búddisma í vakningunni og Nei, þetta er allt góðar leiðir og allt færar leiðir og allar þessar hefðir eru bara frábærar og ef við, þú veist, þetta er auðvitað líka í kristnu hefðinni þetta er í öllum þessum hefðum en senleiðin er mjög svona, hvað ég segja, bara svona beinskeitt með svona einfalt og bara afdráttarlaus og þannig að hún getur líka þannig flækst að því hún er of einföld að þá þarf ég ekki að gera eitthvað, á ekki að vera að gera eitthvað, þetta er ekkert fyrir mig þannig að það er bæði, þú veist, og þá er gott að hafa kennarar sem getur talað við En við myndum aldrei ætlast til þess að sko, geta tekið þátt í maraþonhlaupi á þess að vera búin að hlaupa eitthvað og æfa okkur
Þannig að þetta er æfing líka. Þannig að það á alveg það sama við það sem er innra með okkur og að tengjast því að það þarf ástundun og iðkun. Þannig að það lítur sem lögmálum, sko. Það er svo skrítið okkur, maður getur ekki bara sleppt strax. Já, svo furðulegt. Já, það er svona, en þetta er survival kerfi. Það er svona, sleppum við ekki strax af því að þessi að halda í og í viðbragðinu að þetta ásýna rætur í því að lifa af. Og þetta er kynslóð. Þetta er alveg síðan við vorum sko einfrumungar í drullubolli, sko. Þetta hefur ekki slitnað neitt síðan þá. Þetta er bara, og við erum með þetta allt saman í okkur. Við erum alla þessa að hugsa ykkur að lifa bara þetta af og vera lífvera, svona lífvera núna. Það er nú alveg magnað út af fyrir sig. En að því leyti er líka, sko, eigum við auðveldra með að fókusurum á hætturnar og það sem er erfitt og hérna af því að við erum það er viðbragðið, við erum tilbúin til þess að takast á við það eða bregðast við að finna leið til þess að lifa af. En vísindin hafa þau eitthvað kannavitið það, hvort að það með hugleiðslu, hvort náist einhvern veginn að hvort taugakerfi endurstillist eða? Já, það hefur náttúrulega verið rannsakað mjög mikið og helsti svona bandamaður sen í dag og þessara vöknunar aðferða eru vísindin. En það er líka því að við skulum segja að það að vakna til lífsins, það er að vakna sem þýðir að þú ert miklu, eins og kennarinn minn sagði, it might save your life. Vegna þess að maður er ekki, sko, að vera sofandi er að vita ekki hvar maður er. Þannig að ef maður veit ekki hvar maður er, þá getur ýmislegt verið að gerast. Þannig að slysum gerast að því að mikið, ég er ekki að alhæfa kannski, en mikið af slysum gerast að því við erum sofandi. Við erum í símanum á Miklubrautinni. Þú veist, þetta er bara að vera sofandi og höldum að það streitukerfið er á einhverju fight flight og þá séum við betur í stakk búin að það bara er að vakna á þennan hátt og sleppa þessu. Þýðir að maður vaknar og maður er miklu meira vakandi sitt nær umhverfi og bara allt. Þannig að því leitinu til það hefur með bara að lifa af að gera líka, bara við lendi ekki í slysum og það er bara við vaka taka eftir bara hljóðum og bara það er ekki að þú ert í einhverju svona viðbragði, heldur þegar maður er bara vakandi, þá er bara þessi vitund og svo auðvitað streitukerfi kikkar inn ef það þarf að gera það er ekki þar með að verða einhver zombie þvert á móti. Við erum zombie, þetta er sofandi samfélag. Við erum meira lifandi, með því að vakna eru við meira lifandi, það er ekkert eitthvað svona... Það er bara zombie, við erum bara zombíar þegar við erum sofandi, það er bara þannig, við erum svona hvorki né, við erum ekki alveg einhvern veginn lifandi en við erum heldur ekki alveg sofandi ef við einhverstaðar þarna á milli bara. Ég held að séum með margir og að finna alveg fyrir því sem að vilja og langar og eru að finna feta einhverja leiðir og það er að finna leið til þess að iðka lífið sitt, vera með lífinu. Ég held að það skipti, það eru margar leiðir til þess. Já. En það er, sko, það sem þarf að stoppa og það þarf að vera, við þurfum að vera með okkur, við þurfum að heyra. Og við heyrum ekki gegnum annan hávaða ef einhver talar okkur í gegn. Það er öðruvísi heldur en að sitja með og heyra í sjálfum sér. Við þurfum náttúrulega líka þennan ramma, þú veist, það er ekki hægt að ákveða nú ætla ég að vakna og hvað ég gera, ég bara að vakna, en nei, það er ekki hægt. Við þurfum þessum í seni til dæmis bara mjög formið er bara mjög sterkt og þarna kemur annað fólk og þarna er bara ákveðan og svona, þetta er eins og líka bara eins og í fótbolti að það eru reglunar sem gera, það er formið sem gerir leikinn skemmtilega, að það má ekki taka með höndum og svona, þú veist, það væri allt annað leikur. Þannig að sen er bara með svolítið skýran ramma sem allir geta komið inn í, en það truflar mjög marga að þurfa, þú veist, það er svo margt sem truflar og það eru alltaf hugmyndirnar okkar sem trufla, sem eru fyrir. En inn í þennan ramma geta allir komið prestar, kristnir, hverjir sem er, því að þetta er bara mannleg iðkun. Það hefur ekkert að gera með eitthvað.
þannig að það þvælist heldur ekki því að til okkar koma líka prestar sem að skoða og og byrja að iðka á þennan hátt. Það er ekki einn á móti öðrum, það er ekki eitt aðgreint fyrir öðrum, við veljum milli Jesú og Búdda og... Nei, þeir sögðu bara það sama nema aðeins á annan hátt. Og það er þetta mismunandi vaknar, fólk vaknar, það eru mjög djúpar vaknanir og það eru mismunandi, það eru allskyns svona vaknanir, það sem að það sem þetta á allt saman sameiginlegt er að þú vaknar til veruleikans sem er hér, það er mestir möguleikar á því að þú viti hvað þú að gera ef þú veist hver þú ert og hvar þú ert og þú getur gefið samkennd, kærleika og gefið börnunum þínum athygli og snertingu og það sem þau þurfa þá næringu og þannig getum við gefið hvort öðru næringu. Þú veist, mér finnst það að vera mesti, þetta er ekki svona að græja eitthvað, þetta myndi taka alveg, en við þurfum að vera að vinna í þessu, við þurfum að vinna í því að vakna og meðan þurfum við líka að vera slökk á elda því að það er svo margt sem er í gangi, þú veist. Já, eitt útlöku ekki annað. Nei, við þurfum að gera bæði. Við þurfum að gera bæði að það er eldur, að kveiknar eldur hérna, nei, ég er að athuga hvernig að kveikna því. Nei, það er ekki alveg það, við þurfum að slökka á eldana, en við þurfum að vinna. Að því að fara rótunum og grunninn. Við verðum að gera það. Vilja, hlúa að og veita vera með í lífinu, ekki vinna mótið því. Því lífið er ekki hugmynd. Nei, lífið er bara lífið. Akkurat. Kæra þakki fyrir að koma og ég vona hlustendur og áhorfendur hafi svona, ég veit ekki, fylgt okkur eftir kannski í bara þessu, maður þarf svona svolítið að snúa einhverju í ekki bara í huganum heldur öllum Má ég hvetja hlustendur til að bara koma þú veist að hafa samband við okkur í sen.is sen.is af því að það er það sem við viljum fá fleira fólk í að bara vakna með okkur Það er opið hjá ykkur Við erum með dagskrá Það er dagskrá allt árið en þú veist yfir hásumarið kannski og það er ekki verið einu söfnu eða svo leið það er bara með mig að koma Það er bara með allir koma og þetta er bara einfalt og bara og takk fyrir að koma hinga til okkar Takk fyrir að fá Rauðaborðinu og bara rosa gaman að koma til mjög svo spennt við erum alveg mjög gaman og svo einmitt þetta stoppa þá bara maður langar eiginlega til að halda áfram bara mjög lengi en koma til ykkar aftur það er Gyða Dröfn Tryggvadóttir og Ástvaldur Senki Traustason kæra þakkir fyrir að koma og segja okkur frá sen og frá hvernig við getum vaknað Takk fyrir okkur Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.